Тонолуппакка одуулаһар: «Кэл эрэ, биһиги начальникпытыгар киириэх» Антонов бэйэтэ даҕаны бастаан маннааҕы партия начальнигын көрсөр баҕалаах, онон кини бу киһини улгумнук батыһар. Сип-синньигэс мас эркиннээх уһун соҕус дьиэҕэ тиийэллэр. Аан үрдүгэр фанераҕа «Камералка» диэн күөх чэрэниилэнэн суруллубут эбит. Киирэллэр. Кэҥэс соҕус хоско эҥин араас таастар, мөһөөччүктэр сиргэ чохчолонон сыталлар. Кинигэ полкаларын курдук долбуурдарга эмиэ бэрт үгүс таастар, мөһөөччүктэргэ туспа чөмөх-чөмөх ууруллубуттар. Чөмөхтөр аайы кыһыл чэрэниилэнэн суруллубут сыыппаралар көстөллөр. Дьиэ биир түннүгүн анныгар кыракый соҕус хаптаһын остуолга микроскоп турар. Григорий Харлампьевич, бу киһи эйигин кытта кэпсэтиэн баҕарар. Кини биһиги экспедициябытыттан буолбатах үһү, диэн били Антоновы батыһыннаран киллэрбит киһи арааппардыыр тэҥэ добдугуратар. Григорий Харлампьевич сыллардыы үүммүт будьурхай хара бытыктаах, хойуу хара хаастаах, арылхай киэҥ харахтаах нуучча киһитэ «Кимҥиний?» диэн сонуургуу көрбүтүнэн Антоновка утары хааман кэлэр. «Дорооболоһоот, хантан сылдьаҕыный?» диэн судургутук ыйытар. «Кырдалтан кэллим. Лена өрүстэн?» «Да». «Биһиэхэ наадалаах буолан кэллэҕиҥ?» «Да, эһиэхэ. Уонна маннааҕы буом кимберлитовай туруупкатын көрүө этим». Валентин Петрович тугу соруктанан кэлбитин этэр. «Докумуоннааххын дуо?» «Баар». Антонов докумуонун ылан биэрэр. Антонов кумааҕыларын Григорий Харлампьевич бэркэ сирийэн көрөр, болҕойон ааҕар. Онтон батыһыннаран киирбит киһиэхэ туһаайан: «Үчүгэй, таҕыс бу биһиэхэ наадалаах кэлбит табаарыс», диир. Анараа киһи дьиэ иһиттэн тахсарын кытта: «Дорообо, табаарыс Антонов, мин маннааҕы партия салайааччытынабын. Эһиги экспедицияҕыт тэриллибитин биллэрбиттэрэ. Сотору кэлэр инигит?» Өтөрүнэн кэлэрбит биллибэккэ дылы, Уралтан сөҥөрдөр фабриканы көтүрэн, көһөрөн аҕалыахтаахпыт. Ол аны кыһын эрэ кыаллара буолуо. Эһиги партияҕыт билигин тугу гынарый? Маннааҕы буом туруупкатын чинчийэбит, төһө алмаастааҕын билэр сорудахтаахпыт. Бу сир алмааһа хайдах өҥнөөх-дьүһүннээх буоларый? Баһаалыста кэл көрдөрүүм, Григорий Харлампьевич кэҕис гынан Антоновы остуолун аттыгар ыҥыран олордор. Тимир дьааһыгы аһан пластмассовай шкатулканы аҕалар. Остуолга ыраас ватман кумааҕыны тэлгэтэн баран шкатулкатын аһан иһигэр туох баарын сүөкүүр. Антонов иннигэр биир ытыс курдук ып-ыраас кристаллар чөмөхтөһө сытар. Күн уота тыгарыттан кырыылара эҥин өҥүнэн кустуктана оонньууллар. Антонов төрөөн баран бачча үгүс алмаас кристаллын көрө илигэ. Свердловскайга, Горнай институтка петрографияҕа алмаас тааһы үөрэтэллэригэр кинигэҕэ ойууламмыттан ураты алмаас имитацията диэн көннөрү таастан оҥоһуллубут экспонаты эрэ туттаран көрдөрөллөрө. Дьиҥнээх алмаас кристалларын илэ хараҕынан дьэ бу көрдө. «Оо» диэн Валентин Петрович сөҕөн саҥа аллайа түһэр. «Бу маннааҕы буом туруупкатын алмаастара. Олус да кэрэлэр үчүгэйдэр, Григорий Харлампьевич, илиибэр ылан көрөрүм син дуо, баһаалыста көр-көр» Валентин Петрович биир бөдөҥ соҕус дьэҥкир кристаллы ылар. Кристалл аҕыс кырыылаах, олор бары уус киһи анаан-минээн чочуйан нарылаан оҥорбутун курдук тэбис-тэҥнэр ып-ыраастар. Сөхтөрүөн иһин хас кырыыларын аайы эриэ-дэхси иккилии кэрдиистээхтэр. Антонов итэҕэйиминэ иккис кристаллы ылан кыҥастаһар. Ол кристалл эмиэ быһыта баттаммыт бэлиэлэрдээх. Дьэ, айылҕа итинник дьикти уус, саманнык насечкалары оҥортуурга анал гранильнай фабрика наада. Табаарыс Антонов, онтон бу кристаллы көр эрэ, кини атын оҥоһуулаах. Кырдьык бу кристалл түөрт муннуктаах кубка маарынныыр, көрүҥэ даҕаны хайдах эрэ сүлүүдэттэн силимнэммит курдук, үгүс дьапталҕа араҥалардаах. Антонов алмаас кристалларын сөҕө-махтайа биир-биир сыымайдаан, эргим-ургум тутуталаан көрүтэлиир. Кимберлитовай туруупкалаах буом үрэҕин тардыыта Саха сирин ханна баҕарар баар көстүүтэ. Сырыынньа түһүүлээх-тахсыылаах хотооллор, сиэрдийэ эрэ буолар тиит мастар, кинилэр быыстарыгар токур-бокур лабаалардаах убаҕас хатыҥнар, абына-табына сигэ талахтар көстөллөр. Хотооллор бары хара ыарҕанан, хабдьы сугунунан саба бүрүллүбүттэр. Григорий Харлампьевич сатыы дьон сылдьар ыллык суолларынан сирдээн, эҥэлдьийэн көстөр хотоолго киирэллэр. Ол хотоол устун Амакинскай экспедиция партията олорор дьиэлэриттэн балтараа километр курдук сири өрө бараллар. Хотоол манан хаҥас иэҕиллэн, бүгүйэхтэнэн ылар сиригэр халдьаайы сыыр кэлэр. Сыыр сирэйигэр хас да сиринэн шурфалары хаспыт, хара уонна күөхтүҥү болоорхой буору-тааһы хостоон өрөһөлөөбүт этилэр. Табаарыс Антонов, көрөн кэбис, буом туруупкатыгар кэллибит. Валентин Петрович ханна баарый диэн ыйытаары гынан баран, Инженер-эксплуатационник буолан геологтар кимберлитовай туруупкалары бэйэлэрэ эрэ билэр араас бэлиэлэринэн сиэттэрэн булалларын туһунан барбах билэрин аһымаары туттуна охсор. Тула өттүн кэриччи көрөн ылар, ити көстөр шурфалартан ураты кимберлитовай туруупка баар чинчитэ харахха быраҕыллыбат этэ. Итинтэн сиэттэрэн Антонов эмиэ тапсыспат кэргэнин өйдүү биэрэр, Бу сир алмаас таас курдук кэрэ, үчүгэй баайдааҕа таһыттан көстүбэтин курдук, Клава майгынын куһаҕана эмиэ таһыттан биллибэт этэ эбээт. Ити быһыыта айылҕа айар кистэлэҥэ быһыылаах. Бу туруупка улахан эрэйэ суох көстүбүтэ. Эдэр геолог Юрка Иванов таба хаампыта. Көстүбүт историята да кылгас, Григорий Харлампьевич Талахтаах үрүйэ толоонун диэки көрөн туран кэпсиир. 1955 сыл сайын манна, Буом үрэххэ алмаас баарын сабаҕалаан Амакинскай экспедицияттан 132 нүөмэрдээх сир картатын устар партия тахсыбыта. Ол партияттан түөрт киһилээх кыра этэрээти Талахтаахха ыыппыттара. Этэрээти Юрка Иванов салайбыта. Кинилэр бэс ыйын уон күнүгэр Талахтаах төрдүттэн үлэлэрин саҕалаабыттара. Талахтаах буом үрэххэ холбоһор тамаҕыттан ылбыт боруобаларыгар пироп көстүбүтэ. Ол аата Лариса Александровна Сорокина булбут ньыматынан пироп хайаан да кимберлитовай туруупкаҕа тиэрдиэхтээҕэ. Иккис күннэригэр Талахтаах төрдүттэн 500 метрдээх дириҥтэн алмаас биир кристалын булбуттар. Ити булуу кинилэр санааларын көтөхпүт, бу аата буом үрэхтэн көстөр алмаас кристаллара Талахтаахтан киирэр эбит буоллахтара диэн Юрка Иванов тойоннуур. Үһүс күннэригэр ол онон Григорий Харлампьевич Кинилэр камералкалара турар сирин диэки ыйар, шурфа хаспыттар. Пироп да, алмаас да көстүбэтэх. Мунааран төттөрү барбыттар. Бу хотоолго шурфа хаһан, онтон пироп көстүбүтүттэн эрэ ылан, аны бу хотоол ортотунан түспүттэр. Алмаас кристалын уонна пироптары булбуттар. Күннэрэ киэһэрэн хотоол аттыгар хоммуттар. Сарсыарда туран Юрка зарядкалыы сылдьан курупааскылары көтүппүт. Юрка саатын ылан курупааскылары батыспыт. Курупааскылар бу кырдал кэннигэр тоҕойго түспүттэр. Юрка үөмэн бу кырдалынан сыылан иһэн саһыл бытатын көрбүт. Саһыл ханнык эрэ уот сиэбит буорун таастары тибилийэн таһаартаабыт эбит. Иванов саһыл бытатын кэҥэтэ хаһан көрөр. Онуоха харатыҥы өҥнөөх уот сиэбит боруодата тахсыбыт. Көтөҕүллүбүт боруода дуу диэн саарбаҕалыыр. Чэйдээт дьонун саһыл бытатыгар аҕалбыт, хаһан көрөллөр, боруоба ылан сууйаллар, пироптар көстөллөр. Бу кырдалы хас да сиринэн үүттээбиттэр. Чахчы, бары итэҕэйэллэр кимберлитовай туруупка диэн Григорий Харлампьевич кэпсээнин түмүктүүр. Валентин Петрович буом экспедициятын салайааччынан ананыаҕыттан ыла түптээх уутун утуйбат буолбута. Буомтан төннөөт, кырдалга хонон эрэ баран Якутскайдыыр. Министрдэр советтарынан эргитиһэн леспромхозтан тутуу маһыгар нэрээт ылан кырдалга ыытар. Сарсын Свердловскайга көтүөхтээх. Кини фабриканы көһөрөллөрүгэр дьаһал ылыахтаах, дьонун аҕалтыахтаах. Итиннэ барытыгар тус бэйэтинэн сырыттаҕына табыллар. Баҕар, Клаваттан, оҕолорбуттан сурук баара буолаарай диэн Антонов киин почтаҕа киирэр. Кырдьыга, сурук баар буолуо диэн соччо эрэммэтэр да, санаата батарбакка ыйытар: «Суох, сурук суох, сотору суруйуохтара», диир почта үлэһитэ кыыс. Ити аата Клава суруйбатах. Дьиэтиттэн оҕолоруттан арахпыта син өр буолла. Оҕолорун дьиэтин ахтар даҕаны. Баҕар, Клава сөпкө этэрэ буолаарай, хаһан оҕолорбун, кэргэммин кытта бииргэ олоруох киһибиний? Да, мин коммуниспын, миэхэ советскай былаас үрдүк үөрэҕи, инженер аатын биэртэ. Урут ханнык саха дьадаҥытын уола үрдүк үөрэхтэммитэй, атын хайа баҕарар омугу кытта тэҥ бырааптаммытай? Суох, мин советскай былаас иннигэр, ииппит ийэлээх аҕам иннилэригэр иэстээҕим курдук, хаһан да төлөөн боруостаабат иэстээхпин. Ол иһин партиям ханна бар, тугу үлэлээ диир да, биир тыла суох үлэлиэхтээхпин, толоруохтаахпын. Самолет Якутскайтан турдаҕын иккис күнүгэр Свердловскай аэродромугар Кольцовоҕа кэлэн түспүтэ. Урал-Алмаас трест управлениетыгар тиийэн гостиницаҕа нүөмэр ылбыта. Кэллэҕин киэһэ ханна да сылдьыбатаҕа, сылайбыта да бэрдэ, утуйуон да баҕарара. Сарсыарда турарын аҕай кытта Урал-Алмаас представителэ кэлбитэ. Валентин Петрович гостиница буфетыгар киирэн аһаан тахсыар диэри кэлбит киһи күүтэр. Онтон массыынанан Кусинскайга 17 нүөмэрдээх фабрикаҕа тиийэллэр. Манна саас үгэнэ этэ. Хаар хайа аппаларыгар хойуу мастар хаххаларыгар эрэ ордубут, аһаҕас сир барыта хараарбыт. Талахтар үнүгэстэрэ тыллыбыт, оҥхой-хотоол сирдэргэ уу бычалыйбыт. Манныкка Саха сиригэр кус-хаас кэлэр ахан, онтон манна тураахтан атын көтөр кэлбитэ биллибэт. Кусинскайга кинилэри 17 нүөмэрдээх фабрика начальнига Иван Алексеевич Никешин көрсөр. Ырааһынан, кырааскаламмытынан лабораторияны маарынныыр маннык бэйэлээҕи хайдах киһи илиитэ баран көтүрүөй, үөрэйиэй диэх курдук биир да кубометр кумаҕы сууйбатах сабыс-саҥа фабрика агрегаттара уҥунуохтанан баран тураллара. Валентин Петрович көрөн кэбис, хайдахтаах кырасаабыссаны эһиэхэ биэрэрбитин, дии-дии Урал-Алмаас представителэ эргиччи көрөн кэбиһэр. Ама эһиэхэ көстүбүт кимберлитовай трубка оччо үгүс алмаастаах буолан, маннык улахан саҥа фабриканы көһөрөллөрө буолуо дуо? Тоҕо эрэ саарбаҕалыах санаам кэлэр. Бу күн фабриканы кэрийэн көрөн баран, Урал алмаастан Кусинскайдааҕы 17 нүөмэрдээх сөҥөрдөр фабриканы буом экспедицията тутта диэн аактаҕа илии баттыыллар. Кусинскай манна 17 нүөмэрдээх фабрика тутуллуор, үлэһиттэр кэлэн олохсуйуохтарыгар диэри колхоз кыракый бөһүөлэгэ этэ. Онон кэм да гостиница суоҕа. Начальнигын Иван Алексеевич икки кыра-кыра хостордоох дьиэтигэр ыҥырар. Киэһэ аһыы олорон Никешин кэргэнэ Анастасия Ивановна хоноһотун диэки көрө-көрө ыйытар: «Фабрикабыт көһөр сиригэр буомҥа туох баарый?» Антонов мичээрдиир: «Бу дьон буомҥа куорат да буолбатар, саатар дэриэбинэ булгуччу баарын курдук саныылларын сэрэйэр. Ол эрээри туох да суох сирэ диэҕин кэрэйэн Онно билигин Амакинскай экспедиция партията олорор, диир. Аа, Иван Алексеевич Москваттан кэлэн, биһиги фабрикабытын ибис иччитэх сиргэ көһөрөллөр диэн соһуппута ээ. Ол иһин да хайдах оннук сиргэ тиийиэхпит баарай, дьиэлээх хотун үөрбүт курдук буолар. Иван Алексеевич, фабрика үлэлиир персонала барсар дуу, хаалар дуу? Бары барабыт тутуспутунан Никешин оннугар Анастасия Ивановна тутуу былдьаһан этэр. Оо, мин кылаабам маннык улгум майгылаах буолбатаҕыан, диэн Никешин кэргэнин Антонов ордургуу саныыр. Холбоһуох иннинэ өйдүөх баара, билигин арахса айдаара сылдьар сүрэ да бэрт, партиялаах киһиэхэ табыллыбат даҕаны, диэн Валентин Петрович эмиэ көбөн кэлбит санаатын киэр үүрэ сатыыр. Урал алмаастан тутар-монтажтыыр управление рабочайдара кэлэллэр, фабрикаҕа автогеннай аппараттары киллэртииллэр. Рабочайдар «Маннык бэйэлээҕи көтүрэбит, үрүйэбит дуо?» диэбиттии саараан тэпсэҥнэһэллэр. Петр Ильич Сидоров даҕаны «Көтүрбүтүнэн барыҥ» диэҕин тыла тахсыбат. Иван Алексеевич, көтүрэбит дуо? Сидоров фабрика начальнигыттан ыйытар. Никешин эмиэ тыла тахсан Чэ, көтүрүҥ диэҕин туттунар, Сидоровка хараҕынан Антонов диэки ыйар, бэйэтэ киэр хайыһар. Валентин Петрович, хайыыбыт? Сидоров куттаммыт курдук сибигинэйэ былаан ыйытар. Да, көтүрүҥ. Рабочайдар үөһэ тыыналлар. Бу фабриканы ис сүрэхтэриттэн кыһанан бөҕө, уһун үйэлээх гына кичэйэн оҥорбуттара. Ол оҥоһууларын аны бэйэлэрин илиилэринэн көтүрүөхтээхтэр, үрэйиэхтээхтэр. Экспедиция начальнига Антонов команда биэрбитин үрдүнэн прораб саараабыт курдук «Петр Ильич, хайыыбыт?» диэн өссө лаппыйан ыйытар. «Көтүрүҥ!» диэн Сидоров сорунуулаахтык бирикээстиир. Бастакы буолталары өһүлүөхтэригэр, бастакы чаастары араарыахтарыгар диэри дух-дах бытааннык үлэлииллэр. Онтон улам сыыдамсыйан өһүлэн, үрэйэн, күөрэ-лаҥкы араартаан бараллар. Фабрика мас тутууларын Саха сирин курдук ыраах сиргэ илдьэ барбаттар, хаптаһыннарын көтүртээн ылан, быһыталаан агрегаттар чаастарын угар дьааһык гыналлар, Дьааһыктар тастарыгар 17 сыыпыраны кыһыл кыраасканан суруйаллар. Ити 17 нүөмэрдээх фабрика агрегата диэн бэлиэтээһин. Хара кыраасканан тиийэр станцията Лена диэн аадырыстыы-аадырыстыы массыынаҕа тиийэн тимир суолга киллэрэн кыстыыллар. Антонов фабрика агрегаттарын үрэйэн бүтэрэллэрин көһүппэккэ кырдалга төннүбүтэ. Кини мантан рабочайдар хаһан көһөллөрүн биллэриэхтээҕэ. От ыйа ааһар, Антоновтан телеграмма кэлбэт. Туох буоллаҕай, аны биһиги фабрикабытын көһөрбөт буоллулар дуу, диэн Иван Алексеевич иһигэр саараан барар. Ол эрээри кырдалтан ый аайы кинилэр хамнастара кэлэ турар. Онон кинилэри умнубаттар уонна бом экспедицията баара биллэр. Атырдьах ыйын ортото Антоновтан телеграмма кэлэр. Көһөрүллэр фабриканы кытта Лена станцияҕа Никешин кэллин. Точка. Фабрика бүтүгэс таһаҕаһын кытта монтажниктар, запятая, тутуу үлэһиттэрэ кэлистиннэр. Точка. Мин Лена станцияҕа көрсүөм. Антонов. Фабрика үлэһиттэрин туһунан Антонов биир да тылы ахтыбатах. Иван Алексеевич хайдах да гыныан булбат. Фабрика үлэһиттэрин манна хааллартаатаҕына, кини суоҕар ханнык баҕарар фабрика начальнига кучуйан ылар кыахтааҕа. Кини аны маннык коллективы түмэрэ биллибэт. Иһигэр Антоновка олус абаккарар. Кини фабрика бастакы таһаҕаһын кытта Лена станцияҕа барыахтааҕа. Ыксаан кэргэнигэр этэр: «Настя, эн манна биир да үлэһити атын сиргэ ыытыма. Мин бэйэм баарым курдук көр, дьаһай. Уонна тиһэх таһаҕас барыан иннинэ бары тутуспутунан Лена станцияҕа тиийээриҥ, сөп дуо? Ваня, аны онно олорор сирэ суох эрэйдэнээйэбитий? Тоҕо эрэ Антонов телеграмматыгар кэлиҥ, үлэһиттэрэ аҕалтаан диэбэтэх дии, Анастасия Ивановна туохтан дьиксинэрин биллэрэр. Антонов эн фабрикаҥ үлэһиттэригэр кыһанан бэрт. Хайдах, экспедиция начальнигын быһыытынан кини фабрика үлэтигэр эмиэ кыһанар, эппиэттэһэр буолбат дуо? Үлэ кыайтарбатаҕына, былаан тоҕуннаҕына миигин мөҕүө этиэ, фабрика үлэһитэ суох сатамматын билбэтэ буолуо дуо, ама билэр ини. Сөҥүрдэр фабрика диэни көрбөтөх, техника аттыгар турбатах дьону бэйэтин сахаларыттан хомуйуо уонна үөрэт, үлэлэт диэн бирикээстиэҕэ. Ол үлэһиттэринэн алмааһы сомсуохтааҕар эрэйтэн атыны көрсүөҥ суоҕа. Итиниэхэ Анастасия Ивановна тугу да хардарбакка киэр эрэ хайыһан кэбиспитэ. Сүүрбэттэн тахса киһи Анастасия Ивановналыын тимир суолунан фабрика таһаҕаһын кытта айанныыллар. Товарнай поезд айана бытаан, ити станцияҕа кэлэн тохтуур, бу разъезка кэлэн турар. Ол эрээри син Урал хайатыттан ырааттар ыраатан киэҥ Сибиир устун тус илин баран иһэллэр. Аара поездтара өр тутулуннаҕына айан дьоно Лена өрүскэ биһигини көһүтэн турар борохуоттар, баарсалар аны баран хаалыахтара диэн ыксыы саныыллар. Уонтан тахса хонугунан Лена өрүс кытылыгар тиийэллэр. Анастасия Ивановна Лена станцияҕа кэргэнин Иван Алексеевиһы көрсөр. Бара илик эбиккит дуу? Суох. Соторунан барарбыт да биллибэт, Иван Алексеевич эрэлин сүтэрбит куолаһынан этэр. Ол тоҕо биллибэтий? Анастасия Ивановна соһуйар. Буом диэн сирдэрэ мантан төһө үһүнүй? Ыраах дииллэр. Оччоҕо тоҕо манна олоробутуй? Начальникпыт баарсаны кыайан булбат, агрегаттары сүгэн барыахпыт дуо? Итинтэн бары арбы-сарбы буолаллар. Анастасия Ивановна чочумча турбахтаан баран, «Онтон эн тугу гынаҕыный? Бэйэҥ сылдьыаххын, көрдөһүөххүн» диэн тыл быраҕар. Сылдьыбытым, пароходство баарса биэрбэт. Оччоҕо тоҕо Антоновка ити курдук саҥараҕыный? Ээ, Никешин мэнээк сапсыйан кэбиһэр. Экспедиция начальнига мин дуо, кини буолбат дуо? Осетрова порка фабрика агрегаттардаах дьааһыктар кыстаналлар. Ити чугаһыгар балаакка туруорунан Иван Алексеевич бииргэ кэлбит дьонунаан олороро. Билигин кини кэргэнэ кэлэн туспа балааккаланар, дьахталларга эмиэ улахан балаакка туруорбуттара. Бары-барыта мэһэйдээх, тардылыктаах буолан иһэрэ. Осетрова пуордун начальнига пароходство эһиги таһаҕаскытыгар тоннаж биэрбэт диэн букатын чугаһаппатаҕа. Онтон ыксаан Антонов бу Якутскайга кэллэ. Кини партия уобаластааҕы комитетыгар, министрдэр советтарыгар сылдьыан иннинэ Лена пароходствотын салалтатыгар кэпсэтэ киирэр. «Үчүгэй, олор, истэбин, туох наадалааххыный?» Пароходство начальнига хатыҥыр кыра уҥуохтаах нуучча киһитэ эйэҕэстик көрсөр. Уралтан улахан сөҥөрдөр фабриканы көтүрэн, биһиги Ленаҕа Осетрова порка аҕаллыбыт. Ону Кырдал сэлиэнньэтигэр уунан бырахтарыахтаахпыт. Кыахпыт суох. Хайдах? Тоҕо? Антонов ыксаан хонос гына түһэр. Биһиги экспедициябыт Советскай Союз Министрдарын Советын быһаччы дьаһалынан тэриллибитэ. Биһиги экспедициябыт дойдуга оннук улахан суолталанар. Табаарыс Антонов, эһиги экспедицияҕыт суолтатын мин бэркэ диэн билэбин, үчүгэйдик өйдүүбүн. Ол гынан баран күн бэҕэһээ партия обкомун уонна министрдэр советтарын холбоһуктаах мунньахтарыгар миигиттэн туох-ханнык иннинэ аһылыгы, суһал наадалаах таһаҕаһы таһарга модьуйбуттара. Биһиги таһаҕаспыт суһал таһаҕас суотугар киирсиэхтээх, Антонов өссө да туруулаһар. Суох табаарыс Антонов, эһиги таһаҕаскыт хайдах да суһал таһаҕас ахсааныгар киирсибэт. Тоҕо? Чэ, баҕар, билигин кырдалга аҕалыҥ даҕаны. Онтон буоҥҥа тугунан таһыаххытый? Массыынанан, трактордарынан буоллун. Онтон кырдалтан буомҥа хаһан массыыналар, трактордар сылдьар кыахтаахтарый? Кыһын, сир тоҥноҕуна. Онуоха диэри эһиги таһаҕаскыт кырдалга кэлэн сытыаҕа. Ол оннугар биһиги атын наадалаах таһаҕастары кыайан таһыахпыт суоҕа. Оччоҕо хайдаҕый? Айаҕалыы сатаан Антонов Осетрова пуорка өрүс кытылыгар аһаҕас халлаан анныгар төһө эмэ киһи кэлэн олорор диир. Осетрова пуордун начальнигар күн бүгүн радиограмма ыыттарыам. Дьону кырдал диэки барар бастакы пароходунан ыытыахтара. Валентин Петрович Уралтан 17-ис фабрикаҕа үлэлиэхтээх персонала Осетрова пуорка бары кэлбиттэрин билбэт этэ. Кини ити этиитин тутар-монтажтыыр рабочайдар кэлиэхтэрэ диэн эрдэтинэ хайыҥ охсуна таарыйа эппитэ. Ол кэлбит дьону олордор, тохтотор дьиэ-уот диэн кырдалга да, буомҥа да суоҕа. Кини кырдалга тутар-монтажтыыр рабочайдар, шофердар, трактористар быстах кэмҥэ олорор биир бараактарын туттарарга, онтон кыһын суол турдар эрэ леспромхозтан мас ылан буомҥа фабрика турар сиригэр тастаран фабрика үлэһиттэрин дьиэлэрин оҥорторорго суоттанара. Ол эрээри дьыала атыннык эргийэн тахсыбыта. Антонов кырдалга төннөн кэлбитэ, кылаабынай бухгалтер Унжаков ыксаан ыгылыйан аҕай олороро. Валентин Петрович райкоммун хос болуотунньуктарын барытын устан ылла. Аны биир да киһини биэрбэт буолла, хайдах гынабытый? Тоҕо болуотунньуктарын уһуллулар? Партия райкомун уурааҕынан оҕуруот аһын уурар ыскылааты туталлар үһү. Быстыа дуо, Валентин Петрович аны Кырдал сэлиэнньэтиттэн үс биэрэстэ аллара баар кинилэр экспедицияларыгар анаан тутан эрэр бараактарын көрө барар. Кырдьык бараак холлоҕоһо эрэ тутуллан бүппүт. Түннүктэрэ да, ааннара да ситэриллибэтэхтэр. Оннооҕор муосталара тэлгэтиллибэтэх, оһохторо да оҥоһуллубатах. Антонов райкоммунхоз сэбиэдиссэйигэр тэлэкэччийэн киирэр. Кыыһырбыта бэрдиттэн киирээт да, айах атан саҥарбакка киһитин диэки супту көрөн турар. «Табаарыс Антонов, олор!» райкоммунхоз сэбиэдиссэйэ куттаммыттыы көрдөһөр. «Биһиги бараакпытын хаһан тутан бүтэрэҕитий?» Антонов туттунан сатыы-сатыы ыйытар. «Суох, билигин ситэрэр кыахпыт суох. Тиэтэллээх суһал үлэбитин бүтэрдэхпитинэ эрэ. Эһиги тутуугут улахан тиэтэлэ суох буолбат дуо? Хайдах тиэтэлэ суоҕуй, үлэһиттэр кэлэн ханна олоруохтарай? Үлэһиттэр, дьоннор ханна баҕарар хайдах баҕарар олоруохтарын сөп. Оҕуруот аһа ыскылаата суох үлүйэр. Валентин Петрович партия райкомун бастакы секретарыгар киирэр. Оройуон үлэһиттэриттэн кини эрэ бом экспедицията туох сорудахтааҕын билэр. Онон Антонов өйөтөргө, көмөлөһүннэрэргэ соҕотох эрэлэ кини этэ. Табаарыс Антонов өйдөө, сүүһүнэн тонна хортуоппуй, хаппыыста үлүйэригэр тиийдэ. Ол иһин райком бюрота манна дьүүллэһэн баран, эһиги объекка тутуутуттан болуотунньуктары ичигэс ыскылаат тутуутугар ыларга уураахтаабыта. Ыскылаат тутуллан бүттэҕинэ эһиги дьиэҕитин ситэриэхтэрэ. Ыскылааты хаһан тутан бүтэриэхтэрэй? Балаҕан ыйын бүтүүтэ. Онуоха диэри бүтэрбэтэхтэринэ биһигини алдьаталлар. Биирдэ санаан көрдөххө, колхозтаахтар уһун сайыны быһа үлэлээн, бүөбэйдээн үүннэрбит оҕуруоттарын аһын ыскылаата суох хаалларар үлүтэр адьас табыллыбат. Кыһалҕа иһэр, ааҥҥын киэҥник аһан биэр, диэн нуучча өһүн хоһооно этэр. Валентин Петрович хонтуоратыгар киирбитигэр Унжаков саҥата суох ханнык эрэ телеграмманы иннигэр ууран биэрэр. «Туох телеграмматай?» диэн соһуйбут курдук көрө-көрө Антонов ылан ааҕар. Кырдалга бом экспедициятыгар Антоновка диэн. Бүгүн Москва борокуотунан 21 рабочай дьахтар кырдалга барда, көрсүҥ. Телеграммаҕа Никешин илии баттаабыт. Антонов тыына кылгыы, илиитэ салҕалыы түһэр. Маҥнай утаа «Бу туох 21 рабочай дьахтарай?» диэн тута өйдөөбөт. Ол эрээри кимнээх эрэ манна кэлэн иһэллэр эбит. Кимнээх да буоллуннар, кэлэр дьоҥҥо олорор дьиэлэрин, утуйар ороннорун булар-талар эбээһинэстээхтэр. Дьэ, ону кини хантан ылыай, хантан булуой? Бу туоҕуй ээ, мин тойоннуурбунан ити фабрикаҕа үлэлиир дьахталлар кэлбиттэр быһыылаах. Ама оннук үһүө, кинилэри ыҥырбатаҕым эбээт. Валентин Петрович, онтон атын кимнээх буолуохтарай, чахчы кинилэр. Антоновы бу күннэргэ араас санаа баттыыр. Киэһэ үлэтин кэнниттэн оҕолорум хайдах эрэ сылдьаллар диэн мучу буолар. Хас ый аайы хамнаһын төбө тыырбыт аҥарын дьонугар Алдаҥҥа ыытара да, Клавдия Михайловнаттан саатар харчыны ыллым диэн икки тыллаах биллэрии да кэлбэт этэ. Күнүһүн фабрика агрегаттара Осетроваҕа кэлэн кытылга, аһаҕас халлаан анныгар сыттахтара. Төһө эрэ дьэбиннэрэн, буортуйан эрэллэр диэн санаа аалара. Ити икки суол кыһалҕа көһүннэҕэ рабочайдарга туттарар, бараага турар аны туран 21 үлэһит дьахтар кини моонньугар кэлэн истэхтэрэ. Москва борокуот кырдал анныгар тиксэр. Валентин Петрович кылаабынай бухгалтерыныын Унжаковтуун Кинилэргэ кэлбит 21 рабочай дьахтары көрсө биэрэккэ киирэллэр. Унжаков таайыыта чахчы буолан тахсар. Кырдьык, фабрикаҕа үлэлиир дьахталлар бука бары кэлбиттэр. Тоҕо кэллигит? Фабрика эһиил эрэ үлэҕэ киириэҕэ. Эһиги манна тугу гыныаххытый? Онтон Уралга тугу гына олоруохпутуй? Иван Алексеевич таһаҕаһы кытта бииргэ кэлээриҥ диэбитэ дии, дэһэллэр сорохтор. Олорор дьиэҕит, үлэлиир үлэҕит суох. Эһиилги сайыҥҥа диэри манна тугу гыныаххытый? Билбэппит. Кинилэр билбэттэр, Антонов билиэхтээх. Кини салайааччы, сирэй эппиэттээччи. 21 киһиэхэ хонтуоратын туран биэрэр. Бэйэтэ таһырдьа дьиэ күүлэтигэр хонтуораланар. Төһө да Никешин бу дьахталлары кэлээриҥ диэбитэ сыыһатын иһин, кини туһунан биир куһаҕан тылы быктарбат. Дьахталлар кэллэхтэрин иккис күнүгэр кылаабынай бухгалтер Унжаковы ыҥыран ылан сүбэлэһэллэр. Бу дьахталлар манна кыстыахтарынааҕар кинилэри самолетунан Уралга төттөрү утаараллара ордук, аҕыйах ороскуоттаах уонна түбүктээх буолуоҕа. Якутскайтан Осетроваҕа ааһар борокуоту кытта кэпсэтэн, Антонов бу дьахталлары Унжаковы кытта Киренскэйгэ атаарбыта. Унжаков Киренскэйтэн кинилэри самолетунан Уралга ыыталыахтааҕа. Кырдалга хас биирдиилэригэр самолеттарын бэлиэтин, харчытын таһынан иккилии ыйдааҕы хамнастарын биэрэллэр. Дьэ биир кыһалҕалаах суолун ити курдук Антонов быһааран бүтэрэр. Балаҕан ыйын иккис аҥара. Халлаан сотору-сотору ардыыр, өксүөннүүр. От-мас сэбирдэҕэ саһара хагдарыйар. Хотуттан тымныы тыал салгыбакка үрэр. Фабрика агрегаттара билигин да Лена өрүс кытылыгар туох да сабыыта-хаххата суох кыстанан сыталлар. Бом экспедициятын аатыгар кэлбит биэс ЗИЛ автомашинаны, икки ДТ-тракторы уонна икки бульдозеры тимир суолунан кэлбит платформалартан түһэртээн Осетрова порка аҕалан туруортаабыттара. Никешин ыксыыр, кини санаатыгар Антонов сыппаҕыттан Кыайан ситиспэтиттэн кинилэр манна олороллор, эрэйдэнэллэр. Тулуйумуна айаҕалыы сатаан Усть-Кут сибээһин отделениетын кытта кэпсэтэн, биир күн кырдалга бом экспедициятын хонтуоратыгар телефоннуур. Валентин Петрович, биһиэхэ таннаш биэрэллэр дуу, суох дуу? Никешин абаккарбытын кыайан туппат курдук туруупкаҕа хаһыытыыр. Иван Алексеевич, өйдөө, биһиги республикабыт сирэ-уота дьайаан дойду, географическай да өттүнэн уратылаах. Мин географияҕа букатын наадыйбаппын, төһө өр манна кытылга олоробутуй, биһиги мантан хаһан эмэ хоҥнобут дуу, суох дуу? Иван Алексеевич, билигин пароходство хоту ыраах барар таһаҕаһы таһар, сотору өрүс тоҥуо, сырыы уурайыа, ол иһин тиэтэйэллэр, көһүтэрбитигэр эрэ тиийэбит. Никешин начальнига эппитин ситэ өйүгэр түһэрбэккэ порт диспетчерыгар көтөн түһэр. Биһиги таһаҕаспытын хаһан кырдалга ыытаҕытый? Ханнык таһаҕаһы? Диспетчер соһуйбута буола истэр. Бом экспедициятын таһаҕаһын. Аа, бом экспедициятын таһаҕаһын. Мин тугун билиэхпиний? Порт начальнигын бэйэтин кытта кэпсэт. Кини туох бирикээһи биэрэр да, мин толоробун. Билигин ханна барар таһаҕаһы тиэйэҕитий? Хоту Индигиир, Дьааҥы уонна Халыма диэки барар. Ол кэнниттэн билбэппин. Баҕар, эһиги таһаҕаскытын тиэйтэриэхтэрэ. Аны манна тоннаж эрэ көстөрө кэрэх, эһиги да таһаҕаскыт барыаҕа. Бу күнтэн ыла Иван Алексеевич Лена өрүстэн хараҕын араарбат. Аллараттан иһэр борокуот буруотун көрдөр эрэ, дьэ, биһиги таһаҕаспытын тиэйэллэр ини диэн эрэх-турах саныыр. Осетрова порт киэҥ ыскылааттара кураанахтаммыттара. Манна мунньустубут таһаҕастары барытын атаарбыттара. Балаҕан ыйа бүтэрэ иккиэйэх хонук хаалбытын кэннэ, кинилэр таһаҕастарын тиэйэргэ аналлаах баарсаны причалга туруорбуттара. Икки хонук устата биир портальнай кыраанынан фабрика агрегаттарын, чаастарын, механизмнарын баарсаҕа тиэйэллэригэр Иван Алексеевич бэйэтэ көрөн-истэн дьаһайдаҕына, крановщиктар киниэхэ кыһыраллара: «Эһиги дьааһыктаргытын тала туруохпут дуо? Куруусчуттар Иван Алексеевич көрдөһүүтүн үксүгэр истэ да барбат этилэр. Кинилэр хайдах түргэнинэн, хайдах табылларынан туох түбэһиэх быраҕаттыыллар. Никешин күөмэйэ бүтүөр, өлө сылайыар диэри күнү быһа хаһыытаан көрдөһөн тахсар. Ол аайы «Таһаҕаскыт барыта тимир буолбат дуо, туох да буолуо суоҕа куттанымаҥ» дэһэн эрэ кэбиһэллэрэ. Фабрика агрегаттарын тиэйэн бүтэрээт, аны бом экспедициятыгар ананан кэлбит хортуоппуйу, хаппыыстаны, кууллаах мээккэ бурдуктары, кууллары, кэнсиэрбэлээх дьааһыктары баарсаҕа угаллар. Ити курдук киэҥ улахан баарса трюмун толорон баран, палубатыгар автомашиналары, трактордары уонна бульдозердары киллэрэн туруортууллар. «Хайа, манан таһаҕаскыт бүттэ дуо?» диэн модьу-таҕа көрүҥнээх, күн уота харааччы сиэбит сирэйдээх, бүтэн хаалбыт кыыбырҕас куоластаах шкипер ыйытар. «Да, барытын тиэйдилэр, хаһан мантан хоҥнобут? Бу түүн. Ити дьонуҥ барсаллар дуо? Барсар буоллахтарына киирдиннэр. Кытылга балаакканан олорбут дьон тиэтэл бөҕөнөн хомуна охсон баарсаҕа киирэллэр. Баарса трюма толору таһаҕастаах. Дьоннор палубаҕа массыыналар, трактордар уонна бульдозердар быыстарыгар кыбыллан олорор кыахтаахтара. Балааккаларын туруоруохтарын палуба сир буолбатах, хайдах да тоһоҕону саайбаккын. Бириһиэни массыыналар, трактордар уонна бульдозердар ардыларынан тиирэн хаххаланаллар. Киэһэ Анастасия Ивановна шкипергэ киирэн чэй оргута турдаҕына, «Бачча элбэх малы илдьэ ханна көһөн иһэр дьонноргутуй?» диэн киһитэ дьиибэргиир. «Ханна эрэ буом диэн сир баар үһү дии, онно баран иһэбит. Бээ-бээ, ол ханнаный доҕоор? Түөрт уонча сыл Лена эбэ хотуну өрө-таҥнары сыыйбахтаатым ини, Ханнаный доҕор ити дии-дии шкипер кэтэҕин тарбанар. Бэйи, онно туу гына барар буоллаххытый? Алмаас көстүбүт, онно тиийиэхпит. Ээ, ол Бүлүү өрүһүгэр. Кырдалга төһө өр айаннаан тиийиэхпитий? Өрүс уута түһэн, түүммүт хараҥаран, бытаан бөҕө буолуохпут. Эһиги бу хантан иһэҕитий? Уралтан. Шкипер итинтэн ураты үгүһү ыаһыйаласпат. Бу түүн тымныйбыта, тыалырбыта. Хахсааттаах тыал палубаҕа сытар дьон хаххаларын үрэйэн дэлби аргыйар. Өрүс долгуна түүнү быһа баарсаны таһыйан ньиллиргэтэр. Анастасия Ивановна өр утуйбат, долгун баарсаны таһыйар тыаһын иһиллиир. Кини иһиттэҕинэ биир кэм ш так себе шебе диир курдуга. Тоҕо миэхэ ити курдук иһиллэрэ буолуой? Анастасия Ивановна муучу буолар, утуйбакка сытар киһи санаата бэрт ырааҕынан киэҥинэн эргийэр үгэстээх. Санаа, санаа, эр киһи олох-дьаһах туһунан дьахталлар курдук соччо санаабат, тиийдэххэ биирдэ көрөн-билэн иһиллиэ диэн буолааччы. Онтон дьахтар санаата атын, хайдах эрэ сиргэ тиийэбит, туох дьону көрсөбүт, ханна олоробут диэн. Итинник санаа бу түүн Анастасия Ивановнаны эмиэ үүйэ-хаайа туппута. Көһөр буолбуттарын истиэҕиттэн ыла кини саныыр эрэ санаата ити этэ. Манна Лена өрүскэ кэлиэхтэриттэн Осетрова пристань аттыгар тыалга-тымныыга ардахха балаакканан олоруохтарыттан ыла ити санаата өссө ордук күүһүрбүтэ. Санаа, санаа, санааттан ордук киһини эрэйдиир, сылатар арыт күүһүрдэр, арыт мөлтөтөр туох баара буолуой? Анастасия Ивановна ити туох эрэ биллибэти, ыараханы көһүтэриттэн сылайда. Кини сарсыарданан эрэ утуйбута. Ол утуйа сыттаҕына дьоҕус баҕайы борокуот кэлэн баарсаларын кытылтан араарбыта уонна Лена өрүс үөс сүүрүгүн хоту дьулурута турбута. Алтынньы ый онус киэһэтигэр халлаан хараҥарыыта иннилэригэр ыраах уоттар кылахачыспыттара. Ити кырдал сэлиэнньэтин уота, халлаан тыала тымныыта өссө сэтэрбитэ. Өрүс уута долгуннуран түллэҥнии-түллэҥнии үрүҥ күүгэнинэн ыһыахтанар. Кырдалга хаһан эрэ тиийэбит диэн көһүтэ сатыы испит дьон тыалы-силбиги кэрэйбэккэ иннилэригэр көстөр уоттары кэтээбиттэрэ. Тыал утары үрэр буолан бытааннык сыҕарыйаллар. Кинилэр дохсун долгуну утары устан, кырдал анныгар арыы хахха долгуна намыын сиргэ тиксэллэр. Брандвахтаттан ким эрэ саҥата «Ханна барар таһаҕаһый?» диэн хаһыытыыр. «Экспедиция таһаҕаһа, табаарыс капитан, бом экспедициятын начальнигын Антоновы ыҥырыҥ, кини ханна тохтуур сиргитин ыйыаҕа, давай!» Брандвахтаттан иһэр оҥочону долгун үөһэ-аллара түһэрэн күөрэҥнэтэр, онтон оҥочо борокуокка тиийэн анньыллар. Хараҥаҕа ким эрэ борокуокка ыттар, оҥочо тэйэр, борокуот өр саамайданан, кырыытынан устан эмиэ өрүс үөһүгэр киирэр, Кырдал сэлиэнньэтин уота кэннилэригэр хаалар. «Биһигини ханна илдьэллэрий?» Анастасия Ивановна кэргэниттэн ыйытар. «Ким билэр, ханна илдьэрэ буолла?» Иван Алексеевич начальниктарыгар Антоновка өс саҕа буолар. Ханна да уот кыламнаабат, хабыс-хараҥа, халлааны халыҥ былыт лүҥкүрэ саппыт, сулус чипчилиҥнээбэт, хаар кыырпаҕа ыһыллан ааһар. Хаардаары гынар дуу, Анастасия Ивановна сонун саҕатын туруорар. Дьэ буолуо, Иван Алексеевич өрүс кытылын одуулаһар. Борокуот баарсатын буор сыыр анныгар аҕалан тохтотор. Матростар, шкипердэр баарсаны ханаатынан кытылга баайаллар. Борокуоттан Антонов түһэн баарса тохтообут сиригэр кэлэр. Өрүс кытыла хабыс-хараҥа, ханан да дьиэҕэ суох бүтэй курдуга. Валентин Петрович баарсаҕа ыттар: «Табаарыстар, дорооболоруҥ, эрэй бөҕөнү көрөн кэллигит быһыылаах, халлаан тымныыта да сүрдэннэ». Тымныы, супту үрэрэ бэрт, Никишин тугу да саҥарбат. Кини дьонун кытта бииргэ турара. Хараҥа буолан Валентин Петрович кинини бу тураҕын диэн билбэт. «Иван Алексеевич ханнаный? Бу баарбын. Манна туттарар дьиэбитин ситэрбэтилэр, бу түүн ханна хонуох бэйэҕитий? Ычча, хахха баар буоллаҕына кытылга тахсан хонуохпут. Иван Алексеевич, тахсан көрүөх эрэ, Валентин Петрович саҥата суох турар Никешины ыҥырар. Ситэ тутулла илик дьиэни көрөн диэн Никешин аккаастанардыы саҥарар. Ваня, тахсыс көр, манна тымныыта тыала бэрт, Анастасия Ивановна кэргэнин соруйар. Валентин Петрович уонна Иван Алексеевич кытылга түһэллэр. Манна тумул хаххата буолан тыала соччо биллибэт. Арай эркин курдук үүммүт харыйа былаастаах тиит тыаны үрдүнэн күүстээх тыал куугунаан ааһара, лабааны мускуйан суугунатара иһиллэр. Кытыл үрдүгэр онон-манан хаар туртайталаан көстөр. Кытыл сыырыттан ойуур маһа уонча саһаан курдук ойуур саҕатынан буор суол ааһар быһыылаах. Ол суолу батыһан сүүсчэ хаамыы курдук бараллар. Суоллара ойуур иһигэр иэҕиллэн киирэр. Манна суолтан чугас, ойуур иһигэр түннүгэ-үөлэһэ суох дьиэ барыаран турара. Биһиэхэ анаан тутан иһэн ситэрбэтэх дьиэлэрэ бу турар. Дьиэ иһигэр киирэллэр, икки хоско муостатын хаптаһына тэлгэтиллибит, онтон атын хосторо суох. Түннүктэрин, ааннарын холуодалара олордулла иликтэр, ол эрээри дьиэ иһин салгына ичигэскэ дылыта. Баарсаҕа тымныыта бэрт, манна тахсан хонууһукпут, Никешин быһаарар. Дьиэ ситэриллибитэ буоллар ньии, уһун сайыны быһа манна тугу көрөн дьаһайан олорбуккунуй диэн сэмэлээри кыынньан иһэн Никешин туттунар, онтун таһыгар таһаарбат. Дьонноругар төҥнөллөр, палубаҕа көстөллөрүн кытта «Хайдаҕый?» дии тоһуйаллар. «Киһи олорууһук дуо? Туга ситэ илигий? Чэйиҥ, утуйар таҥаскытын хомунуҥ, кытылга тахсан хонобут», Никешин дьонун ыҥыртыыр. Уолаттар кытылга тахсар буолбуттарыттан үөрэллэр, балааккалар хомуйан, утуйар таҥастарын көтөҕөн сүгэн, ким хайа иннинэ кытылга ойуоккалаһан тахсаллар. Ханна баарый дьиэлэрэ, туох да көстүбэт, хараҥата бэрт, дэһэ-дэһэ Антоновтаах Никешины көһүтэн эргичиҥнэһэллэр. Валентин Петрович, фабрика дьахталлара ханна олороллоруй? Никешин таҥаһын хомуйа сылдьан ыйытар. Бары Уралга төҥнүбүттэрэ, Антонов бэрт холку. Уралга, Никешин хомуйан испит таҥаһын ыһыктан кэбиһэр, туран кэлэр. Хайдах Уралга, тоҕо? Манна тугу гына сыл курдук олоруохтарай? Мин кинилэри дойдуларыгар төҥнөртөөбүтүм. Знаешь ли, Валентин Петрович, итинник буоллаҕына эн биһиги сатаан бииргэ үлэлиэхпит суох. Мин сөҥөрдөр фабрикалартан барыларыттан сүүмэрдээн, талан, манна бастыҥ специалистары аҕалабын, онтон эн кинилэри төннөртүүгүн. Бу тугуй? Валентин Петрович ыгым соҕус майгылаах, киҥнээх киһи этэ, ол эрээри Никишин кыыһырбытыгар өрөһөлөммөккө өйдөтөрдүү этэр: «Иван Алексеевич, биһиги бииргэ сатаан үлэлиирбит-үлэлээбэппит туһунан түмүгү эрдэ оҥорума. Манна дьиэтэ-уота суох, тымныы сиргэ уһун кыһыны быһа олоруохтааҕар Дойдуларыгар Уралга баран кыстыыллара быдан буолуо диэн төҥнөртөөбүтүм. Фабрикабыт хайа күн тутуллан, монтажтанан бүттэр эрэ кинилэри ыҥыртаан ылыахпыт. Мин, мин кинилэри букатын төннөртөөбүт буоллаҕыҥ диэн, дии-дии Никешин таҥаһыгар төҥкөйөр. Ити курдук Аартыкка буом экспедициятын икки салайааччытын көрсүһүүтэ бөрүкүтэ суох буолар. Уотта оттуоҕуҥ, диэн бульдозерист Николай Плахов эрчимнээхтик этии киллэрэр. Николай Плахов кытылга үүнэр хаппыт эрбэһин оту хомуйар. Атын уолаттар ойуурга киирэллэр, хаппыт мутугу, амынньыары адаарыччы көтөҕөн аҕалаллар. Николай Плахов хайы-сахха эрбэһини уматан кылаппыт этэ. Доҕотторо киниэхэ мастарын аҕалан чохчолууллар. «Табаарыстар, уоту оттумаҥ» диэн Антонов бобор. Тэҥнэһиэхтэрэ дуо, уолаттар саҥа күөдьүйэн эрэр уоттарын сабыта үктээн умуораллар. Таһаарбыт таҥастарын көтөҕөн Антоновтааҕы батыһаллар. Мас сыыһын, сүгэ олугун хомуйан уот оттоллор, чаанньыктарыгар уу баһан таһааран чэй өрүнэллэр. Уот аттыгар олорон итии киллэрэллэр. Онтон ситэриллэ илик дьиэҕэ киирэн, тэллэхтэрин тэлгэтэн сыталлар. Дьиэ муостатыттан, эркиниттэн бэс мас дабаххайын минньигэс сыта дыргыйар. Өрүскэ баарсаҕа утуйар курдук буолбатах, чуумпу, ичигэс, сылайбыттара, тоҥмуттара бэрдиттэн буолуо, сытаат бары утуйан муннулара тыаһаан барар. Сарсыарда эрдэ Анастасия Ивановна уһуктар. Кэргэнинээн хоонньоһо сытар буолан кини тоҥмотох этэ. Халлаан эрдэтэ-хойута, сырдыга-хараҥата биллибэт. Утуйалларыгар түннүктэрин, ааннарын куулунан, бириһиэнинэн саппыттара, тыаллааҕар буолуох халлаан да сырдыгын киллэрбэт. Тыал аста илик дии саныыр Анастасия Ивановна. Биһиэхэ, Уралга маннык тымныы ахсынньы чугаһыгар түһээччи. Эрдэ да тымныйар кыһына эрдэ да кэлэр сир эбит. Тымныыттан чаҕыйан үөһэ тыынар уонна суорҕанын бүрүнэ тардынар. Бэйи эрэ, тугу көрдөөн дуу, батыһан дуу бу биһиги төрөөбүт Уралбытыттан арахсан манна кэллибит? Харчыга ымсыыран дуо? Суох, фабрикабытын батыһан. Онтон сыыйа кини төрөөбүт сирин Алын Тагилы өйдөөн кэлэр. Анастасия Ивановна аҕата кыратыттан металлургическай заводка үлэлиирэ. Настяҕа аҕата куруутун этэрэ: «Дьаабал кыыс төрөөҥҥүн уол эбитиҥ буоллар, бэйэм идэбэр металлург идэтигэр үөрэтиэх этим». Настя кыыс буолан төрөөбүтүн бэйэтэ да кэмсинэ саныыра. Кэлин улааппытын кэннэ кинини аҕата Свердловскай куоракка горнай техникумҥа үөрэххэ киллэрбитэ. Дьэ, онтон ыла маҥнай кыһыл көмүс сууйуутугар, промприборга техниктаабыта. Уралга алмааһы сөҥөрдөр буолуохтарыттан ыла фабрикаҕа асааччытсанан киирбитэ. Билигин кини курдук үлэтин баһылаабыт асааччытса Урал үрдүнэн аҕыйаҕа. Фабрикабытын көһөрбөтөхтөрө буоллар, тугу көрдөөн бачча ыраах сиргэ кэлиэ этибитий? Онтон өскөтө биһиги фабрикаттан хаалбыт буолуоҕуҥ оччоҕо биһиги оннубутугар атын үлэһиттэри син булан ыытыа этилэр. Оччоҕо мин ол дьону ордугургуу күнүүлүү саныаҕым. Суох, фабрикабытын кытта манна кэлсибиппит ордук быһыылаах. Куһаҕана оҕом хаалла. Эбэтэ кинини тута көрүө-харайыах суоҕа буолан баран, ахтарым бэрт. Хайдах эрэ сылдьар, аны ыалдьан хаалыа, олохпутун булуохпут, дьиэлэниэхпит-уоттаныахпыт да мин оҕобун аҕалыам. Анастасия Ивановна уута букатыннаахтык көтөр, эт-этэ барыта итийэр, кычыгыланар, турар, таҥнан таһырдьа тахсар, тыбыс-тымныы курус тыал аргыйар. Онтон саллан дьиэҕэ төҥнөн киирээри турдаҕына, «Анастасия Ивановна, кэл манна чэйдэ иһис» диэн Валентин Петрович ыҥырар. Тымныы, Анастасия Ивановна уот аттыгар кэлэр. Хайы-сах эр дьон уот оттубуттар, чэй кыынньарбыттар. Халлаан лаппа сырдаабыт, эркин курдук турар хойуу харыйа тыа иһигэр тыал соччо биллибэт. Мантан өрүс долгуна кытыл сыырын таһыйан ньиллиргэтэрэ бүтэҥитик иһиллэр. Анастасия Ивановна чэй исиһэр. Тахсаатын кытта тымныы курдук көстүбүт халлаана сылыйбыкка дылы буолар. Сотору дьоннор бары тураллар, сорохтор титирээн Баабыгыраһа-баабыгыраһа үөлүллүбүт балыктыы уокка сыраналлар: «Чэйдэ иһиҥ, сылыйыаххыт» Валентин Петрович, манна төрөөбүт буолаҥҥын тымныыга үөрүйэххин, кыһаммаккын, Николай Плахов уокка иттэ туран айаҕа хам барбат. Аччыктыырга уонна тоҥорго үөрэммит диэн суох, тымныы киһиэхэ барытыгар тэҥ. Сорохтор Антонов эппитин сөбүлүүллэр, сорохторо киириммэттэр. Күлэ-оонньуу чэйдииллэр, аһыыллар. Кырдьык, хайдах эрэ тоҥмуттара ааһар. «Табаарыстар, мин кырдалга баран кэлиим», Валентин Петрович турар. «Биһиги», дэһэллэр уот таһыгар олорооччулар, «мас кэрдэн, баарсаттан массыыналары, трактордары уонна бульдозердары таһаарар трапта оҥоро туруҥ, мин өр буолуом суоҕа» Кырдалга кэлэн Антонов райкоммунхозка киирэр. Хонтуора үлэһиттэрэ саҥардыы кэлбит быһыылаахтара. Сэбиэдиссэй кабинетын ааныгар хайы-сах уочарат ырааппыт. Күүтээччилэр сорохторо олорор, сорохторо турар. Антонов кэлэн киирээри аан тутааҕын диэки илиитин уунан эрдэҕинэ, «Табаарыс, уочарат, уочараты кэһимэ» диэн айдаарсаллар. Бу дьон бары уочаратынан киирэн кэпсэтэн, мөккүһэн айдааралларын, туох баар дьыалаларын быһаарсалларын көһүттэҕинэ, бүгүҥҥү күнүн барытын бу аан таһыгар ыытан бүтэрииһик. Суһал наадалаахпын диэт уочараттаан турааччылары ыһыытаппытынан Антонов иһирдьэ киирэр. Райкоммунхоз сэбиэдиссэйин кытта СМУ начальнига туохха эрэ мөккүһэн ылахтаһа олороллоро. Антонов кинилэр мөккүөрдэригэр кыһаллыбакка, «Бөөлүүн экспедиция үлэһиттэрэ кэллилэр, хаһан биһиги дьиэбитин бүтэрэҕитий?» диэн быһа түһэр. «Табаарыс Антонов, биһиги билигин тутар кыахпыт суох», СМУ начальнига илиитин нэлэтэр. «Өссө муоста уонна сарай хаптаһыннарын ыллара көлө ыытаары олоробут. Суох, табаарыстар, биир да хаптаһыны онтон ылыаххыт суоҕа», Валентин Петрович кыыһыран хабыллан турар. «Маннык тымныыга, тыалга дьону таһырдьа аһаҕас халлаан анныгар олордоору гынаҕыт дуо? Билигин болуотунньуктары чорботор кыахпыт суох. Баҕар, бэйэҕит күүскүтүнэн оҥостуоххут буолаарай? Араамалар таастанан, ыскылаакка бэлэм тураллар», СМУ начальнига эрэй чэпчиирин биллэрбит киһилии сыҥааҕын имэринэр. Ааннара райкоммунхоз сэбиэдиссэйэ ыйытар. Ааннарын холуодата, халҕаннара эмиэ бэлэмнэр, быһан олордор эрэ хаалбыта. Хаһан ылар кыахтаахпытый? Сибилигин да ылыҥ, мин ыскылаат сэбиэдиссэйигэр этиэм, СМУ начальнига улгум баҕайытык сөбүлэһэ охсор. Оччоҕо киниэхэ дьаһалла суруй, Антонов көрдөһөр. СМУ начальнига кыра лоскуй кумааҕыны ылан, аҕыйах тылы тарда охсон биэрэр. Ол суругу туппутунан Валентин Петрович ханна да сылдьыбакка эрэ дьонугар төҥнөр. Антонов кырдалга барбытын кэннэ Иван Алексеевич дьонунуун бөөлүүн хоммут ситэриллэ илик дьиэлэрин кэрийэн көрөллөр. Ортотунан уһун көрүдүөрдээх, аҕыс хостоох улахан бараак. Көрүдүөрүн муостата тэлгэнэн ыпсарыллыбыт, алта хос муосталамматах. Дьиэ үрдэ сабыллыбыт, даҥа кутуллубут. Икки оһоҕу ортолуу ууран иһэн бырахпыттар. Түннүктэрин, ааннарын оннулара быһылла иликтэр. Хоруобуйатын маһын туруорбуттар, хаптаһына саалла илик. Дьиэ таһыгар муостатын былаахылара, хоруобуйатын хаптаһыннара куурда ууруллан дьаарыстанан сыталлар. Оһох кирпииччэлэрин эмиэ аҕалбыттар. Арай араамалар, холуодалар, халҕаннар суохтар. «Даа, диир Николай Плахов, ситэриллиэх да үлэ хаалаахтаабыт. Николай, эн маһы тутааччыгын дуо? Сеня Тимохан ыйытар. Ханнык бааһынай оҕото маһы туттуо суоҕай? Мин эмиэ кыратык уһанар этим, Сеня Тимохин мичээрдиир. Ол курдук көрө сылдьан дьиэ эркинин аттыттан икки дьааһык тимир тоһоҕолору булаллар. Бу муоста тоһоҕолоро, десятка, көрүҥ, бу хоруобуйа тоһоҕолоро, дии-дии Николай Плахов тугу эрэ булбут курдук үөрэр. Сыттыннар, хата баарсаҕа киирэн сүгэлэрдэ эрбиитэ булан таһаарыҥ. Дьиэбитин оҥостобут дуо? Сеня Тимохин субу ойуох эргиллэ биэрэр. Суох, мас кэрдэн, быһыталаан, баарсабытыгар трап оҥостуохпут, Иван Алексеевич атыннык дьаһайар. Уолаттар ойуур хаххатыттан өрүс чэлгиэнигэр киирбиттэригэр тымныы тыал сирэйдэрин-харахтарын быһыта сынньан курбуулуур. Бөөлүүн баарсаҕа хоммуппут буоллар тоҥон өлүө эбиппит, Плахов элбэх саҥалаах муҥутаан дэлэй баҕайытык быһаара иһэр. Тоҥумуна, көрүҥҥүтүй, баарса ойоҕоһо мууһурбут, Сеня Тимохин доҕоро эппитин омуннаахтык өйүүр. Уолаттар сүгэни, эрбиини ылан тахсыыларыгар кинилэргэ утары Антонов тиэтэл бөҕөнөн кэлэр. Табаарыстаар, бары манна кэлиҥ! Антонов дьонун ыҥыртыыр. Табаарыстаар, райкоммунхоз СМУ-та биһиги дьиэбитин сотору ситэрэн, оҥорон биэрэр кыаҕа суох үһү. Маннык тымныыга таһырдьа олоруохпут дуо, хайдах сатыырбытынан бэйэбит оҥосторбутугар тиийэбит. Араамалар, халҕаннар кыаллыахтара суоҕа, турбахтаан баран Николай Плахов ким хайа иннинэ тыл быктарар. Олору СМУ биэрэр, холуодалары эмиэ, Антонов итини этэрин кытта «Ураа, оччоҕо ичигэс дьиэлэннибит!» Плахов илиитин өрө ууна-ууна хаһыытыыр. «Баарсаттан массыыналарбытын таһаартыаҕыҥ» диэн кини үлэни суһалсытаары дьаһайсыбытынан барар. Массыыналар өрүс сыырын хайдах кыайан тахсыахтарай? Бульдозеры түһэрэн суолла оҥостуоҕун, Сеня Тимохин өрүкүнэйэр. Кытылга соҕотохто көхтөөх үлэ оргуйар. Сүүрүү-көтүү, кэлии-барыы, сотору-сотору сыыр үрдүттэн «Сэрэниҥ, маһы түһэрэбит» дэһэр хаһыылар иһиллэллэр. Өр-өтөр буолбатаҕа сонос бэрэбинэлэри сирэйдии суорталаан трап охсоллор. Онон аан бастаан бульдозер түһэр, дьон хаһыытыырыгар-ыһыытыырыгар күүстээх мотуор тыаһа эбиллэр. Күн ичигэһин, тымныытын, сырдыгын-хараҥатын, ардыырын-ардаабатын ким да болҕойон өйдөөбөт күүрээннээх үлэтэ күүдэпчилэнэр. Бульдозерынан хара сыыры хайа солотон тоҕута астаран түһэртииллэр, киэҥ суол нэлэһийэр. Николай Плахов массыынатын таһаарар. Кини өрүс сыырын өрө дабатарыгар үмүөрүһэн турар доҕотторо «Давай, давай, кытаат, кытаат» диэн күүскэ күүс эбэрдии хаһыытаһаллар. Массыына мотуора бөтө сыһа-сыһа аргыый аҕай өрүс үрдүк сыырын өрө дабайар. Суол оҥоһуутугар Тириппит-хоруппут дьон үөрэллэр, ким эрэ бэргэһэтин үөһэ быраҕар: «Ураа! Үөрүмүнэлэр даҕаны, бу кинилэр маҥнайгы кыайыылара» Ити курдук коллектив тэриллэр. Кэлбит сирдэрэ төһө да тымныытын, төһө да киһитэ-сүөһүтэ суоҕун иһин, кинилэр көхтөөх үлэлэрэ тугу да тулутуо суох, бары күчүмэҕэйдэри кыайыыһык буолбат. Табаарыстар, эһиги баарсаттан атын массыыналаргытын, тракторгытын кытылга таһаартыы туруҥ, биһиги кырдалтан араамалары, халҕаннары, холуода мастарын аҕала бардыбыт, диир Антонов. Кини Плаховтыын кырдал диэки көтүтэ тураллар. Сабыс-саҥа массыына мотуора биир кэм ньирилиир. Валентин Петрович «Оҕолорум хайдах эрэ сылдьаллар» диэн арахсыбат санаата өйүгэр көтөн түһэр. Хас да суругу ыытта, харда биллибэт. Кырдал почтатын аттыгар кэлээт Валентин Петрович шоферу тохтотор. Кабинаттан тахсан иһэн «Доҕоор, дьоҥҥор телеграмма ыыппаккын дуо?» диир. Кырдьык даҕаны, почта хонтуоратыгар киирэллэр. Плахов дьонугар телеграмма ыытар. Онтон Валентин Петрович сурук баарын көрдөттөрөн көрөр да, хомойуон иһин, уруккутун курдук кураанах этэ. Сумуу ыскылаатыгар тиийэллэр. Ыскылаат сэбиэдиссэйэ аһыы барбыт быһыылааҕа. Антонов чаһыытын көрбүтэ күн ортотун 2 чаас ааспыт этэ. Коля, ыскылаат сэбиэдиссэйэ суох, хонтуорабытыгар барыах. Буом экспедициятын хонтуората мантан чугас. Онно кылаабынай бухгалтер Унжаков эрэ олороро. Кини Валентин Петрович главка кварталлааҕы отчуоппутун көрдүүр. Маны көр уонна илиитэ батта диир уонна элбэх баҕайы кумааҕыны Антоновка уунар. Барыта сөп ини, сөп буолумуна, арай ити райкоммунхоз СМУ-тугар биэрбит Харчыбыт эрэ дьиэни болдьоҕор бүтэрбэккэлэр ыйанан сылдьар. Антонов кумааҕылары арыйан көрүтэлиир, ол кэннэ саҥата суох илии баттаан судурҕатар, тураары гынан иһэн олоро түһэр, сүрэҕэ сытыы-сытыытык тэһитэ анньыалыыр. Туох буоллуҥ диэбиттии Унжаков кини диэки көрөн ылар. Антонов саҥата суох сүрэҕин харбанар, аргыый аҕай ыйытар: «Бу кэннэ туох да суох дуо?» «Туй-сиэ, умна сыстым ээ, сурук баар, Алдантан, дьоҥҥуттан быһыылаах. Аҕал эрэ», Антонов илиитин уунар. «Клаваттан, хайа муҥун өйдөннөҕө дии, оҕолорум хайдах эрэ сылдьаллар» диэн саныы-саныы суругу ылар. «Суобаһа суоххун, икки оҕоҕун миигин быраҕан баран хааллыҥ. Ол кэннэ өссө биһиэхэ суруйаҕын сааппаккын даҕаны. Аны биһигини дьонноохпун диэмэ, суруйума даҕаны. Суруктаргын аахпакка да уокка быраҕабын. Валентин Петрович хараҕа хараҥарар, тыына кылгыыр. Кини итинник эрэ ис хоһоонноох суругу ылыан күүппэт этэ. Валентин Петрович бу суруктан сүүскэ оҕустарбыт курдук дөйөн хаалар. Хайдах гыныахха сөбүй? Буом экспедициятыгар үлэлииртэн аккаастаныахха дуу, табыллыа дуо? Суох. Кини саҥа үлэлээн коллективын дьэ түмүөх курдук буолан эрэр. Билигин хайдах аккаастаныай? Валентин Петрович, сүрэҕин ыарыйда дуу? Унжаков ыйытар. Да, ааһаа ини. Валентин Петрович турар, таһырдьа тахсар, Плахов массыынатын кабинатыгар көһүтэн олороро. Ыскылаакка Антоновтаах араамалары, халҕаннары, холуодалары, ону таһынан оһохтор ааннарын, сабыыларын барытын ылан төннөллөр. Массыынаттан түһүөхтэрэ эрэ кэрэх Анастасия Ивановна «Олоруҥ, аһааҥ» дии-дии уокка турар көстөрүүлкэтин хаппаҕын тыаһатар. Аччыктаабыт дьон муннуларыгар мин сыта сүр минньигэстик дыргыйан киирбитэ. Анастасия Ивановна, кэл, иэдэскиттэн уураан ылыым, Плахов үөрүүтүн оонньуу кырдьык икки ардынан туспатык биллэрэр киһи буолар. Валентин Петрович айаҕар ас киирбэт, сыҥалаан аһыы сатыыр. Клава тоҕо да бу Никешин кэргэнин Анастасия Ивановна курдук буолбатаҕа буолуой? Бу дьахтар кинилэр бары үөрүүлэрин-хомолтолорун бииргэ үллэстэр, кинилэр олохторунан олорор. Клава бу үтүө дьахтар курдуга эбитэ буоллар, ама киниттэн ордук дьоллоох киһи бу орто аан ийэ дойдуга баар буолуо этэ дуо? Күннэрэ киэһэрэр, сылаа да баар, ол да буоллар Плахов уонна Сеня Тимохин хонор хосторугар түннүктэр холуодаларын олордоллор, таастаах араамалары туруортууллар. Хос иһэ букатын уларыйа, дьиэ дьиэнэн буола түһэр. Сарсын ааммытын оҥостуохпут, диир Николай Плахов. Аны оһохторун Анастасия Ивановна тыл кыбытар. «Дайте срок, будет и белка, и свисток», диир Плахов куолутунан көрдөөхтүк. «Оһохчуттар хаһан кэлэллэрэ биллибэт буолбат дуо? Бэйэбит да оһоҕу ууруохпут суоҕа үһү дуо?» Плахов түөһүн мөнтөтөр. «Николай, оһоҕу сатаан уураҕын дуо? Уурумуна, оһох ууруута туох улахан уустуктаах буолуоҕай? Киһиргээмэ, уустук буолуо эбээт», Тимохин итэҕэйбэт. «Сатаабат киһиэхэ уустук буолумуна, Коля, чэ, сарсын оһохто оҥор. Миэхэ көмөлөһүөҥ дуо? Мин эн курдук киһиргээбэппин эбээт, сатаабаппын. Сатаабаккын. Кирпииччэни таһары, буору ууга суурайары сатаабаккын дуо? Ону баҕас туох улахан сатабыла кэллэҕэй онно? Оччоҕо эн биһиги сарсын оһох тутабыт, Плахов бүтэһиктээхтик быһааран ытыһын ытыһыгар охсор. Уолаттар мөккүһэллэрин истэн турбут дьонтон Анастасия Ивановна күлэ-күлэ этэр: «Коля, оһоҕу бүтэрдэххинэ, иэдэскиттэн биирдэ ууруоҕум». Дьэ сөп, Плахов күлэр. Киэһэ аһылыктарын аһаат, өлө сылайбыт дьон сытаат да утуйан хаалаллар. Арай Валентин Петрович сүрэҕэ Күрүс-күрүс тэһитэ анньыалыырыттан өр утуйбакка сытар. Туох баҕайыный, Клава, Клава, дьахталлар омос көрөргө бары биир курдуктар да, майгылара, сигилилэрэ букатын атын буолар эбит. Клава тоҕо итинник майгыннааҕый, дьонун иитиилэрэ итиннигэ буолуо дуо? Буолуо даҕаны. Кини орто оскуоланы бүтэрэн баран ханна да үлэлээбэтэҕэ, дьон ортотугар сылдьыбатаҕа, коллективы билбэтэҕэ. Кини мещанка, мин итиннэ эмиэ буруйдаахпын. Клавалыын холбостохпут сыл, мин инженербин, хамнаһым үчүгэй, дьиэтигэр олордун, туох буолуой дии саныырым. Үлэлээн кини хамнаһа биһиэхэ төһө да эппэтэҕин иһин, коллективка сылдьан үлэҕэ тардыллан иитиллиэ майгыта-сигилитэ көнүө этэ. Клава, Клава, миигин туохха-туохха тиэрдэҕин? диэн бэрт элбэҕи эргитэ саныы сытан, Хойут дьон бары утуйбуттарын кэннэ хараҕын симмитэ. Валентин Петрович сүрэҕин ыарыыта ааспыт халлаан бэҕэһээҥҥитээҕэр тымныйбыт, тыал да астыбатах. Таһырдьа уот оттон, чэй кыынньаран, хосторугар киллэрэллэр. Таһырдьа аһыахтарын тымныыта бэрт. Кыһыммыт кэллэҕэ бу дуу, чэйдии олорон дьоно Валентин Петровичтан ыйыталлар. Кэлиминэ, дьыл да ыраатта, алтынньы ортото дии. Бүгүн 12 чыыһыла буолбат дуо? Валентин Петрович бэрт холкутук, буолуох буолбутун кэлиэх кэлбитин курдук туттар. Сотору өрүс кыдьымаҕа киириэ. Онтон Уралга билигин от-мас күөх турар ичигэс. Николай Плахов Саха сирин төрөөбүт Уралыгар тэҥниир. Билигин биһиэхэ Уралга дииргин Коля Умун, билигин биһиэхэ Саха сиригэр дии үөрэн. Сеня Тимохин доҕорун хаадьылаан санныга таптайбахтыыр. Табаарыстар, бүгүн тугу үлэлиирбитин, тугу оҥорорбутун былааннаныаҕын. Валентин Петрович дьонун болҕомтолорун түмэр. Тугу аан бастаан оҥордохпутуна табылларый? Аан бастатан холуодаларбытын олордо охсуоҕун. Ити биир тиэтэллээх үлэбит. Ким онно үлэлиэн баҕарарый? Мастарын ууһа Николай Плахов уонна Сеня Тимохин тоҕо эрэ саҥарбаттар. Доҕотторо кинилэри көһүппэхтээн баран тулуйумуна «Коля, Сеня, тоҕо олороҕутуй?» дэһэллэр. «Биһиги оһох тутуохпут», диир Николай Плахов. «Паша Федулов, эн бэйэҥ даҕаны холуодалары олордору сатыыр буолбаккын дуо?» Сеня Тимохин аттыгар олорор эдэркээн, кыыс курдук килбик, тэп-тэтэркэй, модьу-таҕа көрүҥнээх шофер уолу өттүккэ анньар. Паша Федулов сирэйэ кытаран хаалар, кини баара-суоҕа биллибэт аҕыйах саҥалаах, сиэри таһынан сэмэй уол этэ. «Паша, Павел сатыыгын дуо?» «Син этэ» «Табаарыс Федулов, хас киһини ылаҕыный?» Антонов ыйытар. «Холуодалар бэлэм буолбаттар дуо? Миэхэ биир да киһи сөп ини?» Иккис суһал сорукпут оһохтор. Плахов уонна Тимохин итини ылынаҕыт? Ылынан, Плахов ойон турар. Николай биһиги туппут оһохторбут да диэн биирдэ отуннарбакка ыһыллан саакка киириэхпит, дии-дии Тимохин күллэрэстиир. Валентин Петрович, Тимохин холуода олордуһа бардын, оһох тутуутугар мин көмөлөһүүм, диир Анастасия Ивановна иһиттэрин хомуйа сылдьан. Коля үөрүүнэн сөбүлэс, ууруур иэстээххин дии, Тимохин элэктэһэр. Үһүс улахан сорукпут баарсаттан фабрикабыт чаастарын таһааран уурар сирбитин ыраастааһын. Валентин Петрович ити мин эбээһинэһим, диэбитинэн иккис бульдозерист кыра уҥуохтаах отуччалаах Гришин ситэ этиппэккэ туран кэлэр. Ханан ыраастыырбын ыйан кулуҥ. Сотору сүгэлэр тыастара дьиэ истиэнэтигэр тоһурҕаһаллар, эрбиилэр сырдыргыыллар, бульдозер мотуора ньирилиир-барылыыр. Көхтөөх, күүрээннээх үлэ оргуйар. Аҕыйах хонук иһигэр дьиэ ааннарын, түннүктэрин олордоллор, оһохторун тутан турбаларыттан буруо унаарыйар. Баарсынан аҕалбыт хортуоппуйдарын, хаппыысталарын биир хоско таһааран симэллэр. Киэһэ аһыы олорон Иван Алексеевич дьонун кэриччи көрөн баран, «Манна кэлэн көрсүбүт биир улахан күчүмэҕэйи кыайдыбыт» диэн иһитиннэрэр. «Иван Алексеевич, бу эмиэ күчүмэҕэй ааттаныа дуо? Кырдьык, улахан күчүмэҕэйдэр иннибитигэр бааллар. Валентин Петрович итини дьонун куттаары эппэт, чахчыта оннук этэ. Кинилэр бу көндөйө да буоллар бэлэм дьиэни ситэрбиттэрэ диэн, мантан буомҥа фабрика агрегаттарын таһаллара, онно фабрика туталлара, дьиэ-уот оҥостоллоро баар. Дьэ, ону кыайан тулуйаллар дуу диэбиттии Антонов дьонун сирэйдэрин-харахтарын көрүтэлиир. Бары эдэрдэр, күөгэйэр күннэригэр сылдьар дьон. Кинилэр кыайбатахтарына ким кыайыай? Бэйи, биһиги да киммит-туохпут, төһө дьулуурдаахпыт көстөн иһиэ турдаҕа, диэн Валентин Петрович инники күннэрин туһунан саныыр. Валентин Петрович, мин биир кэпсээни аахпытым. Көр, ону хаһан да умнубаппын, диэн Сеня Тимохин чаҕылыҥныыр. Сеня кэпсээ, диир Николай Плахов. Истэбит кэпсээ, Антонов көрдөһөр. Кэпсээ, кэпсээ, дьон бары сэрэҥнэһэр. Чэ, итиччэтигэр кэпсиибин. Арай Бугуруслан куорат чугаһыгар Колчак саллааттара биэс красноармееһы биир муннукка хаайбыттар. Ол биэс киһи ортотугар биир эрэ коммунист баар. Бэһиэйэх красноармееһы утары биэс уонча саллаат ыган киирэр. Дьэ бүттүбүт үрүҥ күммүт быраһаай дэспиттэр бэһиэн. Арай туран биир коммунист байыас баара доҕотторугар маны комиссарга илдьэн туттараарыҥ дии-дии партийнай бэлиэтин ылан доҕотторугар ууммут. Онтон эн дэспиттэр атыттар. Онуоха кини эһиги чааскытыгар бара сатааҥ, мин манна хаалан эһиги суолгутун хаххалаан үрүҥнэри тохтотуом диэбит. Төрдүө буолан этэҥҥэ бэйэлэрин чаастарыгар син тиийбиттэр. Кинилэр тыыннарын биир коммунист бэйэтин сырдык тыынынан толуйбут. Ол түөрт красноармеецтар комиссарга кэлэн доҕордорун партийнай билиэтин туттарбыттар. Онтон кинилэртэн биирдэстэрэ мин коммунист буолуохпун баҕарабын, табаарыс комиссар, кини бэлиэтин миэхэ аҕал диэн турбут. Онтон бары төрдүөн көрдөспүттэр, төрдүөннэригэр партийнай билиэти биэрбиттэр, төрдүөн коммунист буолбуттар. Мин аахпыт кыракый кэпсээним итинэн бүтэр, диэн баран Тимохин үөһэ тыынар. Күчүмэҕэйгэ эрэ түбэстэрбин, мин ити кэпсээн ол коммунист уобараһын өйдүүбүн. Да, диир Валентин Петрович, алмааһы кытаанах дииллэр, чахчы кытаанах киһи эбит, ол коммунист. Урут хаһан да сылдьыбатах, билбэт кытылларыгар кэлэн түспүт дьон улаханы төрүттээҕи оҥоробут эрэ дии санаабаттара. Кинилэр Саха сирин тымныы кыһына кыһарыйарыттан ыксааннар сууккаҕа уонтан тахса чаас устата сылайалларын аахсыбакка үлэлииллэрэ. Олохтоох нэһилиэнньэни тардыахтарын экспедициялара сабыылаах тэрилтэ этэ. Фабрикаларын Урал алмаас тутар-монтажтыыр Управлениетын үлэһиттэрэ кэлэн тутуохтаахтара. Рабочайдар олорор дьиэлэрин эмиэ кинилэр тутан биэриэхтэрэ. Фабрикаҕа үлэлиир персонал барыта Уралтан кэлиэхтээҕэ. Баарса соһуулаах борокуот кэлбитэ. «Буом экспедицията манна баар дуо?» капитан ыйытар. «Манна, манна баар!» Баарсаттан таһаҕас таһа сылдьар дьон хардаран хаһытыллар. «Эһиги аадырыскытыгар таһаҕас кэллэ, тутуҥ». «Туох таһаҕаһай?» Валентин Петрович ыйытар. «Стандартнай дьиэлэр уонна түөрт пилорама, тутуу техниката, барыта 300 тонна». 300 тонна! Элбэх таһаҕас, кинилэр Сүгэллэригэр, көтөҕөллөрүгэр 600 туонна таһаҕас буолан тахсыа турар ээ. Антонов элбэх диэн хайыай, быстыа дуо саҥата суох турбахтаан баран, «Табаарыс капитан, манна аҕалан холбооҥ» диир. Баарсаны аҕалан кытылга тиксэн турар урукку баарсаларыгар холбууллар. Капитан таһаҕастаах баарсаны туттарбытыгар докумуоҥҥа илии баттатар. «Табаарыс Антонов, үс хонук иһигэр бу баарсалары иккиэннэрин сүөкээн, Мин Өлүөхүмэттэн төннөн иһэн Пеледуйга илдьиэхтээхпин, салалта ыйыыта оннук. Тугун тиэтэлэй, кыайыахпыт суоҕа, саатар 5 хонук да буолбат, Валентин Петрович ыксаабыт куолаһынан көрдөһөрдүү этэр. Табаарыс Антонов, бэйэҥ саха буолбаккын дуо? Дьыл бу кэллэ, сотору кыдьымах киирээри турар. Биһиги бу баарсалары кыстыыр сирдэрин буллартыах тустаахпыт. Антонов итиннэ туох диэн утарсыай, кырдьык, кинини даҕаны, пароходствоны даҕаны дьыл тэҥҥэ кыһарыйар. Дьиэбитин оҥостон ситэрэн баран дьэ наҕылыччы үлэлиэхпит дии санаабыт дьоҥҥо эмиэ биир туспа тиэтэллээх үлэ тирээбитэ. Үс хонук иһигэр икки паарса таһаҕаһын сүөкүүр оҕо оонньуута буолбатах. Сеня Тимохин конструкциятынан трактордарга маһынан сыарҕа оҥортоон, онно бэрт үгүс ыарахан таһаҕаһы ууран кытылга таһаллар. Күһүҥҥү күн кылгас, сотору күн киирэр халлаан хараҥарар. Онуоха Николай Плахов өрүс кытылын үрдүгэр икки автомашинаны сэргэстэһиннэрэ туруоран фаранан үлэлиир сирдэрин сырдаталлар. Аны билигин үлэһиттэр халлаан хараҥарарыттан тутулуга суох түүнү быһа үлэлиир кыахтаналлар. Ол эрээри сынньаммакка, аһаабакка хайдах үргүлдьү мөхсөн тахсыаҥый? Киһилиин, техникалыын көмүс бириэмэни сүтэрэн тохтуулларыгар тиийэллэр. Иван Алексеевич, дьоннорбутун икки сменаҕа араартаан үлэлэтиэх, Валентин Петрович сүбэлэһэр курдук этии киллэрэр. Сөп буолуо, үс суукканы тулуйан үлэлиэхпит суоҕа. Дьоннорун икки аҥы араартыыллар, биир сменаны Антонов салайар, иккиһи Никешин ылар. Баччааҥҥа диэри биир күргүөмүнэн үлэлии сылдьыбыт дьону икки аҥы араартаан баран, «Эһиги билигин үлэлиигит, биһиги сынньанабыт» диэн кэбиһэр хайдах да табыгаһа суоҕа. Ол быһаарыытын Николай Плахов булар: «Табаарыстар, көрүҥ, бу 20 харчылаах манньыаты көрдүгүт дуо? Көрөн-көрөн, манньыатым биир илиибэр эрэ баар буолуоҕа. Ким хайа илиибэр манньыат баарын таайбыт, ол хаһан, хайа смена үлэлии барарын быһаарыахтаах. Чэ-чэ, түргэнник, уһун дойҕоҕо суох, доҕотторо ыксаталлар. Плахов икки ытыһынан манньыаты саба тутар, төттөрү-таары биэтэҥнэтэр, икки илиитин сутуруктуу бобо тутар. «Таайыҥ!» Никешин сменатыттан Сеня Тимохин кэлэн Плахов уҥа илиитигэр охсор. «Манна баар!» Плахов тарбахтарын көннөрөр кураанах, ити аата Антонов сменатын дьонуттан бастаан талыахтаахтар. Плахов эмиэ ытыстарын холбуу тутан, өр соҕус эйэҥнэтэн дьалкыҥнатан баран, икки сутуругун көрдөрөр. Талыҥ, хайатыгар манньыат баарый? Таба таайдаххытына икки сменаҕа үлэлиигит. Билигин сынньанаҕыт, таайбатаххытына үлэлиигит. Өйдөөтүгүт дуо? Өйдөөн-өйдөөн дэһэллэр Антонов сменатыгар анаммыт дьон. Чэ, хайаҕыт талар талыҥ. Валентин Петрович, тал. Таайбатахпына хомойуоххут суоҕа дуо? Антонов мичээрдии-мичээрдии дьонун кэриччи көрөр. Суох-суох, Валентин Петрович. Валентин Петрович турбахтаан баран Плахов хаҥас сутуругун тап гына охсор. Манньыат манна баар. Плахов ытыһын аһар, 20 харчылаах манньыат кылбас гына түһэр. Хата кинилэр дьоллоругар Осетрова портан Якутскайга ааһар тиһэх борокуотунан Петр Ильич Сидоров салалталаах тутар монтажтыыр биригээдэ кэлбитэ. Кинилэри урукку икки смена дьонугар холбууллар. Саҥа күүс кэлэн эбиллибититтэн үлэлэрин тэтимэ өссө күүһүрэр. Болдьообут кэмҥэ баарсалары сүөкээн бүтэрэллэр, таһаҕас барыта кытылга дьаарыстанар. Бачча үлүгэри үс суукка иһигэр хайдах кыайан таһаарбыт бэйэбитий диэн сөҕө көрөллөр. Ол күн өрүс кыдьымаҕа хойдор, тыалтан өрүс уута долгуннуран түллэҥниир да, сайыҥҥытын курдук үрүҥ күүгэнинэн өрүтэ ыһыахтаммат. Кураанахтаммыт баарсалар үрдээбиттэр, өрө дагдайбыттар. Урут төһө тимирэн олорбуттарыгар муус суурааһын хаалбыт. Антонов санаата кэргэниттэн, оҕолоруттан арахпат. Өрүс кытылыгар тахсан хахха сири булан олорор. Кини иннигэр Лена өрүс нэлэһийэр, кыдьымах лыҥкыныы устар. Лена эбэ хотун кэрэ дьүһүнэ, кини ахсаабат күүһэ Антонов санаатын аралдьыппаттар. Үөһэ тыынан баран, Валентин Петрович кэргэнэ суруйбут суругун, төһө да киниэхэ хобдох, куһаҕан, курус тыллардааҕын иһин, иккиһин ааҕаары сиэбиттэн хостоон таһаарар. Сурук тыла-өһө сирэйгэ сырбатар курдук суобаһа суоххун, икки оҕоҕун миигин быраҕан баран хааллыҥ. Валентин Петрович санаарҕаан сыҥаах баттанан олордо. Ити тоҕо миигин суобаһа суоххун диэн буруйдууруй? Мин государство партия эппиэттээх сорудаҕын толоро сылдьарбын күүлэйдии сылдьар курдук өйдүүр бэйэтэ буоллаҕа дуу? Икки оҕобун кинини быраҕан барбыт үһүбүн. Төһөтө Клава оҕолорбутун илдьэ барыах, бииргэ олоруох дии сатаатым этэй, истибэтэҕэ, аны туран буруйдаах мин буолан таҕыстым. Валентин Петрович санаатыгар баттатан олорор буолан, Никешин кэлэн санныгар илиитин уурбутугар соһуйан ходьох гына түһэр. «Валентин Петрович, тоҕо иһийдиҥ? Олоҕум табыллыбат. Оннук буоллаххына, тоҕо биһигини кытта олороҕунуй? Сэлиэнньэттэн биир орон турар сирин булбаккын дуо?» Никешин көһөн иһэр дьон курдук олорорун ыарырҕатар буоллаҕа дии санаан ыйытар. «Суох, Иван Алексеевич, кэргэммэр табыллыбатахпын этэбин. Ол хайдах, атын дьахтары таптаатыҥ дуо, биитэр кини атын киһини булла дуу?» Иван Алексеевич сэргэстэһэ олорунар. Антонов киниэхэ тутан олорор суругун уунар. «Мин ханнык да дьахтары була иликпин, кинини кэргэммин Клаваны даҕаны атын киһини буллаҕа дии санаабаппын. Ол эрээри тоҕо эрэ кини биһиги тапсыспаппыт». Никешин суругу ылан ааҕар, Антоновы саҥа көрөн эрэрдии одуулаһар. Онтон суругу хаттаан ааҕар. «Валентин Петрович, бу суругу хайдах өйдүөххэ сөбүй? Тугу билиэхпиний, эппитим курдук мин атын дьахтарга иирэ иликпин, оҕолорбун таптыыбын, ахтабын», Антонов үөһэ тыынар. «Онтон кэргэниҥ?» Никешин кыҥнайан Антонов сирэйин одуулаһар. «Тугун кистиэмий, маҥнай холбостохпут утаата кинини да таптыырым. Билигин итинник суругу суруйар буолтун кэннэ мин да эмиэ киһи буоллаҕым дии. Антонов кэргэнин сөбүлээбэтин таайтарар курдук быһаарыыта суох этэр. Валентин Петрович санаарҕаама, дьахтар кининэн барамматах, эдэркээн үчүгэйкээн бэйэлээҕи көрсүөҕүн таптыаҥ. Атын дьахтары көрсүөххэ сөп, оҕолорум бааллар, оҕолорум. Антонов эрчимнээхтик ойон турар. Оҕолор, оҕо төрөппүккэ, биллэн турар, сүрэҕин чопчута, ол эрээри кэргэни кытта тапсыбат киһиэхэ Иван Алексеевич, чэ ити хааллын, оҕолорум улааттыннар, ийэлээх аҕалара тапсыспаттарыгар ким буруйдааҕын өйдүүр буоллуннар, оччоҕо көрөн иһиллиэ. Ээ, Валентин Петрович, ол оҕолорун улаатыахтарыгар диэри хайа сааһыҥ да ааһан хаалаарай? Аастаҕына аастаҕа дии, Антонов өрө өксөйөн иһэр кыракый борокуоту одуулаһар. Тиэтэллээх үлэлэрэ бүттэ, суол туруор фабрика агрегаттарын буомҥа тиэрдиэхтэригэр диэри манна тугу гыныахтарай, аҕыйах да хонукка буоллар оҕолорбор баран кэлиминэбин. Баҕар Клаваны кытта наҕыллык үчүгэйдик өйдөтөн кэпсэттэхпинэ кэлсээрэй дии саныыр Валентин Петрович. Киэһэлик борокуот кэлэн баарсалары холбонон барар. Бу быйылгы дьылга тиһэх борокуот аастаҕа. Өрүс туруо билигин да ыраах. Улуу өрүс модун күүһэ бэрт өр тымныыга бэриммэккэ, кыдьымахтанан, суугунан кырылаан баран, сэтинньи ый бүтүүтүн чугаһыгар тиийэн кэлэн иһэр кыыдааннаах кыһыҥҥы баһыйтаран, кыдьымаҕа устара улам бытааран, мууһа улам хойдон, халыҥаан дьэ туруоҕа. Онтон ыла саас хаар хараарыар, муус көтөҕүллүөр, халлаанын уута кэлэн хаатын толорон бычалытан, халыҥ мууһун тоһуталаан, күөрэ-лаҥкы кумалаан уһарыар диэри тоҥ мууһунан тууйуллан, халыҥ хаарынан сабыллан сытыаҕа. Лена өрүс көмүөлүн мууһун тоҕо күрдьэн аһардаҕына, борокуоттар тиҥийэ эрдинэн кэлиэхтэрэ-барыахтара. Аны тиэтэллээх үлэбит суох, дьэ, холкутуйа инибит диэн Антонов суоттаныыта сыыһа быстах уоскуйуу этэ. Халлаан күнүн аайы тымныйан, тоҥорон барар. Массыыналар, трактордар уонна бульдозердар таһырдьа турар кыахтара суох, ичигэс гаражтаннахтарына табыллар буолбуттара. Сидоров биригээдэтин дьоно кинилэр ситэрбит дьиэлэригэр баппат этилэр. Онон таһаҕас курууһуттан босхолоноот, икки түөртүү хостоох стандартнай мас дьиэлэри хомуйан тутан бараллар. Антонов 300 кубометр тутуу маһын леспромхозтан ылар, ону тыаттан, дэлээҥкэттэн тиэйэллэр. Олорор дьиэлэриттэн чугас ойууру солоон, ыраастаан аҕыс боксалаах гарааһы туталлар. Антонов санаатыгар, хонон турдахтарын аайы үлэлэрэ үксээн иһэрэ. Тутууларыгар пилораманы үлэлэтэллэригэр, күннээҕи олохторугар-дьаһахтарыгар даҕаны аны электроэнергия наада буолар. Райкоммунхоз хонтуоратыгар Антоновка «Баһаалыста, остоолболорун туруортааҥ, проводкатын тардыахпыт, электроэнергияны биэриэхпит» дииллэр. Буом экспедициятын дьоно дьиэлэрин таһыгар электростанция остоолболорун таҥастыыллар, туруохтаах сирдэригэр таһаллар, хата сир кырса эрэ тоҥмут буолан остоолбо дьаамаларын түргэнник хааллар. Утуу-субуу сап-саһархай остоолболор кырдалтан буом экспедициятын базатыгар тиийэ сырсаллар. Электромонтердар өр көһүтүннэрбэттэр. Сотору база аттыгар трансформаторнай будка турар. Улуу Октябрь революцията буолбута 39 сыла туолар үөрүүлээх күнүн Бом экспедициятын коллектива Лена өрүс кытылын үрдүгэр, хойуу харыйа тыа иһигэр сырдык электричество уотунан сандаарбыт дьиэлэригэр бырааһынньыктаан көрсөр. Октябрь бырааһынньыгын кэнниттэн халлаан тосту тымныйар. Лена өрүс кыдьымаҕа үксүүр, бэйэ-бэйэлэригэр силимнэһэ тоҥуталаан, улаатан түөлбэ-түөлбэнэн бытааннык сыылан усталлар. Кыра үрэхтэр хам тоҥоллор, хаар халыҥаан сыарҕа суола дыргыйар. Булчуттар ыраах-чугас бултуу тахсаллар. Бум экспедициятын дьоно олохторун булан суһал наадалаах тутууларын бүтэртээн, арыый нус-хас буола быһыытыйаллар. Сир төһө да тоҥнор, бульдозерынан суол солотоллор, дэхсилэтэллэр. Бу кэмҥэ Антонов саныыр санаата, өйдүүр өйө аны буомҥа барар суолу хайдах тобулабыт диэн буолбута. Кини били баарса кэлиэҕиттэн үлэҕэ баттатан бокуой буолумуна, Клаваҕа сурук суруйбакка сылдьара. Аны биһигини дьонноохпун диэмэ, суруйума даҕаны. Ок-сиэ, тугун сүрэй, дии саныыр Антонов кэргэнэ суруйбутун өйдөөн. Итинник суругу ылан баран, туох бэйэлээх киһитин илиитэ баран сурук суруйа олоруой? Да, Клава, Клава, миигиттэн улам-улам тэйэн ыраатан иһэҕин. Мантан буомҥа диэри дьоммун кытта бэйэм барсарбар тиийэбин. Миигиттэн ураты буом суолун билигин ким да билбэт. Сааһыары кыһын сылдьыбыт суолбун муммакка булуом дуо? Киһи мунаарыаҕа суохха дылы дии. Муммат инибин. Күннээҕи үлэтэ кэргэнин, оҕолорун туһунан санаатын киэр үтүрүйэр. Валентин Петрович Кырдал сэлиэнньэтигэр киирэн, буомҥа барар суол төрдүн ыйдараары аан бастаан көрсүбүт киһитин тохтотор. Эргэ Сунтаар трактатын төрдүн билбэтим ээ, ол трактанан сылдьыбыт буолбуттара ыраатта, оһон да бүттэҕэ буолуо. Ээ, Онухри оҕонньортон ыйдар, кини билиэхтээх. Онухри оҕонньору хантан булабыный? Кырдьан хаалан ханна да сылдьыбат, дьиэтигэр сытара буолуо. Кини мантан чугас олорор. Ити маннааҕы бириистэни билэр инигин? Бириистэнтэн алын кини дьиэтэ бэһис дьиэ. Түннүгүн утары сүр улахан тирэх мас үүнэн турар. Ол маһы былыр Онухри ойох ыллаҕын саас олордубута үһү. Онтон билигин аарыма мас. Антонов ити ыйбыт Онухри кырдьаҕастарыгар барар. Кырдьык бириистэнтэн бэһис дьиэ түннүгүн утары улахан тирэх мас лаглайар. Дьиэ бэрт былыргы, эргэ тутуу быһыылааҕа мэктиэтигэр, түннүктэрин алын холуодатыгар тиийэ сиргэ тимирбит хоруобуйатын мас хатырыгынан саппыттара эргэрэн эмэҕирэн тохтон, онон-манан эргэ таҥас абыраҕын курдук лоскуйданан көстөллөр. Олбуор иһигэр киирэн Антонов намыһах аан баарын булан тоҥсуйар. Дьиэ иһигэр киһи баар сибикитэ биллибэт. Иккистээн күүскэ соҕус тоҥсуйар. Иһирдьэ киһи сөтөллөрө иһиллэр. Антонов бэрт өр күүппүтүн кэннэ аан аһаллар. Хаар маҥан баттахтаах бокуйа кырдьан хаалбыт нуучча оҕонньоро быгар. «Дорообо, оҕонньор, хараҕа суох сордоох кэлэн, ааммытын булумуна тоҥсуйар дуу диэбитим, эдэр киһи эбиккин буолбат дуо? Тоҕо дьиэҕэ киирбэккэ ааны тоҥсуйа тураҕыный?» Оҕонньор уу сахалыы тыллаах киһи буолан биэрдэ. Ыалдьытын сэмэлиир. «Оҕонньоор, көҥүлэ суох хайдах ыал дьиэтигэр киирэ туруохпунуй? Көрдөххө, бэйэҥ сахаҕа маарынныыр эбиккин дии. Хайа саха ыал аанын тоҥсуйан көҥүллэтэн баран киирэрий? Аныгы ыччат тоҥсуйбатаҕына сатаммат буоллаҕа. Чэ, киир» Оҕонньор сөбүлээбэтэх курдук иҥиэттэр. Дьиэҕэ оҕонньортон ураты ким да суох, манна бары-барыта дьиэлээх бэйэтин курдук кырдьыбыт. «Кырдьаҕас, сааһыҥ төһө буолта буолуой?» «Ээ, тукаам, саас ыраатта. Былыр маҥан Николай Судаарыскай соҕуруу аһаралларыгар сүүрбэччэлээх дьаам сүүрдэр уол этим. Онон аны сэттэ сыл бардарбын, 100 сааспын моҥуом эбитэ буолуо». «Николай Судаарыскай диэн ити кими ааттыыгыный?» Ээ, Паря араспаанньатын ким эрэ диэн ааттыыллара да, умнан кэбиспиппин. Манна дьаамҥа становой пристав ыраахтааҕы ыйааҕынан бэһис нүөмэрдээх государственнай преступник ааһар. Кинини кытта кэпсэтэр бобуулаах диэн биһигини сэрэппитэ. Оччоҕо Николай Гаврилович Чернышевскай буоллаҕа дии. Оо, Паря, кини-кини. Оҕонньоор, мантан буомунан Сунтаардыыр суол төрдө ханан тахсарый? Ээ, Паря, оһон, оһон турдаҕа дии. Дьон сылдьыбат буолбут ыраатта. Мин былырыын инньэ Нүүйэ тамаҕын эргийэн бара сылдьыбытым. Кэбиһиий, онно төгүрүмтэ бөҕө эбээт. Манан саламалаах аартыгынан быһа Мурбай төрдө бу турар. Урукку Сунтаар трактатынан сылдьарыҥ дуо? Сылдьымына, Паря, сылдьан. Былыр биһиги Кырдал дьаамын олохтоохторо дьону, таһаҕаһы тиэйэн үп булунарбыт. Ити эн этэр Нүүйэҥ дьаамыгар Кокорев диэн атыыһыт олоро сылдьыбыта. Кини маҥнай утаа буом Ботуобуйа, Чуона үрэхтэригэр олорор булчуттары кэрийэн түүлээх хомуйара. Онно эбэтэр мин, эбэтэр Дороппуун барсарбыт. Дьэ, атыыһытын атыыһыт кэччэгэй киһи этэ. Төһө да үчүгэйдик, барыыстаахтык эргиммитин иһин, кэпсэппит, бэдэрээттэспит үбүттэн ордук эйиэхэ биир кэлтэгэй кэппиэйкэни дук гыныа дуо, саараама. Оннук эргинэн сыта байбыта. Ньүүйэҕэ баппат атыыһыт буолбута туох-туох буолта буолла? Оҕонньоор, миэхэ буомҥа барар суол төрдүн ыйан биэриэҥ буолаарай? Ээ, ыйымына, былырыын миигиттэн ыйдаран ханнык эрэ экспедиция дьоно барбыттара ээ. Биир тракторы, бульдозеры уонна икки автомашинаны ыраах сырыыга ыытарга бэлэмнииллэр. Мотордарын чаастарын оҕунуохтууллар, көрөллөр, ыраастыыллар. Тракторга анаан улахан мас сыарҕаны оҥороллор. Ол сыарҕаҕа уматыктарын, саппаас чаастарын тиэйэллэр. Массыыналар кузовтарыгар ичигэс гына будкалары тутуталыыллар. Бу будкаларга утуйар таҥастарын, саҥыйахтары, саппаас телогрейкалары уонна кыһыҥҥы балааккалары уураллар. Бу колоннанан тутуу рабочайдарын кытта Петр Ильич Сидоров уонна Валентин Петрович Антонов буомҥа тиийэ суол оҥорон тиийиэхтээхтэр. Кинилэр кэннилэриттэн уон хонон баран иккис автоколонна тахсыахтааҕа. Кинилэр биир стандартнай дьиэни илдьиэхтээхтэр. Онтон дьэ баазаттан буомҥа фабрика агрегаттарын, чаастарын, механизмнарын тиэйиэхтээхтэр. Лена өрүс мууһа турар, халлаан тымныйар. Өрүс кытылын маһа-ото чоҥкуйа кырыарар. Ахсынньы төрдүс күнүгэр экспедиция начальнига Валентин Петрович Антонов салалтатынан кырдалтан буомҥа тиийэр кыһыҥҥы суолу аһар аналлаах механизированнай колонна айаҥҥа турар. Онугрий оҕонньор ыйбыт сиринэн кырдалтан омоон суолу батыһан тахсаллар. Ол омоон суолунан саҥардыыҥҥыта соҕус сыарҕалаах атынан сылдьыбыт этилэр. Сыарҕа суола ситимэ быстыбакка мырааны өрө дабайан барар. Кинилэр ол суолу тутуһан, суолларын кэҥэтэн, иһирик ойуурдары бульдозерынан тоҕута астара-астара өрө тахсан иһэллэр. Мыраан үрдүгэр тахсан, аттаах дьон көлөлөрүн сынньатар, хабыалатар сирдэригэр тиийэн баран «Табаарыстар, тохтобул!» диэн Валентин Петрович хаһыытыыр. Массыына трактор кабинатыгар өр олорбут водителлэр сиргэ ыстанан түһэллэр, будкалартан рабочайдар тахсаллар. Киэҥ Лена эбэ хотун аллара эҥсиллэр киэҥинэн нэлэһийэн көстөр. Дьон көлөлөрүн сынньатар, хабыалатар сирдэригэр үс аарыма тиит үүммүт. Ол тииттэр лабааларыгар бэрт үгүс таҥас сыыһа, сылгы сиэлэ намылыччы ыйаммыттар, алтан уонна көмүс харчы кыбытыллыбыт. Маны урут Саха сиригэр сылдьыбатах дьон олус дьиктиргииллэр. Бу тугуй? Көрүҥ эрэ табаарыстар, тугун дьиктитэй? Кырдьык даҕаны дьикти, дэһэ-дэһэ рабочайдар, шофердар бары ол үс тиити эргийэллэр. Туох кыбытыллыбытын тутан ылан көрүтэлииллэр. Табаарыстар, тыытымаҥ! Валентин Петрович дьонун буойар. Бу аата саламалар, саха киһитэ урут бэлиэ сирдэргэ тугу эмэни ууран хаалларар үгэстээҕэ. Сахалар абыычайдарын билбэт дьон туох эрэ улахан курдук дьиктиргии көрөөччүлэр. Онтон итини саха киһитэ айыыны-абааһыны итэҕэйэриттэн, кинилэргэ сүгүрүйэриттэн оҥорбот. Ити былыр кэнэн үйэ саҕана сир-дойду иччилээх киниэхэ тугу эмэни бэлэхтээн, санаатын манньытан аастарбын диэн уураллара. Хойут киһи ол-бу иччини итэҕэйбэт буолтун кэннэ дьон көннөрү сылдьан ааспыттарын бэлиэтигэр хаалларар буолбуттара. Чэйиҥ, табаарыстар, барыаҕыҥ, диэн Валентин Петрович дьаһайар. Мотуор тыаһыттан, ууттан үйэлэр тухары чуҥкуйан турбут тыа уһуктар. Биирдэ сиргэ хонон иккис киэһэлэригэр кырдалтан 105 километрга тиийэллэр. Манна саһыары кыһын Антонов хонон ааспыт Дороппуун оҕонньор балаҕана турар. Валентин Петрович ыраахтан толооҥҥо киирээт, балаҕан үөлэһиттэн кыым кытыастарын көрөр. Бааллар, олороллор эбит диэн иһигэр үөрэ саныыр. Табаарыстар, мотуордаргытын үчүгэйдик сабын үллүйүҥ. Биһиги тохтоон чэйдээн кыратык сынньана түһэн ааһыахпыт, диэн Валентин Петрович уһун айаннарыттан сылайбыт дьонун дьэгдьитэр. Уонтан тахса киһи Дороппуун оҕонньор дьиэтигэр кыайан киирбэт. Маҥнай киирбит дьон тас таҥастарын устан олорбуттарын эрэ кэннэ кэнникилэрин киирэн сыгынньахтаналлар. Көмүлүөк оһоххо кураанах хардаҕастар умайан күөдүпчэлэнэллэр. Оһох аттыгар Маруся чаанньыкка чэй кыынньара, сылабаарга чох уга сылдьар. Дьиэни толору элбэх киһи киирбититтэн уонна уоту кытта булкуһарыттан кыыс сирэйэ тэтэрэ кытарбыт, оһох уотун сырдыгар хараҕа чаҕылыйар. Кистии саба эдэр уолаттары көрө охсон ылбахтыыр. Онтон Дороппуун оҕонньор кэтэҕириин ороҥҥо тиэрэ түһэн сытар. Кини бүгүн ыраах сиринэн эргийэн куобахха ииппит туһахтарын, саһылга тардыбыт айаларын кэрийэн улаханнык сылайбыт. Эрдэ утуйуохтарын мааҕын кыыһа таһырдьа тахса сылдьан, «Толооммутугар массыына уота сандаарар» диэн сонуннаах киирбитэ. Эмиэ экспедиция дьоно истэхтэрэ, ыл, хотук, оһоххун үчүгэйдик оттон биэр, чаанньыккын уокка уур, сылабаарга уута кут, суол дьоно хайа, тоҥон-хатан кэлиэхтэрэ, диэн оҕонньор күө-дьаа буолан көбдьөөрбүтэ. Ол массыыналаах дьон кэлэллэрин кэтэһэн, киэһэ аһылыктарын аһаабакка, сыппакка олорбуттара. Биһиги манна кыратык сынньана, чэйдии түһэн ааһарбытын дьиэлээхтэр утарбат инигит, Валентин Петрович ыйытар. Тыый, чэйдээҥ, чэйдээҥ, оҕонньор улгумнук сөбүлэһэр. Маруся тугу да саҥарбат, оһоҕун аттыгар уҥа-хаҥас кэлэн баран курбуһахтанар, сирэйин оһох уотун сыралҕаныттан хаҥас илиитинэн хаххаланар, баара-суоҕа биллибэт кыыс курдук кирбит, аҕыйах саҥалаах Пашка Федулов оһох аттыттан арахпат, кыыстан сыпсытын ылан сылабаарга чох уган хадьыктаһар. Николай Плахов ону бэлиэтии көрө охсон, «Паша, тоҥнуҥ дуу, тоҕо уоттан тэйбэккин?» диэн кистии саба мичээрдиир. Пашка Федулов доҕорун Плахов диэки көрөн эрэ кэбиһэр. Сыпсыны кыыска биэрбэт, оһох аттыттан арахпат, сылабаарга чох симэр. Икки киһи тахсан өйүөлэрин киллэрэллэр, остуолга өрөһөлүү килиэби быһаллар, консервалаах бааҥкалары аһаллар. Сотору сылабаар оргуйар, чаанньык эмиэ хаппаҕынан кыыран лаһыгыраан барар. Маруся уоттан чаанньыгы таһаараары илиитин уунан эрдэҕинэ Пашка «Бэйи, мин таһаарыым» диэт түргэн баҕайытык чаанньыгы уоттан таһаарар. Чаанньык кылдьыытыгар илиитин сиэтэн «Абытай!» диэн саҥа аллайар. «Хайыы?» Маруся куттаммыттыы туттан уол илиитин ылан көрөр. Оо, кыыс илиитэ сымнаҕаһыан, сылааһыан, Паша Федулов санаатыгар, бу кыыс тарбахтарынан кини сүрэҕин таарыйарга, имэрийэргэ дылы. Дьиэлээх кыыс Пашка Федулов илиитин тутан, имэрийэн көрөн баран ыраас соҕустук нууччалыы этэр: «Ничего, до свадьбы заживет» уонна нарынтан нарыннык ис киирбэхтик мичээрдээн кэбиһэр. Уол, эн биһиги сыбаайбабытыгар диэри дуо? диэн ыйытаары гынан баран туттунар. Пашка Федулов бу сис тыа ортотугар олорор кыыһы көрдө көрөөт, таптаабытыттан сааппат да, килбигийбэт да этэ. Ол да иһин этэллэр эбээт, таптал таарымталааҕар түргэнник киирэр диэн. Кини 21-ин туолла, онуоха диэри бэрт үгүс үчүгэй, кыраһыабай кыргыттары көрдө ини, Көрбөтө ини, онтон бу кыыска сүрэҕэ курдаттыы таттарбытын курдугу кини хаһан да билэ илигэ. Пашка Федулов сылабаары көтөҕөн аҕалан остуол ортотугар туруорар. Кыракый остуолу тула бары олороллор. Сылабаартан ылтаһын куруускаларыгар чэй кутталлар. Валентин Петрович дьиэлээх Дороппуун оҕонньор оронуттан туран уот иннигэр баран олорбутун көрөн ыҥырар. Дьиэлээхтэр, кэлэн биһигини кытта асаһыҥ, ыалдьыттары кытта асаһыахха да син дии-дии Дороппуун оҕонньор остуол аттыгар нүксүҥнүүр. Онтон кыыһа Маруся аҕата ыалдьыттарын астарыттан асаһаары гыммытын көрөн, сааппыт курдук хаҥас диэки баран саһар. Валентин Петровичтаах суол тобула буомҥа барбыт автоколонналара төҥнүөр диэри баазаҕа хаалбыт дьон иккис колоннаны ыытаары бэлэмнэнэллэр. Биир стандартнай мас дьиэни буомҥа илдьиэхтээхтэр, ону буомҥа маҥнайгы колоннанан барбыт тутуу үлэһиттэрэ хомуйуохтаахтар. Онтон сөҥөрдөр фабрика акылаатын түһэрэн эркиннэрин охсон туппутунан барыахтаахтар. Правительство бигэргэппит уонна Главзолото быспыт былааннарынан Буом экспедициятын экспериментальнай сөҥөрдөр фабриката 1957 сыллааҕы от ыйын маҥнайгы күнүгэр бүтэн үлэҕэ киллэриллиэхтээҕэ. Киниттэн биһиги советскай Ийэ дойдубут маҥнайгы промышленнай алмааһы ылыахтааҕа. Онон бу сөҥөрдөр фабрика Советскай Союзка саҥа тэриллэр алмаас промышленноһын төрдө буолуохтааҕа. Уон хонон ахсынньы ый 14 күнүнээҕи киэһэ буомтан Антонов маҥнайгы автоколонната төҥнөр. Бульдозер, трактор буомҥа хаалаллар. Кинилэр фабрика агрегаттара ууруллар тутуу маһын дьаарыстыыр сирдэрин ыраастыыллар, суолун солууллар. Онтон атын автомашиналар бары туох да саахалланыыта суох этэҥҥэ эргиллибиттэрэ. Иван Алексеевич Никешин автоколонна төннөн кэлээтин кытта Антоновы көрсөн «Валентин Петрович, хайа, суол хайдаҕый, үчүгэй дуо?» диэн туоһулаһар. «Суолу оҥордубут, кыараҕас сирдэрин кэҥэттибит, тибиилээх сирдэрин ыраастаатыбыт, кэлин чигдитийэн үчүгэй буолан иһиэҕэ. Эһиги манна иккис колоннаны бэлэмнээн бүтэрдигит дуо?» Бүтэрэн, Валентин Петрович, Пеледуйтан кэлбит түөрт квартиралаах стандартнай дьиэ маһын барытын тиэйэргэ бэлэмнээн сытыарабыт. Шофердар массыыналарын көрдүлэр, оҥоһуннулар. Антонов манна хаалбыт дьоно Никешин салалтатынан үчүгэйдик үлэлээбиттэрин, барытын сөпкө дьаһайбыттарын хайгыы санаабыта. Иван Алексеевич майгыта хайдах эрэ соччото суоҕун иһин бэрт үлэһит буолуон сөп эбит. Ол да иһин Урал алмаастан главка кинини булан бу фабрикаҕа начальнигынан анаатаҕа. Сөпкө анаабыттар быһыылаах. Мээрэйдээтигит дуо, мантан Боҥҥа тиийэ хас километр эбитий? Никешин ыйытар. Төннөрбүтүгэр спидометрынан мээрэйдэттибит. Онтубут 209 уонна 7 километры көрдөрдө. 300 километры кыайбат эбит дии. Оннук, Иван Алексеевич, мин сылайдым, сынньана түһүүм. Иккис автоколоннаҕа ол стандартнай дьиэ маһын тиэйтэриини бэйэҥ көр дьаһай. Дьаһайыам, Валентин Петрович, мин буомҥа бу сырыынан барсыым, көрөн кэлиим эрэ, Никешин буому көрүөн олус баҕарара. Кырдьыга даҕаны Иван Алексеевич дьиҥнээх миэстэтэ, буомҥа фабрика тутуллар сиригэр. Кини манна быстах кэмҥэ олорор, фабрика тутуутун саҕалааталлар эрэ, Никешин хайаан да антах баар буолара табыллара. Саҥа дьыл кэнниттэн фабрика акылаатын түһэрбитинэн барыахтаахтар. Онуоха диэри мантан таһаҕастарын барытын таһынан бүтэрэллэрэ биллибэт. Оччоҕо хайдаҕын да иһин манна дьаһайар киһи наада. Кими булуохха сөбүй, опыттаах автотранспорт үлэтин билэр, сатаан дьаһайар киһини булуохха, дии саныыр Антонов. Никешин кини туох диирин көһүтэн олорор. Сөп, барыстаҕын дии, Никешин үөрэн-көтөн дьиэтигэр киирэригэр Анастасия Ивановна ичигэс чулку баайа олороро. Халлаан тымныйбыта сүрдээх, күнү хойуу туман саба бүрүйбүтэ. Ити аата тымныы 40 кыраадыһы ааспыт. Анастасия Ивановна кэргэнэ эрдэ киирбитин дьиктиргии көрөр. Иван Алексеевич кэргэнин аттыгар кэлэр: «Настя, мин сарсын буомҥа барсар буоллум». «Буомҥа да? Тугун эмискэтэй, төһө өр буола бараҕыный?» «Уһаабат инибин, буомнара диэн хайдах сирин көрөн кэлиэм. Ваня үчүгэйдик көрөөр, сирэ-уота хайдаҕын, отун-маһын, хайалааҕын, хайата суоҕун, баҕар, оҕуруот аһын олордуохха сөп буолаарай?» Иван Алексеевич мичээрдиир. Кини истэринэн буомҥа ханнык эрэ Амакинскай экспедиция партиятын дьоно олорор буолуохтаахтар. Олор устугас дьон кэриэтэлэр. Бүгүн онно, сарсын атын сиргэ. Киһитэ-сүөһүтэ суох сир курдук кэпсииллэр, ол кэннэ хантан кэлэн оҕуруоттаннахтарай дии-дии Никешин кэргэнин саннын таптайар, күлэр. Ваня күлүмэ, биһиги кэлэрбитигэр маны эмиэ иччитэх сир курдук истэрбит. Онтубут ити Кырдал сэлиэнньэтэ буолла дии. Онтон Кырдал олохтоохторо биһиги Уралбытыттан итэҕэһэ суох хортуоппуйу, хаппыыстаны, оҕурсуну үүннэрэллэр. Настя, сириҥ буора хайдаҕын хантан билиэхпиний, билигин хаар турдаҕа дии. Хаардаах буоллун ээ, маһа-ото хайдаҕыттан сир үчүгэйэ куһаҕана көстөр буоллаҕа дии. Ваня тымныыта бэрт, ичигэс таҥаста бэлэмниим. Анастасия Ивановна кэргэнигэр ичигэс ис таҥаһын ылан биэрээри чымадааннарын хасыһан барар. Оо, дьахтар барахсан таптыыр кэргэнин батыһан ханна тиийбэтэҕэ, туох эрэйи көрсүбэтэҕэ баарай. Анастасия Ивановна бу Уралтан төрөөбүт сириттэн, үөскээбит буоруттан тэйэн, урут түһээн да көрбөтөх сиригэр Лена өрүс кытылыгар кэлэн олордоҕо бу дии. Сотору ол буом диэн ааттыыр үрэхтэригэр, эһэ-бөрө дойдутугар, киһитэ-сүөһүтэ суох сиргэ баран олохсуйа көһүөхтэрэ. Кини фабрикаҕа үлэлиириттэн, кэргэнин уонна оҕото кэллэҕинэ кинини көрөрүттэн-харайарыттан ордон, оҕуруот аһын үүннэрэринэн дьарыктанаары кыһанар-мүһэнэр күүстээх санаалаах. Ити буолар быһыылаах, алмаастааҕар кытаанах санаа. Ичигэс таҥас соччо наада буолбат ини, тоҕо, суол аата суол, массыына алдьаныа эҥин. Иван Алексеевич утарсыбат, кини бу ичигэс ис таҥаһы сүгэ-көтөҕө сылдьар буолбатах. Сарсыарда халлаан суһуктуйа сырдыыта буомҥа барар массыыналарга стандартнай дьиэ эркинин тиэйэллэр. Ону Иван Алексеевич бэйэтэ көрөн-истэн уурдарар. Халлаан сэтэрэн тымныйбыт, массыына гааһа хойдон тута туман буолар. Таһаҕастарын тиэйэн, кэлгийэн саппаас уматык ылыныахтарыгар диэри 10 чаас ааһар. Барааччылар дьиэҕэ киирэн тото-хана аһыыллар, өйүө ылаллар. Күн ортото ааһыыта хоҥноллор. Тумана хойуута бэрт буолан айаннара бытаан, фараны габаритнай лампочкалары уматан иһэллэр. Кырдалтан буомҥа барар суолларын төрдүгэр киирэн, маҥнайгы массыына тохтуур. Кэнникилэр бары сиппиттэрин, суол төрдүн көрбүттэрин эрэ кэннэ инники массыына хоҥнор. Кырдал сэлиэнньэтиттэн ыраах тэйбиттэригэр туман чарааһыыр. Ол эрээри инники иһэр массыыналар боруолара суолларын сабар. Бытааннык сыылларын мырааны дабайаллар, мыраан үрдүгэр тахсан саламалаах үс тиит аттыгар тохтууллар, мотуордарын сойуталлар. Бу суолунан аан бастаан айаннаан иһэр шофердар быһааран өйдөтөр киһитэ суох буолан саламалаах тииттэри эргийэ хааман дьиктиргииллэр. Кинилэр сахаларга былыр ойууттар баалларын туһунан үһүйээн эрэ курдук истэллэрэ. Ону өйдөөбүччэ буоллаҕа буолуо, шофер уолаттартан биирдэстэрэ «Тыытымаҥ, бу ойуун маһа быһыылаах» диир. Онтон ыла бу мыраан арҕаһын ойуун хайа диэн сүрэхтииллэр. Киэһэ борук-сорук буолуута Дороппуун оҕонньор дьиэтигэр тиийэллэр. Оһохтон сылаас буруо, сырдык кыым тахсар дьиэтин көрө-көрө аттынан ааһар кэлиэ дуо, хас да чаас усталаах айантан сылайдылар даҕаны. Дьиэҕэ киирбиттэрэ суос-соҕотох Маруся баара. Кини ыалдьыттар киирбиттэрин көрөн сылабаарыгар уу кутан, чох уган барар. Айан дьоно өйүөлэрин киллэрэн ас бэлэмнииллэр, чаанньык оргуйар. «Бу чаанньыгы ылан чэйдээҥ», диир Маруся. «Баһыыба хаһаайка», дии-дии Иван Алексеевич дьонунан чэй куттан аһаан бараллар. Ол аһыы олордохторуна таһырдьаттан тымныы туманынан орҕочуйан кырдьаҕас баҕайы оҕонньор киирэр. Кини эргэ арбаҕас саҥыйахтаах, эргэ түүтэ нэгирэн хаалбыт бороҥ куобах бэргэһэлээх. Муус маҥан куобаҕы аан аттыгар быраҕар. Оҕонньор саҥата суох таҥаһын сыгынньахтанар, онтон уотугар кэлэн көхсүнэн туран: «Ычча, халлаан туох ааттааҕын тымныйдаҕай?» диир. «Хайа бу кырдалтан тахсан иһэр дьонноргут дуу?» «Ээх, кырдалтан» дии охсор биир шофер. «Оҕонньоор, мантан антах сырыыбыт үксүүрэ буолуо, эһигини бэрт үгүстүк тэпсиэх, эрэйдиэх дьон сырыттахпыт», диэн Иван Алексеевич сиэрдээх кэпсэтиини саҕалыыр. Хайыаххытый, сылдьар наадалаах буолан баран, кырдьык кырдалтан тахсан да, киирэн да иһэр дьоҥҥо Мурбай төрдүн ыала сир саарбах олороллор. Манна кэлэн тохтуургут, чэйдииргит баа буолуо дуо? Дороппуун сөбүлэһэр. Оҕонньоор, кэл, биһигини кытта чэйдэс, аһаа, Никешин дьиэлээх кырдьаҕаһы ыҥырар. Ас аһыыр, мас мастыыр буоллаҕай, аһыахха да син, дии-дии оҕонньор остуолга кэлэр. Кыыс аҕатыгар кураанах чааскыны аҕалан биэрэр. Оҕонньор бэйэтэ чэй куттар, итии чэйи уоһун сөттөччү туттан сып гына омурдан ылар, биир быһыы килиэби ылан сыллаан көрөр. Аһытыылаах килиэп барахсан сыта үчүгэйин, урут кырдалга да, Ньүүйэҕэ да олорон аһытыылаах килиэби сиирбит, оҕонньор сөтөллөр, кыратык чэй иһэр. Билигин бу манна сис тыа ортотугар аппаараны хантан ылан килиэппитин аһатыахпытый, көннөрү лэппиэскэлээн сиибит. Иван Алексеевич, биһиги манна кыратык сынньана түһэн ааһар инибит, шофер ыйытар. Дьиэлээх кырдьаҕас көҥүллүүр буоллаҕына, Иван Алексеевич Дороппун оҕонньор диэки көрөр. Килиэп хаппыт куоркатын тииһэ бараммыт миилэтинэн мүлүк-халык ыстыы-ыстыы оҕонньор «Сынньаннаххыт дии, дьиэбит дуома кыараҕас, кырдьыга бу дьиэни туттарбар бачча үгүс ыалдьыттаныам, хоноһолонуом диэн өйдөммөтөҕө. Чэ, ону хайыахпытый?» диэн быһаарар. Шофердар массыыналарын мотуорун үлүйэ тахсыбыттарын кэннэ Иван Алексеевич оҕонньору кытта кэпсэтэр. «Оҕонньоор, манна аны буомнуур суол аһылыннаҕына, биһиги сырыыбыт үксүүрэ буолуо. Кырдьыга хас ол аайы эһиги хайдах босхо чэй өрүөххүтүй, кэлии-барыы түбүгэр тэбистэриэххитий? Мин төһө да хааным аҥара нууччатын иһин Төрөөбүт сирбинэн, төрүт хааммынан, дьоннорбунан саха оҕонньоронобун. Биһиги сахалар былыр-былыргыттан сылдьар ыалдьыты, хонор хоноһону хоннорор, аһаппыт аспытыгар, хоннорбут ороммутугар харчы ылбат үгэстээхпит. Сырыттаххыт, чэйдээтэххит дии, ол аайы эмиэ тугун баҕайытай, диир Дороппуун оҕонньор. Ити саха норуотун суруллубатах сокуона этэ. Былыр саха киһитэ манна, тымныы кыраайга, тутуһар абыычайа үгэһэ итинник этэ. Былыр сахалар бу Дороппуун оҕонньор билигин олорорун курдук ойдом олорор кэмнэригэр биир эмэ ыалдьыт хоноһо сылдьара үөрүүлээх, кэрэ буолара. Дэлэҕэ саха алгыһыгар сылдьар ыалдьыттаныҥ, хонор хоноһолонуҥ диэн этиллиэ дуо? Ол курдук айан киһитэ аччыктаан, суол киһитэ солбонуйан кэллэҕинэ, кинини аһатан, тоҥмута-сылайбыта тахсыбытын эрэ кэннэ кэпсэтэллэрэ. Дороппуун оҕонньор саха киһитин ити үгэһин туппутунан олороро. Суох-суох оҕонньор, өһүргэнимэ, ол былыр манан сыл баһыгар-атаҕар биир эмэ киһи таарыйан ааһарыныы санаама. Билигин күннэтэ бу дьон кэлиэхтэрэ-барыахтара. Эһиги дьиэҕит суол айаҕар турар. Кырдалтан да тахсааччылар, буомтан да киирээччилэр манна сылайан аччыктаан кэлэллэр. Хайдах-туох да төлөбүрэ суох куруутун чэй өрө, уот отто олоруоххутуй? Хата кэпсээ эрэ, бу буомтан туох ааттааҕы булаҥҥыт бачча үлүгэр элбэх массыына сылдьар буолла? Алмааһы оҕонньор, алмааһы, диэн Иван Алексеевич оҕонньору соһутуом дии санаан этэр. Алмааһы, бэйи эрэ, мин бэрт былыр бу революция былаастан уларыйыылара буолуон быдан иннинэ, Нүүйэттэн инньэ Улахан Ботуобуйаҕа олорор Баабылап баайга нуучча үөрэхтээҕин тиэрдибиттээҕим ээ. Кини аата, бэйи эрэ, Маруся ким диэн кэпсиирбиний? Оҕонньор кыыһын көмөҕө ыҥырар. Великанов диир этиҥ дии. Ээ, өстүбэһи даҕаны, кырдьык, Великанов Владимир Иванович диэн этэ. Барахсан, үтүө да киһи этэ. Великанов академик манна кэлэ сылдьыбыт эбит дуу, Никешин истибэтэҕин истэн соһуйар. Кини Владимир Иванович Великановы Урал хайатын эрэ чинчийбит үөрэппит учуонай курдук билэрэ. Онто хайа Саха сиригэр тиийэ кэлэн чинчийэ сылдьыбыт эбит буолбат дуо? Кинини Нүүйэттэн инньэ Таас Үрэх төрдүгэр Чуонаҕа тиэрдэ сылдьыбыт киһи бу олордоҕум эбээт, Дороппуун оҕонньор былыр эдэригэр үөрэхтээх киһиэхэ куучар буола сылдьыбытынан киэн туттара, ардыгар киһиргиирэ. Билигин ол киһи баара дуу? Баар, баар, ол учуонай манна тугу көрдүү кэлэ сылдьыбытай? Никешин мунаахсыйан, сэҥийэтин туппахтанар. Тугу диэн, онтон бэйэҥ билигин аҕай эттиҥ буолбат дуо? Кини Бүлүү баһын үрэхтэригэр алмаас баар буолуохтаах диирэ. Ону көрдүү кэлэ сырытта ини. Эн ким диэҥҥиний? Никешин оҕонньор диэки нөрүйэр. Мин аатым быһаччы Дороппуун диэн. Дороппуун кырдьаҕас өскөтө бу эһиги дьиэҕитин үлэһиттэр тохтоон ааһар зимовьеларын курдук кэпсэттэхпинэ хайдах буолуой, эһиги олорбуккут курдук олоруоххут, эһиэхэ хамнас төлүөхпүт. Эһиги эбээһинэскит бу билиҥҥитин курдук биһиги шофердарбытыгар чэй өрөн биэриэххит. Сылайдахтарына кыратык сынньанан ааһыахтара. Дьиэлээх кыыс сөбүлээбэттии көрүтэлиир. Онтон аҕата оҕонньор өр соҕус сөҥөн олорбохтоон баран, ким билэр, хайдах-хайдах баҕайы эбитэ буолла диир. Оҕонньор аккаастаама, биһиэхэ да үчүгэй, эһиэхэ да куһаҕана суох. Оннук буолбат дуо? Биһиги кими да холдьохпоппут эбээт, сырыттыннар, чэйдээтиннэр, сынньанныннар, оҕонньор иэмин-дьаамын биэрбэт курдук этэр. Дороппуун оҕонньор, биһиги сиэр быһыытынан этэбит, сөбүлэспэтэххинэ даҕаны, тоҥон сылайан киирбит дьону хайдах холдьоҕуоххутуй, син биир сылдьыа киириэ туруохтара. Чэ, буоллун даҕаны, Дороппуун сөбүлэһэр, хамнаспыт диэни төһөнү быһаҕыт, ону экспедициябыт начальнига Антоновы кытта кэпсэтэн сөбүлэһэн баран быһаарыахпыт, чэ, буоллун. Шофердар кыараҕас дьиэни толору сиринэн сыталлар, сотору мурун тыаһа баччыгынаабытынан барар. Кырдалтан буомҥа массыыналар быыстала суох киирэллэр-тахсаллар. Суол чигдитийэн тупсар, сырыы түргэтиир, Пашка Федулов доҕотторунаан сотору-сотору Дороппууннаахха таарыйар, чэйдээн арыт сынньанан ааһар. Мөһөөччүккэ бүргэһи сатаан кистээбэккин. Пашка Федулов Дороппуун оҕонньор кыыһын Марусяны таптыы көрөрүн доҕотторо сэрэйбиттэрэ ыраатта. Маруся даҕаны Пашканы сөбүлүүр быһыылааҕа. Аны билигин шофер уолаттар кырдалтан буомҥа тахсаары массыыналарыгар таһаҕас тиэнэ бардаллар эрэ, Пашка, туругурдун Маруся дэһэ-дэһэ күлсэн быардарын тарбыыр үгэстэммиттэрэ. Уруккута эбитэ буоллар Пашка итини тулуйан бэрт дии, хата сутуруга күөрэйбитэ ырааппыт буолуо этэ. Онтон билигин доҕотторун хаадьытыгар мичээрдээн эрэ кэбиһэр. Дороппуун зимовьетыгар тиийдэллэр эрэ, Пашка хайаларыттан да өр массыынатын мотуорун үллүйбүтэ, саппыта буола таһырдьа хаалара. Оччоҕо Маруся хайаан да ыаҕас тутуурдаах дьиэтиттэн тахсан кэлэрэ. Онно Пашка Федуловтыын биир-икки тылы бырахсан кэпсэтэллэрэ эбэтэр хардарыта көрсөн кэпсэппиттэринээҕэр ордук санааларын билсэллэрэ. Арыт доҕотторо тиэтэйэ-саарайа чэйдии охсон, айаннаары таҥастарын таҥнан адаарыстахтарына, Пашка Федулов дьэ наҕылыйан, бытааран, телогрейкатын сиэҕин булбатаҕа буолан тутуллара. Онтон үтүлүгүн бэргэһэтин көрдөөн сүпсүгүйэрэ. Инньэ гынан Пашка тапталлааҕын кытта эмиэ быыс-арыт булан биир-икки тылы бырахсан хаалара. Суол, муҥура суох уһун суол. Ол суол устатын тухары Пашка өйүттэн Маруся тахсыбат, арахпат. Ама тапталлара ити курдук киһиэхэ эмискэ күүстээхтик киирэрэ буолуо дуо? Киирэр эбит. Эн кинини көһүппэккэ да, күүппэккэ да сырыттаххына тиийэн кэлэр эбит. Никешин буомтан төннөөт, Антоновтыын Дороппуун оҕонньор дьиэтин зимовье курдук кэпсэтэн киниэхэ хамнас төлүүр туһунан быһаарбыттара. Валентин Петрович итини маҥнайгы да сырыытыгар кэпсэтиэҕин, оҕонньору өһүргэтимээри эппэтэҕэ. Кылаабынай бухгалтер Унжаковы кытта сүбэлэһэн, экспедиция учуоттамматах ороскуота диэн ыстатыйаттан зимовье көрөөччүгэ диэн хамнас быспыттара. Дороппуун оҕонньорго дуогабар түһэрсэ, кинилэр маҥнайгы хамнастарын таһааран туттара Иван Алексеевич иккистээн тахсыбыта. Оҕонньор үнүрүүҥҥүтэ буолбатах, хайдах эрэ ордук кырдьыбыт, санаарҕаабыт курдук көрүҥнэммит этэ. «Кырдьаҕаас, хайа бу туох буоллуҥ, ыарытыйаҕын дуу?» Никешин соһуйан саҥа аллайар. Дороппуун аа-дьуо туран оһоҕор хардаҕас уурар: «Тоойуом, ынаххын ыы тахсыбаккын дуо?» Кыыс хайдах эрэ кыыһырбыт курдук ыаҕайатын ылан тахсан барар. «Бу дуогабар таһаардым, биһиги ый аайы хамнаскытын төлүүбүт, бу ахсынньы ыйдааҕы хамнаскыт, ыл». Оҕонньор иннигэр Никешин дуогабар диэн суруктаах кумааҕыны уонна ыйдааҕы хамнастарын ууран биэрэр. Дороппуун туохтан эрэ туттунар быһыынан саараан олорбохтуур. Бу күн анныгар булбутум эрэ ити суос-соҕотох кыыһым Маруся. Кини эдэр, ким эдэр буолбатаҕа баарай, ол эрээри мин куттанабын. Кини эһиги уолаттаргытыттан биирдэстэрин таптаата, сөбүлээтэ быһыылаах. Өскөтө, эдэрдэр чахчы бэйэ-бэйэлэрин таптаһар буоллахтарына, майгы быһыытынан холбостохторуна, ол туһа туспа. Онтон кыыспын акаарыны албыннаатахтарына, ол-бу буолан хааллаҕына, мин сордоох бу дойдуга олорбуппун кэмсиниэм, Онтон куттанабын, саарыыбын. Оҕонньоор, кыыскын иирдэр уол аатын билэҕин дуо? Аатын дуо, билбэппин. Оччоҕо дьүһүннээн кулу, дьүһүнэ сүөһүгэ дылы хайдах дьүһүннээн биэриэхпиний? Кыахтаах буоллаххытына, маҥан сылдьар уолаттаргыттан барыларын сэрэттэххит, өйдөттөххүт дии. Өскөтө сиэр быһыытынан холбоһуох чахчы таптыыр буоллаҕына, ким ону утарсыа баарай? Маруся ынаҕын ыан киирэр, аҕата бу Никешиҥҥа кини туһунан кэпсээбитин сэрэйбэт. Таптал, таптал баар туохтан да күүстээх. Оҕону ииппит-аһаппыт ийэттэн-аҕаттан кини араарар тапталлааҕы кытта кини холбуур. Килбик кыыс оҕону сааппат, кыбыстыбат санаалыыр. Дьиҥнээх тапталы хайдах да туппаккын, тохтоппоккун. Онтон Иван Алексеевич Никешин бу Дороппун оҕонньордуун кэпсэтэн баран, Эдэрдэр таптаһалларын бопсор санааны ылыммыта. Кини кырдалга төҥнөн киирээт, буомҥа сылдьар шофер уолаттары барыларын хомуйан ылан, «Табаарыстар, өскөтө Дороппун оҕонньор кыыһыгар эһигиттэн биирдэскит эмэ иҥээҥнэһиэ, албынныа, сэрэниҥ, үлэттэн устуохпут, экспедицияттан үүрүөхпүт», диир быһабааччы. Шофер уолаттар сирэй-сирэйдэрин көрсүһэн кэбиһэллэр. Пашка Федулов кытарыаҕынан кытаран баран Саҥата суох муннукка олорор, доҕотторо саҥарбаттар. Арай Николай Плахов ыйытар: «Иван Алексеевич, ол туһунан үҥсүү баар дуо?» «Да, оҕонньор кыыһыттан кистээн кэпсээтэ. Тугу?» Пашка муннуктан быһа биэрэр. «Эһиги шофердаргытыттан биирдэстэрэ кыыспын Марусяны иирдэр диэн. Хайаҕыт иирдэрин эппэт, ону мин син биир билэн уонна булан тиийиэҕим. Иван Алексеевич, кыыһы таптыыр бобуулаах дуо? Пашка өссө нэмийэн ыйыталаһар. Ким эрэ туттуммакка күлэ сыһан иһэн ах баран хаалар. Бобуулаах, маннааҕы дьону хаһааҥҥыттан билэн таптаһарга суудайаҕыт? Марусяны мин таптыыбын, кинини көрөөт да таптаабытым. Пашка сири көрөн туран билинэн кэбиһэр. Сөп, үлэҕитигэр тахсыҥ. Онтон эн, табаарыс Федулов, манна хаал, кэпсэтиэхпит. Иван Алексеевич уолаттары үлэлэригэр таһаартыыр. Шофердар бары тахсыбыттарын кэннэ Иван Алексеевич бирикээстиир: «Табаарыс Федул, массыынаҕын гараж сэбиэдиссэйигэр туттар, сарсыҥҥаттан мастерскойга үлэлиэҕиҥ». «Хайдах?» Пашка соһуйар, «Тоҕо миигин сырыыттан устаҕытый?» «Табаарыс Федул, аны эн сырыыга сылдьыаҥ суоҕа, өрөмүөҥҥэ үлэлиэҕиҥ, өйдөөтүҥ дуо? Маруся миигин көһүтүөҕэ, саатар бу сырыыга ыыталлара буоллар, өрөмүөҥҥэ үлэлиир буолбуппун сэрэтиэ этим», диэн Пашка ыксыыр, синигэр түһэн көрдөһөр: «Суох, сарсыарда мастерскойга тахсаар». Пашка Федулов Иван Алексеевиһы кытта мөккүһэн, туһа тахсыбатын билэр да буоллар, көрдөһүүтүн ылымматаҕыттан үүтүн тохпут оҕолуу хомойон ытаабат эрэ. Киэһэ үлэ кэнниттэн шофер уолаттар массыыналарын бэринэн, илдьэр таһаҕастарын тиэнэн киирбиттэрэ, Паша оронугар суорҕанынан тууна бүрүнэн сытар. Николай Плахов сапта сытар суорҕанын арыйбытыгар Пашка хамсаабатаҕа. «Паша, тоҕо массыынаҕын тиэммэтиҥ?» Сеня Тимохин ыйытар. «Никешин миигин мастерскойга хаалларда». «Дурак ты, Пашка, тоҕо билиммиккиний?» «Этиэ суох этиҥ», Николай Плахов сэмэлиир, «билигин Маруся быраһаай. Пашка истэҕин дуо, сарсын Валентин Петровичка сырыт, Антонов атын киһи өйдүөҕэ», Сеня Тимохин сүбэлиир, «Өйдүө дуо, Пашка туохха эрэ эрэнэн олоро биэрэр». Федулов сарсыарда тураат, экспедиция начальнига Антоновы көрсөр: «Валентин Петрович, мин кэпсэтиэхпин баҕарабын, биир наадалаахпын». «Истэбин, табаарыс Федулов». Мин, мин 105 километрга олорор кыыһы Марусяны таптыыбын. Ону истэн мин бэйэм билиммитим. Иван Алексеевич миигин массыынаттан устан мастерскойга хаалларда. Таптал уонна массыына өрөмүөнэ, табаарыс Федулов, сатаан өйдөөбөтүм, эн долгуйбакка эрэ кэпсээ. Пашка сиһилии кэпсээн биэрэр, Антонов саҥата суох истэр. Табаарыс Федулов, эн эдэргин өһүргэнимэ, эдэр киһи таптала кураанах сэтиэнэххэ уоту аспыт кэриэтэ эмискэ күлүбүрүү түһэр. Кини төһө да итиннигин иһин, ардыгар итиитэ дириҥэ суох буолааччы. Валентин Петрович, мин Марусяны дьиҥнээхтик таптыыбын. Биһиги тапталбыт Тохтоо, иһит мин этэрбин. Таптал кэлин тиһэҕэ икки өрүттээх. Дьиҥнээх таптал күн курдук. Кини итии, кини кэрэ, кини сырдык. Онтон сороҕор биһиги күн уота чалбахтан чаҕылыйарын күҥҥэ бэйэтигэр холуурбут курдук, утарытынан кэрэтийбэккэ албыннатааччыбыт. Онон Иван Алексеевич быһаарыытын сыыһа дии санаабаппын. Тохтото-сойута түс, өскөтө ол үрдүнэн эһиги таптаһыыгыт мөлтөөбөтөҕүнэ миэхэ киирээр, көҥүллүөм, эһиги көрсүһэргитигэр көмөлөһүөм. Пашка Федулов астыммакка төҥкөччү туттан тахсан барар. Таптал, таптал, дии саныыр Валентин Петрович. Мин эмиэ Клаваны көрсөөт, дьиҥнээх тапталым бу сылдьар дии санаабытым. Дьиҥэр, кэлин өйдөөтөхпүнэ, таптал дьиҥин билбэтэх эбит буолбаппын дуо? Кинини маҥнай утаа ким эмэ ити курдук өйдөппүтэ эбитэ буоллар, баҕар, алҕаһыа, билигин бу курдук эрэйдэниэ суох этэ. Оччолорго киниэхэ ким да сүбэлиир, өйдөтөр көстүбэтэх. Кырдалтан тахсар суолунан таһаҕастаах массыына көһүннэр эрэ, Маруся сүрэҕэ тэбэ, имин хаана кэйэ түһэрэ. Кини тапталлааҕын Пашка истэҕэ диэн үөрэрэ, тиэтэл муҥунан таҥаһын уларытына охсоро. Шофердар киирдэхтэринэ Маруся кинилэртэн хараҕын араарбакка одуулаһара, Пашка кэлбитэ буолаарай диэн көрдүүрэ. Суох, дьиэҕэ киирбит шофердар ортолоругар Пашка көстүбэт буолара. Оччоҕо Маруся саал былаатынан саннын саба быраҕан, таһырдьа тахсан барара. Кэлбит массыыналары кэрийэ хаамара, тапталлааҕын көрдүүрэ да булбакка төҥнөрө. Сураһыан тыла тахсыбат, кыыс күн аайы ахтара күүһүрэр. Ыарыйда дуу, хайдах дуу диэн муучу буолар. Ити курдук уонча хонук ааһар. Кыыс таптыыр уолун көһүтэ сатыыр. Түүнүн да аанньа утуйбат буолар, онтон киһи хараҕар көстө-биллэ дьүдэйэр, хаана кэхтэр. Аҕата Дороппуун оҕонньор ону көрөн ыйытар: «Тоойуом, ыарыйдыҥ дуу, тугуй? Аҕаа, ыарыйдым быһыылаах, тоҕо эрэ сүрэҕим өлөхсүйэр. Кырдалга киирэн луохтуурга көрдөрдөргүн үчүгэй буолуо эбит дии» оҕонньор ыксыыр. «Аҕаа, аныгы ааһар массыынанан кырдалга киирсиэм. Киирдэҕиҥ дии, сарсын буомтан массыыналар төҥнөллөрө буолуо. Кинилэри кытта киирис, луохтуурга көрдөр», Дороппуун оҕонньор кыыһыгар сүбэлиир. «Таарыйа экспедиция хонтуоратыгар сылдьаар, биһиги бу ыйдааҕы хамнаспытын ылан чэйдэ, табахта, сээкэйдэ атыылаһаар. Сөп аҕаа, сөп», Маруся үөрэн хараҕа сырдыы түһэр. Буомтан төннөн иһэр массыыналар тохтууллар, Маруся тиэтэл муҥунан чэйдэрин өрө охсор. Дьон чэйдээри сырыттахтарына Дороппуун оҕонньор: «Доҕоттоор, ити оҕобун Марусяны хабыынаҕытыгар кыбытан, кырдалга киллэриҥ эрэ» диэн көрдөһөр. «Баһаалыста, Маруся, мин кабинабар олорус», диир Сеня Тимохин. Пашка бу уолу кытта куруутун бииргэ сылдьаллара, иллээх-эйэлээх курдуктара. Аара Пашка туһунан истиэм дии санаан Маруся үөрэр, айанныыллар, Тимохин кыыс диэки көрөн ыла-ыла: «Тоҕо тугу да кэпсээбэккиний?» диир. «Тугу кэпсиэхпиний, Пашка туох буолла, тоҕо сылдьыбат буолан хаалла?» Пашка туох да буола илик, кини билигин мастерскойга үлэлиир, массыыналары өрөмүөннүүр. Тоҕо кинини массыынаттан уһуллулар, тугу эрэ оҥорон кэбистэҕэ дии санаан Маруся ыйытар. Ким билэр, аҕан оҕонньор Никишиҥҥа үҥсүбүт сурахтааҕа. Тугу? Эһиги шофердаргытыттан биир уол мин кыыспар иҥээҥниир, буойуҥ диэтэҕэ ини. Ол кэнниттэн Никишин биһигини барыбытын хомуйан баран, «Хайаҕыт Дороппуун оҕонньор кыыһыгар иҥээҥниирий?» диэн ыйыппыта. Онно Пашка саҥата суох олоруо этэ буоллаҕа дии. Суох ойон тураат мин таптыыбын диэн билиммитэ. Маруся түөһэ ил гына түһэр, тугу да саҥарбат. Пашка миигин таптыыр диэн уоһун иһигэр ботугуруур. Маруся кырдалга икки хонон төҥнөр, дьиэтигэр уруккутун курдук үөрэн-көтөн киирэр. Дороппуун оҕонньор «Көр оҕобун луохтуурдар эмтээн абыраатахтарын» диэн иһигэр үөрэ саныыр. «Хайа тоойуом, луохтуурдар хайдах эмтээтилэр?» «Суох хайдах да эмтээбэтилэр». «Бай, Дороппуун оҕонньор соһуйар, онтон үтүөрбүккүн буолбат дуо, үтүөрэн аҕаа. Тоойуом, кырдьаҕас аҕаҕын күлүү-элэк гыныма, кэпсээ, луохтуурдар туох диэтилэр?» Дороппуун кыыһыттан арахпат. «Мин луохтуурдарга сылдьыбатым, көрдөрбөтүм даҕаны. Онтон тоойуом, ыарыыҥ хайдах ааста, ыалдьабын диэбитиҥ буолбат дуо? Аҕаа, мин Пашка сылдьыбат буолбутуттан санаарҕаан ыалдьыбытым. Кини этэҥҥэ сылдьарын истээт, көрөөт, ыарыым ааһан хаалла», Маруся мичээрдиир. «Ол Пашка диэн кими ааттыыгыный?» Били манан сылдьан иһэн сүппүт шофер уолу: «Ээ, кини тоҕо сылдьыбат буолбут үһүнүй? Аҕаа, эн үҥсүбүт үһүгүн буолбат дуо? Бэйи эрэ, мин тугу үҥсүбүппүн, кимиэхэ үҥсүбүппүн кэпсээн эрэриҥ буолла», оҕонньор дьиксиммит курдук буолар. Кыыспар эһиги биир уолгут иҥээҥниир, буойуҥ диэбит үһүгүн дии. Ии, ону кэпсиир эбиккин дуу, баара-баара, биирдэ инньэ диэбиттээҕим сэгэриэм. Онтон ыла ол уолу сырытыннарбат буолбуттар үһү дуо? Онтон, дьэ хайдах кэпсэттигит, ол уолу көрүстүҥ дуу, көрсөн, саас кэлэн миигин илдьэ барыах буолла. Дороппун оҕонньор дөйбүт курдук саҥата суох нүксүйэр, ааспыт олоҕун барытын эргитэ санаата быһыылаах. Онтон бу күн анныгар үөскээн олоҕу олорон булбута Соч соҕотох кыыһа Маруся эрэ этэ. Аны кини өлүөн, көмүлүөн иннинэ ол оҕото бараары гыннаҕа. Оччоҕо ким кинини кырдьаҕас Дороппуону көрүөй-харайыай? Үгүс төрөппүттэр тыыннаахтарыгар уоллара ойох ылан, кыыстара эргэ тахсан, оҕолоро бары ыал буолан, оннуларын булалларыгар баҕарар үгэстээхтэр. Онтон Дороппун оҕонньор кыыһа Маруся эргэ тахсарын, ыал буоларын төһө күүһэ кыайарынан утарса, бопсо сатыыр баҕалааҕа. Ол кини куһаҕаныттан, түҥкэтэх санаалааҕыттан буолбатах этэ. Кыыһым эргэ таҕыстаҕына, ыал буоллаҕына, ким миигин кырдьан хаалбыт оҕонньору көрүө-истиэ диэн куттанарыттан итиннигэ. Миигин кырдьаҕас аҕаҕын ол ханна быраҕан эргэ тахсаары гынаҕыный? Аҕыйах сылы көһүтэ да түһүө эбиккин, мин даҕаны инним кылгаабыт киһи олороохтоотоҕум дии-дии Тороппуун хараҕын уутун соттор. Аҕаа, биһигини кытта барсыаҥ буоллаҕа дии, хайдах хаалларыахпын эттэххиний? Маруся аҕатын хараҕын уутун көрөн улаханнык уйадыйар. Тукаһым миигин кырдьан хаалбыт түөһэлбэни ханна тиийэн хахынатан иһиэххитий? Манна да уҥуохпун көмүө этигит. Аҕаа, хайдах биһиги өрүү манна киһитэ-сүөһүтэ суох сиргэ, сис тыа ортотугар олоруохпутуй? Пашка этэр, буомҥа барыахпыт, алмаастаах сиргэ олоруохпут, диэн Маруся аҕатыгар өйдөтө сатыыр. Кырдьаҕас Дороппуун өйүгэр ол кыайан киирбэт, киниэхэ манна үчүгэй, манна чуумпу, ол иһин кини мантан ханна да барыан баҕарбат. Күн уһуур, салгын сылыйар, ылааҥытыйар. Тиэргэҥҥэ суолга хаар ирэр, онон-манан чалбахтар тахсыталыыллар, туллуктар саас илдьиттэрэ тырыбыныы көтөллөр. Кыһыҥҥытынааҕар сырыы ордук хойдор, Дороппуун оҕонньордоох дьиэлэрин аана сабыллыбат, сылабаардара сойбот, аны түүннэри сылдьар, сүксүйэр буолаллар. Кырдалга кэлбит буом экспедициятын таһаҕаһа барыта таһыллыбыта, ханнык эмэ тутуу маһа хаалбытын тиэйэн бүтэрэн эрэллэрэ. Онтон баазаҕа баар кыстаабыт дьиэлэрин көтүрэн таһар былааннаахтара. Ол курдук олордохторуна Москваттан Главзолото ыйыыта кэлэр. Буом экспедициятын начальнигар табаарыс В. П. Антоновка эһиги экспедицияҕыт Кырдалга туттарбыт баазата, дьиэлэрэ, гаражтара, мастерскойдара, ыскылааттара барыта быйыл тэриллибит Советскай алмаас трескэ бэриллэр. Советскай алмаас трест представителигэр аактанан туттарыҥ. Туттарбыт аактаҕытын главкаҕа ыытыҥ, бэйэҕит балаансаҕытыттан уочараттаах отчуоккутугар устуҥ. Главзолото начальнига В. К. Грачев. Кырдьык, бу сурук кэлиэн иннинэ буомтан Иван Алексеевич киниэхэ биллэрбитэ. Олунньу 25 күнүгэр буом трубкатыгар саҥа тэриллэр Советскай алмаас трест управляющая Быстров 80-ча киһилээх кэллэ. Кинилэр билигин Амакинскай экспедиция партиятын аттыгар биһиги фабрикабыт площадкатын үөһээ өттүгэр балаакканан түһэн олороллор. Сураҕын иһиттэххэ, икки бастакы сылларыгар манна улахан рабочай бөһүөлэги туталлар үһү диэн. Онтон республиканскай хаһыакка Саха сиригэр Советскай алмаас трест тэрилиннэ. Партия 22 съеһин алмаас промышленноһын сайыннарар туһунан быһаччы ыйыыта олоххо киирэн эрэр диэн ыстатыйа бэчээттэммитэ. Ити кэнниттэн киин хаһыаттарга эмиэ ыстатыйалар тахсыбыттара. Саха сирин алмааһыгар улахан промышленность тэриллэр буолбута. Советскай Союз үрдүнэн эрэ буолбакка, аан дойдуга киэҥник иһиллибитэ. Итинтэн сиэттэрэн Валентин Петрович Антонов кинилэр экспедициялара быстах кэмҥэ үлэлиир буолуохтааҕын өйдөөбүтэ. Онон экспедиция сөҥөрдөр фабриката Советскай алмаас трескэ бэриллэр буоллаҕына, туттара охсон баран Алдаҥҥа оҕолоругар, кэргэнигэр төннө охсор санаалаах. Главкаҕа Грачев аатыгар сурук суруйбута. Бэрт сотору кини суругар харда кэлбитэ. Онно этиллибит этэ: «Эһиги экспедицияҕыт сорудаҕа төһө кыалларынан түргэнник көһөрүллүбүт фабриканы тутан, монтажтыы охсон, дойдуга алмааһы биэрии. Онтон саҥа тэриллэр советскай алмаас сорудаҕа Буомҥа тэриллэр улахан промышленноһы тутуу, рабочай бөһүөлэги, дизельнай электростанцияны, транспортнай хонтуораны, саҥа күүстээх сөҥөрдөр фабриканы. Онон Советскай алмаас треска кэлэр икки сыл устата биир да караат сөҥөрдүллэрэ былааннаммат. Экспедиция сотору эстиэ диэн санааҕытын халбаҥнаппакка эрэ үлэлээҥ. Ити кэнниттэн эмиэ саҥа ыйыы кэлбитэ. Онно буом экспедициятын таһаҕастарын тиэйиитэ бүтэрин кытта кинилэргэ үлэлээбит массыыналары Саппаас чаастары, водителлэри барыларын Советскай алмаас кырдалга тэрийэр базатыгар хаалларарга дьаһал бэриллибит этэ. Валентин Петрович кырдаллааҕы база шофердарын барыларын хомуйан, бу сурук ис хоһоонун кытта билиһиннэртээбитэ. Ол кэнниттэн Пашка Федулов «Валентин Петрович, мин манна хаалыахпын баҕарбаппын, миигин буомҥа ыытын» диэн көрдөһөр. Главка ыйыытын кэһэр кыаҕым суох. Валентин Петрович, мин фабрикаҕа тугу баҕарар үлэлиэм. Боруода таһыыта да буоллун, фабрикаҕа бэйэтигэр да буоллун. Миигин 105 километрга Маруся көһүтэр, баһаалыста көрдөһөбүн. Кырдьык даҕаны биһиги фабрикабытыгар хайаан да биир-икки таһаҕас тиэйэр массыыналаах буоллахпытына табылларбыт буолуо. Билигин соҕотох Сеня Тимохин эрэ массыыната фабрика тутуутугар үлэлии сылдьар. Мантан аны биир массыынаны ыытыахха, Ол эрээри дьыл хойутаата, суол алдьаннаҕа. Массыына кыайан тиийиэ дуо? Валентин Петрович массыына кыайан барбат да буоллаҕына, син мин булан тиэрдиэм. Пашка өрө көтө түһэр. Сөп, гаражтан биир массыынаны бэйэҥ сөбүлүүргүнэн талан ыл уонна бар. Пашка Федулов үөрүүтүттэн атаҕа сири билбэт буолар. Ойон тахсыахча аҕай буолан иһэн, Валентин Петрович, кырдьык дуо? диэн өссө ыйытар. Кырдьык буолумуна, массыынаны хайаан да буомҥа тиэрдиэх тустааххын өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөн. Пашка сүүрэн мэҥийэн кэлэн, гаражка көтөн түһэр. Кини үөрбүтүн-көппүтүн Николай Плахов көрөн, «Марусяҕар барар буоллуҥ дуо? Биитэр кинини манна аҕалаҕын дуу?» диэн ыйытар. «Коля, Николай, мин буомҥа барар буоллум. Аараттан Марусяны ылан барабын. Истэҕин дуо, Коля?» Ноо, массыынаны көҥүллээтилэр? Көҥүллээн, доҕоччугуом, көҥүллээн. Мин бу массыынаны илдьэ барабын, Пашка били кыһын бэйэтэ үлэлээбит массыынатын талан ылар. Бу массыынаны ылыам. Пашка, мин массыынабын ыл. Николай Плахов бэйэтин массыынатын капотун ытыһынан табырҕатар. Эҥкилэ суох үлэлиир. Баһыыба, Коля. Буомҥа тиийдэххинэ биирдэ баһыыбалаар, дии-дии Николай Плахов мичээрдиир. Ыл хата, кэлин көлөһөлөрүгэр сыапта баайыах, халтархайа сүрдээх буолуо. Пашка Федулов буомҥа барар массыынатын бары көмөлөһөн бэлэмнииллэр. Көрөллөр, уҥунуохтууллар, буолталарын гаайкаларын чиҥэтэллэр. Баҕар бадарааҥҥа өр буксуйан уматыга тиийиэ суоҕа диэн кыра тимир буочукаҕа толору бензин кутан кузовка туруоран туруоһунан хамсаабат гына кэлгийэн биэрэллэр. Киэһэрэн эрэр, Пашка бухгалтерияҕа тэбин, расчеккун ыла оҕус, Николай Плахов өйдөтөр. Федулов хонтуораҕа барар, Николай Плахов лааппыттан икки иһит арыгыны, киилэ халбаһыыны, булка аҥара килиэби атыылаһан аҕалар. Пашка ону билбэт буолан расчетун ылаат лааппыга сүүрэр. «Пашка, чудак, тоҕо балары атыыластыҥ, мин аҕалбытым эбээт» дии-дии Николай Плахов гараж муннугар турар кыракый хаптаһын остуолу ыйар. «Коля, доҕотторуом» дии-дии Пашка бытыылканы бүөтүн төлө охсор. «Мин эһигини кытта быраһаайдаһабын, чэйиҥ, мин кэргэнэ суох сулумах олохпун кытта бырастыылаһарбар, таптыыр кыыспын Марусяны кытта холбоһорбор үтүө санаанан көмөлөспүккүтүгэр» дии-дии Пашка арыгылаах ыстакаанын өрө көтөҕөр. Иһэллэр, халбаһынан сокуускалыыллар. Пашка Федулов доҕотторугар иккистээн кутуталыыр. Бэйэтигэр бэрт быыкааны таммалатар. «Пашка, бэйэҕэр тоҕо олус аҕыйаҕы кутуннуҥ? Миигин баалаамаҥ, бу түүн эрдэ барыахтаахпын, иһэрим табыллыбат». Пашка сөпкө этэр, Николай Плахов сыҥалаабат. «Пашка, суолгар саамай кутталлааҕыҥ ойуун хайатын дабаана, ону мүлчү көттөххүнэ тиийиэҕиҥ. Онтон антах арай үрэх туорааһына кутталлааҕа дуу?» Ити курдук утаа соҕус кэпсэтэн айдааран баран, Николай Плахов ыстакааннаах арыгытын туппутунан туран кэлэр. Чэйиҥ табаарыстар, Пашка уонна Маруся үйэлээх саастарын тухары иллээхтик-эйэлээхтик олороллорун иһин көтөҕүөҕүҥ. Эмискэ аан аһыллар бухгалтерияттан суотчут кыыс кэлэн, гараж аанын аһан туран хаһыытыыр: «Федулов манна баар дуо? Баарбын. Валентин Петровичка киирэ охсуоҥ үһү. Антонов тоҕо миигин ыҥыттардаҕай? Ама барарбын тохтотор үһү, Пашка ыксаан ылар. Антонов тылын төттөрү ылыан табыллыбат. Пашка Федулов тахсар, доҕотторо кини төннөрүн көһүтэ гаражка хаалаллар. Кыстык угун курдук соҕотох балаҕан оһоҕун ураатыттан бур-бур буруо унаарыйар. Күн киэһэрбит кэмэ, дьиэ аана аһаҕас. Тэлгэһэҕэ борооскулаах ынах кэбинэ сыталлар. Киэҥ толоон хаара саадьаҕай ынах тириитин тэнитэ бырахпыт курдук, үрдүк эниэлэринэн алаҥхалаабыт. Кырдалтан буомҥа ааһар суол хараарбыт, хотооллоругар чалбахтардаах, ханна эрэ ыраах толоон уҥуоргу өттүнээҕи бэс чагдаҕа куртуйах охсор. Онтон ураты туох да тыас-уус иһиллибэт, им-дьим, тугу эрэ көһүппүт курдук чуумпу. Дьиэ аһаҕас ааныгар сотору-сотору Маруся кэлэн кулгааҕын сэгэтэн иһиллиир, кырдалтан тахсар суолу өр тонолуппакка дуулаһар. Ээ, тоойуом, аны эһиил хаар түһүөр сир тоҥуор диэри саараама тахсыбат. Суол бачча хаалаары турдаҕына, хайдах тахсаахтыай? Көһүтэн эрэйдэнимэ, Дороппун оҕонньор кыыһын Марусяны уоскута сатыыр. Аҕаа, Пашка саас кэлиэм диэбитэ, хайаан да кини кэлиэхтээх, кыыс кэлиилии кэбэр. Ким билэр сэгэрим, ол аныгы эдэр дьон тылларын төһө Бэйи тохтоо, Маруся аҕатын ситэ этиппэккэ буойар уонна өрө сэгэйэн иһиллиир. Аҕаа, массыына тыаһын курдук тыас иһиллэр. Маруся таһырдьа ойон тахсар, кырдалтан тахсар суол төрдүгэр тиийэн иһиллиир. Дороппуун оҕонньор бытааннык хааман лэппэйэн кыыһыгар тиийэр. «Аҕаа, массыына иһэр! Истэҕин дуо, массыына иһэр!» Маруся үөрүүтүгэр дьиэрэҥкэйдээбэт эрэ, аҕатын кууспаҕалаан ылар. «Тохтуу түс!» Дороппуун оҕонньор кыыһын буойар. «Кырдьык массыына иһэр дуо?» Дороппуун оҕонньор ытыһын кулгааҕар холбоччу тутар. Суох, массыына мотуорун тыаһын кини кулгааҕа кыайан истибэт. Туох да иһиллибэт дии. Хас да киэһэ бу курдук Маруся массыына иһэр дии-дии суол төрдүгэр тахсан көһүтэр буолбута. Бүгүн эмиэ Маруся аҕатынаан дьиэлэригэр төннөн иһэн эмискэ «Иһэр, чахчы иһэр» диэн өрө көтө түһэр. Дороппуун оҕонньор иһиллиир, кырдьык ыраах-ыраах массыына дуу, самолет дуу мотуорун тыаһа ньиргийэр. Саатар эрэ, иһэр буоллар үчүгэй этэ, оҕом сыыһа эн да кэтэһэн эрэйдэнэн биэрдиҥ дии-дии оҕонньор дьиэтин диэки баакайдыыр. Маруся суол төрдүгэр көһүтэ хаалар, массыына тыаһа улам улаатан, чугаһаан тиийэн кэлэр. Бааза хонтуоратыгар Пашка Федулов киирэр. Валентин Петрович кинини кэтэһэн олорор. Ыытымаары ыҥырдаҕа диэн куттанан, Пашка аан аттыгар тэпсэҥниир. «Табаарыс Федулов, бэттэх кэлиий», Антонов ыҥырар. Пашка аргыый сыҕарыйан остуолга чугаһыыр, хайаан да ыыппат, ол иһин ыҥырар диэн санаа өйүттэн тахсыбат. «Табаарыс Федулов, ханнык массыынанан барар буоллуҥ?» Пашка маҥнай утаа итини эрэ ыйытыа диэбэккэ турбут буолан, Ханнык массыынанан барарын умнубут курдук булкуллар. Били, мин бэйэм сылдьыбыт, ээ суох алҕаһаатым, Николай Плахов массыынатынан. Табаарыс Федулов, массыынаны ылбыккар манна илиитэ баттаа. Массыына техническэй пааспарын умнума, буомҥа тиийэн гараж сэбиэдиссэйигэр туттарыаҥ. Пашка Федулов үөрүүтүгэр буолан биир кэм сөп үчүгэй эрэ диэмэхтиир. Табаарыс Федулов, Олор, миигин үчүгэйдик өйдөөн иһит. Кырдьыга, дьиҥнээх таптал ичигэһин, үчүгэйин бэйэм да билбэппин. Ол эрээри чахчы истиҥ, кэрэ таптал баара буолуо диэн сэрэйэбин. Валентин Петрович, хайдах баччааҥҥа диэри кэргэннэнэ иликкин дуо? Федулов тоҕо ыйыппытын билбэккэ хаалан соһуйар. Кэргэннээхпин, ону ааһан икки уоллаахпын. Оччоҕо хайдах таптал үчүгэйин билбэккиний? Табаарыс Федулов, кэргэннэнэр эрэ киһи барыта дьиҥнээх тапталын көрсөрө буоллар, үчүгэй да буолуо этэ. Икки оҕолоох эбиккит буолбат дуо уонна хайдах? Пашка сатаан өйдөөбөт. Да, икки оҕолоохпут, оҕолорбун олус таптыыбын. Оҕолор уонна таптал букатын тус-туспалар. Итини эн хойут өйдүөҕүн. Мин итинэн эйигин сэрэтээри гынабын. Кэргэннэнии киһи олоҕор бэрт эппиэттээх хардыы. Эн ону бэркэ өйдөөн, ыараҥнатан, чахчы тапталгын көрсүбүт эрэ буоллаххына хардыылаа. Хойут эмиэ мин курдук кэмсинэ сылдьарыҥ куһаҕан буолуо, өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөн, Валентин Петрович, өйдөөн. Мин Марусяны чахчы таптыыбын. Үчүгэй, чэ бар, буомҥа көрсүөхпүт. Мин сотору онно тиийиэм, Валентин Петрович уолга илиитин уунар. Пашка төһө да утуйуон, ыарахан айан иннинэ сынньаныан баҕардар, санаата көһүтэр сэгэригэр Марусятыгар тиийэ турар. Уута кэлбэт, оронугар эргичиҥнии мөхсө сытар. Түүн үөһэ ааста быһыылаах, доҕотторо хантан эрэ айманан, күлсэн-салсан киирэллэр. «Пашка, чэ тур!» Пашка турарыгар төттөрү уута дьэ кэлбит, дьааһый да дьааһый буолар. Кини таҥаһын таҥнан бүтэрин кытта: «Пашка, бадараан тоҥмут, айанныыргар аатырбыт», диэн Николай Плахов уолу кууспаҕалыыр. Доҕотторо чэй сылтаары сүпсүгүрбүттэригэр Федулов тиэтэйэрэ бэрт буолан аккаастанар. Сойбут чэни ыймахтыыр халбаһыларын тобоҕун ылан хадьырыйтыыр. Пашка аара аччыктыаҥ, буксуйан уһуннук олоруоҥ кэлиэ, дии-дии доҕотторо обургу термоска сылаас чэйи куталлар. Пашка, суол сокуонун өйдөө, биир хоно барарга икки хонор өйүөҕүн ыл. Николай Плахов булка килиэби, киилэ кэриҥэ халбаһыыны хаһыакка суулаан биэрэр. Аны гаражка бараллар, Федулов массыынатын собуоттаан, аргыый сыылларан таһырдьа таһаарар. Кэлин көлөһөлөрүгэр баайбыт тимир сыаптара кылыргыыр. «Чэ, быраһаай, Пашка», дии-дии Николай Плахов доҕорун илиитин бобута туппахтыыр. Ким эрэ көрдөөх куолаһынан «Едет, едет Пашка к милушке своей» диэн ыллыыр. Массыына бугуһуйбут, тиэтэйбит курдук сыыдамнык буомҥа тахсар суол устун тимир сыабынан биир кэм кыыгыныы оонньоон ыраатар. Ойуун хайа тахсыытын тэллэҕинээҕи хотоол уунан туолбута түүҥҥү тымныыга тоҥон килэгир мууһунан көрөн сытар. Пашка айанын бытаардар, онтон харса суох муустаах ууну тоҕо кэстэрэн күрүлэтэн тахсар. Хата буксуйбата, тимир сыаптар көмөлөстүлэр быһыылаах. Лагларыспыт абына-табына үүммүт бэрдьигэстэрдээх кумах кырдал устун айан суола сыыйыллар. Кырдалы туораан Ойуун Хайа дабааныгар тиийэр. Дабаан суола Ойуун Хайа кэтэх, куула өттүнэн тахсар буолан, куурбатах, килэгир муустаах тоҥмут бадараанынан көрөн сытар. Сорох сирдэринэн халыҥ соҕус саһархай өҥнөөх муустар көстүтэлээн ааһаллар. Пашка кыах ылаары үсүһүнэн дабатан, быыгынатан иһэн көрүөх бэтэрээ өттүнэн халтарааҥҥа суолу туора оҕустаран кэбиһэр. Ыксаан массыынатын суолга киллэриэр сөп ырааһыйалааҕа. Пашка аргыый сыылларан суолга киирэр уонна сэрэнэн өрө дабатар. Мотуор орулуур-бирилиир, онтон Ойуун Хайа оройугар ыттара букатын чугаһаабытын кэннэ, саҥа тахсыбыт күн уота тыган суол бадараанын ириэрэр. Манна кэлэн кэлин көлөһөлөр Төһө да тимир сыаптаахтарын иһин, таба тирэммэккэлэр буксуйан биир сиргэ кураанаҕынан эргийэллэр. Пашка түһэн тула хааман көрөр, кыһын бульдозер суолу кэҥэтээри тоһута аспыт титириктэрин хомуйан аҕалан тэлгэтэр. Мууска тэлгэтиллибит мастар тугу да көмөлөспөттөр. Пашка тиритэр, мотуор олус итийэр. Сүгэ ылан суол мууһун таҥалай курдук кэрдиистиир. Онно хомуйан аҕалтаабыт мастарын уурталыыр, ити көмөлөһөр. Сыаптаах көлөһөлөр кэрдиистэртэн тирэнэн массыынаны иннин диэки саҕараталлар. Хата дабайдым ээ диэн Пашка үөрэр, кини биир улахан мэһэйи төлө түстэ. Мантан антах кутталлаах дабаан аны суох. Арай Нүүйэ өрүһүн сыырын тахсыы моһуоктуура буолуо. Пашка саламалаах тииттэргэ тиийэр дабааны этэҥҥэ тахсыбытын үөрүүтүгэр манна бэлиэ тугу эмэни хааллараары сиэптэрин хастар. 20 харчылаах манньыаты булар. Ону ылан ортоку тиит хатырыгар кыбытан кэбиһэр уонна сибилигин аҕай кэлбит суолугар хайыһан Лена өрүһү одуулаһар. Өрүс иэнэ сарсыардааҥҥы ыраас салгыҥҥа кир сыстыбатаҕын курдук кылбайан көстөр. Уҥуоргу хайалар күөх тумарыкка биллэр-биллибэт дьиирбии буолан сыталлар. Ханна эрэ ыраах туруйалар хаһыытаһаллар, кинилэр эмиэ Пашка курдук тапталларыгар, уйаланар сирдэригэр айаннаан баран истэхтэрэ. Тиэтэйэ-саарайа массыынатыгар кэлэн олорор. Мантан суола Нүүйэ тардыытыгар түһүү. Аллараа Нүүйэ чугаһыгар мыраан аппатын кыйар эргийиитин Пашка доҕотторо шофердар үөһэттэн көстөрүнэн маарыҥнатан гитара диэн ааттаабыттара. Гитара кэннигэр хаалар, Нүүйэ тахсыытын эмиэ мүччү түһэр. Мантан ыла Маруся олорор дьиэтигэр тиийэ баһа-атаҕа биллибэт киэҥ сири аар тайҕа ылан турар. Пашка бадараана ирэн, ньалҕарыйан хаалбыт хара суол устун арыт буксуйан тохтуу-тохтуу, син туран хаалбакка баран иһэр. Бөөлүүн доҕотторо кинини истиҥник атаарбыттарын өйдөөн мичээрдиир. Тоҕо эрэ уолаттар атаара ыллаабыт ырыалара өйүгэр көтөн түһэр, аргыый аҕай киҥинэйэр. Тройка скачет, тройка мчится, вьется пыль из-под копыт. Кини төһө да сэрэхтээхтик айаннаатар, биир кыракый үрэх туруору соҕус тахсыытыгар күн аҥарын барыыр. Күнүс бадараан ирэн, массыыната манна тураары, итиннэ буксуйаары сордуур. Ол курдук эрэй бөҕөнү көрөн, сирэйэ-хараҕа көстүбэт бадараан буолан Пашка күн киириитин суолга көрсөр. Тиэтэйэрэ бэрдиттэн уһун күн устата биирдэ эрэ тохтоон тыармаһыттан сылаас чэй иһэр уонна халбаһыылаах килиэби мотуйар. Ол кэннэ тугу да аһаабакка, ханна да сынньаммакка, биир кэм иннин диэки дьулуһар тапталлааҕар Марусятыгар тиийэ сатыыр. Сааскы күн ыраах көстөр саҕахха сыһыыта тапталлааҕа олорор киэҥ толоонугар Пашка дьэ кэлэр. Манна улахан бадараан суох буолан баран, үгүс сир хотооллоругар уу баспыт этэ. Онон түргэнник айанныыр кыаҕа суох. Бытаан айантан мотуор уута оргуйар, оҕунуоҕа умайар, тохтоон чалбахтан радиаторыгар уу кутан сойутар. Пашка дьиэҕэ чугаһаан иһэн, суолга Маруся тахсан кэтэһэн турарын көрөр. Кини кыыс аттыгар массыынатын тохтотор, кабинатын аанын аһа баттыыр. Киэһээҥҥи сөрүүн салгын сайа охсор. Пашка төбөтө ыалдьыбытын, сылайбытын, таһыччы барытын умнан кэбиһэр. Марусяҕа сүүрэн тиийэр уонна кууһан ылар. «Пашка, кэллиҥ, оо, көһүттүм, күүттүм даҕаны. Суол олус алдьаммыт, бэрт эрэйинэн кэллим. Кэлиэ, хайаан да кэлиэ диэн сүрэҕим таайара», Маруся таптыыр уолун ыбылы кууспахтыыр. «Пашка, кэл, дьиэҕэ киир». Дороппуун оҕонньор хайы-сахха оронугар сыппыт этэ. Кини уоллаах кыыс киирбиттэрин өндөйөн көрөн баран, «Ээ, бу уол эбит дуу, кэлбиккин дии, тураары таҥаһын таҥнан бадьахтаһар. Маруся, чэйдэ сылыт, аччыктаатаҕа сылайдаҕа». Дороппуун оҕонньор туран таһырдьа бакыҥнаан тахсар. Түүн үөһэ ааспыт быһыылааҕа, халлаан хотугулуу-илиҥҥи саҕата Тахсан эрэр күн саһарҕатынан дуйдаммыт. Кинилэр ити суол ортотугар турар массыынанан мантан, бэрт өр олорбут кэргэнин көмпүт сириттэн барыахтаахтар. Кырдалга киирбэттэр ыраах буом үрэҕэр бараллар. Биллэн турар, кырдалга киирэллэрэ буоллар, Дороппуун оҕонньор төрөөбүт төрүт буорбар киирэн көмүллэр киһи буоллаҕым диэн үөрүө этэ. Бу турдаҕына киниэхэ самнайбыт кыракый дьиэтэ хас чоройон турар чөҥөчөк төрдүн олус да кэрэ ахтылҕаннаах буолан көһүннэхтэрэ үһү. Дьиэбин-уоппун, күрүөбүн-хаһаабын быраҕан ханна да барыам суох. Эдэрдэр баҕаларын мин сордоох бопсор кыаҕым суох. Бардыннар, мин манна хаалабын, Дороппун оҕонньор дьиэтигэр төҥнөр. Аҕаа, биһиги билигин барабыт. Тоойуом, биһиги диэн кимнээҕи этэҕиний? Дороппун оҕонньор өйдөөбөтөх курдук ыйыта-ыйыта оронугар баран олорор. Биһиги бары үһүөн. Оҕонньор билигин түүн эрэ айаннаатахха сатанар, диэн Пашка биллэр суолу өйдөтөн быһаарар. Онтон оҕолор, эһиги бардаххыт дии, миигин түөс буолан хаалбыт хаарбаҕы тугун тиийэ сылдьыаххытый, мин манна хаалабын, Дороппун оҕонньор хараҕын уутун кистээн түҥнэри иҥиэттэр. Суох аҕаа, биһиги эйигин манна хаалларбаппыт, бары барабыт, Маруся аҕатыгар кэлэр. Ол бары ханна барабытый, алмаастаах буомҥа? Суох, мин мантан хайдах да хоҥнон барар кыаҕым суох. Эһиги бардаххыт дии, олоххут иннигитигэр. Онтон мин диэн кэнним уһаабыт, инним кылгаабыт кырдьаҕаспын. Аны кэлэн хаһан олохпун уларытан, дьиэ-уот тэринэн ыал буолаары. Аҕаа, мин биһиги эйигин манна хаалларыахпыт суоҕа, Маруся ытамньыйан ылар. Чэйиҥ хомунуоҕун, диир Пашка Федулов. Суох, оҕолоор, эһиги барыҥ, мин хайдах мантан барыахпыный? Ынахпытын бачча сыл таһааран баран манна иччитэх балаҕаҥҥа быраҕыахпыт дуо? Ынаҕы, массыынаҕа илдьэ барыахпыт. Тоойуом, ынах массыынаҕа сатаан барыа дуо? Дороппуун оҕонньор дьиктиргээбиттии ыйытар. Барымына, ынахтар кимнээҕэр үчүгэйдик айаннааччылар. Чэ, оччоҕо хайыахпытый, баран көрдөхпүт дии. Пашка сылаатын таһаараары тымныы уунан суунар. Дороппуун оҕонньордуун тахсаннар хотон халҕанын ылан уонна ол-бу атын мастарынан ынахтары борооскуну массыынаҕа таһаарар далаһа оҥороллор. Кинилэр ынахтарын борооскуларын массыынаҕа таһаарыахтарыгар диэри Маруся таҥаһы-сабы, иһити-хомуоһу барытын хомуйан суулаталыыр. Кузовка, кыбыыга баар отторун, тобоҕун тиэйэллэр. Дороппуун оҕонньор сиригэр-уотугар, балаҕаныгар тардыһарыттан кыамматах хараҕын уутун сотто-сотто, иччитэх хаалбыт дьиэтин сайыһа көрөөхтүүр. Бэйи эрэ, туох ааттаах күндү тааһа көстөн, мин онно олохпун бу курдук түҥнэри-таҥнары тутта. Ама кини атын сиргэ суоҕун муҥа буолуо дуо? Күн үөһэ ойор, массыына хоҥнор. Ынах маҥнай соһуйан кэннинэн чугуруйбахтаан баран сотору уоскуйар, оту сиэн сыҥааҕа ньэчийэн барар. Дороппуун оҕонньор итинтэн бэйэтэ эмиэ уоскуйар, балаҕанын бүтэһиктээхтик көрөн бараары олоотообута хайыы үйэҕэ суол тоҕойун ааһан көстүбэт буолбут этэ. Бэс чагдаҕа тахсаллар, Пашка массыынатын тохтотор. «Маруся, мин кыайан айанныам суох. Утуйа түс», Маруся таптыыр хараҕынан Пашка диэки көрөр уонна иэдэһин уол иэдэһигэр сыһыарар. «Эһиги чэйдэ өрүҥ, мин манна кабинаҕа кыратык утуйа түһүүм». Дороппуун оҕонньор мас хомуйан уот оттор. Маруся толооҥҥо киирэн хаар уутун чаанньыгар баһан таһаарар. Оҕонньор оллоон оҥорон чаанньыгын туруорар. Маруся уот чугаһыгар олорон утуктуур. Арай Дороппуун оҕонньор туох да буолбатах курдук бу сир отун-маһын одуулаһар. Онтон син сирэ сир курдук, мастара мас курдуктар. Хайдах манна ол күндү алмаастара үөскээбит бэйэтэй дии саныыр. Баҕар ол буом үрэҕэ ураты буолуо. Хаппыт бэс мутуга күүскэ умайан күлүбүрүүр, төлөнө үөһэ-аллара үөмэхтэнэр. Чаанньык кыынньаары сыыгынаан барар, Маруся бэскэ өйөнөн олорон нухарыйар: «Ээ, эдэрдэр, эдэрдэр, мин эһиги сааскытыгар утуктуур эҥин диэни билбэт да этим» диэн санаа оҕонньор өйүгэр киирэн кэлэр. «Билиҥҥи массыына былыр мин эдэрбэр баара буоллар ньии, оннооҕор бу кыһыл илиибитинэн син барыны барытын оҥорор этибит. Кырдьаҕас эрэ дьон саныыр санаалара, этэр тыллара, биһиги эдэрбитигэр эһиги курдук буолбатах этибит, эһиэхэ холоонноох буолуохпут дуо диэн. Чаанньык оргуйан ыһыахтанар, оҕонньор чаанньыгы кытыыга таһаарар. Чэй кутар, уот аттыгар туруорар. «Марууса, тур, бараҥҥын, Дороппун шофер уолу туох да диэн ааттыан булбат, кэргэҥҥин диэҕин былыргылыынан бэргэһэлэнэ, онтон аныгылыынан ЗАГСалана иликтэр, доҕоргун диэҕин эмиэ тыла барбат, кыыс аҕата хайдах да ааттыан булбакка турарын көрөн, «Пашканы ыҥырабын дуо?» диэн ыйытар. «Ыҥыр-ыҥыр!» Маруся баран кабинаны өҥөйөн көрөр. Пашка минньигэс баҕайытык утуйа сытар, уһугуннарыан саарыыр, аҕатыгар төҥнөр. «Уһугуннарбатым, сынньаннын, утуйа түстүн» Дороппун саҥарбат, чааскытыгар чэй куттар. «Тоойуом, чэйдиэххин?» «Суох аҕаа, мин Пашка уһуктарын көһүтүөм, кинини кытта бииргэ чэйдэһиэм, эн аһаа» Оҕонньор кыыһын сэмэлээбэт, оҕом сөпкө этээхтиир, киһи тапталлааҕын кытта аһыыра, бииргэ сылдьара кэрэ буоларга дылыта. Пашка Федулов чаас курдук утуйар, Дороппун оҕонньор чэйдээн бүтэр, чаанньыгын уокка туруорар. Федулов уһуктар, маҥнай утаа кини ханна утуйа сытарын өйдөөбөт. Токуччу туттан сыппыт атахтарын көннөрөөрү тэппитэ, кабинатын ааныттан иҥнэр, олоро биэрэр одуулаһар. Уот умуллан хаалбыт, арай синньигэс күөх буруо унаарыйарын салгын хамсатан, сап хатан эрэрдии эрийэн иэмэхтиир. Маруся бэс төрдүгэр олорор, кини талах үнүгэһин ньилбэгэр ууруммута хара өҥнөөх таҥаһыгар көмүс мөйүүрэ киэргэл буолан көстөр. Федулов тахсан чаанньык турар сиригэр кэлэр. Маруся кини атаҕын тыаһын истэн хараҕын аһан сып-сылаастык мичээрдиир. «Пашка, уһуннук утуйдуҥ дии. Абыраммыппын, уум хаммыт, билигин барыахпыт. Сибилигин аһыахха», Маруся чааскылары ылар, аһылыктары таһаарар. «Чэйгит сойон хааллаҕа буолуо, бэйи мин мас сыыһын хомуйан сылытыым. Папаша, мин бэйэм, Пашка сиртэн мас сыыһын мутук таҕыстарын хомуйан уот оттор, онтон чаанньыгы таһааран чэй кутуталыыр. «Папаша, эйиэхэ чэй кутабын дуо?» Кыыһын тапталлааҕа кини бэйэтин оҕотун курдук кыһанан ыйыппытыттан кырдьаҕас киһи сүрэҕэ итийэ түһэр. Үчүгэй уол быһыылаах. Уола суох киһиэхэ хата миэхэ уол буолсу диэн Дороппуун иһигэр үөрэ саныыр. Чэ, көххө биир чааскыны иһиэм. Үһүөн ойуур ортотугар чэйдииллэр, күн арҕаалаабыт, билигин да буоҥҥа тиийэллэрэ ыраах этэ. Айаннара суһал соҕус, ол эрээри күн кинилэрдээҕэр быдан түргэн киирэн хаалар. Халлаан тымныйар, суолга тахсыбыт чалбах бадараан чарчыйа тоҥор. Айаннара өссө түргэтиир. Сааскы түүн борук-сорук буолуута буом үрэххэ тиийэллэр. Пашка массыынатын үрэх кытылын үрдүгэр тиийэн тохтотор. Кини үрэххэ туорааһыны үчүгэйдик көрбөккө, чинчийбэккэ эрэ киириэн куттанар. Эһиги манна уотта оттуҥ, чэйдэ өрүҥ. Дороппуун оҕонньор үөһэ супту оҕустаран дьагдьайа тоҥмут этэ. Уу-хаар тахсыбыт хараҕынан көрө-көрө олорор сириттэн турар. «Ычча, ычча, дьыбара сүрдэммит, киһини сиэри гынна дии» диэмэхтиир. Пашка үрэх туорааһынын көрө киирэр. Дороппуун оҕонньор суол аттыгар кутаа оттор. Кини айаҥҥа сылдьар буолуоҕуттан сиргэ төһөлөөхтүк кулуһун кутаа аттыгар аһаата, хонно буолла. Чаанньыгы ылан буом үрэххэ киирэр. Үрэх мууһун үрдүнэн уута сүүрдэн кылыгырата сытар. Онон-манан тоҥмут, сорох сирдэрэ сиикэй, саархайдыҥы өҥнөөх ууну баһан таһаарар. Маруся массыына кабинатыгар бүк түһэн утуйбут. Оҕонньор, оҕом сылайаахтаатаҕа сынньаннын дии саныыр. Үрэх толоонун ыарҕатыгар хабдьы бэбээрэр, Пашка уот аттыгар кэлэр. Кинилэр чаанньыктара кыынньыар аһаан-сиэн бүтүөхтэригэр диэри халлаан лаппа сырдыыр. Көҕүспүт курдук хас да сиргэ куртуйахтар охсон бобугураһаллар. Ханна эрэ тыа иһигэр кураанах тэлиэгэ көлөһөтө татыгырыырын курдук саҥа дуу, тыас дуу иһиллэр. Ити туох тыаһыырый? Пашка иһиллээн чөрөйөн туран Дороппуун оҕонньортон ыйытар. Ити, ити сэгэриэм, хара улар охсор быһыыта. Бэрт бултаах сир эбит, дии-дии Дороппуун оҕонньор кырдьан мөлтөөбүт хараҕынан тула көрбөхтүүр. Эн бултааччыгын дуо? Суох, мин үөскээбит сирбэр чугаһынан булт суох, Пашка симиттэр быһыынан билинэр. Ээх, сир-сир, барыта эриэ-дэхси бултаах буолбат. Ханна баҕарар итинник, этэҥҥэ олордохпутуна аны күһүн биирдэ эмит бултуохпут, Дороппуун оҕонньор бакыр тарбахтарын уокка саратар. Маруся билигин да кабинаҕа утуйа сытар, Пашка да, оҕонньор да кыыһы уһугуннарыахтарын кэрэйэллэр. Дьэ үчүгэйдик тоҥордо, айанныырбытыгар хата бэрт буолуо. Пашка массыынатын собуоттуур, хоҥноллор. Буом үрэх мууһун үрдүнэн сиҥэлээбит уу килэриччи тоҥон хаалбыт. Ону үлтү тэбистэрэн барылатан туорууллар. Уҥуоргу тахсыыны тохтоло суох дабайар. Маруся, аны дьоммутугар тиийиэхпитигэр диэри улахан тутулук, кутталлаах сир суох. Пашка кыыһы үөрдээри мичээрдээн эриэ-дэхси тиистэрэ кэчигэрэһэллэр. Сарсыарда күн үөһэ ойуута кэҥэс сыарҕалаах толоону туораан, буомҥа түһэр талахтаах үрүйэ төрдүгэр кэлэллэр. Биһиги дьоннорбут мантан чугастар, дии-дии Пашка этэҥҥэ кэлбититтэн үөрэн, сирэйдиин-харахтыын атын үлүгэрдик чэмэлийэр. Талахтаах үрүйэни батыһан өрө бараллар, арыт ыраас көнө суоллаах бэс чагдаҕа тахсаллар. Арыт дулҕалаах, уулаах толооттору туорууллар. Онтон суоллара талахтаах толоонуттан арахсан хаалар. «Тыый, Пашка, тугу эппитэй дьоннорбут чугаһаатылар диэн, ханна эрэ сискэ тахсан эрэбит буолбат дуо?» дии саныыр да, Маруся ыйыппат. Бу айаннаан иһэн Пашка кинини ханна да илдьэриттэн, туохха да тириэрдэриттэн куттаммат этэ. Эмискэ суоллара тосту иэҕиллэн хоту хайыһар. Биэрэстэ курдук бараллар, сырыынньа уһун түһүү кэлэр. Аллараа киэҥ толоон сандааран көстөр. Толоон уҥуор абына-табына дьиэлэр-балааккалар тураллар. Пашка массыынатын тохтотор. «Маруся, ол, биһиги дьоммут!» Пашка ыйан иһэн кабинатын аанын аһан таһырдьа быһаҕаһыгар диэри быган көрөр. Биһиги дьоннорбут икки дьиэни хомуйан бүтэрэ охсубуттар буолбат дуо? Көр эрэ, ол фабрикаларын истиэнэтин тутан таһааран эрэллэр. Маруся урут сылдьыбатах сиригэр ханна туох тутулларын өйдөөн-дьүүллээн билбэт. Кини көрүүтүгэр мас быыһынан ханнык эрэ тутуулар, хойуутук мустубут маҥан балааккалар бааллар. Үрдүк сыыртан түһэн талахтаах үрүйэҕэ киирэн истэхтэрин аайы манна үгүс киһи баара, тутуу барара чуолкайдык биллэн-көстөн барар. Пашка массыынатын саҥа тугу эрэ тута турар сирдэрин аттыгар аҕалар. Хас да киһи үөл бэрэбинэни ханаатынан тардан үөһэ таһаара сатаан ырычаахтаһаллар. Пашка кабинатыттан быган олорон хаһыытаан ыйытар: «Иван Алексеевич ханна баарый? Хата кэл көмөлөс» дэһэллэр бэрэбинэни таһаара сатыы турар дьон. Пашка массыынатыттан ойон түһэр, тиийэн үтүһэр. Күүс эбиллибитэ биллэр, бэрэбинэ үөһэ тахсан барар. «Һуу, таһаардыбыт ээ» дэһэ-дэһэ үлэһиттэр көлөһүннэрин сотоллор. «Хайа, Пашка Федулов эбиккин дуу, хантан көһүннүҥ?» Тутуу үлэһиттэриттэн ким эрэ Федуловы билэн чаҕаарар. «Кырдалтан кэллим». «Бай, доҕор, бачча суол алдьанан турдаҕына, ол хайдах кэллиҥ? Арба, тугу ыйыттыҥ этэй?» «Иван Алексеевич ханна баарын билэҕит дуо?» «Манна баара, итиннэ киир, фабрика иһигэр баар буолуохтаах», дэһэллэр. Пашка тутулла турар фабрика көндөйүн иһигэр киирэр. Киэҥ-куоҥ хос иһигэр хас да киһи ортотугар Иван Алексеевич уонна Петр Ильич бааллара. «Хайдах кэллиҥ, тугунан кэллиҥ?» Никешин соһуйар. «Массыынанан. Ким көҥүллээбитэй?» Валентин Петрович. «Аара алдьамматыҥ дуо?» «Суох». «Маладьыас, биһиэхэ манна массыына бу курдук наада», диэн баран Иван Алексеевич хабарҕатын туора соттор. «Соҕотоҕун кэллиҥ дуо?» «Суох». Ким кимнээх кэллилэр, Никешин бу массыынанан кырдалтан эбии дьон кэлбит буоллаҕа дии саныыр. Мин аараттан 105 километртан Марусяны уонна «Тоҕо, кинилэри ханна олордуоххунуй?» Миигин кытта олоруохтара, Пашка хоруо курдук хардарсар. Массыынаҕар тахсан миигин көһүт, Иван Алексеевич тугу эрэ быһаарса турбут дьонун кытта кэпсэтэн барар. Петр Ильич фабрика агрегаттарын мас остоолболорго эрэ олортоххо табыллар дуо? Пашка Федулов кинилэр тугу быһаарсалларын ситэ истибэккэ эрэ массыынатыгар төҥнөр. «Пашка, биһиги мантан ханна барабытый?» Маруся уолга ыга сыстар. «Ким билэр, Иван Алексеевич тахсан быһаарар ини». Кинилэр массыыналарын көрө-көрө биир киһи кэлэр. «Бу массыына хантан кэллэ?» Кырдалтан. «Кырдалтан. Ити ханна баар сирий?» соһуйа истэр. «Эһиги манна хайдах кэлбиккитий?» Пашка санаатыгар дьон буомҥа кырдалтан эрэ тахсар суолунан кэлэр буолуохтаахтара. Ол иһин кини бу киһи кырдалы билбэтиттэн дьиктиргиир. Биһиги Ньүркэчээнтэн Новайга самолетунан аҕалтаабыттара. Биһиги онтон кэлбиппит. Ити курдук кэпсэтэ турдахтарына, аны биэс-алта киһи кэлэн, бэйэ-бэйэлэриттэн хантан кэлбит үһүнүй диэн ыйыталаһаллар. Эһиги Амакинка үлэһиттэрэ буоллаххыт дии. Пашка билэринэн манна кинилэр суол аһыахтарын быдан инниттэн Амакинскай экспедиция полевой партияларын дьоно олороллоро. Суох биһиги советскай алмаас дьонноробут. Балааккаларбыт ол көстөллөр. Киһи бом экспедицията туттубут икки дьиэтин уонна үөл тыа саҕатыгар көстөр балааккалары ыйар. Новайтан кэлбэтэххит дии. Онно мин кэргэним икки оҕотунаан самолетунан кэлиэхтээхтэр. Кэлбиттэрин билэрим буоллар, сибилигин да сатыы баран аҕалтыа этим. Оҕолоруҥ улахаттар дуо? Улахан оҕобут биэһэ, кырабыт үһүгэр эрэ баран эрэр. Бу киһи оҕолорун туһунан олус ахтан этэрэ куолаһыттан биллэр. Ол кыра оҕолордоох кэргэҥҥин манна ханна олордуоххунуй? Маҥнай утаа балааккаҕа олоруохпут, онтон куорат тутабыт дии. Кэлин хайа дьиэ көстөр ини, киһи туох да кыһалҕата суох этэр. Куорат да, Пашка соһуйар. Куорат тутуллуо ыраах ини? Массыына аттыгар мустубут дьонтон биирдэстэрэ ыйытар. Эн кэлбит сириҥ мантан төһө ырааҕый? Ыраах. Аара төһө куораттары, дэриэбинэлэри ааһаҕыный? Аара дуо, Федулов өссө ордук соһуйар. Биир да куорат дэриэбинэ суох, арай сирбит ортотугар бу оҕонньордоох олорбут дьиэлэрэ турар. Билигин ол дьиэ иччитэх хаалла, кырдалга тиийэ биир да ыал суох. «Эх, братцы, диир били аара төһө куорат дэриэбинэ баарый диэн ыйыппыт киһи. Дороппуут оҕонньор массыына кузовыгар ынахтаах борооскутун иннигэр окко олорон ыйытар: «Ити дьон туохтарбыт дэһэллэрий?» Манна биһиги экспедициябытыттан ураты аны үһүс тэрилтэ советскай алмаас кэлбит үһү. Эйии, ичи элбээбиттэрин, оҕонньор сөҕөр. Иван Алексеевич Пашка Федулов Дороппуун оҕонньордооҕу аҕалбытын сөбүлээбэккэ дьэбин уоһуйан кэлэр. Киниэхэ да кыһалҕа этэ, Пашка соҕотоҕун кэлбитэ эбитэ буоллар, тутуу рабочайдара олорор хосторугар кыбытыахха сөп этэ. Онтон билигин бачча дьону ханна олордоруй? Таһырдьа хаалбаттара чахчы, хайдаҕын да иһин олорор утуйар сирдэрин буллаҕына сатанар. Эһиги ЗАГСаланныгыт, сокуон быһыытынан холбостугут дуо? Суох, диир Пашка өс киирбэх. Оччоҕо эһигини бииргэ олордорум табыллыбат. Маҥнай ЗАГСаланыҥ оччоҕо. ЗАГСа манна баар дуо? Суох. Кырдалтан ЗАГСаланан тахсыа этигит буоллаҕа дии. ЗАГСата суох кэргэннии буолбаттар, Иван Алексеевич тимир-тамыр курдук этэр. Ии, онтон биһиги былыр итинтэ да суох син ыал буоларбыт дии. Билигин эдэрдэр бииргэ олороллоро кэлин ити этэр саахсаҕыт тэрилиннэҕинэ суруйтараллара сатаммат бэйэтэ дуу, Дороппуун оҕонньор эдэрдэр диэки буолар. Суох, папаша, кэргэн холбоһуута саҥа ыал тэриллиитэ, оҕо оонньуута буолбатах, кини сокуоннаах бэрээдэктээх. Дороппуун оҕонньор тугу да саҥарбат. Маруся тапталлааҕын кытта холбоһоро хара маҥнайгыттан иҥнигэстэммититтэн санаарҕаан, былаатын уһугун ытыра-ытыра тардыалыыр. Хайдах гыныахха сөбүй? Иван Алексеевич, тоҕо манна ЗАГСа суоҕуй? Пашка чахчы ыксаабыт быһыынан ыйытар. Олохтоох совет тэриллэ илик, сельсовет да, постсовет да буолара биллибэт. Ол билиннэҕинэ быыбар буолуохтаах. Ээ, Пашка кэтэҕин тарбанар. Маҥнай ханнык совет буоларын быһаарыахтаахтар. Онтон депутаттары быыбардыахтаахтар. Ол эрэ кэнниттэн ЗАГСа тэриллэр буоллаҕына, кинилэр холбоһоллоро уһун остуоруйа буолсу. Оччоҕо хайдах буолабыт? Оҕонньордоох балааккаҕа олоруохтара, эйигин рабочайдар хосторугар киллэриэм. Пашка мөккүһэн да кыайбат этэ. Марусяҕа аҕатынаан олороллоругар балаакка биэрбиттэрэ. Пашка оҕонньорго көмөлөһөн ынахтара турар кыракый сарай туппуттара. Тиэрбэс саҕа күрүөҕэ торбосторун укпуттара. Онуоха диэри Маруся чаанньыгар чэй оргутар, бэлэмниир. Дороппуун оҕонньор сүөһүлэрин оннуларын булларан баран биирдэ холкутуйар. Дьэ дьиибэ, онтон былыр биһиги эдэрбитигэр маҥнай холбоһорбут, ол кэннэ таҥара дьиэтигэр киирэн бэргэһэлэнэрбит. Билигин оннук сатаммат эбит буолбат дуо? Арай аҕабыыттар этэллэрэ: бэргэһэлэммэккэ эрэ хоонньоһор таҥараҕа айыы диэн. Онтон билиҥҥи киһи таҥараны билиммэт буолла буолбат дуо? Оччоҕо саахсата да суох холбоһор тоҕо сатамматый? Пашка Марусялыын күлсэллэр. Валентин Петрович Антонов Кырдалга олохтообут базаларын советскай алмаас Трецкэ туттарбыта уонна бэйэтэ самолетунан Новайга кэлбитэ. Антоновы көрсө массыынанан Пашка Федуловы ыыталлар. Валентин Петрович уолу көрөөт, «Табаарыс Федулов, Кырдалтан манна кэлэргэр төһө эрэйдэнниҥ?» диэн ыйыта тоһуйар. «Соччо эрэйдэммэтэҕим, аара иккитэ эрэ кыратык буксуйбутум. Кыыскынан холбостуҥ, сыбаайбалаатыҥ ини?» «Суох. Тоҕо?» Антонов соһуйар. «Иван Алексеевич биһигини ЗАГСаҕыт суох диэн бииргэ олорорбутун бобор». Бобор да, Антонов санаарҕаабыт курдук саҥата суох ах барар. Кабинаҕа киирэн олорор. Бу ханна барар массыынаный? Биир тиритэн-хорутан ыксаабыт киһи сүүрэн кэлэр. Помҥа. Советскай алмааска дуо? Суох, бом экспедициятыгар. Биһигини ылыаҥ буолаарай? Биэспит-алтабыт. Бу экспедиция начальнига олорор, киниттэн көҥүллэтиҥ. Табаарыс начальник, баһаалыста, биһиги Советскай алмааска үлэлии кэлэн иһэбит. Манна самолетунан аҕаллылар, мантан антах хайдах барарбытын билбэппит. Кэлбит киһи Антоновтан көрдөһөр. Олоруҥ. Көҥүллэппит киһи массыына кузовыгар ойон тахсар, илиитинэн кимнээҕи эрэ ыҥыран далбаатыыр. Кэлиҥ, кэлиҥ, түргэнник кэлэ охсуҥ. Уонча киһи ким чымадааннаах, ким рюкзактаах, ким суулуу кэлгиллибит таҥастаах сырсан, бадаҥхалаһан кэлэллэр. Тутуурдарын массыына кузовыгар быраҕа-быраҕа үөһэ хатаасталлар. Хайа олордугут дуо? Пашка кабинатыттан быгар. Олорон-олорон Новайтан буом кимберлитовай трубката көстүбүт сиригэр диэри 18 километр этэ. Сиһи туорааһын улахан бадарааннааҕа, уулааҕа. Ол эрээри сир тоҥ буолан, массыына ханна да тохтообокко, батыллыбакка кэлэр. Фабрикаҕа тиий, Антонов быһа ыйан кэҕилдьийэр. Сөҥөрдөр фабрика тас истиэнэтэ ортолоон эрэрэ. Онтон главка быспыт графигынан бэс ыйын онус күнүгэр фабриканы тутан монтажтаан бүтэриэхтээхтэр, маҥнайгы кубометр кимберлит боруодатын сөҥөрдүөхтээхтэр. Ити булгуччулаах сорудах. Массыына тутулла турар фабрика аттыгар тохтуур, Антонов кабинаттан тахсар. Үөһэ массыына кузовыгар олорон кэлбит дьон түһээри адаарыҥнаһаллар. «Табаарыстар, олоруҥ, шофер эһигини Трескэ тиэрдэн биэриэҕэ», диир Антонов. «Баһыыба, табаарыс начальник», кэлбит дьон Антоновка махтаналлар. Фабрика бастакы акылаатын 1957 сыллааҕы кулун тутар 18 күнүгэр түһэрбиттэрэ. Петр Ильич Сидоров салайар тутар-монтажтыыр биригээдэтэ манна олунньу 14 күнүгэр кэлэн түөрт балаакканан түспүтэ. Хонон тураат, кырдалтан массыынанан аҕалбыт стандартнай дьиэлэрин хомуйаллар. Онтон фабрика акылаатын түһэрэллэр, истиэнэтин охсон бараллар. Петр Ильич, тутааччы киһи эн хайдах саныыгыный? Биһиги правительство быспыт болдьоҕун тутуһуохпут дуо? Антонов саарбаҕалаабытын биллэрэр. Чиэһинэйдик билиннэххэ суох. Да, хайдах гыннахпытына бу тугу оҥордохпутуна тутуһар кыахтаахпытый? Хайдах да тутар тэтиммитин түргэтэтэр, күүһүрдэр кыахпыт суох. Хас биирдии үлэһит истиэнэ охсуутугар күннээҕи нуорматын 100, 120% толорор, диэн Сидоров үлэ туругун экспедиция начальнигар билиһиннэрэр. Биһигини туох ордук тутарый? Антонов өссө иҥэн-тоҥон киирэ сатыыр. Истиэнэни уонча хонугунан бүтэриэхпит. Ол иннинэ кыаллыбат. Онтон агрегаттары хомуйуу, туруортааһын, холботолооһун уонна наладката баар. От ыйын маҥнайгы күнүгэр фабрика үлэҕэ киириэ саарбах. Иван Алексеевич, эн хайдах саныыгыный? Антонов фабрика начальнига Никешин санаатын билээри гынар. Да, кыаллыбат, Никешин Сидоровтыын сөбүлэһэр. Антонов санааҕа түһэр. Тугу биһиги сыыстыбыт, тоҕо правительство быспыт болдьоҕор фабрикабытын үлэҕэ киллэрэр кыаҕа суох буоллубут. Икки күнү быһа Антонов фабрика эркинин охсор болуотунньуктар аттыларыттан арахпат. Кырдьык, Сидоров эппитин курдук бу дьон туох баар күүстэринэн үлэлииллэр. Мантан ордук эбиллэр кыахтара суоҕа. Валентин Петрович фабрика тутуутугар хойутаан киирбит эбиппит. Итини билбит буоллар, биригээдэни тохсунньу саҥатыгар аҕалтыы хаалбыт. Дьэ ити ааспыт суол, төннөрөр кыах суох. Билигин баарынан тугу гыныахха, быһыллыбыт болдьоҕу тутуһуохха сөбүй? диэн күнүстэри-түүннэри быһаара тобула сатыыр. Антонов аһаат да фабрика тутуутугар барар. Хас да киһи табахтыы олорор. «Табаарыстар, тоҕо олороҕутуй? Билигин соччо тугу да гынарбыт суох» дэһэллэр анарааҥҥылар. «Хайдах, тугу үлэлиигитий? Биһиги монтажниктарбыт. Эркин охсуллуор диэри бэйэбит идэбитинэн тугу да гынарбыт суох. Онон болуотунньуктарга көмөлөһөбүт эрэ. Валентин Петрович күнү быһа иһигэр фабрика корпуһа үс мэндиэмэннээх, аллара икки мэндиэмэнин тутан бүтэрэн эрэллэр. Фабрика агрегаттарын аллараа мэндиэмэннэргэ туруортуу, холботолуу турар тоҕо сатамматый? диэн быһаарыы көрдүүр. Маҥнай утаа Антонов ити санаатын Никешиннаах Сидоровка этиэн кэрэйэр. Баҕар мин сыыһа саныырым буолуо, күлүү гыныахтара. Ол эрээри төһө эмэ эргитэ санаан баран, тоҕо сатамматын кыайан булбатаҕа. Сидоровы, Никешины уонна монтажниктары ыҥыртаан ылар уонна «Табаарыстар, фабрикабытын правительство быспыт болдьоҕор үлэлэтэргэ туох ньыма баарын сүбэлэһээри ыҥыртаатым» диэн Антонов саҕалыыр. Биһиги фабрика корпуһа ситэри тутуллан бүтэрин көһүппэккэ эрэ, агрегаттарын аллараттан монтажтаан барарбыт табыллыбата буолуо дуо? Иван Алексеевич тутуу начальнига Сидоров диэки көрөн кэбиһэр. Бүтэ илик фабрика монтажтаммыта диэни өйүм хоппото. Кырдьык даҕаны, тоҕо сатамматый, Сидоров Никешин диэки көрбөхтүүр. Никешин итиннэ тугу да булан хардарбат. Кырдьык урукку өттүгэр тутуу практикатыгар ити Антонов этэрин курдук, ситэриллэ илик корпуска тугу да монтажтаабат этилэр. Ити эрээри ол тоҕо сатамматын ким да быһаарбат. Сатаныан сөпкө дылы ээ, Антонов тохтообот. Ким билэр итинник хайа да практикаҕа суоҕа, Никешин эппитин кубулуппакка сөҥөдүйэр. Тоҕо? Сидоров утарсан турар. Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии кэмигэр арҕааттан Уралга оборона заводтарын көһөрөн аҕалтаабыттара. Онно ити Валентин Петрович этэрин курдук практика баара, сэрии сэбин түргэнник фроҥҥа биэрээри маҥнай агрегаттары, механизмнары аһаҕас халлаан анныгар монтажтыыллара уонна куорпуһу тутан ситэрэллэрэ. Оччоҕо син сөп эбит буоллаҕа дии, Антонов иилэ хабан ылар. Боруобалыахха баар, тугу барыһарабытый? Биир ыйтан итэҕэһэ суох кэми сүүйэбит, диэн Сидоров быһаарар. Үһүөн сүбэнэн ити ылыммыт санааларын олоххо киллэрэн бараллар. Тутулла турар корпус эркинигэр тутааччылар уонна монтажниктар экспедиция сөҥөрдөр фабрикатын правительство быспыт болдьоҕун биэс хонук иннинэ үлэҕэ киллэрэр иһин охсуһуҥ диэн ыҥырар лозунг саайыллар. Экспедициябыт начальнига мындыр өйдөөх киһи быһыылаах. Көр, кини кэлэрин кытта үлэбит атын буола түстэ ээ, дэһэллэр рабочайдар. Бэйи, ити бэрдинэн бэрт эрээри, тоҕо өрүү соҕотоҕуй, тоҕо кэргэннэммэккэ сылдьара буолуой диэн сорохтор таайа сатыыллар. Хайа, кини курдук киһини хайа бэйэлээх дьахтар сириэ буоллаҕай, бэйэтэ үлэҕэ үлүһүйэн аахайбат ини. Быһа саныырга төһө да итиннигин иһин олох эриирэ-буруура ис-иһигэр киирдэххэ туспа. Валентин Петрович Антонов дьонуттан арахпыта төгүрүк сылтан орто. Ол тухары бокуой буллар эрэ, маҥнай кэргэнигэр Клаваҕа, онтон кини «Аны миэхэ суруйума, аахпакка эрэ уокка быраҕабын» диэн суруйбутун кэннэ оҕолоругар аадырыстаан суруйа сатыыр. Онтон киниэхэ киһилии сылаас тыллаах харда кэлэ илик. Кини бу сылдьан хамнаһын аҥарын куруутун ыытар. Оннооҕор ыыппыт харчыгын ыллыбыт диэн биллэрии да биллибэт. Ити барыта Антонов дууһатын улаханнык моруу гынар эрэйдиир. Айаҕалыы сатаан арыт саныыр: «Клавам ити атын дьон кэргэттэрин курдук көмөлөһөрө, саатар үчүгэй майгынынан санаабын көтөҕөрө буоллар ньии» диэн. Сөҥөрдөр фабрика икки тыыннаах: электроэнергия уонна уу. Электроэнергияны биэрэр дизель уонна генератор бааллар. Онтон иккис тыынын ууну Талахтаах үрүйэтиттэн ылыахтаахтар. Талахтаах саас аайы хаатын таһынан киэптээн буомҥа кутар. Сааскы уу ааһар, Талахтаах уута түһэр. Ону көрөн Иван Алексеевич ыксаан экспедиция салайааччытыгар Антоновка киирэр. «Валентин Петрович, фабрикабытын быйыл сайын үлэлэтиэхпит диибит да, уута суох хаалаары гыммыппыт», диэн Никешин фабрика үлэлииригэр үгүс уу туттулларын дьэ сиһилии кэпсиир. Иван Алексеевич, итини эрдэ үрүйэ сааскы уута киирэ ааһа илигинэ этиэ өйдөтүө этиҥ буоллаҕа дии. Чэ, билигин даҕаны талахтаах уута быһа түһэ илик. Бульдозерынан буор быһытта куттарыахха, уутун тутуохха, диэн Антонов сэмэлиэх курдук саҥаран иһэн тохтоон дьаһайар. Арыый иллэҥ соҕус дьону барыларын талахтаахха быһыт куттара таһаараллар. Үс метр курдук үрдүктээх буор быһыты кутан талахтаах уутун хаайаллар. Фабрика анныгар дириҥ уу тохтуур, быһыкка Валентин Петрович үлэлэһэр. Сынньана тахсаары турдахтарына Советскай алмаас трест управляющайа Виктор Иванович Быстров кэлэр. Валентин Петрович быһыттан Быстрову кытта аргыстаһан тахсан иһэн биир мунаахсыйа саныырын ыйытар. «Виктор Иванович, мин маҥныгы өйдөөбөппүн. Глаз золото былырыын сайын бу фабрика агрегаттарын Уралтан көтүттэрэн манна аҕалтарар. Биһигини буом экспедицията диэн ааттаан манна бу буом кимберлитовай трубкатыгар алмаас хостото ыытар. Онтон биһиги биир да карат алмааһы була биэрэ иликпитинэ, аны эһигини тэрийэн манна ыыталлар. Ити хайдаҕый, тоҕо биһигини тус-туспа тэрилтэлэри биир трубкаҕа мунньалларый? Да-да, дии-дии Виктор Иванович сэргэстэһэ хааман иһэн, сааскы уу чуумпу киэһэ салгын саҥа тыллан эрэр талах сэбирдэҕинэн мутукча сытынан дыргыйар, чыычаахтар ыллаан чырылаһаллар, чыбыгырыһаллар. Күн халлаан арҕаа саҕаҕар туора түһэн сытар дьарҕаа былыты көрүөхтэн кэрэтик дуйдаабыт. Валентин Петрович, эн ханна олороҕунуй? Манна Антонов икки стандартнай дьиэттэн арҕааҥҥытын ыйар. Кабинеттаах инигин, биир кыракый хостоохпун. Киириэх, онно кэпсэтиэх, Быстров илиитин Антонов санныгар уурар. Стандартнай дьиэ биир хоһун хаптаһынынан быыһаан, көрүдүөр таһааран баран, чуолҕан-чуолҕан быһыталаабыттара. Хас аан үрдүн аайы бухгалтерия, начальник экспедиции, начальник фабрики диэн суруктардаахтар. Били мин кылаабынай инженерим Железнов курдук манна тоҥсуйуута суох киирэр бобуулаах диэн тоҕо суруйбатыгыт? Быстров ону сөбүлээбэтин санаан этэр. Биһиэхэ үгүс киһи киирбэт-тахсыбат, диэн Валентин Петрович судургу этэн кэбиһэр. Антонов хоһугар киирэллэр. Валентин Петрович бу хоско хоноро уонна күнүһүгэр кабинет оҥосторо. Балааккаҕа олорор Виктор Ивановичка бу кыракый да хос дыбарыас, дьиэ аата дьиэ, балааккаҕа холобурдаах буолуо дуо? Виктор Иванович, олорунан кэбис, Валентин Петрович остуол аттыгар турар олоппоһу ыйар. Быстров бөппүрүөскэ уматтар табаҕын буруотун өрө үрэн унаарытар. Былырыын сайын Амакинскай экспедиция дьоно икки сөҥөрдөр аппаратынан мантан бэрт үгүс алмааһы булбуттар. Онно олоҕуран партия сүүрбэһис съеһигэр сүрүн дакылаакка маннааҕы Саха сирин алмааһа ахтыллыбытын уонна Саха сиригэр алмаас промышленноһын тэрийэр, олохтуур туһунан съезд уурааҕар киллэриллибитин бэйэҥ да билэр буолуохтааххын. Ол иһин эһиги экспедицияҕыт фабриката тутуллуон, кини алмааһы сөҥөрдүөн иннинэ биһи треспитин тэрийдилэр. Бырастыы гын, Виктор Иванович, эн урут алмааска үлэлээбитиҥ дуо? Суох, мин идэбинэн көмүсчүппүн. Биир идэлээх дьон эбиппит дии, Антонов мичээрдиир. Мин быйыл Саҥа дьыл эрэ иннинэ омук сириттэн төҥнүбүтүм. Онно икки сыл үлэлээбитим, хайа комбинатын тутуутугар советник быһыытынан. Ол иннигэр Зея көмүһүгэр бириискэҕэ үлэлии сылдьыбытым. Кырдьык, миигин алмааска ыытыахтара дии санаабатаҕым. Ону Саҥа дьыл ааһарын аҕай кытта министерствоҕа ыҥыран ылан, Саха сиригэр тэриллэр Советскай алмаас треска бар диэбиттэрэ. Ити хаһан этэй? Быйыл тохсунньу төрдүс күнүгэр Өҥнөөх металлургия министерствотын коллегията Советскай алмаас треһи тэрийэргэ быһаарыы таһаарбыта. Виктор Иванович Быстров түөрт уонугар чугаһаабыт, кытархай сирэйдээх, симмит курдук толору көрүҥнээх киһи. Кэргэттэриҥ ханналарый? Антонов бэйэтэ ыалдьар суолун ыйытар. Кини санаатыгар, онно-манна ананан үлэлиир атын да дьон кэргэттэрэ кини Клаватын курдук буолуохтарын сөпкө дылыта. Москваҕа, омук сиригэр командировкалыылларыгар биһиэхэ квартира биэрбиттэрэ. Дьонум онно хаалбыттара, бэйэм соҕотоҕун сылдьыбытым. Оҕолооххут дуу? Баар, улахан киһи оскуолаҕа үөрэнэр. Кэргэмминээн бииргэ олорботохпут ыраатта. Дьэ, олороо инибит. Дьонуҥ ол манна кэлэллэр дуо? Валентин Петрович эгэ Москваттан ойуурга балааккаҕа олоро кэлиэхтэрэ дуо дии санаан ыйытар. Билигин да кэлиэхтэрин баҕараллар. Ону хас суругум аайы «Көһүтүҥ, сотору куорат тутуллан квартира ыллахпына кэлээриҥ» диибин. Валентин Петрович күлэр. Манна соторунан Быстров Москватааҕыттан итэҕэһэ суох квартираны ыларын тута итэҕэйэрэ күчүмэҕэй этэ. Виктор Иванович, оччоҕо хой баһа эбит. Тоҕо? Аны сүүрбэччэ-отучча сылынан манна куорат тутуллан ньиргийэрэ саарбах. Валентин Петрович ис санаатын кистээбэт. Онуоха диэри кэргэҥҥин Москваҕа олордууһуккун дии. Ээ, суох, биһиги икки сыл иһигэр манна 4000 киһи олорор рабочай бөһүөлэгин тутуохтаахпыт. Ону таһынан улахан сөҥөрдөр фабриканы, дизельнэй электростанцияны, 40 массыына турар гарааһын өрөмүөннүүр мастерскойу. Виктор Иванович, хантан оччо үгүс киһи аһыыр, улахан фабрика туттар уутун булуоххутуй? Бу талахтаахтан дуо? Да, талахтаахтан. Истиэххин баҕарар буоллаххына, талахтаах саас аайы 200 000 кубометр ууну аһарар. Ону тутуохпут. Быйыл сайыҥҥыттан ыла улахан буор быһыты куппутунан барыахпыт. Онно улахан күөл тахсыаҕа. Баҕар, муора тахсаарай, Антонов күлэн кэлэр. Да-да, күлүмэ. Төһө киһи олорор куоратын тутуоххутуй? Мин санаабар, биэс-алта сылынан манна уонтан тахса тыһыынча киһи олоруо. Онон билигин 12 000 киһи олороругар суоттаан былааннаатыбыт. Виктор Иванович, эн ити этэриҥ туох төрүттээҕий? Амакинскай экспедиция быһаарыытынан, буом туруупката кэккэ сылларга сөҥөрдүллэр кыахтаах. Өссө кимберлитовай туруупка тулатынааҕы сиргэ алмаас баара чуолкайданна. Ону сөҥөрдүллүө. Манна кырата буоллаҕына икки сөҥөрдөр фабрика наада. Куорат тутуллара чахчы. Быстров дьон истиэ диэбиттии сибигинэйэн ылар. Биһиэхэ Ленинградтан Гипрозолото бырайыактааччылара кэллилэр. Хата сарсын миэхэ тиийээр, куораты хайдах былаанныылларын кытта билсиэхпит. Виктор Иванович, төһөҕө? Тоҕуска. Онуоха диэри дьоммун үлэҕэ атаартыыбын. Прораб эбээһинэһин эмиэ толоробун эбээт, дии-дии Быстров туран олоппоһун сыҕарытар. Виктор Иванович Быстров тахсыбытын кэннэ Антонов соҕотоҕун хаалан сибилигин аҕай истибит сонунуттан тэйбэккэ, Куорат, үс-түөрт сылынан манна 12 000 киһи олорор куората тутуллар. Киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Ээх, Клава, Клава, эн мещанныы кэнэниҥ олох хардыытын көрдөрбөт, дьиэҥ түөрт эркиниттэн уратыны билбэккин. Билэриҥ эрэ олорор дьиэҥ утуйар оронуҥ, диэн Антонов кэргэнин кэдэрги кэмэлдьититтэн кэлэйбиттии саныыр. Уралтан фабрикаҕа үлэлиир икки смена дьоно кэлбиттэрэ. Маҥнайгы сменаны Орлов инженер, иккис сменаны Воробьев салайаллара. Кинилэр фабрика штатыгар ити курдук ыйыллаллара. Үлэһиттэр үгүстэрэ кыргыттар-дьахталлар. Антонов аһыы киирбитин көрөн, «Валентин Петрович, баһаалыста манна олор» дии-дии биир эдэр кыыс остуолу сотор. «Баһыыба». Антонов аһаан бүтээт хоһугар киирбэккэ, хаама түһээри тутуллан бүтэн эрэр фабрика корпуһун аттынан Талахтаах диэки барар. Ууну баппыт курдук быһыттарыгар киирбитэ биир кыыс тугу эрэ одуулаһа олорор. Тугу одуулаһаҕыный? Тсс! Кыыс нарын сөмүйэтин уоһугар даҕайар. Туох баарый? Антонов төҥкөс гынаат сибигинэйэр. Оол, талах быыһыгар кустар сылдьаллар. Ханан? Оол онно, кыыс ыйар. Валентин Петрович кыыһы кытта сэргэстэһэ олорон, уу ылбыт талахтарын быыһынан икки кус төттөрү-таары устан эргичиҥнэһэллэрин көрөр. Кустар кинилэр баалларын сибикилээбит курдук эмискэ өрө көтөн тахсаллар уонна ууну эргийэ көтөн сылыбырһаллар. Көтөн хааллылар, кыыс хомойбут курдук саҥаллайар. Көтүмүнэлэр куруук олоруохтара дуо? Кыыс турар, саҥа көҕөрөн эрэр тыаны одуулаһар. Бу дойду хайдах эбитий? Ким билэр, соччо-бачча үчүгэй ээ дии санаабаппын. Биһиэхэ Уралга бу кэмҥэ от-мас барыта күөх. Уралга хаалбыт поклонниккын да ахтарыҥ буолуо, дии-дии Антонов мичээрдиир. Кыыс хараҕын кырыытынан Антонов диэки көрө охсон ылар. Поклоннига суох этим. Бэйи эрэ, ким диэҥҥиний? Галя, диир кыыс симиктик. Кинилэр кэпсэтэ-кэпсэтэ Талахтаах быһытыттан тахсаллар. Уралтан кэлэн фабрикаҕа үлэлиир кыргыттар, дьахталлар Антонов кабинета баар стандартнай дьиэтин үс хоһугар олороллоро. Онно кинилэр ааҥҥа диэри аргыстаһаллар. Билигин да сырдык, Антонов чаһытын көрө-көрө, «Түүн ырааппыт» диир. «Эрдэ буолбат дуо?» Галя итэҕэйбэтэх курдук тэрбэччи көрөр. Манна бу кэмҥэ түүн хараҥарааччыта суох. «Кырдьык дуо?» Галя үөрэр. «Дьикти, хоту түүн сырдык буолар дииллэрин мин итэҕэйбэт этим. Советскай алмаас дьоно икки төгүллээн утуу-субуу бу сир үрдүгэр үктэммиттэрэ. Бастакылара биэс уонча киһи трест управляющайын салалтатынан Москваттан кэлбиттэрэ. Кинилэр олунньу 25 күнүнээҕи түүн хаары күрдьэн балааккаларын туруорбуттара. Оттон сотору кулун тутар түөрт күнүгэр Ленинградтан отучча киһини трест главнай инженеринэн анаммыт Геннадий Васильевич Железнов аҕалтаабыта. Трест дьоно туох да техникалара, массыыналара суоҕа. Бары самолетунан кэлбиттэрэ. Сүгэлээх, тимир баһымньылаах, эрбиилээх эрэ этилэр. Ленинградтан Гипрозолото институтуттан кинилэри кытта аргыстаспыт геодезист уонна картограф тоҥуу хаары оймуу сылдьан рабочай бөһүөлэк тутуллуон сөптөөх сирин былааннаабыттара. Кинилэр карталарыгар олоҕуран Ленинградка инженер-проектировщик Озеров салалтатынан оҥоһуллубут алмазнай бөһүөлэк былаанын Советскай алмаас тыа салалтата сүнньүнэн сүбэлээн уонна 2000 киһи олорор куоратыгар кубулутарга модьуйбуттара. Ону кэпсэтэ көрө Озеров бэйэтэ манна кэлбитэ. Виктор Иванович ол киһи алмазнай куораты хайдах былаанныырын иһитиннэрээри ыалын буом экспедициятын салайааччытын ыҥырбыта. Антонов советскай алмаас дьонугар биирдэ эрэ кэлэ сылдьыбыта. Фабрика тутуутугар онто талахтааҕы быһар мөккүөрүгэр ылларан бокуойа суох буолан, кэлин кинилэргэ үктэнэ илик. Советскай алмаас дьоно балааккаларын уларытан туруортаабыттар. Түөрт муннуктуу ыраас сир арҕаа баһыгар икки балаакканы сэргэстэһиннэрбиттэр. Ол тухары уҥа күөхтүҥү өҥнөөх улахан балаакка багдайбыт. Кини аанын үрдүнэн «Кыһыл муннук» диэн суруктаах хаҥас улахан балаакка тардыллыбыт. Аан үрдүнэн «Хонтуора» диэн ырылыйар. Хонтуораны кытта сэргэ хаптаһынынан тутуллубут ас-таҥас маҕаһыына турар. Остолобуой, онтон түөрт эрээтинэн дьон олорор балааккалара кэккэлэспиттэр. Валентин Петрович бу мунааран турдаҕына, сулардыы хойуу бытыктаах киһи маҕаһыынтан тахсар. «Табаарыс, трест управляющайын хантан булуохха сөбүй? Гражданин, миигиттэн ыйытаҕын дуо? Да. Трест управляющайа биһиги испииһэкпитигэр маҥнайгы, онон кини балаакката маҥнайгы нүөмэрдээх, өйдөөтүҥ дуо? Холобур, ол маҥнайгы нүөмэрдээх балааккаҕыт ханна турарый? Валентин Петрович бу киһи кэпсэтэр майгытын иилэ хабан үтүктэр. Маҥнайгы нүөмэрдээх ол утары турар, икки балааккаттан уҥата. Дьэ дьиибэ киһи сылдьар. Валентин Петрович бастакы цифраны көрбүтүнэн балаакка сабыыта тиэрэ тардыллыбыт аһаҕас ааныгар тиийэр. Виктор Иванович тугу эрэ суруйа олороро. Кини Антонову көрөөт ойон турар. Валентин Петрович, баһаалыста киир, манна биир киһи утуйар ороно, остуол, кэнсэлээрийэ, ыскааба бааллар. Ыскаап үрдүгэр кумааҕылар сыталлар. Валентин Петрович, мин бу субу аҕай кэлэн олоробун. Үлэ сиэтэ, онуоха эбии биир бөтөспүт үлэһиттэрбитин хаартыга соролоон дьыала бөҕөнү таһаарда. Сулардыы үүммүт бытыктаах киһи дуо? Валентин Петрович били ыйдарбыт киһитин хаартыһыттара ити сылдьар эбит буоллаҕа диэн ыйытар. Суох, кини бытыга суох. Бытыктаахпыт Федька Бородач, кини атын. Бэйи мин кинилэри кытта үчүгэй аҕайдык кэпсэттэхпинэ сатаныыһы. Сатаан сылдьыа суох курдук буоллахтарына төттөрү кыйдаталыам. Биһиэхэ да бааллар эҥин-эҥин үлэһиттэр. Валентин Петрович, мин эйигин кырдьыга баара ордургуу саныыбын ээ. Антонов баар абыраммыт киһи, фабрикатын үлэһиттэрэ бары кадровай рабочайдар, специалистар. Мин дьонум курдук буолуохтара дуо диэн. Хайа ол эһиги эмиэ эҥин-эҥиннээххит дуо? Быстров соһуйар. Эһиги ити ас-таҥас атыылыыр лааппыны астарыаххытыгар диэри син ол-бу айдаана суох олорбуппут. Лааппы тугунан мэһэйдээтэ? Дьон кыра сээкэйгэ наадыйалларын атыылаһаллара үчүгэй буолбат дуо? Үчүгэйин үчүгэй буолуо да, биһиги биир Митька Кыныш диэн киһилээхпит, хас киэһэ аайы одеколону иһэр идэлэннэ. Биһиэннэрэ да иһэллэр быһыылаах, Быстров үөһэ тыынар. Киһи эрэ барыта эриэ-дэхси буолбатах. Митька Кыныш буомҥа кыһын кэлбитэ. Тылынан Митька Кныш сатаабатаҕа, кыайбатаҕа орто дойдуга суоҕун курдуга. Онтон үлэтигэр кини саҕа сүрэҕэ суоҕу кими булуоҥуй? Эчи табахтыыра үгэһэ, сынньанара элбэҕэ, ону таһынан дьону аралдьытара үгүс. Советскай алмаас треска лааппы аһыллыаҕыттан ыла Митька аны арыгы сыта суох да итирик буолара. Чэ, ити хааллын, Валентин Петрович, эн манна көһүтэ олоро түс, мин хонтуораттан Гипрозолото дьонун ыҥыртыым. Быстров тиэтэйэ-саарайа балааккатыттан тахсар. Быстров хонтуораҕа тахсан өр буолбат, икки киһини батыһыннаран киирэр. Валентин Петрович, билсэн кэбис, Гипрозолото инженера табаарыс Озеров, Гипрозолото архитектора табаарыс Немирович, диэн Быстров Антоновы кытта илии тутуһуннартыыр. Озеров планшетын тэниччи тардан арыйар: «Табаарыстар, биһиги институппут өҥнөөх металлургия министерствотыттан бэрт кылгас кэм иһинэн манна Бом кимберлитовай трубкатын аттыгар 3000 киһи олорор рабочай бөһүөлэгин уонна промышленнай комплексы бырайыактыырга сорудах ылбыта. Ол сорудаҕы толорон мин уонна бу табаарыс Немирович буоламмыт манна кэлбиппит. Биллэн турар, эһиэхэ барыллааһыны көрдөрөбүт. Трест салалтата 3000 киһилээх рабочай бөһүөлэгин мыынар. Да, диир Быстров, билигин үс сүүсчэ үлэһиттээхпит. Онтон табаарыс Антонов төһө үлэһиттээххиний? 68-пыт. Буоллаҕа ити дии. Аны икки ыйынан манна тыһыынча кэриҥэ үлэһиттэниэхпит. Сылынан кырата буоллаҕына 1,5 тыһыынча эбэтэр 2 тыһыынча курдук буолуохпут. Оччоҕо эмиэ саҥа былаанныырга тиийэбит, Виктор Иванович дакаастаһар. Валентин Петрович, манна алмаас промышленноһа олохтонноҕуна, кырата 15-16 тыһыынча киһи олорор куората тутуллуон сөп. Оннук буолбат дуо? Антонов сэҥээриэн да, утарсыан да булбат. Кини урут олорбут, үлэлээбит Алданыгар тэҥниир. Алдан көмүһэ 1923 сыллаахтан ыла киэҥник хостонор буолта. Ол эрээри Алдан куората күн бүгүнүгэр диэри 8 тыһыынча кэриҥэ киһилээх. Онтон Быстров манна урут саатар биир дьиэ турбатах, куруҥ тыа үөһүгэр 2-3 сылынан 15 тыһыынча, 16 тыһыынча киһилээх куораты тута охсоору гынар. Суох, куорат манна сотору хайдах да кыайтаран тутуллуо суоҕа, диэри гынан баран туттунар. Алмаас кыһыл көмүс буолбатах, кини Советскай Союз үрдүнэн манна эрэ баара баайа билиннэ. Алмаас кыһыл көмүстээҕэр ордук наадалаах, онон баҕар кырдьык, улахан промышленность олохтонуон да сөп, дии санаан Валентин Петрович этэр. Куорат да былааннаныан сөптөөх. Быстров итини истэн, үөрэн хараҕа чаҕылыйа уоттанар. Табаарыс Антонов саамай сөпкө этэр. Биһиги манна алмаас промышленноһын олохтуубут. Бу ханнык эрэ кыракый бириискэ дуу, рудник дуу буолбатах. Манна Советскай Союз алмааһын промышленноһа төрүттэнэр. Онон бу куорат Алмазный диэн ааттаныаҕа. Алмазный, алмазный дии-дии Немирович ыраас лиискэ тугу эрэ ойуулуур. Да, Виктор Иванович дьиҥнээх үчүгэй салайааччы быһыылаах. Кини уонунан сылы инники былаанныыр. Онтон биһиги сорох үлэһиттэрбит, били, «Тришка кафтана» диэн үгэ баарыныы, бүгүҥҥү күнү эрэ хайдах аһаралларын саныыллар. Итинник үлэһиттэр промышленноска да, тыа да хаһаайыстыбатыгар бааллар. Салайар үлэһиттэрбит да сорохторо эмиэ итинниктэр. Онтон бары ити Виктор Иванович курдуктар эбитэ буоллар, Антонов манна кэлэн кэпсэппититтэн олуһун астынар. Кини суол аттыгар күөх от быыһыгар сып-сырдык ып-ыраас ньургуһун тыллан турарын таба көрөр, туура тутан ылан сыллыыр, маны Галяҕа илдьэн биэриим. Сибэккини кыыска илдьэ охсон биэрээри гыммыттыы Антонов хаста да киэҥ-киэҥник хардыылыыр. Онтон хаамара бытаарар тохтуур, сибэккитин одуулаһар. Галяҕа сибэккини биэрэрбин дьон көрдөҕүнэ туох диэхтэрэй? Турбахтаан баран суол аттыгар чөҥөчөккө ууран кэбиһэр. Галя мин кинини таптыы көрөрбүн сэрэйэрэ буолуо дуо? Суох ини, суоҕа ордук. Валентин Петрович уһуктар, хоһун иһэ сып-сырдык, хойутаабыппын дуу диэн суорҕанын хаһыйар. Талахтаах уҥуоргу мыраанын тыатын күн уота көмүһүнэн дуйдаабыта түннүгүнэн кэрэ хартыына буолан көстөр. Эрдэ эбит буолбат дуо, Антонов сыттыгын анныттан чаһытын ылан көрөр. 5 чаас эбит, үлэҕэ 7 чааска тахсааччылар. Сытабын дуу, турабын дуу диэн сараан олорбохтуур. Кини уһуктан баран таах сытарын сөбүлээбэт таһырдьа тахсар, сөрүүн салгын сайа охсор. Антонов талахтаах быһытыгар киирэр, тоҕо манна киирбитин бэйэтэ да билбэт. Ол эрээри быһыкка чугаһаан иһэн, Галя били үнүрүүҥҥүтүн курдук манна олороро буолаарай диэн көһүппүттүү көрөр. Ким эмит мин манна киирэн иһэрбин көрөрө буолаарай, чугаһынан ким да суоҕа. Быһыт аттыгар тиийэн тохтуур, Галя миэхэ дьүөрэтэ суох, эдэрэ бэрт. Ол эрээри кини төһө да кытаанах, бигэ биир санаалана сатаатар, сүрэҕэ дьиҥнээх тапталы, истиҥ иэйиини тулуппакка көрдүүрэ көһүтэрэ. Антонов сөрүүн ыраас уунан суунар, эргиллэн сөҥөрдөр фабрика саҥа куорпуһун одуулаһар. «Бэйи эрэ, бүгүн хайа күнүй?» диэн саҥа аллайар. Ыам ыйын сүрбэ ахсыһа. Аны 2 хонугунан фабрикабыт үлэлиэ дуо? Валентин Петрович, диэн кини дьиэтигэр чугаһаан эрдэҕинэ ким эрэ ыҥырар. Антонов тохтуу түһэр, эргиллэн көрбүтэ кинини Пашка Федулов батыһан иһэрэ. «Федулов, Валентин Петрович, мин Марусям үлэлиэн баҕарар. Бэҕэһээ Иван Алексеевиһы кытта кэпсэтэн көрдүм да, букатын, уол хараастан сирэйэ кытарар, букатын чугаһаппат. Тугу үлэлиэн баҕарарый? Фабрикаҕа. Аа, толкуйдаан көрүөм, фабрикаҕа ылбычча үлэлиэ суоҕа, диир Антонов соччо быһаарыыта суох. Үлэлээтэҕинэ табыллар, дии-дии Федулов кэтэҕин тарбанар. Бачча эрдэ эн ханна бараҕыный? Бүгүн туруупкаттан кимберлит боруодатын фабрикаҕа таһыахтаахпын. Массыынабар баран иһэн эйигин көрөн ити кэпсэтээри. Сөп-сөп, табаарыс Федулов, эн кэргэҥҥин хайаан да үлэҕэ ылыахпыт. Баһыыба Валентин Петрович, кырдьыга Маруся биһикки холбоһо иликпит эбээт, олохтоох совет билиҥҥэ диэри тэриллэ илик. Оннук, манна тус-туспа сокуоннаах үс тэрилтэ баар. Биирдиибит сокуона бирикээс кинигэтэ. Валентин Петрович ол бирикээс кинигэтигэр биһигини холбостулар диэн суруйан кэбиһиэххитин, диэн хабылыннарар Пашка. Табыллыбата буолуо, Валентин Петрович саарыыр. Бирикээс кинигэтигэр үлэҕэ ылыы үлэттэн ууратыы, уоппуска туһунан суруллар. Дьон холбоһоро оҕо төрөөтөҕүнэ аат биэрии ЗАГСа дьыалата. Валентин Петрович, онтон биһиги холбоһорбутун ол кинигэҕэ бэлиэтээн кэбиһэн баран, хойут олохтоох совет тэрилиннэҕинэ кинилэргэ куоппуйатын биэриэ этигит, Пашка көрдөһөрүн чиҥэтин эрэмньилээхтик быһаарар. Бу уол кэргэннэниэн, таптыыр кыыһын кытта холбоһуон баҕаран муҥнана турдаҕыан, диэн Антонов аһынар. Хайдах гыныай баҕайыный, кырдьык да холботолоон кэбиспит киһи. Пашка, чэ сөп, бараҥҥын Марусяны уонна аҕаҕытын Дороппун оҕонньору ыҥыртаан кэл. Сибилигин дуо, сибилигин, холботолуом. Пашка эргиллэ биэрэр, киэпкэтин сулбу тардан ылан уҥа илиитигэр туппутунан сүүрэн атаҕын тыаһа тибигирийэр. Валентин Петрович кабинетыгар киирэн оронун хомуйа охсор. Остуолун иннигэр икки устуулу туруортуур, манна эдэрдэри олордуталыам диэн быһаарар. Аны Дороппун оҕонньору ханна да олордор сирэ көстүбэт. Кыргыттартан устуул уларса тахсар, көрүдүөргэ Галя тахсан тараана турар. «Дорообо, Галя!» диир сымнаҕас эйэҕэс куолаһынан Антонов. «Дорообо, Валентин Петрович! Галя, биир устуулла таһааран биэриэҥ буолаарай, сибилигин?» Антонов устуулу киллэрэн кабинетыгар туруорар. Билигин дьэ сөп буолла быһыылаах, ыскааптан бирикээс кинигэтин ылан ыраас лииһи аһан бэлэмниир. Ааны тоҥсуйаллар Федулов саҥата «Валентин Петрович, киирэбит дуо?» диир. «Баһаалыста киириҥ». Маруся килбигийэн сири көрөр, Федулов үөрэн-көтөн чаҕылыйан киирэр. Кинилэр кэннилэриттэн Дороппуун оҕонньор аа-дьуо бакаалыыр. Антонов үөннэрин олордуталаан баран, уруучукатын ылан суруйаары оҥостор. Урут хаһан да дьону холботолуу, ЗАГСалыы илигим. Табаарыс Федулов бу кыыһы истиҥ сүрэххиттэн таптыыгын, холбоһуоххун баҕараҕын дуо? Ис сүрэхпиттэн Валентин Петрович. Эн, Мария, бу уолу чахчы таптыыгын, кинини кытта холбоһорго кытаанахтык быһаарынныҥ. Маруся килбигийэн иһиллэр-иһиллибэттик таптыыбын диир. Антонов аны Дороппун оҕонньорго туһаайан этэр: Эн Дороппун оҕонньор бу кинилэр эдэрдэр холбоһоллорун, ыал буолалларын сөбүлүүгүн утарсыбаккын? Суох буоллаҕа дии, саатар эрэ. Дьэ, оччоҕо, бирикээс кинигэтигэр 89 нүөмэринэн Павел Федулов уонна Мария Дроппунова икки өттүттэн сөбүлэһэн холбостулар диэн суруйабын. Иккиэн илиитэ баттааҥ. Валентин Петрович маҥнай Федуловка, онтон Марусяны илии баттаттарар. Билигин аны манан Дороппуун оҕонньор кэлэн илиитэ баттаа. Бэйи эрэ, ол тоҕо мин илии баттыыбыный? Утарсыбаккын туоһулаан. Сөп-сөп, доҕор. Кырдьаҕаскыт илии баттааһына былыргылыы, бэчээт быһыытынан буолааччы, дии-дии оҕонньор икки т-т буквалары туруортаан бадьарытар. Күнүс Антонов Анастасия Ивановнаны ыҥыртаран ылар, дьахтар начальникпыт тоҕо ыҥырдаҕай диэн таайа сатыы-сатыы киирэр. Сэмэлэниэх тугу эмэ оҥорбута суохха дылы. Анастасия Ивановна, мин эйигиттэн биир көрдөһүүлээхпин. Тугу көрдөһөөрү гынар бэйэтэй, тугу миигиттэн көрдөһүөн сөбүй? Анастасия Ивановна муннун туппахтанар. Федулов шофер кэргэннэммитин билэриҥ буолуо, билэбин. Уол кэргэнин фабрикаҕа үлэлэтиэн баҕарар. Эн, Анастасия Ивановна, кинини ылан асааччытсаҕа үөрэтиэ этиҥ. Үөрэтиминэ, төһө үөрэхтээҕэ буолла, чуолкайын билбэтим. Кыра буолуо диэн сэрэйэбин. Анастасия Ивановна, ылан үөрэт, диэн баран Антонов бирикээс кинигэтин иннигэр уурунар. Сөп, Валентин Петрович, оччоҕо мин билигин кинини фабрикаҕа илдьэн агрегаттары кытта билиһиннэриим. Анастасия Ивановна тахсан ааны сабарын кытта Антонов аһаҕас түннүккэ кэлэр. Сарсын 9 чааска агрегаттары, механизмнары кураанахтыы үлэлэтэн боруобалыыр күннэрэ. Онно туох эмэ сыыһа, эҥкил суох буоллаҕына, болдьообут кэмнэригэр бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр фабрика дьиҥнээхтик үлэлиэхтээх. Клава, Клава, эн манна баарыҥ буоллар, ама биһиги долгуйуубутунан хайдах долгуйбат, үөрүүбүтүнэн хайдах үөрбэт бэйэлээх буолуоҥ этэй? дии санаан Антонов үөһэ тыынар. Ааны тоҥсуйаллар. Антонов соһуйбут курдук аан диэки эргиллэр. «Баһаалыста киириҥ» Галя киирэр. Сирэйэ тэтэрбит. Антонов диэки кылап гына көрө охсон ылар уонна аргыыйдык: «Валентин Петрович, устуул билигин эйиэхэ наадата суох ини» диир. «Суох-суох, баһаалыста, бырастыы гын, умнан кэбиспиппин» Валентин Петрович, тоҕо бу эн соҕотоҕун олороҕунуй диэн кыыс соһуччу баҕайы адьас атын боппуруоһу ыйытан Антоновы дьик гыннарар. Хайыам баарай, дьылҕам оннук буоллаҕа, кэргэним кэлбэт. Үчүгэйдик ыҥырбатыҥ буолуо, Галя кэпсэтиини соруйан уһатар курдук. Суруйабын, көрдөһө сатыыбын кэлбэт. Онтон ордук тугу гыныахпыный, Антонов икки ытыһын нэлэтэр. Баран аҕалыаххын, кыыс устуулун тыастаахтык харбаан ылаат тахсан барар. Үчүгэйкээн кыыс, суох-суох, оҕолорум улаатан ону-маны өйдүүр буолуохтарыгар диэри сатаммат, Антонов сибилигин аҕай манньыйбыт санаатын киэр кыйдыыр. Анастасия Ивановна Марусяны батыһыннара сылдьан фабрика агрегаттара тугу толороллорун көрдөрөр, быһаарар. Үһүс мэндиэмэҥҥэ тахсаллар. Маруся бу бункер эргийэ турар, онно бөдөҥү үлтүрүйбэтэҕи алдьаталлар, диэн Анастасия Ивановна кэпсии турдаҕына Иван Алексеевич кэлэр. Ким көҥүллээн туора киһини фабрикаҕа киллэрэҕиний? Никешин кэргэнигэр кыыһырар. Маруся туора киһи буолбатах, кини биһиги фабрикабытыгар үлэлиир, үөрэнээччи. Ким үлэҕэ ылла? Никешин күөмэйин сонотор. Валентин Петрович, Никешин ах барар, чэ мэһэйдэһимэҥ диэн тэпсэҥнээмэхтии түһээт үүртэлиир. Анастасия Ивановна Марусялыын аллара түһэллэр. Сотору соҕус Антонов монтажниктарга кэлэр. Валентин Петрович, биһиги фабрикабыт үөрэх комбината буолбатах, кистэлэҥ тэрилтэ. Туох үөрэнээччитин ыллыҥ? Манна туора киһини киллэрэр, сырытыннарар бобуулаах. Биллэхтэринэ, бука, төбөбүтүн имэрийиэхтэрэ суоҕа. Иван Алексеевич, Мария Федулова адьас туора биһиги фабрикабытыгар сыһыана суох киһи буолбатах. Бииринэн, кини биһиги экспедициябыт үлэһитэ, иккиһинэн, кини фабрика үлэһитэ Федулов кэргэнэ. Валентин Петрович, итиччэтигэр мөҥөр-этэр күннэрэ тирээтэҕинэ мин итиннэ туох да сыһыаным суох. Сөп, Иван Алексеевич, хайа табаарыстар, хайыһыкпытый? Бэс ыйын маҥнайгы күнэ ытыс саҕа былыт сыстыбатах халлааныттан күн тыган чаҕылытар. Субу күн буом экспедициятын сөҥүрдэр фабрикатын үлэһиттэрэ бары агрегаттартан, аппараттартан, механизмнартан арахпаттар. Тоҕус чаас буолуута Иван Алексеевич экспедиция начальнига Антоновтан «Фабрика агрегаттарын нагрузката суох үлэлэтэрбитин көҥүллээ» диэн көрдөһөр. «Үлэлэтиҥ, Включить аппараты, моторы, Никешин дьонугар хамаандалыыр. Маҥнай мотордар үлэлээн дыыгыныыллар, агрегаттары ыыталыыллар, онтон бары тилир-талыр тип-тап тыаһаан, үлэлээн дьигиһийэн бараллар. Ситинник уонча мүнүүтэ холобурдаах кэмҥэ кураанахтыы тиҥийэллэр. Выключить агрегаты, агрегаты выключить, выключить, онтон-мантан хаһыылар иһиллэллэр. Хайа хайдахтарый диэн Антонов долгуйбутун биллэримээри аҕала сатаан сөтөллөр. Үчүгэйдэр, арай биир эрэ узелы кыратык көрүһүкпүт, эбиэт кэнниттэн Кимберлиты сөҥөрдөн боруобалыахпыт, диир Петр Ильич Сидоров. Эбиэт кэнниттэн Антонов Советскай алмаас трест управляющайа Виктор Иванович Быстровтуун кэлэллэр. Фабрика үлэһиттэрэ сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт көрүҥнээхтэр. Агрегаттары барыларын сиһилии көрдүгүт, Бэрийдигит ини, Антонов сымыһаҕын ытырбахтыыр, көрөн: «Маҥнай кыратык бэркэ сэрэнэн нагрузкатын сыыйа эбээриҥ» диэн Антонов дьаһайталыыр. «Аппараттары, мотордары үлэлэтиҥ», Никешин эмиэ куолаһын сонотон хамаандалыыр. Бастаан кураанахтыы талыгыраталлар: «Дабаай, боруоданы!» Толору кутуллубут кимберлиттээх электрическэй таачыка ханаат устун аргыый аҕай үөһэ тахсан барар. Үөһэттэн кураанах таачыка түһэр, сотору кураанах тимир буочукаҕа тааһы кутар курдук иһиллэр. Иккис таачыка үөһэ тахсар, онтон таачыкалар сырыылара түргээтээн элэгэлдьийэр. Тыас улаатар, биир курус ньиргийэр. «Оо, дьоннорбут фабрикаларын ыыттылар» дэһэн асчыттар аһаҕас түннүгүнэн быгыалаһаллар. «Буомнар фабрикаларын үлэлэттилэр» диэн Амакинскай экспедиция дьоно кэпсэтэллэр. Агрегаттар эҥкилэ суох үлэлииллэр, сөҥөрдөр аппараттар биир кэм көөнньө оргуйа турар курдуктар. Үөһэттэн алмаастаах боруода аппараттан аппараттарга түһэн, чэпчэки боруодалара ууну кытта барсан ааһан иһэллэр. Фабрика бары аппарааттарыттан арай боруоданы мээккэлиир мельница эрэ табыллыбатах. Кини бөдөҥ кэлимсэнэн сылдьар кимберлиты кыайан бытарыппат, онон бункер грохокка түһэрэр куолайа бүөлэнэн хаалар. Хайдах гынабыт? Антонов монтажниктары салайар Сидоровтан ыйытар. Да, эрэһээҥки оҥордоххо ордук буолар дуу, баһаалыста тугу эмэни тобулуҥ, Антонов көрдөһөр, түргэнник. Фабрика бу киэһэни быһа кыратык тохтуу-тохтуу кимберлит боруодатын сууйар сөҥөрдөр. Маҥнайгы смена бүтэр, үлэһиттэр бары дьиэлэригэр тарҕаһаллар. Арай аппаратнайга бүгүн сөҥөрдүллүбүт матырыйаалларын куурдан, рентгенинэн алмааһы тыктаран ылгыы икки кыыс хаалар. Аппаратчицалар үлэлиир хосторо түннүгэ суох, аана халыҥ таҥас бүрүөһүннээх. Манна күн сырдыга киирбэт. Экспедиция начальнига Антонов, фабрика начальнига Никешин уонна Советскай алмаас трест управляющая Быстров киирэллэр. «Баар дуо?» Никешин кыргыттартан ыйытар. «Мин икки кристаллы булан копилкаҕа түһэрдим», диир Галя саҥата. «Мин эмиэ үһү дуу, түөрдү дуу» диэн иккис аппаратчица ыйыттарбакка этэр. «Ну-ка, ну-ка» дии-дии Быстров аппаратчица кыыска чугаһаан көрө сатыыр. «Баһаалыста, манна олор, мин көрдөрүөм», кыыс Быстрову ыҥырар. «Валентин Петрович, эн манна», диэн аны Галя Антоновка миэстэ биэрэр. Антонов уонна Быстров аппараат иннигэр олорон түөрт муннуктаах өстүөкүлэнэн көрөллөр. Сөҥөрдүллүбүт боруода куурбута үөһэттэн эрэһиинэ лиэнтэҕэ самыыр курдук түһэр. Кыргыттар аргыый аҕай ол лиэнтэ валигын эрийэллэр. Лиэнтэҕэ түһэр боруоданы икки өттүттэн рентген тыгар. Алмаас кристалла билиннэр эрэ түүҥҥү куоска хараҕын курдук сандаарар. Оччоҕо эрэһиинэ сиэххэ илиилэрин уган сыпсынан кытаахтаан копилка диэн ааттыыр иһиккэ түһэрэн иһэллэр. Бу түстэ, Антонов күөх уот көстөрүн кытта саҥа аллайар. Галя кытаахтаан ылан копилкаҕа түһэриэн иннинэ иккис көстөр: «Бу эмиэ түстэ, бу көһүннэ, бу түстэ» диэн Быстров айдаарар. Иван Алексеевич турбахтаан баран үөрбүт куолаһынан «Урал кумаҕар тэҥэ суох баай алмаастаах сир эбит» диэн түмүктүү охсор. «Чэйиҥ сырдыкка тахсан көрүөҕүҥ». Үһүөн аппаратнайтан тахсаллар, фабрика начальнигын хоһугар киирэллэр. Никешин ыраас ватман лииһин ылан остуолугар тэниччи ууран баран копилкаттан алмаас кристалларын сүөкүүр. Быстров биир обургу соҕус кристаллы ылар. Кэрэкэтиэн, Саха сирин алмааһа. Биһиги фабрикабыт маҥнайгы сөҥөрдүүтэ. Валентин Петрович бу кристаллары булар иһин төһө үгүс үлэни, эрэйи көрсүбүттэрин өйдөөн үөһэ тыынан кэбиһэр. Быстров Антонов туохтан үөһэ тыыммытын таайа уоскутардыы этэр. Валентин Петрович, алмазнай куорат тутулуннаҕына киин уулуссаҕа улахан обелиск туруортарыахпыт. Ол обелиска Саха сирин алмааһын булбуттар уонна манна алмаас промышленноһын төрүттээбиттэр ааттарын кыһыл көмүһүнэн суруйтарыахпыт. Ол тоҕо? Антонов дьиибэргии түһэр. Хойутун хойут алмаазнай куоракка үлэлии кэлбит дьон кимнээх киһитэ-сүөһүтэ суох сиргэ кэлэн маҥнайгы балаакканы тардыбыттарын, кимнээх буом кимберлитовай трубкатыттан маҥнайгы алмаас кристалын сөҥөрдүбүттэрин, кимнээх куорат дьиэлэрин маҥнайгы акылааттарын түһэрбиттэрин көрөн биллиннэр, өйдөөтүннэр. Антонов күлэр, икки илиитинэн сапсыйар. Виктор Иванович, обелиһа, пааматынньыга да суох умнубакка ахта санааталлар үөрүөм этэ. Суох-суох, обелиһы хайаан да туруортарыахпыт, Быстров чиҥэтэр. Валентин Петрович, итэҕэй-итэҕэйимэ 1967 сылга Улуу Октябрь революциятын 50 сылын туолар бырааһынньыгар Алмазнай куорат киин уулуссатын икки өттүгэр ол обелистары аһыахпыт. Валентин Петрович остолобуойга киирэр, аһыы сыт муннугар саба биэрэр: «Ама, эппит сыттана оҕуста дуу?» диэн дьиксинэр. Кинилэр сайын устата сиир эттэрин, арыыларын барытын аҕалан, хотоол куулатын сыырын хаһан, тоҥ ыскылаат оҥостон уурбуттара. Бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр эттэрэ сыттанаары гыммыт буоллаҕына, хайдах уһун сайыны тулуйуой? Кинилэр консерваламматах үс эрэ суол астаахтара: эт, арыы уонна килиэп. Онтон ураты астара барыта хатарыллыбыт, консерваламмыт, аһатыллыбыт этилэр. Эппит сыттаммыт дуу, хайдах дуу? Икки хонно сыттаммыт эти аҕалар буолбуттара. Остолобуой түннүгүн аннынан итирик киһи ыллыыр саҥата иһиллэн ааһар: «Умру я, умру я, и похоронят меня, и никто не узнает, где могилка моя». Аан аһыллар, Митька Кныш киирэр. «Кимнээх манна олороҕутуй?» диэбиттии аһыы олорор дьону кэриччи көрүтэлиир. Киэбирэ туттан ас ылар түннүккэ тиийэр. «Эй, Маруха, киһи ыстыыра туох баарый? Фу, эмиэ одеколону дэлбэрийэн киирбиккин дуу?» Ас түҥэтэр дьахтар сирэйин мырдыҥатар. Митька Кыныш тэриэлкэлээх аһын ылан тиэрэ-маары үктэнэтэлиир. Биир тороохой эти ылан ыстаан оонньоҥнотор. Эт аһыйбыт амтаннааҕын сыттаммытын өйдөөбөт, ыйыстан дьүккүк гынан кэбиһэр. Онтон ортолуу аһаан иһэн, тьфу, ыстыы олорбут этин сиргэ силлиир. «Эй, Маруха, тугунан рабочай кылааһы аһаатаҕыный? Сытыйбыт этинэн дуо?» «Эти биһиги манна сытыппаппыт, ыскылааттан аҕалаллар», асчыт дьахтар утарсан чаҥкыныыр. «Суох, рабочай кылаас манныгы тулуйан сатаммат», Митька Кыныш олорор дьонтон өйөбүл көһүтэн эргичиҥниир. Антоновы дьэ таба көрөр. Аһылыктаах тэриэлкэтин туппутунан Валентин Петрович олорор остуолугар кэлэр. Кытаран хаалбыт хараҕын дьүккэтин муҥунан көрбүт, көхсүн этиппэхтиир. «Табаарыс начальник, бу тугуй? Тоҕо рабочай кылааһы сытыйбыт этинэн аһаталларый? Эппит сыттаммытыгар ким буруйдааҕын булуллуо?» Валентин Петрович Митька книжка эрэ буолбакка, аһыы олорор дьоҥҥо барыларыгар туһаайан этэр. Валентин Петрович остолобуойтан тахсан ыскылаат сэбиэдиссэйин булан, киниттэн «Эппит тоҕо сыттанна?» диэн ыйытар санаалаах баран иһэн, аара Иван Алексеевиһы көрсөр. «Фабрикаттан иһэҕин дуо?» «Да, мельница билигин да кимберлиты кыайан бытарыппат. Грохокка түһэрэр куолай харбат дуо?» «Суох, биир киһини онно эбии туруордум. Валентин Петрович били Федулов кэргэнин ученицанан ылбыппыт үчүгэй эбит, туһалаан эрэр», диэн Никешин урут сөбүлээбэтэҕин умнан сэргии туттан кэпсиир. Иван Алексеевич, ыскылааппытыгар эппит сытыйаары гыммыт быһыылаах. Хайдах, оннук буолуон табыллыбат, Никешин соһуйар. Мин бэйэм көрөн туттарбытым эбээт. Иван Алексеевич баран көрүөх. Антонов Никешин ыскылаат сэбиэдиссэйин кытта бараллар. Маҥнай үрдүттэн ардах хоппутунуу таммалаабыта, аҕыйах хонуктан бэттэх эппит сыттанан барда, диэн ыскылаат сэбиэдиссэйэ туох буолбутун быһаарар. Бачча эрдэ ыскылаат итийиэх туһа суох курдуга. Таһыттан киирэр икки хос ааннаах хотоол тымныы куула өттө этэ. Антонов мунаахсыйар, эттэрэ барыта сытыйыһык, тууһаан эрэ быыһыыр кыахтаммыттар. Үрдэ төһө халыҥ даҥнааҕый? Антонов айаҕалыы сатаан Никешинтан ыйытар. Үрдэ халыҥ гына куттарбыппыт. Митька Кыныш бүтүн нэдиэлэ устата куппута. Чэйиҥ эрэ тахсан көрүөҕүҥ. Ыскылаат даҥын көрө тахсаллар. Ыскылаат даҥа суох. Үрдүн маһын бириһиэнинэн саппыттара, онон-манан халтаҥ сытар. Хайдах манныгый, Никешин тугу да булан саҥарбат буолан хаалар. Сааһыары эттэрин уураары хас да хонук устата хотоол куулатын сыырын сирэйигэр тоҥ буору хаһан муҥнаммыттара. Буору туох да ааттаах хойгутуо, луома кыайан ылбат этэ. Куруҥтан кураанах маһы үлтү сынньан аҕалан улахан кутаалары оттоллоро. Буруо ириэрэ-ириэрэ баһымньынан хаһан аҕыйах хонук иһигэр ыскылааты туппуттара. Ыскылаат үрдүн маһын тэлгэтэн баран таҥын буора тохтубатын диэн ити көстө сытар бириһиэнинэн саппыттара, ол үрдүнэн халыҥ гына даҥ кутуктаахтара. Бу кэмҥэ фабрика акылаатын остоолборун туруортуур дириҥ ииннэр хаһыллыахтаахтара. Бэйэтин туһугар үлэһит илии тиийбэтэ. Иван Алексеевич ыксаан дьонуттан ыйыппыта: «Табаарыстар, ким ыскылаат даҥын соҕотоҕун моой ылан кутуо этэй?» Даҥ кутуутугар барыахтарын баҕарааччылар үгүстэрэ «Кыныш аанньа үлэлээбэт, дьон эрэ күлүгэр саһа сылдьар» дии санаан Иван Алексеевич кинини моой үлэлэтэ ыыппыта. Митька Кыныш лаппаакытынан буору таарыйан түһэрээри гыммыта, били ириэрэ-ириэрэ баспыт буордара биир кэлимсэ буола хам тоҥон хаалбыт. Арай холгуоланнаҕына, луомнаннаҕына эрэ кэлимсэлэрэ тоҥмут буору бытарытыыһык. Ыксыыр ол-бу диэки көрбөхтүүр, көрдөһөн кэлбитин кэмсинэ-кэмсинэ лаппаакытынан буору тарыйа сатыыр, чэпчэкилии хаар тарыллан түһэрэ. Бээрэ, онтон манна хаары кутан толорон кэбистэхпинэ, хаар хата буордааҕар тымныы үчүгэй буолуо суоҕа дуо, бэрт ньыманы буллум, диэн ботугуруу-ботугуруу Митька ыскылаат үрдүгэр хаары күрдьэн барбыта. Нөҥүө күнүгэр Митька эмиэ манна кэлбитэ, кэлээт кэбирэхтэрин суһаллыы хаары кутар, киэһэ хаарын үрдүнэн абына-табына буору ыспыта. Ити курдук үс-түөрт күн устата кини ыскылаат даҥар сылдьыбыта. Иван Алексеевич үлэбин тут бүтэрдим, Митька улахан бэйэлээҕи оҥорбут киһи буолан мичээрдиир. Митьканы сүрэҕэ суох үлэлээбэт диирбит ити баар маладьыас, диэн хайҕаабыта Никешин уонна Митькалыын баран көрбүтэ уонна толорбут үлэтигэр нэрээт суруйан илии баттаан биэрбитэ. Онтон бу баар, Митька кыныш куппут даҥын буора ханна барда, тоҕо суоҕуй, Иван Алексеевич даҥы атаҕын тумсунан тэбиэлиир тиҥэлиир. Ыскылаат даҥын Митька кыныш куппут диигин дуу, Да, кини куппута, кэлэн көрө сылдьыбытым эбээт, үчүгэйдик көрбөтөх эбиккин, Антонов итинтэн ордук тугу да диэн булбат. Буочукаларда булан, эппитин барытын тууһаатахпытына табыллар. Да, Иван Алексеевич, ол Митькаҕа биэрбит нэрээккин булан миэхэ киллэртээр эрэ. Валентин Петрович ыскылааттан төннөллөрүгэр кыыһырбытын омунугар икки хараҕын үүтэ көстүбэт буолар, ханна да таарыйбакка хоһугар киирэр. Кини өйүттэн-санаатыттан Митька Кыныш мааҕын остолобуойга Тугунан рабочай кылааһы аһатаҕытый? Суох рабочай кылаас манныгы тулуйуон сатаммат дии-дии кэбилэммитэ арахпат. Бэйи, уус кырдьык ыскылаат даҥын эн куппут, онно нэрээтинэн хамнас ылбыт буоллаххына, атыннык кэпсэтиэҕим, Антонов санаан кэлэ-кэлэ эбии тымтар. Өр кыайан тулуйан олорбокко бухгалтерияҕа киирэр. Миэхэ сибилигин кулун тутардааҕы хамнаһы аахпыт нэрээттэргитин киллэриҥ. Бухгалтердаах суотчут сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиһэллэр. Урут Валентин Петрович ити курдук кыыһыран сылдьарын хаһан да көрө иликтэрэ. Кылаабынай бухгалтер Унжаков оҕонньор экспедиция кулун тутар ыйдааҕы хамнаһын нэрээттэрэ диэн суруктаах паапканы туппутунан Антонов хоһугар киирэр. Валентин Петрович, киллэрдим, хааллар. Унжаков тугу эмэни сибикилээн билээри тиэтэйбит көһүтэр. Валентин Петрович киниэхэ кыһаллыбат биир сири супту көрөн олорор. Валентин Петрович, туох эмэ алҕас тахсыбыт дуо? Суох, алҕас суох. Оччоҕо бу нэрээттэри тоҕо көрдөөтүҥ? Наадалаахпын. Унжаков итини таһынан үгүһү ыйытыан кэрэйэр. Саараабыт курдук турбахтаан баран аргыый төҥнөн тахсар. Хайа, тоҕо нэрээттэри көрдөөбүтүй? Суотчут Настя кыыс ыйыта тоһуйар. Алҕаһы оҥорбуппутун булбут дуо? Суох, саҥарбат. Алҕас тахсыбыт дуо диэн ыйыппыппар наадалаахпын диэн эрэ кэбистэ. Ээ, оччоҕо мин дьэ сэрэйдим, диир Настя. Тугу-тугу сэрэйдиҥ? Бэҕэһээ киэһэ мин Антонов уонна Никешин туохха эрэ мөккүһэн эрэллэрин истибитим. Иван Алексеевич туох эрэ нэрээтигэр сыыһа аахпыт буоллаҕа. Антонов ону булан тутуһаары гынара буолуо. Дьон эбиэттии кэлэр, Митька Кныш эмиэ баар. Валентин Петрович остолобуойга соруйан, Митька Кныш кэнниттэн киирэр. Бэҕэһээҥҥитээҕэр сыт ордук күҥкүлүйэр. Митька Кныш уочаракка бүтэһик турар. Антонов киирэн муннукка турар остуол аттыгар олорунар. «Маруха, миэхэ биир ыстакаан хомпуотта», Митька Кныш ас биэрээччигэ дьорҕойор. «Аскын кытта бииргэ ылбаккын дуо?» «Суох, утаппытым бэрт». Хомпуоту уурбуттарын ылан иккитэ-үстэ омурдамахтыыр. Аһын ылан баран аан чугаһыгар турар остуолга тиийэр. Ол-бу диэки көрбөхтүүр, сиэбин хастар, остуол аннынан кураанах ыстакааҥҥа тугу эрэ кутар. Эмиэ дьону эргиччи көрбөхтүүр, ыстакаанын ортотун үөһээ өттүнэн күөхтүҥү өҥнөөх ууну дьалкытан таһаарар уонна биир тыынынан таҥхатар. Остолобуой иһэ тройной одеколон сытынан тунуйар. Аһын баран ылар, сүрэҕэлдьээбит курдук миинин иһэр, ол кэнниттэн кэтилиэтин ылан сытырҕаан көрөр, ойон турар: «Табаарыстар, бу тугуй? Тоҕо рабочай кылааһы сытыйбыт этинэн аһаталларый?» Бэрт үчүгэйдик аһыы олорбут дьон кэтилиэттэрин сытырҕаан көрө-көрө, «Кырдьык даҕаны сытыйбыт сыттаах» диэн күөдьүһэ түһэллэр. «Асчыты манна ыҥырыҥ», дьон айдаарар. «Тугунан биһигини аһатаҕытый?» дэһэ-дэһэ, кэтилиэттэрин ас астааччы сирэйигэр үҥүлүтэллэр. «Антоновы, Антоновы булан бэйэтигэр бу сытыйбыт эти сиэттиэххэ» дии-дии Митька Кныш тэлэкэчийэр. «Кырдьык, Антоновы булуох, табаарыстар, мин манна баарбын» диэбитинэн Антонов туран кэлэр. Сибилигин аҕай айдаара олорбут дьон ах бараллар. Арай Митька Кыныш кэтилиэттээх тэриэлкэтин туппутунан хоройон турар. «Митька, олор аһаа, суох мин олоруом суоҕа, тоҕо сытыйбыт эти сиэх тустаахпыный? Бодойбоҕо 1912 сыллаахха туохтан айдаан забастовка тахсыбытын билбэккин дуо? Биһиги да өр бу курдук тулуйуохпут суоҕа. Товарищ Кыныш, ким буруйдааҕын сибилигин булуохпут, диир Антонов. Мин рабочай кылааспын, мин үлэлиибин, миэхэ үчүгэй аһы аҕалыҥ. Онтон атыны рабочай кылаас тугу да билиэн баҕарбат. Да, эн буруйдааххын, Валентин Петрович сиэбиттэн нэрээти таһаарар. Мин, мин буруйдаах үһүбүн табаарыстар, истэҕит дуо? Рабочай кылаас буруйдаах үһү. Да, эн, Дмитрий Кныш буруйдааххын. Көрүҥ бу, кулун тутар 12 күнүнээҕи нэрээти. Эт укпут ыскылааппыт үрдүн даҥын Дмитрий Кныш куппут. Эт ыскылаатын үрдүн буорун, мин, Митька Кныш хараҕын муҥунан көрөн төгүрүтэр. Дьон нэрээти көрөллөр. Үгүстэр Митька Кныш ыскылаат даҥын кутарга көрдөһөн барбытын бэйэлэрэ да өйдөөн кэлэллэр. Митька, кырдьык, ыскылаат дьаҥын эн куппутуҥ буолбат дуо? Куппутум. Онтон эт сытыйбытыгар мин туох буруйдаахпыный? Митька Кыныш өһүргэммитэ буолар. Буору кутарыҥ оннугар чэпчэкилии хаарынан толорон баран киһи хараҕын эрэ баайаары үрдүгэр буору ыспыккын. Даҥа суох ыскылаатка эт өр буолуо дуо? Ирбит уонна ити көрөргүт курдук сытыйбыт. Сайын саҕаланыыта сибиэһэй этэ суох хааллыбыт. Эн буруйгун билигин силиэстийэ уонна суут быһаарыаҕа. Табаарыстар, бу тугуй, тоҕо миигин куруутун манна абааһы көрөллөрүй, сууттаары, хаайыыга олордоору гыналларый диэн Митька Кыныш аны кэп туонан барар. Атаҕастаммыт эрэ, баттаммыт эрэ кини сылдьарын курдук ытамньыйар. Кыыһырбычча ону-маны ордук хоһу тыллаһан кэбиһиэм диэн сэрэнэн Валентин Петрович остолобуойтан тахсан барар. «Братцы, чэйиҥ, ыскылаат дыҥын көрөн кэлиэҕиҥ» дэһэллэр хас да киһи. Митька өскөтө кырдьык эн буруйгуттан эт сытыйбыт буоллаҕына сэрэн, бэйэбит эйигин сууттуохпут. Чэйиҥ, дэһэллэр уонна остолобуойтан ситэ аһаабакка эрэ сугунаһаллар. Митька Кыныш төһө да итиригин иһин, били үлэтин чэпчэтээри, ыскылаат үрдүгэр буору кутарын оннугар хаары куппута уулбутун өйдүүр. Кини үлэтин көрө барбыт дьон төннүөхтэрин иннинэ куттанан ойуурга куотар. Маҥнай утаа ханна барарын өйдөөбөккө сирэйин хоту түһэн кэбиһэр. Кэллэхтэринэ өлөрүөхтэрэ, кинилэртэн куотуохха-саһыахха эрэ диэн санаалаах. Ити курдук Митька Кыныш ханна барбытын кимиэхэ да эппэккэ сүтэн хаалар. Бу кэмҥэ БОМ экспедициятын дьоно улаханнык үлүмнэһэн үлэлии сылдьаллара. Фабрика уонча эрэ күҥҥэ Уралга төгүрүк сыл устата булар алмааһын сөҥөрдүбүтэ. Үлэлэрэ итинник ситиһиилэммититтэн дьон олус үөрэр-көтөр. Иван Алексеевич уонна Валентин Петрович фабрикаттан тахсыбакка икки смена үлэтин тилэри сылдьаллар. Арай Петр Ильич Сидоров дьоно фабрика үлэҕэ киириэҕиттэн ыла иллэҥсийэллэр. Кинилэр маҥнай утаа «Митька ханна баран сүттэҕэй» диэн көр оонньуу курдук бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар кэпсэтэллэр. Онтон сорохтор «Митька хата өлүө суоҕа, советскай алмааска тиийэн харчы хоторо сылдьара буолуо» дэһэллэр. Ол эрээри Митька Кыныш кэлэн, саатар утуйар таҥаһын ылан барыан сөп этэ да, ылбатаҕа. Онтон дьиибэргээн икки рабочай советскай алмаас треска баран Митьканы сураһа сылдьыбыттара. Онно билбэт этилэр, ол иһин тутар-монтажтыыр биригээдэ дьоно салайааччыларыгар Сидоровка этэллэр: «Митькабыт сүттэ, ханна эрэ сылдьар ини, кэлиэҕэ». Петр Ильич дьонун уоскутар. Дьиҥэр бэйэтэ «Митька Кыныш итиригэр тэптэрэн туох эрэ буолла быһыылаах» диэн дьиксинэрэ. Кэлиэ буоллар кэлбит буолуо этэ, өллө быһыылаах. Тоҕо өллөҕөй, суох, манна киһи туһугар кыһаммат дойдулара эбит, киһини туохха да уурбаттар, сүттүн көҥүлэ, өллүн көҥүлэ диэн кыҥкыйдыыллар Митька доҕотторо. Тоҕо мэнээк тылга тииһэҕит, Петр Ильич өһүргэнэн турар. Митька сүппүтэ үс хонно, кинини ким да көрдөөбөт, кыһаммат. Барбыт буоллаҕына, көрдөөн хантан булуоххунуй, диир Сидоров, айаҕалыы сатаан. Митька ыраатыан сатаммат, ханна эрэ чугас бэйэтигэр тиийинэн өллөҕө. Петр Ильич дьоно Митька Кыныш туһунан туох дииллэрин Антоновка киирэн кэпсиир уонна бэйэтиттэн эбэн «Валентин Петрович, көрдөөтөхпүтүнэ табыллар» диир. Киэһэ аһылык кэнниттэн БОМ экспедициятын дьоно бары остолобуойдарын таһыгар мусталлар. Валентин Петрович хара үлэҕэ барардыы саппыкы кэппит этэ. Ону көрөн дьоно туох эрэ ыксаллаах үлэ көһүннэҕэ дуу хайдах дуу диэн көһүтэн тураллар. Табаарыстар, Митька Кыныш сүппүтэ үс хонно. Кини оҥорбут буруйа ыараханыттан куттанан, итирбитигэр тэптэрэн ханна эрэ баран хаалбыт. Маҥнай утаа биһиги кинини өйдөннөҕүнэ төҥнүө, киириэ диэн көһүтэн көрдүбүт, биллибэтэ. Ол аата кини эбэтэр сүтэрдии сүттэ, эбэтэр ойуурга муна сырыттаҕа. Онон бары билигин тыаҕа тахсан көрдүүбүт, диэн Антонов быһаарар. Петр Ильич, эн бэйэҥ дьоҥҥун илдьэ ити талахтаах уҥуоргу өттүнээҕи тыаны кэрийиҥ. Төһө ырааҕынан көрдүүбүтүй? Сидоров чуолкайдаһар. Маҥнай талахтаах эҥэрин кэрийэн көрүн, онтон төттөрү-таары хатайдаан төһө кыайаргытынан ыраата сатаатаххыт дии. Сөп. Аны табаарыс Никешин иккис смена дьонун илдьэ бу хотоолтон арҕаа өттүн барытын сыыйыҥ. Онтон мин маҥнайгы сменаны ылан илин өттүнэн буом үрэххэ тиийэ хаамыахпыт. Күн киирэр, салгын сиигирэр, сөрүүн түһэр. Галя маҥнайгы сменаҕа үлэлиир, онон бу Антоновтаахха түбэспит. Кини балачча өр ойууру, сыбары кэтэн дэлби сылайар. Митька Кыныш өлөн сытарыгар дуу, ыйанан турарыгар дуу түбэһиэм диэн куттана иһэр. Дьон өтөр-өтөр тохтоон бэйэ-бэйэлэрин ыҥырсаллар. Бары баалларын билсиһэн баран иннилэрин диэки хаамаллар. Түүн үөһэ ааһар. Халлаан хотугулуу-илин эҥэрэ саһара сырдыыр. Табаарыстар, ким ханан иһэр сиргитигэр тохтооҥ, сынньаныҥ, Антонов дьонугар хаһыытыыр. Галя Антонов олорбут дүлүҥэр кэлэр. Валентин Петрович, мин онно соҕотоҕун олорорбуттан куттанабын. Туохтан? Баҕар, хайдах эрэ куттанабын ээ. Антонов Галялыын кэпсэтиһэн бараллар. Галя сааһа 28 эбит. Антонов киниттэн лоп курдук уон сылынан аҕа. Арай кэргэниҥ манна кэлэбин, эйигин кытта бииргэ олоробун диэтин оччоҕо Инньэ диэтэҕинэ, төһө да биһиги атын атыммыт иһин, оҕолорум туһугар бииргэ олоруо этим. Ити аата Валентин Петрович кэргэнин таптаабат эбит диэн Галя өйдүүр. Валентин Петрович, ычча тоҥнум. Валентин Петрович кыыска бинсээгин устан кэтэрдээри гынар. «Валентин Петрович, эн эмиэ тоҥуоҥ» диир Галя. Кыыс этин сылааһа Антонов сүрэҕин нүөлүтэр. Туттуммат, кыыһы ыбылы кууһан ылар. «Валентин Петрович, мин эйигин таптыыбын» диэн Галя сибигинэйэр. Антонов иэдэһигэр сирэйинэн сигэммэхтиир, ибис-итиитик тыынар. Антонов кыыһы ыһыктан кэбиһэр, ойон турар уонна кэһиэҕирбит куолаһынан «Табаарыстар, чэйиҥ көрдүөҕүҥ» диэн хаһыытыыр. Бардыбыт, тыа иһин дьон саҥата аймыыр. Митька Кыныш маҥнай утаа ханна баран иһэрин бэйэтэ да билбэт этэ. Итирик киһи ойуур устун мээнэ дьулуруйар. Күн киэһэрэн барар, одеколон сүрэҕин эрийэр. Күн киирэр, ойуур иһэ борук-сорук буолар, салгын сөрүүкүйэр, Митька сытан сынньанан утуйуон баҕарар. Онтон күн тахсар, салгын улам-улам сылыйан барар. Митька өлө сылайан, охто сытар маска олорор. Бу ханна баран иһэбиний, туох-туох буоллум диэн дьонуттан тоҕо куоппутун сыаналаан көрөр. Сууттууллар, хайаан да сууттууллар, Митька Кыныш ботугуруур. Хаайыллыам, сууттаныам кэриэтэ куоппутум ордук. Билигин миигин бу киэҥ тайҕаттан булан көрдүннэр. Тайҕа киэҥ, мин соҕотохпун. Аччыктыыр, Митька ол-бу диэки өҥөҥнүүр, күн үөһэ ойор. Митька уута кэлэр утуйуон баҕарар. Бэйэ эрэ, бу мин ханна баран иһэбиний? Митька бэйэтэ бэйэтиттэн ыйытар. Ханна баран иһэрин билбэт. Чугаһынан суол-иис да баара көстүбэт. Кини үлэлээбит, олорбут сириттэн билэрэ эрэ Новай диэн Амакинскай экспедиция учаастага. Онтон ураты ханнык сэлиэнньэ баарын кини билбэт. Новайга барыахха, хайдах эмэ гынан самолекка киирэн, суох, самолекка билиэтэ суох киллэрбэттэр. Хайдах гыныахха сөбүй, Митька Кныш хайдах бу дойдуттан куотар ньыманы була сатыыр. Сиэбигэр уонтан эрэ тахса солкуобай харчылаах эбит. Бу харчытынан биирдэ тута аһыыра биллибэт, онтон хаартытын ороон таһаарар. «Ээ» диэн баабыгырыыр, «Новайга киирэ охсуохха, хаартылыам, табылыннаҕына сүүйээйэбиний, оччоҕо Уралбар төҥнөбүн». Митька ойон турар, Новайга барарга быһаарынар. Сирэйин хоту биэстэ-алтата хардыылыыр. Новай ханан баар буолуон сөбүй? Кини бэл бум экспедицията ханан баарын билбэт этэ. Күн диэки көрөр, күн уҥа баар. Бу курдук арҕаа барабын, онтон биһиги фабрика тутар сирбититтэн Новай Илин баара. Аа, сыыһа бараар гыммыппын, Митька Кныш өй ылар, эргиллэ түһэр да тус илин харбыалаһар. Итииргиир, күн ортото буола охсор, Митька аччыктыыр, утатар, тохтуур, охтубут маска кэлэн олорор. Көлөһүнүн соттор, Новай мантан көстөрө буолаарай диэбиттии олооруҥнуур. Ханна да киһи-сүөһү баарын сибикитэ биллибэт. Сынньаныахха, утуйа түһүөххэ диэн ботугуруу-ботугуруу Митька сыгынах күлүгэр сытар. Утуйуох, нухарыйыах курдук буолан истэҕинэ, муннум, ойуур ортотугар соҕотохпун диэн санаа киирэн уйгуурдар. Ыксыыр, тугу да гыныан булбат. Күн киэһэриэр диэри Митька бэрт ыраах сири барда быһыылаах. Аны кини ойууртан, мастаах сиртэн куттанар, хас сыгынах эһэ олорорун курдук адаарыйар. Түүн борук-сорук буолуута чугас соҕус туох эрэ сүр улаханнык «һуу-һуу» диэн үөгүлүүр. Митька нахчас гынаат тохтуу биэрэр, туох ити курдук үөгүлүүрүн билбэтиттэн өссө ордук куттанар. Сүрэҕэ тэбэн битиргэтэрэ кулгааҕар иһиллэр. «Һуу-һуу» диэн үөгүлүү-үөгүлүү анарааҥҥыта киниэхэ утары иһэр. Митька кыныш өлө куттанан маска сөрүөстэр, суон тиит кэнниттэн туох үлүгэрдээх иһэрин одуулаһар. «Һуу-һуу» диэччи бу тиийэн кэлэн иһэр. Митькаҕа көстүбэт. Эмискэ төбөтүн оройунан үөһэ «Һуу-һуу, сиэхсит дьэ кэллэ» дии санаат, Митька сиргэ лах гына олоро түһэр. Үөһэ хантайар, кини үрдүнэн ханнык эрэ бороҥ, сүр улахан көтөр быластанан ааһан эрэр. Митька көрөн арыый холкутуйар да, куттанара син биир ааспат. Ол баран иһэн мастар быыстарынан киэҥ сир элэҥниирин көрөн, ойууртан куота охсоору хаамыытын түргэтэтэр. Куруҥҥа анньыллар Митька Кныш ыксыыр. Кини куоракка төрөөбүтэ, куоракка олорбута. Кини буомҥа да кэлэн баран тайҕа маннык чуҥкук, маннык кутталлаах буолуо дии саныы соруммат этэ. Билигин ону дьэ биллэ, ыксаан тыына-быара ыгылыйан төһө күүһэ баарынан «Аа-ха-ха» диэн хаһыытыыр, иһиллиир. Ханна эрэ ырыы-ыраах кини хаһыытыгар хардарбыт курдук «Аа-ха-ха» диэн ой дуораана эҥсиллэн сүтэр. «Дьонум ол диэки бааллар эбит» диэн Митька Кныш дуораан иһиллибитин хоту барар. Көлөһүнэ аллыар-аҕылыар диэри барар-барар дьонун булбат. Бу курдук сылдьыам, ойуурга муҥан өлүөм кэриэтэ, хаайыллыбытым, сууттаммытым быдан ордук этэ дии саныыр. Аа-һа-һа үөгүлүүр. Аны ой дуораана ааспыт сирин диэкиттэн хардарар. Аа-һа-һа, онтон иккистээн-үһүстээн эҕирийэн дуораһыйар. Митька Кыныш ыарҕалаах дулҕалаах толооҥҥо киирэр. Дулҕа быыһа инчэҕэй, сорох сиринэн уулаах. Митька толоону туораары дулҕалаан, балааскайдаан иһэн сыыһа үктээн, олоро түһэр. Баттаҕын тарбанар, сииктээх сөрүүн салгынтан тоҥон дьигдьиһийэр, атаҕа көһүйэн хаалбыт. Дулҕа төбөтүн сыыһа үктүү сылдьар, үөхсэр. Дьоммун буларым буоллар, баҕар өлөрдүннэр, Митька өссө хойуутук үөхсэн бытарытар. Охто-охто толоону туоруур, ойуурга киирэр. Ханна барарын билбэт, сыгынах анныттан бороҥ куобах ойон турар, буута быстарынан сүүрэн хоройор. Онтон соһуйбут курдук олоро биэрэр. Саалааҕым буоллар, өлөрөн сиэ этим, дии саныыр Митька уонна хааман сурдургуур. Ачыктаабыта сүрдээх, хараҕын сиртэн араарбат. Ук бэрт үгүс, отон көстүбэт. Аны куруппааскы сымыытын булаары сэппэрээктэри кэрийтэлиир, сэниэтэ эстэр, өлө сылайар. Отон угун илиитинэн имэрийэн арыйталыыр. Силин ыйыста сатыыр саатар силэ кууран хаалбыт. 5 хонук устата Митька Кыныш кыыл курдук ойуурга сылдьар. Ол тухары кини дьон олорор сирин, суолу-ииһи таба хаампат. Таҥаһын мас лабаатыгар тырыта-хайыта тыыттарар. Бытыга саба үүнэр, илиитин, сирэйин суумматаҕа кирэ-хаҕа сүрдэнэр. Уһугулаан ойуурга эһэ-бөрө элбэх дииллэрэ саатар, кинилэр да миигин көрсөн сиэбэт буоллахтара диэн өлүөн санаталаан ылар. Күнүс кырдал курдук үрдүк сиргэ тиийэн, уҥуохтаах отон уктаах таба лабыктатыгар Митька Кыныш тиэрэ түһэн сынньана сытан, хайдах эрэ сир ньиргийэр тыаһын истэр. Массыына тыаһыыр дии санаан чөрбөйөр, иһиллиир, кырдьык ханна эрэ трактор мотуорун тыаһа ньиргийэр этэ. Митька Кыныш ойон турар, иирбит курдук тыас хоту сүүрэн балааскайдыыр. Тохтуур, иһиллиир, дьонун булаары дьонугар тиийээри күүһэ баарынан иннин диэки түһэ сатыыр. Бу кэмҥэ хаайыларыттан дуу, сууттанарыттан дуу куттаммат. Бииргэ үлэлээбит дьонун булар, кинилэргэ тиийэр эрэ баҕалаах. Трактор тыаһа улам чугаһыыр. Ону истэ-истэ Митька Кыныш бокуойа суох сүүр да сүүр буолар, агдатын иһэ аһыйарын, аҕылыырын аахсыбат. Мотуор тыаһа бэрт ыраахтан иһиллэр эбит. Митька өр хааман-сиэлэн суолга тахсар. Суолу булбутуттан трактор кэлэн иһэр тыаһын истэриттэн үөрэн умса түһэн, оҕо курдук марылаччы ытаан барар. Трактор иһэрэ көстөр, Митька Кыныш хараҕын уутун соттор бокуойа суох туран, туох баарынан хаһыытыыр: «Тохтоо!» Тракторист тохтоон Митькаҕа сүүрэн кэлэр: «Митька, эн сылдьаҕын дуо?» Митька Кыныш биирдэ өйдөөтөҕүнэ, Пашка Федулов кэлэн сирэйин өҥөйөн турар. Митька бытыга дэлби үүнэн, сирэйин онон-манан хабылыта ойон тахсыталыар диэри кумаар сиэн, ытаабытыттан, сылайбытыттан хараҕа кытарбыт, халтаһалара дьолточчу испит, таҥаһа-саба тырыттыбыт. «Мин, һэ-һэ, мин Митькабын!» Митька Кыныш киһини көрбүтүттэн үөрэн, биир кэм бабыгырас буолар. «Биһиги эйигин көрдүү сатаан баран, бу, бу эн ханна баран иһэҕиний? Миигин хаалларыма, Митька иирбит киһи курдук Пашка бинзээгин эҥэриттэн тутуһар. Мин Новайтан самолетунан эт кэлбитин ыла баран иһэбин. Суох-суох, миигин манна хаалларыма, мин эйигиттэн хаалбаппын, Митька ытаабат эрэ. Оттон бу суолу батыһан биһиэхэ тиийбэккин дуо? Пашка кэлбит суолун ыйар. Суох, миигин илдьэ бар, куттанабын. Күрүлүүр күн ортото туохтан куттанаҕыный? Ойууртан, эмиэ мунан хаалыам. Митька Кыныш ааспыт 5 хонук устата ойуурга төһө эрэйдэммитин, муҥнаммытын санаан ытаан сыҥсырыйан барар. Пашка Федулов бачча улахан киһи оҕо курдук ытаан барбытын аһынар. Чэ кэл, тракторга тахсан олор. Бом экспедицията сыллааҕы былаанын балтараа ыйга толордо диэн республика хаһыаттарыттан биирдэстэригэр корреспонденция бэчээттэммитэ. Ону Советскай алмаас стресс управляющайа Виктор Иванович Быстров таба көрөн ааҕар. Бүгүн хайаан да Антоновы көрсөн эҕэрдэлээтэххэ табыллар, диэн Быстров календарын лииһигэр кыһыл харандааһынан бэлиэтэнэр. Быстров эбиэттии сылдьан кылаабынай инженер Геннадий Васильевич Железнову көрсөн ыйытар. Бүгүҥҥү хаһыаты көрдүҥ дуо? Көрөн. Ыалбыт бом экспедицията аатырбыт дии, сүрдээх доҕор, Железнов ахсарбатахтыы көрөр-истэр. Маладьыастар эбит буолбат дуо? Билигин маладьыастар, онтон кэнники туох буоларбыт биллибэт. Хайдах, тугу-тугу диигин, Геннадий Васильевич? Кинилэр урудааны ылар сирдэрин Кимберлитовай трубканы бүгүн баран көрө сырыттым. Дьэ-дьэ, Сир баайын туһанарга хайа быраабылатын кэһэн, ханан үгүс минераллардаах сирдэрин ойдом-сойдом быһыталаан ылан сөҥөрдөллөр эбит. Кэлин кинилэр хаалларбыттарын биһиги хомуйарбыт буолуо. Ама, оннук үһүө, сибилигин мин бэйэм баран көрүөм. Сатаммат, хайа да сир баайын хайдах туһанар туһунан чуолкай ыйыы быраабыла баар. Ону ким да кэһиэ суохтаах. Виктор Иванович Бом экспедицията боруоданы ылар карьерыгар тиийэр. Куйаас этэ. Виктор Иванович кытара буһар, онуоха эбии манна кэлэн көрбүтүттэн киҥэ-наара холлор. Тоҕо бу курдук ойдом-сойдом баһан ылаҕытый? Быстров үлэлии сылдьар дьонтон ыйытар. Биһиэхэ хантан боруоданы ыларбытын ыйан биэрэллэр. Онтон атыны билбэппит дэһэллэр Бом экспедициятын боруода тиэйээччилэрэ. Ким эһиэхэ ыйарый? Начальникпыт Валентин Петрович Антонов тоҕо барытын эриэ-дэхси ылбаккытый? Бу хаалларбыт кытыыларгытын, куоһаахтаргытын ким кэлин хомуйуоҕай? Быстров кыыһырбыта бэрдиттэн туттуммакка бардьыгыныыр. Биһиэхэ тоҕо күөмэйгин сонотоҕун? Биһиги салайааччылардаахпыт, кинилэри кытта кэпсэтиҥ. Виктор Иванович ВОМ экспедициятын начальнигын кабинетыгар киирэр. «Аа, Виктор Иванович, баһаалыста манна олор, туох сонуннааххын?» Быстров көлөһүнэ сар түспүт, көлөһүнүн соттумахтаан баран, «Эһиги туохтаргытый?» Быстров холустук ыйытар. «Хайдах, Виктор Иванович, буом экспедицията дэнэбит дии. Эһиги горняктаргыт дуу, туохтаргыт дуу? Мин ону ыйытабын», Быстров күөмэйин сонотор. «Виктор Иванович, мин билиҥҥитэ эн дьаһалгар киирэ иликпин. Туох буолла, туохтан кыыһырдыҥ?» Валентин Петрович кыатана сатыыр. Сир баайын хайдах туһанар туһунан хайа быраабылатын хаһан эмэ аахпыт кэмнээххит дуо? Быстров кыыһырбыта кэм да уҕарыйбат. Ааҕан, билэбин да диэххэ сөп. Оччоҕо ити буом кимберлитовай трубкатын хара маҥнайгыттан тоҕо ити курдук туһанаҕытый? Виктор Иванович, итинтэн кыыһырбыт эбиккин дуу, уоскуй. Биһиги быстах кэмҥэ тэриллибит тэрилтэбит. Биһиги иннибитигэр партия уонна правительство дойдуга төһө кыалларынан үгүс алмааста хостоон диэн сорудах туруорбуттара. Ону толорор наадатыттан биһиги ити курдук минерала суох кураанах боруоданы ыраастаабаппыт, диэн Антонов киһитин өйдөтөр. Эһиги хаалларбыккытын кэлин ким хомуйуоҕай? Күн бүгүн мин республикатааҕы хайа инспекциятын ыҥыран бопторобун. Виктор Иванович өйдөө, биһиги сорудахпыт туспа. Мин правительство туруорбут сорудаҕын эрэ билинэбин. Оччоҕо ити курдук тала сылдьан ылар буоллаххыт дии. Быстров абарбыт-сатарбыт уоттаах хараҕынан Антоновы супту көрөр. «Да, Виктор Иванович, ол да иһин сыллааҕы былааҥҥытын балтараа ый эрэ устата үлэлээн толорбуккут дии. Баҕар буолуо. Оччоҕо сокуон хараҕынан кини тугу быһаарарынан кэпсэтиэхпит. Баһаалыста». Манан икки тэрилтэ салайааччыларын кэпсэтиилэрэ бүппүтэ. Советскай алмаас трест управляющайа Виктор Иванович Быстров БОМ экспедициятын начальнигын хоһуттан быраһаайдаспакка эрэ тахсан барбыта. Экспедиция буоллун, туох сах буоллун, хайа баайын хостуурга правительствонан бигэргэтиллибит быраабыла баар, ону ким да кэһиэ суохтаах. Республикатааҕы хайа инспекциятыгар суруйуом. Өскөтө кинилэр кыайан боппотохторуна Москваҕа хайа кылаабынай инспекциятыгар үҥсүөм. Антонов тала сылдьан ханна үгүс минераллааҕын хомуйан сөҥөрдүөхтээх, онтон биһиэхэ тобоҕун хомуйтарыахтаах. Итинник диэн туох сиэргэ батар суолуй? Кини өссө правительствоҕа киһиргээн, буом кимберлитин биир кубометртан бачча алмааһы ылабыт диэн суруйуо. Оччоҕо ол расчетунан биһиэхэ былаан быһыахтара. Ону хантан толоруоххунуй? Суох. Үҥүстэххэ, итини тохтоттоххо табыллар. Виктор Иванович ити санаатын сиһилии этэн, Якутскайга республиканскай хайа инспекциятыгар үҥсүү суруйан ыытар. Арай биир сарсыарда Виктор Иванович Быстров хара бараан сирэйдээх, муннун аннынан торум хара бытыктаах, курбуһах курдук эдэрчи саха киһитин батыһыннаран киирэр. Валентин Петрович, бу республиканскай хайа инспекциятын үлэһитэ, табаарыс Сергеев Петр Иванович. Сергеев дьоҕус планшетыттан Быстров ыыппыт үҥсүүтүн таһаарар. «Табаарыс Антонов, маны аахпытыҥ дуо?» «Суох, оччоҕо билис». Валентин Петрович үҥсүү суруктаах кумааҕыны ылан ааҕар. Манна Быстров үнүрүүн киирэн эппититтэн ураты эбии-сабыы атын суоҕа. Антонов ааҕан баран төттөрү уунар. Аахтым, карьеры баран көрүөҕүҥ, Сергеев суругу ылан суумкатыгар уктар. Баһаалыста. Карьеры көрөллөр, кырдьык Быстров суруйбутун курдук, бом экспедицията мантан боруоданы тала сылдьан оҥуталаан ылар эбит. Онуоха эбии кураанах боруодаларын ыраастаабаттар, ханан чэпчэки суһал өттүгэр сыҕайан кэбиһэллэр эбит. Валентин Петрович, мин акт суруйарбар тиийэбин. Эһиги хайа баайын туһаныы быраабылатын кэспиккит. Сергеев кыахтаах киһилии хаамыталыыр. Баһаалыста суруй. Бу арыылаан хааллартаабыккытын барытын эриэ-дэхси ыраастааҥ. Минерала суох боруоданы мантан атын сиргэ таһыҥ, Сергеев ыйыы биэрэн барар. Суох, биһиги мантан атыннык үлэлиэхпит суоҕа. Ити хаалларбыт тобохторбутун да ыраастаабаппыт, диир Антонов. Итиччэтигэр мин республиканскай хайа инспекциятын аатыттан карьертан боруоданы ыларгытын бобобун. Бобор кыаххыт да, быраапкыт да суох, табаарыс Сергеев, диир Валентин Петрович. Мин үөһээ тэрилтэлэр ыйыыларын толоробун, ону сыыһа диир буоллаххытына суруйуҥ. Миэхэ үөһэттэн аны бу курдук үлэлээмэ диэн ыйыы кэлиэр диэри хайдах үлэлээбиппит курдук үлэлиэхпит. Мөккүһэн тыл тылларыгар киирсибэттэр, Сергеев акт суруйар. Табаарыс Антонов, аах уонна илиитэ баттаа. Сергеев аны иккис докумуону оҥорор. Ол докумуоҥҥа Якутскайдааҕы республиканскай хайа инспекцията бом экспедицията боруоданы ылар кимберлитовай трубкатын сыыһа туһанарын, кини хайа баайын хостуур быраабыланы кэһэрин бэлиэтээн туран, 5 хонук иһигэр сыыһатын көннөрөрүгэр модьуйар. Ону толорботоҕуна, карьертан боруоданы ылара бобуллар диэн суруллубут. Маны аах уонна илиитэ баттаа, Сергеев итинтин Антоновка уунар. Валентин Петрович ылан ааҕар уонна бу докумуон аннынан аахтым, главзолототтан диэн уонна киниэхэ ыйыыны биэрбит үрдүкү тэрилтэттэн республиканскай хайа инспекциятын ыйыытын булгуччу толор диэн саҥа ыйыы кэлиэр диэри толорбоппун, фабрика үлэтин тохтоппоппун, карьертан боруоданы ыларбытын уураппаппын диэн суруйан илии баттыыр. Ол күн Москваҕа сурук суруйуллар уонна аактаны кытта иккис кумааҕыларын куоппуйатын холбуу ыыталлар. Москваттан Советскай алмаас треска Якутскайдааҕы республиканскай хайа инспекциятыгар уонна бом экспедициятыгар аадырыстаммыт кистэлэҥ сурук тардыллыбакка кэлбитэ. Ол сурук бом экспедициятын үлэтигэр орооһумаҥ, кинилэр кимберлитовай трубка карьерыттан боруоданы ылалларыгар, хайа баайын хостуур быраабыланы тутуспаттарын утарсыман, үлэлэригэр мэһэйдэһимэҥ диэн ис хоһооннооҕо. Антонов бу кэнниттэн дьэ уоппускаҕа барарга главзолото салалтатыттан көрдөһөр. Атырдьах ыйын бүтүүтэ бом экспедициятын начальнига Валентин Петрович Антонов 2 ыйдаах уоппускаҕа барарын көҥүллүүбүт. Бом экспедициятын начальнигын эбээһинэһин кини уоппускаҕа сылдьар кэмигэр бом экспедициятын сөҥөрдөр фабрикатын начальнига Никешин Иван Алексеевичка сүктэрэргэ диэн ыйыы кэлбитэ. Антонов 2 ыйдаах уоппускаҕа барар буолбута экспедиция үлэһиттэрин ортотугар иһиллэ охсор. Валентин Петрович киэһэ дьыалатын Никешиҥҥа туттараары хомуйа бэрийэ олордоҕуна, ким эрэ аанын тоҥсуйан тобугуратар: «Баһаалыста киириҥ». Аана тута аһыллыбат, ким да киирбэт. Тоҥсуйа-тоҥсуйа тоҕо киирбэттэрий дии санаан Антонов ааныгар кэлэн аһа баттыыр. Аан аттыгар Галя киириэн толлубут курдук көрөн турар. «Галя, тоҕо киирбэккиний, киир!» Антонов хоһун аанын аһан биэрэр. «Галя, тоҕо аан аттыгар тураҕыный, кэл олор. Валентин Петрович, эйигин уоппускаҕа барар дииллэр, кырдьык дуо?» Галя сири көрөн туран ыйытар. «Барабын, кырдьык, уоппускабар барабын. Кэргэҥҥин манна аҕалыаҥ дуо? Ыҥырыам, көрдөһүөм, кэлэр дуу, кэлбэт дуу, билбэтим. Кэлбэтэҕинэ, оҕолоргун ылан кэлиэҥ дуу?» Галя аһаҕастык кэпсэтэн киирэн барар. Ким билэр, биэрбэтэ буолуо эбээт. Итиэннэ оҕолорбун манна аҕалтаатахпына ким кинилэри көрүүй-харайыай? Биһиги, мин көмөлөһүө этим. Антонов айахха бэрдэрэн туох да диэн булбат. Ити аата Галя туох диэн этэр быһыытай? Ама миигин кытта холбоһоору гынара буолуо дуо? Суох-суох, арахсыым даҕаны. Маннык эдэр кыыһы кытта холбоһорум табыллыбат дии саныыр. Валентин Петрович Галяны чахчы сөбүлүүр. Ол гынан баран Галяны бэйэтиттэн хайдах эмэ тэйитэр былааннааҕа. Галя оҕолорум тустарыгар кыһаныма, кинилэргэ эн туохтара буолан көрө-харайа сатыаххыный? Эйигинэ да суох, диэн иһэн Галя хомойбут оҕо курдук көрө-истэ турарын аһына санаан, Валентин Петрович этиэх буолбутун ситэрбэккэ тохтуур. Клаваттан көрдөстөхпүнэ, ааттастахпына табыллыыһык, өскөтө кини кэлбэтэҕинэ аны хайдах-хайдах буоларым биллибэт. Антонов этэн испитин ситэри истээри Галя көһүппэхтээн баран «Валентин Петрович, тугу этэн иһэн тохтоотуҥ, этиий» диир. «Мин кэргэним, олоҕум дьыалатыгар эн орооһума» Галя үргэммит курдук хайысхалана түһээт, саҥата суох ааны аһан тахсан барар. «Ээх, Галя, Галя, тоҕо мин эйигин эрдэ көрсүбэтэҕим буолуой? Билигин кэргэннэнэн, оҕолонон бараммын, дьэ кэлэн дьиҥнээх тапталбын көрсөөрү сылдьыбыт бэйэм буолуо дуо? Антонов баччааҥҥа диэри олорон ааспыт олоҕун эргитэ саныыр. Кини Клаваны кытта холбоһуоҕуттан дьиҥнээхтик биир да үчүгэй, үөрүүлээх күнү олорбутун өйдөөбөт. Кинилэр баҕарар баҕалара, саныыр санаалара тус-туспа этэ. Онтон ордук куһаҕан, онтон ордук кыһалҕалаах киһи олоҕор туох баар буолуой? Буом экспедициятын сөҥүрдэр фабрикатыттан итиэннэ Советскай алмаас трест саҥа бөһүөлэгиттэн 18 километрдаах сиргэ баар аэродромҥа аны күннэтэ хастыы да самолет кэлэн түһэр буолбута. Ол самолеттарынан рабочайдар, кинилэр кэргэттэрэ, үгүс техника, аһыыр ас, туттар сэп Советскай алмаас тресткэ кэлэллэрэ аҕалыллаллара. Новайга самолеттар аҕалан түһэрэр таһаҕастарын тиэйэ хаар ууллан, сир ириэҕиттэн ыла трактордар тиэстэллэр. Бом экспедициятын тракторыгар Пашка Федулов үлэлиир. Киэһэ аайы Новайтан трактор иһэр тыаһын иһиттэллэр эрэ, советскай алмаас рабочайдара суолга тахсаллар. Сорохтор кэргэннэрэ, оҕолоро кэлэрин кэтэһэллэр, сорохтор дойдуларыттан, дьонноруттан сурук, сурах-садьык күүтэллэр. Пашка Федулов бу кэнники сырыыларыгар хайаан да таһаҕас үрдүгэр олордубут киһилээх буолуталыыр. Кэргэттэрэ кэлбит рабочайдар Пашкаҕа махтаналлар. Атыттар ону көрөн, «Пашка, аныгы сырыыга мин дьоммун аҕалаар, хааллартаама» диэн көрдөһөллөр. Бүгүн Пашка Федулов Новайтан тракторын сыарҕатыгар икки дьахтары олордон иһэр. Пашка тракторын дьон ортотугар аҕалан тохтотор. Дьахталлар сирэйдэрин былаатынан саба бүрүммүттэр. «Кэллибит», диир Пашка Федулов. Дьахталлар тураллар, бүрүнэн кэлбит былааттарын арыйа баттаан киэр илгэллэр. Онтон дьон мустан турарын эмискэ көрөн соһуйуу-өмүрүү бөҕө буолаллар. «Катя!» диэбитинэн киһи ойон тахсар, дьахтары кууһан ылар, көтөҕөн ылан тула холоруктуур. «Баһыыба, Пашка, баһыыба! Мин, мин Катям кэлбит!» дии-дии ол киһи кэргэнинээн балааккаларын диэки сүүрэллэр. Аны иккис дьахтар эрэ кэлэн үөрэр-көтөр, «Пашка, баһыыба, баҕар бу киэһэ биһиэхэ киирэ сылдьыаҥ буолаарай? Митя кэһиилээҕэ чахчы», диэн бу дьахтар Пашканы ыҥырар. «Пашка, Новайтан өссө бу диэки иһэр дьахтар баарын көрдүҥ дуо?» диэн хатыҥыр кыра киһи Пашкаттан туоһулаһар. Дьахталлар бааллар, хастар даҕаны. Үрдүгэ мин бэйэм саҕа төгүрүк сирэйдээх этиргэн соҕус дьахтар баарын көрдүҥ дуо? Кырдьыга Пашка онно баар дьахталлары барыларын үчүгэйдик өйдөөн көрбөтөҕө. Ол эрээри бу киһини хомотумаары, бадаҕа баар быһыылааҕа диир. Аатыҥ, аатын истибэтиҥ дуо? Акуля диэбэттэр дуо? Анарааҥҥыта үөрбүт-ыксаабыт куоластанар. Суох, өйдөөн истибэтэҕим. Пашка, ол төгүрүк сирэйдээх этиргэн соҕус дьахтар туох таҥастааҕый? Өйдөөн көрбүтүҥ буолаарай? Сибэкки ойуулаах сиидэс былааччыйалаахха дылыта. Уонна эр киһи бинсээгин кэтэ сылдьарга дылы көрбүтүм. Акуля, ол мин Акулям. Мин бинсээкпин кэппит. Кини биһиги уҥуохпутунан тэҥмит, кини миигиттэн суон этиргэн эрэ, диэн бу киһи үөрэр, Пашканы кэлэн кууһан ылар. Пашка, Новайганы хаһан бараҕыный? Сарсын барыам. Сарсын, хомойор. Пашка доҕоор, дьэ таһым буоллаҕын. Бу түүн бара охсон кэлиэх. Сатаммат. Пашка, онно иккис трактор баар дуо, биллиҥ дуо? Баар, билэн. Бүгүн кэлэр үһү дуо? Подшипнига уулбут үһү, турар, өрөмүөннэнэр. Хаһан оҥостон бүтүөх курдук үһүнүй? Сарсын да бүтэрэ биллибэт. Ээ, оччоҕо мин билигин Новайга барабын. Кырдьык, Акулям кэлбит буоллаҕына сүгэн да аҕалыам, диэт кыра уҥуохтаах хатыҥыр киһи эргиллэ түһэр да, Новай диэки хааман ходьойор. Ким баҕарар, онтон Пашка Федулов итини чахчы өйдүүр, билэр суола. Быйыл саас кинини Марусяҕын бараҥҥын буомҥа сүгэн аҕал диэбиттэрэ буоллар син биир барыах этэ. Киһи таптыырыгар ол курдук дьулуһар, тартарар. Валентин Петрович Алдаҥҥа кэлбитэ, оҕолоро үөрбүттэрэ. Онтон Клава Валентин Петрович дорооболоспутугар хардарбатаҕа даҕаны. Киэһэ сыталларыгар Клава эргэ матарааһы, суорҕаны уонна биир сыттыгы Валентин Петровичка быраҕан биэрэр. «Клава, биһиги кэргэнниибит дуу, арахсыбыт дьоннорбут дуу?» Антонов айаҕалыы сатаан ыйытар. Хайдах баҕарар аах, эйигинниин бииргэ сытыахтааҕар көрүөхпүн да баҕарбаппын, диэн Клава хайысхаланар. Балтараа сыл устата көрүсүспэтэх кэргэнниилэр ити курдук хас да хоноллор. Валентин Петрович бэйэлээх бэйэтин дьиэтигэр дьонугар туора киһи курдуга, Антонов өйүгэр сотору-сотору фабрикаҕа үлэлиир боростуой кыыс Галя чөһүнэ киирэр буолбута. Галя майгытынан-сигилитинэн олус эйэҕэс, үтүө кыыс. Онтон Клава хаппыт мас лабаатыныы тоһуттаҕас, хоччоххой. Бу да сырыыга кинилэр ыпсыылара кыттара биллибэт. Антонов тулуйарыттан ааһар, уоппускатын кэмин ситэ туһаммакка буомҥа төҥнөр. Новайга кинини Пашка Федулов көрсөр. Оо, Антонов бу киһини көрөн үөрдэ даҕаны. Ыйтан эрэ ордук уоппускатыгар сырытта. Ол икки ардыгар кини бииргэ үлэлиир дьонун чахчы ахтыбыт-суохтаабыт. «Пашка, хайдах олордугут? Фабрикаҕыт үчүгэйдик үлэлиир дуо? Дьоннорбут хайдахтарый?» Антонов үөс биэрбэккэ ыйыталаһар. «Онтон олоробут», диир Пашка уота-күүһэ суохтук. Дьонум туох эрэ буолбуттар, олохторугар табыллыбатахтар дуу, хайдах дуу диэн санаа Антонов өйүгэр көтөн түһэр. «Кэпсээ, туох буоллугут? Туох эмэ куһаҕан таҕыста дуо?» Федулов уол саҥата суох турбахтыыр. Никешин Иван Алексеевич кэргэммин Марусяны фабрикаттан үүрдэ, үлэлэппэт. Тоҕо, тоҕо ууратта, ол тоҕо үлэлэппэтий? Штакка хамнас көрүллүбэтэх үһү. Эн мантан бараргын кытта КРУ киһитин ыҥыран ылан бэрэбиэркэлэппитэ уонна бухгалтерга хамнаһы сыыһа төлүүр эбиккит диэн акт оҥотторбута. Ол кэнниттэн Марусяны фабрикаҕа аны киллэрбэттэр. Истиэххэ хобдох, солбуйааччыта ааттаах киһи кини аҕыйах хонукка барарын кытта сонно утары дьаһайбытынан барар. Ол аата Никишин икки сирэй буоллаҕа, кини баарыгар сөбүлэһэр, онтон кини суоҕар хонтуруоллатар, бэйэтэ устубатах, көтүрбэтэх аатыраары атын дьонунан көтүртэрэр. Онтон ураты туох баарый, Валентин Петрович соччолоох туох да суох. Арай фабрикабыт мельницата алдьанан биирдэ үс хонукка үлэлээбэтэҕэ. Ол тоҕо алдьанна, бункертан мельницаҕа түһэр бөдөҥ боруодалары ылгыы турбут киһини Маруся оннугар үлэлэтэ ыыппыттара, кэлимсэ кимберлит түһэн алдьаппыт этэ. Да, фабрика үс күн биэрэр алмааһа 100 да Маруся курдук үлэһиттэр уонунан сылга ылар хамнастарыгар баппат. Пашка, улаханнык санаарҕаама, Маруся үлэтигэр төҥнүөҕэ. Трактор кабинатыгар иккиэн сэргэстэһэн айанныыллар. Айаннаан иһэн Федулов бэрт үгүс сонуну кэпсиир. Валентин Петрович, Маруся биһиги ЗАГСаланабыт. Олохтоох совет тэрилиннэ дуу? Валентин Петрович, истэ иликкин дуо? Аҕыйах хонуктааҕыта хаһыакка «Советскай алмаас» уонна биһиги экспедициябыт олохсуйбут сирин Алмазна диэн рабочай бөһүөлэк оҥорорго диэн Саха АССР Верховнай Советын Президиумун ыйааҕа бэчээттэммитэ. Билигин Верховнай Советтан хас да киһи кэлэн олохтоох совет быыбарын ыытаары сылдьаллар. Өссө партия обкомуттан икки киһи кэлбит, кинилэр Советскай алмааска парткому тэрийэллэр үһү. Да, ол аата Саха сиригэр саҥа сэлиэнньэ рабочай бөһүөлэк үөскээтэҕэ. Кырдьык да, били Быстров эппитэ олоҕор киирээри гынан эрэр эбит буолбат дуо, диэн Антонов иһигэр үөрэ саныыр. Итинтэн сиэттэрэн, бэл кини кылгас үйэтин устатыгар Саха сиригэр хайдахтаах курдук сүҥкэн уларыйыылар тахсыбыттарын, тахсалларын эргитэ саныыр. Антонов 1920 сыллаахха сайын төрөөбүтэ. Кини киһини саҥа өйдүүр буолуута Алдаҥҥа кыһыл көмүс күөрэйбит, онно дьон бөҕө мустан, тоҕуоруһан ахан эрэр үһү диэн сылдьар ыалдьыттар, хонор хоноһолор кэпсиир буолаллара. Кини 1928 сыллаахха күһүн оскуолаҕа киирбитэ. Оскуолаҕа үөрэнэрин устатын тухары Алдаҥҥа бириискэлэр аһыллалларын туһунан дьон кэпсэтэрэ. Онтон Уралга, Свердловскайга горнай институтка үөрэнэ сылдьан, Алдаҥҥа биирдэ практикаҕа кэлэ сылдьыбыттааҕа. Онно Алдан куората да, аатырар Орочоон, Аллараа Кураанах да бириискэлэрэ олус кыралара, аҕыйах дьонноохторо. Онтон үөрэммит Бүлүүтүн төһө да үс сүүсчэ сыллааҕыта олоҕурбутун иһин, саҥа тэриллибит Алдан көмүһүн киинэ уруккута Незаметнай бөһүөлэк оччолорго да ырааҕынан куоппут этэ. Алдан промышленность киинэ, онтон Бүлүү ханнык да промышленноһа суох оройуон киинэ диэн тоҕо Бүлүү куората улааппатын, үүммэтин быһаарара. Буомҥа билигин алмазнай рабочай бөһүөлэк тэриллэр, сотору хайаан да куорат буолуо диэн Быстров бэрт сөпкө эппит эбит диэн Быстрову хайгыыр. Үнүрүүн биһиэхэ Иван Алексеевич фабрикабыт 4 ый үлэлээн улахан ситиһилэннэ. Ийэ дойдуга былааны толорорго үгүс алмааһы биэрдэ диэбитэ диэн Пашка киһи эрэ үөрүөх-көтүөх үтүө сураҕын иһитиннэрэр. Урут бу оройуон бэйэтин да дьоно соччо-бачча үгүстүк истибэтэх, билбэтэх бэрт кыракый талахтаахтарын үрүйэтэ билигин аан дойду үрдүнэн киэҥник сураҕыран биллэн эрэр. Онно биһиги экспедициябыт ирээтэ эмиэ баар эбээт. Истибитин барытын ырааҕынан эргитэн аҕалан иһигэр иҥэринэн саныыр Антонов. Советскай Союз бары муннуктарыттан Алмазнайдааҕы Советскай алмаас треска ааттаан массыыналары, тириэбэлэри, механизмнары тиһигин быспакка ыыталлар. Ону тэҥэ үлэлии дьон кэллэр кэлэн иһэр. Правительство быһаччы дьаһалынан кырдалтан били Антонов аан бастаан арыйбыт суолун массыына кыһыннары-сайыннары сылдьар гына кэҥэтэ солоон оҥороллор. Советскай Союз Коммунистическай партиятын 21-ис съеһин дакылаатыгар Саха сиригэр саҥа олоҕурар алмаас промышленноһын туһунан эмиэ ол гынан баран бу сырыыга киэҥник ахтыллыбыта. Россияҕа ханна эрэ ыраах Саха сиригэр коммунистар алмааһы буллубут дииллэрэ сымыйа диэн капиталистическай дойдуларга уһугулаан Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар айдаарбыттара. Онтон Советскай Союз киин хаһыаттарыгар уонна сурунаалларга Бом экспедициятын сөҥөрдөр фабриката хостуур алмааһын көрдөрөр фотографиялар, Саха сирин өлгөм алмаастаах провинциятыгар куорат хайдах тутулларын туһунан корреспонденциялар бэчээттэммиттэрэ. Итини мэлдьэһэр, утары этэр кыаҕы булумуна капиталистар аны, баҕар, коммунистар Саха сириттэн алмаастаах боруоданы булбут да буоллуннар, онтон суола-ииһэ суох тоҥ буордаах сиртэн алмааһы ылалларыгар, онно куораты туталларыгар кырата буоллаҕына 100 сыл наада диэн саарбаҕалаабыттара. Советскай дьон капиталистар дойҕохторун аҕыйах сыл иһинэн тиэрэ уурбуттара. Ол курдук Пом экспедициятын сөҥөрдөр фабриката сыллааҕы сорудаҕын түөрт төгүлүнэн куоһарбыта. Иккис сылыгар өссө элбэппитэ. Советскай алмаас трест маҥнайгы сөҥөрдөр фабрикатын 1959 сыллааҕы сайын үлэҕэ киллэрбитэ. Манна 8000 кэриҥэ киһи олохсуйбута. Российскай Федерация Верховнай Советын Президиумун ыйааҕынан Алмазный куорат буолта. Норуот хаһаайыстыбатын советтара тэриллэн главзолото эстибитэ. Бом экспедициятын Советскай алмааска холбообуттара. Онно Уралтан көһөрүллэн кэлэн тутуллубут сөҥөрдөр фабрика Советскай алмаас трест маҥнайгы нүөмэрдээх фабриката диэн ааттаммыта. Алмазный куорат партийнай комитета олохтоммута. Маҥнайгы секретарынан эдэр инженер, урут партия Саха областааҕы комитетыгар үлэлээбит Сергей Владимирович Ладончиков талыллыбыта. Алмазный куорат маҥнайгы партийнай конференциятыгар Валентин Петрович Антонов куорат партийнай комитетын чилиэнэ буолта. Онтон Советскай алмаас трест бирикээһинэн кинини иккис сөҥөрдөр фабрикаҕа начальнигынан анаабыттара. Иккис фабрика агрегаттара сабыс-саҥа этилэр, ону тэҥэ манна үлэлиир специалистар ханнык да үөрүйэхтэрэ суоҕа. Онон агрегаттар үксүн ханнык эрэ саахалларынан оҥостууга тураллара. Фабрика салгыы маннык үлэлээтэҕинэ былаанын тоҕор кутталлааҕа. Валентин Петрович трест управляющайыгар киирэр. Виктор Иванович, фабрикаҕа биир да үчүгэй үлэһит суох. Кинилэр фабрика уустук агрегаттарын механизмнарын үөрэтиэхтэригэр, үлэни үчүгэйдик баһылыахтарыгар диэри былааммытын толорор кыахпыт суох. Онон маҥнайгы фабрикаттан опыттаах үлэһиттэри атастаһыннарыахха. Биһиги фабрикабытыттан биир смена дьонун кинилэргэ, биир сменаны биһиэхэ аҕалыҥ. Оччоҕо мин дьоннорбун түргэнник идэлэрин баһылатыам этэ. Да, диир Виктор Иванович уонна кэтэҕин тарбанар. Сөпкө эттэҕим буолуо буолан баран Никешин дьонун биэрэрэ саарбах. Олус өһөс гына үөрэтэн кэбиспиккин, Валентин Петрович. Ыҥыртарыым, иккиэн кэпсэтиэх. Антонов Никешин кэлэрин көһүтэр, кини Советскай алмаас трест управляющайын кабинетын кэрийэ көрөр. Бэртээхэй киэҥ-куоҥ кабинет, улахан сурук остуола, ол аттыгар кыһыл кырааскалаах кыракый остуолга икки телефон аппарата, истиэнэҕэ диаграммалар, ханнык эрэ графиктар ыйаммыттар. Өстүөкүлэ ааннаах улахан ыскаапка кимберлит боруодалара ууруллубуттар. Ыскаап аттынан истиэнэҕэ алмазнай куорат былаана. Валентин Петрович, били мин манна куорат тутуллуо диирбин соччо итэҕэйбэт быһыылааҕын. Билигин дьэ туох диигиний? Виктор Иванович, бэринэбин, дии-дии Антонов эйэҕэс баҕайытык мичээрдиир. Билигин биһиги алмаазнайбыт аата эрэ куорат, дьиҥнээх куораты Саха сирин алмааһын киинин мантан иннэ дьэ тутуохпут. Быстров сулбу хааман куорат былааныгар кэлэр. Валентин Петрович, көрөн кэбис, бу саҥа тутуллар кварталлары. Ленинградскай проспектан түөртүү мэндиэмэннээх таас дьиэлэр тутууларыгар киириэхпит. Билигин кураанах турар куорат ортото олоччу эриэ-дэхси таас дьиэлэр буолуохтара. Алмаазнай олохсуйбута 10 сыла туолуутугар Улуу Октябрь 50 сыла туолуутун көрсө 1967 сылга куорат киинэ таас дьиэнэн киэргэйиэ. Итини Валентин Петрович бэйэҥ тойонно, түргэн дуу, бытаан дуу. Ити кэмҥэ төһө киһи манна олоруо дии саныыгытый? Аны 5 сылынан куорат 25 000 кэриҥэ киһилэниэ. Ойуунускай аатынан уулуссаҕа 16-лыы квартиралаах дьиэлэр тутулла тураллар. Сотору биир да балаакка ордуо суоҕа, Быстров саарбаҕалааһына суох этэр. Ааны тарбаҕын төбөтүнэн сэрэммиттии тоҥсуйан Иван Алексеевич Никешин киирэр. Иван Алексеевич, диир Быстров, иккис фабрика үлэтэ сатаммата, атахтанаары гынна. Чэ, үчүгэй Антонов, мин моойбор олорон аатырара. Саатар эрэ, кини салайар фабриката мөлтөөтүн. Никешин тобугун имэриммэхтиир уонна туох да сыһыана суох киһи курдук: «Виктор Иванович, мин онно туох, тугу оҥоруох тустаахпыный?» диэн нэлэҥниир. «Иван Алексеевич, баһаалыста, мин тугу этэрбин ситэри иһит. Баһаалыста. Иккис фабрика агрегаттара саҥалар, онуоха эбии монтааһа да соччо табыллыбатахтар быһыылаах. Суох-суох, Виктор Иванович, мин иккис фабрикаҕа барыам суоҕа. Антонов, ээ, Валентин Петрович бэйэтэ дьаһайдын. Никешин управляющайы ситэ этиппэккэ эмиэ быһа тосхойон таайыытынан өрүсүһэр. Иван Алексеевич, баһаалыста тохтоо эрэ, Быстров сирэйэ биллэ-биллибэт кытаран ылар. Бырастыы гын, Виктор Иванович. Онуоха эбии иккис фабрикаҕа үлэһиттэрэ, опыттара, үөрүйэхтэрэ суох дьоннор, онон... Онон тугу миэхэ этээри гынаҕытый? Никешин дьонун диэки көрбөхтүүр: «Аһаа, мин көхсүбэр олорон үчүгэй үлэһит аатыраарыҥ. Бэйэҥ үлэлииргэр тиийдэххинэ холоон да буолар эбиккин буолбат дуо? Онон, Иван Алексеевич, эн фабрикаҕыттан биир сменаны бу табаарыс Антонов фабрикатыгар биэрэргэр тиийэҕин. Хайдах?» Никешин итинниги эрэ истиэм дии санаабакка олорбут буолан, айаҕын атан олорбохтоон баран ыйытар: Хайдах диэн табаарыс Антонов иккис фабрикаттан биир сменаны эн фабрикаҕар биэриэҕэ, эн киниэхэ, онон атастаһыы тахсар. Табаарыс Быстров, өскөтө билигин биир фабрика былаанын кыайан толорбот кутталлаах буоллаҕына, аны фабрикалар иккиэн толоруохтара суоҕа буоллаҕа дии. Ол сөп үһү дуо? Никешин өй ылан утарсар. Биһиги иккиэннэрин толортороору сменалары атастаһыннартарабыт. Суох, табаарыс управляющай, мин үлэлиир фабрикабыттан биир сменаны буолуохтааҕар биир да киһини биэрбэппин, Никешин сорунан олорон аккаастанар итиэннэ кэпсэтэн бүттүм диэбиттии устуултан турар. Табаарыс Никешин, сарсыҥҥы күнү аһарбакка биир смена үлэһиттэрин иккис фабрикаҕа ыытаҕын. Онтон табаарыс Антонов эн эмиэ, өйдөөтүгүт дуо? Никешин кытара өһөн баран өһөстүк түҥнэри көрөн турар. Антонов киһитэ туох диирин көһүппэхтээн баран, өйдөөн диир: «Атастаһар сменаларгыт дьоннорун испииһэктэрин миэхэ киллэрэн биэрээриҥ». «Сөп, мин бу киэһэ киллэриэм», Антонов туран тахсаары аан диэки эргиллэр. «Табаарыс управляющай, мин паркомҥа үҥсүөм, Ладонщиковка», Никешин куттуурдуу силбиэтэнэр. «Иван Алексеевич, сарсыҥҥы күнү аһарбакка биир сменаны иккис нүөмэрдээх фабрикаҕа ыыт». Да, табаарыс Никешин, Быстров куолаһа чиҥээн барар. Иван Алексеевич парком секретарьгар Потаковка киирэр. Федор Петрович миигин Быстров ыҥыртаран ылан, биир смена үлэһиттэрин иккис нүөмэрдээх фабрикаҕа биэр диэн бирикээстээтэ. Иккис нүөмэрдээх фабрика былаанын кыайан толорумаары гыммыт үһү. Биир сменаны иккис фабрикаҕа биэрдэхпитинэ, аны биһиги былааммытын толоруохпут суоҕа. Бэрт киһи Антонов дьонун үчүгэйдик дьаһайан үлэлэттин эбээт. Иван Алексеевич, аргыый буол, уоскуй. Билигин биһиги барытын сыымайдаан ырытан көрүөхпүт. Быстров, трест управляющайа салайааччыта. Кини производство командира, онон аан бастаан кини бирикээһин толоруох тустааххын. Букатын сыыһа, сыыһа дьаһал, Никешин кыыһыран турар. Ити миэхэ биэрэр дьаһалларын буортулаах курдук көрөбүн. Федор Петрович Потаков төһө да инженер-специалист буолбатар, бэрт өр партийнай үлэҕэ эриллибит-мускуллубут буолан, Никешин киниэхэ хос санаалаах үҥсэ киирбитин тута өйдөөбүтэ. Иван Алексеевич, эн партиялааххын, өскөтө ити этэриҥ курдук манна экономическай буортулааһын баар диир, ону чахчы дакаастыах буоллаххына, мэ, бу кумааҕыга суруй. Партбюрону ыҥыран дьүүллүөхпүт. Никешин соһуйан дьик гынар. Биллэн турар, кини Советскай алмаас трест управляющайа Виктор Иванович Быстрову да, Валентин Петрович Антоновы да экономическай буортулааһыҥҥа тугунан да буруйдуура суоҕа. Хайаларын да өҥнөөх металлургия министерствотыгар бэрт үчүгэйдик билэллэрэ. Ону таһынан Алмазнайга кинилэр авторитеттара эмиэ үрдүк. Быстров партия обкомун чилиэнэ, Верховнай Совет депутата, онтон Антонов куорат партийнай комитетын чилиэнэ. Бу дьону Никешин буортулааһыҥҥа буруйдуурун ким да итэҕэйиэ, өйүө суоҕа. Оччоҕо аны кинини бэйэтин эппиэттэтиэхтэрэ. Дакаастабыла суох кими да буруйдаабаттар. Иван Алексеевич, тоҕо суруйбаккыный? Федор Петрович, мин ити үчүгэйдик үлэлиир фабрикаттан дьону бүтүн сменаны ылалларын сөбүлээбэппин. Ону эн партийнай салайааччы буоларыҥ быһыытынан ылымаҥ диэн дьаһал биэриэххин, Никешин албыннаһан ньылайар. Суох, Иван Алексеевич, мин трест управляющайын хаһаайыстыбаннай дьаһалын көтүрэр, утарсар быраабым суох. Уонна Потаков мичээрдиир уонна Быстров куһаҕан буоллун диэн дьаһал биэрбэтин билэбин. Никешин секретарь хоһуттан Антоновка олус абаккаран, иһэ кыынньан тахсан барар. «Настя, киир эрэ», диэн Никешин кэргэнин Анастасия Ивановнаны кабинетыгар ыҥырар. «Настя, биһиги фабрикабытыттан биир сменаны иккис фабрикаҕа биэрэллэр». «Хайдах? Тоҕо?» Анастасия Ивановна соһуйар. Иккис фабрика хаалан иһэр, былаанын толорбот кутталлаах үһү. «Да, Настя, чэ, ким кимнээх мөлтөхтүк үлэлииллэрий? Ваня, тоҕо ону ыйыталаһаҕын? Тоҕо диэн өйдүө да эбиккин, мин кинилэргэ үчүгэй, бастыҥ үлэһиттэрбин биэриэх үһүбүн дуо? Мөлтөхтөрү биэриэм буоллаҕа дии. Ваня, онтон биир сменаны бүтүннүү биэр диэтилэр диэбэккин дуо? Анастасия Ивановна дьиктиргиир. Кинилэргэ бастыҥ үлэһиттэрбин биэриэм кэриэтэ саҥаны Никешин кокуосканы былтаччы тутан көрдөрөр. Чэ, кимнээҕий? Анастасия Ивановна хараҕа уоттанан кэлэр. Мин, мин куһаҕаннык үлэлиибин, суруй. Не дури, Никешин саба саҥарар. Федулова Мария хайдаҕый? Чэ, кинини ыллыннар. Ээ, акаары, акаары, билиэххин баҕарар буоллаххына. Маруся билигин биһиги фабрикабытыгар биир бастыҥ асааччытса эбээт. Чэ, оччоҕо сотобун, Никешин Федулова ым диэн суруйбутун хараардар. Түргэнник кимнээҕи иккис фабрикаҕа ыыталыыбытый? Ваня, өйдөө, биһиги да фабрикабыт иккис да фабрика бары биһиэннэрэ буолбаттар дуо? Тоҕо ити эн иккис фабрикаҕа мөлтөхтөрү, сатаабаттары, кыайбаттары талан ыытаары гынаҕыный? Никешин кэргэнин диэки куһаҕан баҕайытык көрүтэлиир. Акаары, эн баран итини өйдүөҥ дуо? Бом экспедицията ааттанар эрдэхпитинэ биһиги фабрикабыт соҕотох, мин үлэбинэн Антонов аата арбанара хаһыакка, сурунаалга суруллара буолбат дуо? Билигин фабриканы мин өрө көтөҕөн, үчүгэйдик үлэлэтээри гыммыппын көрөн, кини, кини дьоммун былдьаһар дии. Эх, Ваня, Ваня! Иван Алексеевич иннигэр икки смена үлэһиттэрин испииһэктэрин ылан тэниччи уурар уонна кимнээҕи ыытарын сыымайдыыр. Кини хараҕа Галина Юркова аатыгар кэлэн иҥнэ түһэр. Галина Юркова аппаратчица диэн ааҕар. Да, Юркованы ыытыахха, хата мантан хотуулаах соҕус дьыала тахсаарай. Юркова уонна Антонов тоҕо эрэ, баҕар, алҕаһыырым дуу, суох Галина да, Антонов да тоҕо эрэ чугастыыллар ээ, алҕаһыам дуу. Галина Юркова фабрикаҕа бастыҥ аппаратчица. Антонов Никешин мөлтөх үлэһиттэрин талан миэхэ биэрбит диэтэҕинэ, мин киниэхэ этиэм, Юркова Галина баар, Треска биир бастыҥ аппаратчица, Антонов мин илиибэр киирээрэй, Никешин үөрэр. Иккис фабрикаҕа ыытар дьонун испииһэктэригэр Галя Юркованы кытта аргыһыттары, ол иһигэр Митька Кныыһы киллэртиир. Советскай алмаас трест управляющайын бирикээһинэн маҥнайгы фабрикаттан иккискэ барар дьон улаханнык үөрбүттэрэ. Кинилэр Антоновы ордороллоро, Никешин дьоно бэйэтин эрэ чорбото, үрдэтинэ сатыырын иһин ахсарбат этилэр. Бу дьон ортотугар Галина Юркова кэлбитин көрөн, Антонов сүрэҕэ мөҕүл гынар. Антонов Галинаны таптыыр, кыыс даҕаны кинини сөбүлүүрэ. Валентин Петрович онтон олус кыбыстара. Урут кинилэр экспедицияларын Треска холбуохтарын иннинэ бэйэтигэр кыыһы букатын чугаһаппат этэ. Кэлин иккис фабрикаҕа ананан баран Антонов арыт киэһэ Галинаҕа кэлэн көрсөн барара. Дьэ, билигин хайдах буолабыт, хайдах гынабыт? диэн санаа Антонов өйүттэн тахсыбат. Кэбис бу курдук эрэйдэнэ сылдьыахтааҕар Клаваны кытта суут-сокуон быһыытынан арахсыахха. Валентин Петрович оҕолорун ахтан кэллэҕинэ, оҕолорум иннилэригэр халыҥ айыыны, хараҥа буруйу оҥостоору гынабын дуу, хайдах дуу диэмэхтиир. Мантан сиэттэрэн 1956 сыллаахха сааһыары кыһын Москваттан Алдаҥҥа төҥнөн иһэн тимир суолга бииргэ айаннаабыт оҕонньорун сэһэнин өйдүүр. Сэгэриэм, оҕолорбут баар буоллахтарына дии кинилэри хайдах санаам буолан быраҕаттыахпыный? Туох да үөрэҕэ суох бааһынай, кэлин тимир суол үлэһитэ оҕолоругар ити курдук тартарар. Онтон мин үрдүк үөрэхтээх, коммунист ааттаах киһи, оҕолорбун быраҕаттаары гынабын дуу? 5 сыл устата мин даҕаны соҕотоҕун олоро сатаатым. Кини миигин, мин кинини сөбүлэспэппит уонна хайдах кэргэннии ааттанабытый? Оҕолорум билигин улааттылар, оскуолаҕа үөрэнэллэр. Үчүгэйи-куһаҕаны өйдүүр буолан эрдэхтэрэ. Иккис фабрика үлэтэ улам-улам оннун булар, табыллан маҥнай күннээҕи былааннарын толорор, онтон куоһарар буолан иһэллэр. Билигин кинилэр хаалан иһээччилэр быһыытынан ааҕыллыбаттар. Бу фабрика трест үрдүнэн улаханнара, саҥалара, онон былаана да маҥнайгы фабрикатааҕар таһыччы этэ. Алмаас хостооһуна 1958 сылтан үс аҥар төгүл үрдээбитэ. Ол түмүгэр трест 1957-58 уонна 59 сыллардааҕыттан барытын холбообут саҕа барыһы иккис фабрика киллэрбитэ. Урут хаалыылаах испит иккис фабрика бастыҥ көрдөрүүлээх маҥнайгы фабриканы сиппитэ. Бу икки фабрика коллективтарын икки ардыларыгар социалистическайдыы куоталаһыы саҕаламмыта. Биир күн Никешины уонна фабрика партийнай тэрилтэтин секретара Кобелевы трест парткомун секретара Потаков ыҥыртарар. Фабрикаҕыт хайдах үлэлиирий? Потаков фабрика үлэтин кытта күннэтэ аайы билсэр эрээри, тоҕо эрэ Никешиннаахтан итини тоһоҕолоон ыйытар. Үлэлиибит, былааммытын толоробут, арыт күн аһарабыт, Кобелев аҕыйах тылынан быһыта этэн кэбиһэр. Табаарыстар, мин эһигини биир суолга сэрэтээри ыҥыртаатым. Иккис фабрика үлэһиттэрэ бэҕэһээ уопсай мунньахтарыгар быйылгы дьыллааҕы былааннарын икки төгүл куоһаран толорорго уураах ылыннылар. Итиччэтигэр эһигини быдан ырааҕынан куоталлар. Эһиги кинилэр ити бачыымнарыгар тугунан хардараҕытый? Ситэ истиэххитин баҕарар буоллаххытына, Антонов салайар фабриката коммунистическай үлэ предприятиетын аатын ыларга охсуһууга киирэргэ бары биир киһи курдук ылынна. Кинилэр көрдөрүүлэрэ оннук үчүгэй дуо? Иван Алексеевич тулуйбакка иҥиэттэр. Үчүгэйин ааһан бэрт, Потаков остуолун дьааһыгыттан Килэйэҥки тастаах халыҥ тэтэрээти таһаарар. Көрүҥ, фабрика үлэтэ күннэтэ үрдүк көрдөрүүлэнэн иһэр. Ону таһынан ааспыт сайынтан ыла биир да киһи куһаҕаны оҥоро, сыысхалы таһаара илик. Никешин иһигэр көөнньө кыһыйа олорор. Эмиэ Антоновынан сирэй-харах анньан бардылар. Абаккалаах да баҕайы буолар эбит. Оннооҕор Митька Кыныш курдук аргыһыт, сүрэҕэ суох үлэһит Антонов дьаһалыгар киирээт көнө охсон хааллаҕа. Мин соччо эрэммэппин эбээт, Антонов хараххытын баайара буолуо диэн түүйэ саныыбын. Ама Митька Кыныш курдук аргыһыт ол курдук тосту көнө охсубут үһүө? Никешин үтэн-анньан көрөрдүү этэр. Мин бэйэм көрбөтүм, билбэтим буоллар эмиэ итэҕэйиэ суох этим. Кыныш хайдах сылдьарын мэлдьи көрөбүн. Тоҕо бары өттүнэн барытынан табыллар Антоновый? диир Никешин. Чэ, ол эрээри кини да бүдүрүйэр баҕайыта ини, дии санаан уоскутунар. Дьэ, эһиги туох эбэһээтилистибэни ылынаҕыт? Биһиги Валентин Петрович Антонов буолбатахпыт. Онно-манна үрдүккэ сымыйанан чарбачыһыахпытын баҕарбаппыт. Ханнык да ол-бу аат иһин охсуспакка эрэ, быйылгы дьыллааҕы былааммытын 125% толорорго коллектив тылын биэрэн турар. Ону даҕаны ситиспэтэхпитинэ сөп буолуохпут. Оннук буолбат дуо? Никешин кэккэлэһэ олорор Кобелевка халбарыйар. «Фабрикабыт эргэ, итинтэн ордугу кыайан ситиһиэ суоҕа», Кобелев начальнигын этиитин бигэргэтэр. «Табаарыс Кобелев, ол эрээри фабрика коммунистарын кытта кэпсэт, сүбэлэс», Потаков соруйар тэҥэ этэр. Бу кэпсэтии кэнниттэн Никешин хайдаҕын да иһин Антоновы атахтыыр санааланар. Кини биир киэһэ Митька Кыныш олорор дьиэтин аттыгар кэлэр. Митька Кыныш уруккута буоллар смена кэнниттэн остолобуойга аһыы барыан иннинэ хайаан да лааппыга таарыйан арыгы дуу, одеколон дуу ылан иһэн кэлиэ этэ. Билигин кини дьиэтигэр харбыалаһар. «Аа, Митя, дорообо!» Иван Алексеевич үөрэ тоһуйар. «Митька, тохтоо эрэ, тиэтэйдэҕин сүрүкэтин, аһыы охсуохпар наада». Аһыаҥ иннинэ Никешин ыстаанын сиэбиттэн биир иһит арыгыны бултатар. Сүүстүү грамы түһэрбэппит дуо? Суох, сатаммат, икки чааһынан техническэй үөрэхпит саҕаланар. Уонна мин аны арыгыны испэппин, Митька Кыныш кэннинэн чинэрийэр. Үөрэх куотуо суоҕа, хайа бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэр буоллахпыт эбээт, тэҥҥэ аатыран эрэбит, онон уруккуну-хойуккуну атах тэпсэн ахтыһарбыт элбэх. Кэбис, кэбис, Валентин Петрович, үөрэҕи көтүтэри сөбүлээбэт. Һы, били ыскылаат дьаҥын аанньа куппатаххар ким эйигин хаайыыга олордоору гынна этэй? Митька биэс хонук устата ойуурга муна сылдьыбытын өйдүү биэрэр. Антоновка ол сылдьан олус да кыһыйбыта-абарбыта. Бастаан Антоновтан куттанара киниэхэ өһүрэ саныыра. Онтон Антонов кини ыскылаат дьаҥын куппатаҕын, эт сытыйбытын букатын ахтыбат, санаппат этэ. Онтон уоскуйан улам умнан Антоновы улаханнык убаастыыр буолта. Билигин Антонов тугу диирин барытын толорорго кыһанар. Миигин кини киһи оҥордо, киһилии суолга киллэрдэ диэн иһигэр махтанар. Онон маҥнайгы фабрикаттан Никешин кинини иккискэ ыыппытыгар олус үөрбүтэ. Антоновка аны арыгылыа, айдаарыа суох буолан бигэ тылын биэрбитэ. Никешин куһаҕаны миэхэ тоҕо ахтарый диэн Митька муодарҕаан, «Өйдөөмүнэ» диир аат эрэ харата. Кини эйигин онно суукка биэрэр хаайтарар этэ. Ону мин, чэ хата, эн хоскор киирэн, маны иһэн кэбиһиэх, Никешин бытыылкалаах сиэбин ымсыырда охсуммахтыыр. Суох, Иван Алексеевич, миигин арыгынан ымсыырдыма, бэриллибит бигэ тыл кэһиллибэт. Бырастыы гын, Иван Алексеевич испэппин. Митька Кыныш дьиэттэн төҥнөн тахсыа ыҥырыа диэбиттии Никешин иэҕэҥнээмэхтээн баран, былаана туолбатаҕыттан абаккаран сиргэ силлиир. Валентин Петрович Антонов Галяҕа ис сүрэҕиттэн ылларан барар. Быһаччы эттэххэ, кини Галяны кытта холбоһорго быһаарынар. Киэһэ кыыс хоһугар киирэр. Галя холбоһуох. Валентин Петрович, онтон оҕолоруҥ? Оҕолор улааттылар, эн сөбүлэһэр буоллаххына, суукка кэргэммиттэн арахсарга көрдөһүү киллэриэм. Валентин Петрович, Галя кэлэн Антоновы кууһан ылар. Валя, ааттыы үөрэммиппинэн Валентин Петрович диибин. Мин эйигин хайдах таптыырбын эн билбэккин. Галя, күн сарсын суукка урукку кэргэммиттэн араарыҥ диэн көрдөһүү киллэриэм. Валя, тохтоо, ким эрэ соргор дьоллонуохпун баҕарбаппын. Оҕолоруҥ, Валя, туох диэхтэрэй? Оҕолорум, да оҕолор мин арахсарбын иһиттэхтэринэ бука хоргутуохтара. Хайдах буолабын, Галя эйигин таптыыбын, тапталым эн эрэ, мин эйигинэ суох хайдах да сатаан олоруо суохпун. Бу түүн Валентин Петрович манна хонор, сарсыарда эрдэ туран дьиэлиир. Сайыҥҥы күн саҥа чимэлийэн үөрбүт-көппүт курдук өрө көтөн тахсан эрэрэ. Уйаара-кэйээрэ биллибэт аар тайҕа күөх солкунан симэнэн нуоҕайар. Сөрүүн салгын мутукча сытынан дыргыйар, оо, төрөөбүт Сахам сирэ, туох-туох эн киэҥ иэҥҥэр, тоҥ буоргар кистэнэн ууруллан сытара буолла, дии саныыр Антонов уонна талахтаах толоонун аар тайҕаны кэриччи көрөн ылар. Алмазнай куорат 5 сыллаах юбилейын көрсө ааспыт дьыллааҕы үлэ көрдөрүүтүн түмүктүүллэр. Иккис сөҥүрдэр фабрика бары көрдөрүүтүнэн Советскай алмаас трест предприятиеларыттан ордон тахсар. Ону таһынан фабрика коллектива коммунистическай үлэ предприятиетын үрдүк аатын ылар иһин охсуһууга ылыммыт эбэһээтилистибэлэрин толорор. Онон партия Алмазнай куораттааҕы комитетын бюрота иккис нүөмэрдээх сөҥүрдэр фабрикаҕа коммунистическай үлэ предприятиетын аатын иҥэрэр туһунан анал уураах ылынар. Бу фабрика инженердэрэ, техниктара, рабочайдар Коммунистическай үлэ ударниктара диэн бочуоттаах ааты ылаллар. Фабрика үрдүгэр кыһыл сулус уматыллар. Кини уота куорат бары муннуктарыттан, буом кимберлитовай трубкатын руднигыттан күнүстэри-түүннэри кыыһан көстөр. Бу сулуһу көрдөҕүнэ Никишин Антоновка баһыйтарбытыттан быыппастар санаата көбөн кэлэрэ, оччоҕуна сымыһаҕын быһыта ытырбахтыы-ытырбахтыы ыараханнык үктэнэн хаамара. Бытархайга күннээҕигэ Иван Алексеевич Никешин өйдөөх, сатабыллаах киһи. Кини куһаҕан санаатын биллэрбэт, тоҕоостоох кэмигэр быктарар этэ. Чэ, бэйи, Антонов сулуһа умайан эрдин. Көрүөхпүт төһө өр умайарын, дии-дии Никешин кыһыл сулус чаҕылыйар уотуттан киэр хайыһар уонна ол сулус уота көхсүн дьөлө тыгарыттан куотардыы нүксүччү туттан үлэтигэр тиэтэйэр. Биһиги Советскай алмаастан, куорат тутуутун управлениетыттан, суол тутуутун управлениетыттан, икки фабрикаттан, буом руднигыттан барыта 120 киһини правительственнай наҕараадаҕа түһэриэхтээхпит, диэн Сергей Владимирович Ладонщиков бюро чилиэттэригэр иһитиннэрэр. Наҕараадаҕа түһэрэр дьоннорбутун биирдии-биирдии ырытабыт уонна бюроҕа көрөн бигэргэтэбит. Бюро чилиэттэрэ наадаларын истэн баран тахсан бараллар. Быстров хаалар, Ладонщиков кабинетын аанын кичэйэн сабар. Советскай алмаас трестан үс киһини социалистическай үлэ геройугар түһэрэр кыах баар. Кимнээҕи киллэриэххэ сөп буолуо дии саныыгыный? Үс киһини ааттыыр буоллаҕым дии, Быстров трест бастыҥ үлэһиттэрин өйүгэр ырытан көрөр. Үс киһи, таак, тутуу дьонуттан Михаил Павлович Беркутовы тутуу биригэдьиирин киллэриэххэ сөп. Көрдөрүүтэ, куорат тутуутун управлениетыгар биир бастыҥ биригэдьиир, коммунист, манна 1957 сыллаахха Ленинградтан кэлбитэ. Куорат турар сирин ыраастыахпытыттан ыла үлэлиир. Билигин кини салайар биригээдэтэ күннээҕи нуорматын ортотунан 182 бырыһыаҥҥа тиийэ толорор. Сөп буоллун, иккис киһини кими? Иккиһинэн, Советскай алмаас трест главнай инженерин Геннадий Васильевич Железнову киллэриэтим. Да, Ладонщиков соһуйбут курдук Быстров сирэйин көрөн кэбиһэр. Кини туһунан биһиэхэ рабочайдар үҥсүүлэрэ баар. Туох диэн, билигин булуом, Лодонщиков остуолун дьааһыгыттан марай соҕустук суруллубут суругу таһаарар. Бу баар, манна Федор Смирнов диэн тутуу рабочай үҥсэр. Ну-ну, Федька Бородач тугу үҥсэрий? Бу курдук суруйар: Биһиги треспит главнай инженера Железнов Геннадий Васильевич дьиҥнээх бюрократ-чиновник. Да-да, ити курдук суруйар. Дьиҥнээх бюрократ-чиновник диэн. Сергей Владимирович, сурук автора Геннадий Васильевич ол дьиҥнээх бюрокраатын, чиновнигын тугунан эмэ дакаастыыр көрдөрөр эбит дуо? Быстров тулуйбакка ыйытар. Дакаастыыр, Смирнов бу курдук суруйар. Железнов хара маҥнай манна Алмазнайга кэлиэҕиттэн бюрократизмы олохтообута. Биһиги балааккаҕа олорор кэммитигэр ити билиҥҥитин курдук кабинеттара суоҕуна Железнов балааккатын ааныгар суруктааҕа Көҥүллэтиитэ суох киирэр бобуулаах диэт, билигин кабинетын ааныгар көмүһүнэн суруттарбыт. Көҥүллэтиитэ суох киирэр бобуулаах диэн. Киниэхэ киирэҥҥин даҕаны тугу да быһаартарбаккын. Таҥнарытын үҥсүһэр киһигэр быһаартара ыытар. Онтон туох туһата тахсыай, эйигин ол киһин ордук абааһы көрөр. Үҥсүбүтүҥ бу баар дии-дии сирэйгэ анньар. Смирнов үҥсүүтүн ис хоһооно итинник. Онон Сергей Владимирович, биһиги главнай инженербит дьиҥнээх бюрократ-чиновник диэн дакаастанар буоллаҕа дии. Быстров биллэ-биллибэт мичийэн ылар. Баҕар, ити Федор Смирнов суруйарын курдук буолбатаҕа буолуо да, тыала суохха мас хамсаабат, уота суохха буруо тахсыбат. Железнов үлэтигэр, майгытыгар, дьоҥҥо сыһыаныгар туох эрэ дьиэктээх буолан үҥсүү киирэр. Онон ити кандидатура табыллыбат, атын киһини ааттаа. Атын киһини, мин туох да дьиэҕэ суох киһини буларым саарбах. Оннооҕор ат түөрт атахтаах эрээри бүдүрүйэр, киһи алҕаһыыра, сыыһара ханна барыай? Биһиги ону көрүө суох тустаахпыт. Биһиги ол киһи хайдах үлэлиирин, тугу оҥорорун, үлэтигэр хайдах сыһыаннаһарын, кини үлэтиттэн дойдуга туох көдьүүс үчүгэй тахсарын биһиги көрүөхтээхпит. Сергей Владимирович, биһиги киһини, үлэһити, специалиһы ол өттүнэн көрүөх, сыаналыах тустаахпыт. Ити өттүнэн көрдөххө, Геннадий Васильевич дьиҥнээх герой. Эх, Виктор Иванович, үлэһиттэргит кинини дьиҥнээх бюрократ-чиновник диэн суруйаллар. Онтон эн дьиҥнээх герой диигин. Хайаҕытын итэҕэйиэххэ сөбүй? Умнума, Виктор Иванович, бу суругу тыыннаах киһи үлэһит суруйарын. Ладонщиков Федор Смирнов суругунан далбаатыыр. Федька Барадааһы айдаан төрдүн ким билбэтий? Итирик киирбитин Геннадий Васильевич үүрэн таһаарбыта буолуо. Онтон өһөрөн суруйар. Ол аайы ити Геннадий Васильевич курдук үлэһити специалиһы хараарда сылдьаҕыт. Быстров өһүргэниэх курдук буолар. Тутта таҥна сылдьар көрүҥэ даҕаны олус интеллигентнэй, итинтэ кини олоҕун илгэтигэр тугунан эмэ чалыйыан сөп, Ладонщиков Быстров диэки тургуппуттуу супту көрөн турар. Хаһан эрэ Никешин Железновка эмиэ төрдүнэн киирэн дьиэк буолан турардааҕа, ону бу кэпсэтэ олорор дьонтон хайалара да билбэт этэ. 1957 сыллааҕы саас балаакканан олорор сахтара Виктор Иванович өйүгэр көтөн түһэр. Геннадий Васильевич мас лабааларын хомуйан аҕалан балааккатын аанын иннигэр тэлгэтэ бырахпыт. Киниэхэ ити Федор Смирнов Федька Бородач тугу эрэ үҥсэ киирбит. Биһиги кылаабынай инженербит бюрократ, биһиги дьикээрдэр буолбатахпыт диэн миигин балааккатыттан үүрэн таһаарда. Манна саҥа куораты, саҥа промышленноһы тутар үһүбүт. Культуралаахтык туттуо олоруо үһүбүт. Бэрт киһи Асфаллаах куоракка олорбокко тоҕо манна кэлбитэй, буруйум саппыкыбын ыраастаабатах үһүбүн, улахан эбит диэбитэ. Ол киэһэ Федька Бородач мин табахтыы-табахтыы кылаабынай инженер балааккатыгар киирбиппэр: «Табаарыс, манна табах тардар сатаммат, баһаалыста таһырдьа тахсан табахтаан баран киирээр» диэн холдьохто. Мин киниттэн ыйытар, быһаартара охсор суһал наадалааҕым. Ону эппиппэр: «Баһаалыста таҕыс, табаххын бырах, таҥаскын бэрээдэктээ, атаххын сотун уонна киир» диирин кубулуппат. Виктор Иванович дьон үҥсэрин туһунан кылаабынай инженерин кытта кэпсэппитэ. Геннадий Васильевич, эн рабочайдары балааккаҕыттан холдьоҕон таһаартыыр үһүгүн. Эйигин бюрократ диэн ааттыыллар. Да, кинилэр тоҕо холдьоҕорбун быһаараллар дуо? Сорохтору табахтыы-табахтыы киирдигит диэн, сорохтору саппыкыгытын соттубакка киирдигит диэн. Ити кырдьык дуо? Виктор Иванович, ити кырдьык, мин бэрээдэги чэнчис буолары сөбүлүүбүн, рабочайдары бэрээдэккэ уонна культураҕа куруутун үөрэтиэххэ наада, диэбитэ Железнов бэрт холкутук. Геннадий Васильевич, биһиги манна тайҕаҕа киһитэ-сүөһүтэ суох сиргэ олорор условиябытыгар рабочайдартан оннук улахан культураны наһаа эрэйимиэх даҕаны. Да, Виктор Иванович, эн ити курдук саныыгын. Биһиги манна быстах кэмҥэ балаакканан олоробут. Ойуурга быстах кэмҥэ олоробут диэн биһиги киһи кэмэлдьитин умнар буоллахпыт дии. Суох, Виктор Иванович, киһи хайдахтаах да куһаҕан условияҕа олорбутун иһин культуралаах буолуохтаах. Биһиги манна саҥа промышленноһы, куораты тута кэлэн олоробут. Хара маҥнайгыттан бэрээдэктээх буолууну, культураны эрэйбэтэхпитинэ, хайдах саҥа социалистическай куораты, саҥа олоҕу манна тутуохпутун сөбүй? Чэ, буоллун, бюро мунньаҕар бэйэҥ санааҕын иһитиннэрээр. Бэйи, Железнов ыраахтааҕы департаменын чиновнигын уола үһү дуу? Ладонщиков хараҕар түгэхтээх санаа уота оонньоон ылар. Железнов төрдүн-ууһун кистээбэт, ону бары докумуонунан бэйэтэ ыйар. Өссө эбии 1938 сыллаахха хаайыллыбытын эмиэ кистээбэт. Виктор Иванович, чэ кэбис, Железнову хааллар. Ыраахтааҕы департаменын үрдүк соллоох чиновнигын уола да, буруйданан хаайыллар даҕаны, тыала суохха мас хамсаабат. Кэбис, геройга чугаһатыма, дии-дии Ладончиков сапсыйан кэбиһэр. Үөһээ тэрилтэлэр син биир аһарыахтара суоҕа. Бюро хайдах быһаарар, ол курдук буолуоҕа. Буоллун, үһүс киһиҥ кимий? Ладончиков сөбүлээбэтэх куолаһынан ыйытан баран, тарбаҕынан остуолу тобугуратар. Үсүһүнэн мин ааттыа этим иккис фабрика начальнигын урут манна обом экспедициятыгар начальнигынан үлэлээбитэ, Саха сирин алмааһын промышленноһын саҕаласпыт биир киһини Валентин Петрович Антоновы. Антоновы, да-да, иккис фабрикаҕа коммунистическай үлэ предприятиетын аатын иҥэрэрбитигэр кэпсэтэ сырыттыбыт этэ буолбат дуо? Кэпсэтэн, бэйэтэ саха үрдүк үөрэхтээх горнай инженер. Өр кэмҥэ Алдаҥҥа уонна Якутзолото бириискэлэригэр үлэлээбит үчүгэй тэрийээччи киһитинэн олус көнө, чиэһинэй, диэн Антонов туһунан Виктор Иванович кэпсээн барар. Виктор Иванович, табыллыбата буолуо ээ. Тоҕо? Үнүрүүн Иван Алексеевич Никешин киирэ сылдьан, иккис нүөмэрдээх фабрика көрдөрүүтүн сымыйанан үлүннэрэр, үрдэтэр диэх курдук эппитэ. Мин ону бэрэбиэркэлии сылдьабын. Антонов кандидатурата табыллыбат буоллаҕына, кими киллэриэхпин сатаан санаабаппын. Буом руднигын үлэһиттэриттэн киллэриэххэ дуу? Буом руднигар ким баарый? Ладонщиков сэргии түһэр. Аҕыйах хонугунан партия Алмазнай куораттааҕы комитетын бюрота буолар. Куоластааһыҥҥа бюро чилиэттэрэ Быстров киллэрбит кандидатуратын бигэргэтэллэр. Манан бюро мунньаҕа бүтэр, табаарыс Быстров хаал эрэ, кэпсэтэрдээхпит диэн бюро кэнниттэн Ладонщиков трест управляющайын хаалларар. Табаарыс Быстров, хайдаҕа ити аата? Эн мин авторитеппын бүрүө чилиэттэрин ортотугар соруйан түһэрээри гынаҕын дуу тугуй? Сергей Владимирович, тугу этэргин өйдөөбөтүм ээ. Быстров бүгүҥҥү да бюроҕа, урукку да мунньахтарга Ладонщиков туһунан туох да куһаҕаны эппэтэх, холуннарбатах курдук өйдүүр. Өйдөөбөккүн, өйдөөбөккө мөккүспэккин, өйдүү-өйдүү мөккүһэҕин, ол кэннэ өйдөөбөтөх буола сатыыгын. Сергей Владимирович, дьэ өйдөөтүм, ити аата мин эн тугу этэргиттэн тахсыа суохтаах, куруутун өйүү сөбүлэһэ эрэ олоруохтаах эбит буоллаҕым дии. Мин партия куораттааҕы комитетын маҥнайгы секретарабын. Миигин манна партия анаабыта, партийнай маасса итэҕэйэн быыбардаабыта. Эн бүгүн бүрүө чилиэттэрэ өйдөөбөттөрүнэн туһанан кыайдыҥ. Ол эрээри Железнов кандидатурата үөһэ син аһара биллибэт. Да, Сергей Владимирович, мин партияҕа киирбитиҥ син өр буолла. Партийнай бюроҕа боппуруос хайдах көрүллэр принциптэрдээҕин билэр курдук сананабын. Биһиги быһаарыыбытынан сыыһа диэтэхтэринэ, көтүрүөхтэрэ. Быстров этиһимээри сымнаҕастык утарсар. Аһаҕастык эттэхпинэ, мин социалистическай үлэ геройун үрдүк аатыгар биир кандидатынан эйигин киллэрэр санаалаах этим. Интикэбиттэн аккаастанарбар тиийэбин. Ладонщиков хайда эрэ Быстрову буруйун сыыспытын билиниэ диэбиттии кэтэһэр. Сергей Владимирович, чиэһинэйдик эппиккэр махтанабын. Мин кандидатурабын киллэрбэтиҥ бэрт сөп. Быстров турар. Сергей Владимирович, итинтэн атын миигин кытта туох кэпсэтэрдээххиний? Суох. Чэ, оччоҕо быраһаай. Быстров тахсан барар. Валентин Петрович Антоновы Никешин партия куораттааҕы комитетын секретарыгар иккис нүөмэрдээх фабрика көрдөрүүтүн сымыйанан үрдэтэр быһыылаах диэн сибис гыммыта улахан содулланан тахсыбыта. Ол түмүгэр Алмазнай куорат олохтоммута 5 сылын туолуутугар алмаас промышленноһын наҕараадаламмыт үлэһиттэрин иһигэр Валентин Петрович Антонов аата суох этэ. Онтон Геннадий Васильевич Железнов Ленин орденын ылбыта. Социалистическай үлэ геройун аатын куорат тутуутун управлениетын биригэдьиирэ Михаил Павлович Беркутовка уонна Бом-рудник карьерын начальнига Александр Николаевич Серебровка иҥэртээбиттэрэ. Маҥнайгы нүөмэрдээх фабрика үлэһиттэриттэн алта киһи иккис нүөмэрдээх коммунистическай үлэ предприятиетыттан 18 киһи орденнарынан уонна мэтээллэринэн наҕараадаламмыттара. Антонов туох да наҕараадаҕа тиксибэтэҕин куоракка да, фабрикаҕа да бэрт үгүс киһи дьиибэргээбитэ. Баҕар, Антонов иһигэр тоҕо миигин наҕараадаҕа тиһиннэрбэтилэр дии саныыра буолуо буолан баран, кини дьону кытта кэпсэтэригэр, тутта сылдьарыгар да, үлэлиир үлэтигэр да хомойбут быһыыта букатын биллибэт. Уруккутун курдук үөрэ-көтө, үлэлии-хамсыы, дьаһайа-кыһана сылдьара. Онтон Иван Алексеевич Никешин Бочуот Знага орденынан наҕараадаламмытын мыынара, атаҕастаммытынан ааҕынара. Миэхэ уонна ити иккис фабрика асааччыцатыгар Мария Федуловаҕа Бочуот Знага орден. Миигин били биһиги фабрикабытыгар туох да билиитэ суох кэлбит ученицанан сылдьыбыт дьахтары кытта тэҥҥэ сыаналыыллар. Кырдьыга эттэххэ, ким манна бастакы сөҥөрдөр фабриканы аҕалбытай? Мин. Ким дойдуга бастакы алмаастары сөҥөрдөн биэрбитэй? Эмиэ мин, диэн дьиэтин иһигэр чугас үөлээннээхтэригэр үҥсэргиирэ. Иван Алексеевич, эйиэхэ Бочуот Знага ордены биэрбиттэр. Онтон Валентин Петрович Антоновка туох да суох дии. Ити хайдаҕый? Кими баҕарар начальник буол, диэтэххэ буолуо этэ. Онтон кини иккис нүөмэрдээх фабриканы өрө көтөхтө, коммунистическай үлэ предприятиетын чиэстээх аатын ыларга тиэртэ буолбат дуо? Миэхэ Ладонщиков кэпсээбитэ, иккис фабрика үлэтин бэрэбиэркэлээри сылдьабыт. Онно албыннааһын, сымыйанан үлэ көрдөрүүтүн көтөҕүү, приписка баар диэн турардаах. Итини мээнэ кэпсии иһитиннэрэ сылдьымаҥ, диэн Никешин сэрэтэн сөмүйэтин чочоҥнотор. Кырдьык, аҕыйах хонон баран иккис фабрикаҕа партия куораттааҕы комитетын уонна Советскай алмаас трест холбоһуктаах комиссиялара кэлэн фабрика үлэтин бэрэбиэркэлиир. Никешин истэн бэркэ үөрэр, ол күн көрсүбүт киһитин аайы «Иһиттигит дуо, иккис фабрика туох баар көрдөрүүлэригэр барытыгар эбии-сабыы баар курдук үһү. Ону партия куораттааҕы комитета булбут. Билигин улахан комиссия тэриллэн бэрэбиэркэлээн эрэр үһү. Хайдаҕый доҕоор ол, «Алмазная рабочая» хаһыакка иккис нүөмэрдээх фабрика бары үлэтигэр, олоҕор үрдүк көрдөрүүнү ситиһэн, партия Алмазнай куораттааҕы комитетын бюротун уурааҕынан коммунистическай үлэ предприятиетын аатын ылар чиэскэ тигистэ диэн суруйбуттар этэ дии. Хайдах биэрбиттэрэй да, ол курдук устуохтара буоллаҕа дии, диир Никешин. Оннук дөбөннүк дуо? Буолуо даҕаны. Бэрэбиэркэ нэдиэлэттэн ордук кэм устата барар. Бэрэбиэркэ түмүгүн партия куораттааҕы комитетын бюротун уонна Советскай алмаас трест коллегиятын холбоһуктаах мунньахтарыгар истэллэр. Онно иккис фабрика ситиспит үрдүк көрдөрүүтүн хайгыыртан ураты тугу да этэр кыахтара суоҕа. Мунньах бүппүтүн кэннэ Быстров хаалан, «Дьэ, Сергей Владимирович, хайдах гынабыт?» диэн ыйытар. Тугу, барыта бэрт буолан таҕыста буолбат дуо? Ладонщиков туох туһунан ыйытыллыбытын өйдөөбөккө чыпчылыҥныыр. Мин Валентин Петрович Антонов туһунан ыйытабын. Антонов туһунан тугу ыйытаҕыный? Кини чахчы үчүгэй, сатабыллаах салайааччыта чиэһинэйэ дакаастанна. Фабрика коммунистическай үлэ предприятиетын аатын сүкпүтүн курдук сүгэ сылдьыа. Мин Антоновы наҕараадаттан матарбыппыт туһунан ыйытабын. Ити биирэ. Иккиһинэн, чиэһинэй үчүгэй үлэһити холуннарбытыгар Иван Алексеевич Никешины миэрэҕэ тардыахха наада диибин, Быстров туох санаалаах хаалбытын аһаҕастык этэр. Аа, ол туһунан этэр эбиккин дуу? Даа, наҕараада туһунан мин партия областааҕы комитетын кытта сүбэлэһэн көрүөм. Кырдьыга, наҕарааданы күннэтэ санаатах аайы биэрбэттэр. Көрдөһүллүө хайдах буолар, дии-дии Ладонщиков кэтэҕин тарбанар. Онтон Никешины буруйга тардар табыллыбат. Тоҕо? Өскөтө кини эйиэхэ Антонов туһунан сымыйанан холуннаран эппэтэҕэ буоллар, Антонов правительственнай наҕараадаттан маппат, туоратыллыбат этэ. Итинтэн ордук киһи киһиэхэ туох куһаҕаны оҥоруон сөбүй? Биһиги Никешин Антонов фабрика көрдөрүүтүн сымыйанан үрдэтэр, приписка оҥорор быһыылаах диэн сэрэйэ саныырын партия куораттааҕы комитетыгар эппитин иһин буруйдуур буоллахпытына, ким да биһиэхэ сыыһаны-куһаҕаны биллэриэ суоҕа, табыллыбат. Оччоҕо сэрэйэбин дии-дии киһини холуннара, атахтыы сылдьар сөп буолар дуу, диир Быстров. Ким да оннугу сөп диэбэт, Никешин суругунан үҥсүү курдук киллэрбитэ сымыйа буолан тахсыбыта буоллар, ол туһа туспа. Оччоҕо биһиги киниттэн ыйытыа, табылыннаҕына эппиэккэ да тардыа этибит. Сотору правительство Валентин Петрович Антоновка Ленин орденын биэрбитэ. Антонов алҕаска атаҕастаммыта көннөрүллүбүтэ. Мин эйигин таптыыбын, биһиги бу курдук дьонтон кистээн олорумуох, мин урукку кэргэммиттэн Клаваттан суутунан арахсыым, сөп дуо? Валя, тапталлааҕым, оҕолорбун хомотуохпун баҕарбаппын диириҥ буолбат дуо? Мин эйигин итинник чиэһинэйиҥ, киһилии эйэҕэс сүрэхтээҕин иһин өссө ордук таптыыбын. Тохтуу түс, оҕолоруҥ улааттыннар, өйдүүр буоллуннар. Онтон эн биһиги, эн тугу этэргинэн олоруохпут, миэхэ кэл, бииргэ олоруох диэтэххинэ субу бүгүн эйиэхэ барабын, дии-дии Галя Валентин Петровиһы кууһар. Сокуоннайа суох бииргэ олорорбут бука табыллыбата буолуо, Валентин Петрович саарыыр. Валя, оччоҕо бу кэлэ сылдьарын курдук сырыт, Галя куолаһыгар хомолто иһиллэр. Арай Галя, оҕолонон хаал оччоҕо. Оҕолоннохпутуна үчүгэй буолуо этэ буолбат дуо? ЗАГСата суох оҕоломмуккут диэн. Аны мин ааппынан суруйуохтара суоҕа. Буоллун, Валя, буоллун. Мин букатын куттаммаппын. Оҕолоннохпутуна маҥнай мин ааппынан суруйуохпут. Онтон хойут эн оҕолоруҥ улааттахтарына эн биһиги дьэ ЗАГСаҕа баран суруттарыахпыт. Бу кэпсэтии кэнниттэн Валентин Петрович Галяҕа сылдьарын дьонтон соччо кистээбэт буолбута. Онтон сотору соҕус Галя Антонов олорор хоһугар көһөн киирбитэ. Ким да ону сиилии-сэмэлии көрбөтөҕө. Дьон билэринэн Антонов 6 сыл кэриҥэ манна суос-соҕотоҕун олордо. Кини кэргэнэ ханна эрэ Алдаҥҥа баар, олорор сураҕа эрэ иһиллэрэ, биирдэ да бу диэки кэлэн көстүбэт этэ. Галяттан бииргэ үлэлиир дьахталлара «Галя, Валентин Петровиһы кытта холбостугут дуу, хайдах дуу?» диэн тугу этэрин истээри ыйыталаһаллар. Холбоһон диэн бииргэ олоробут, Галя сирэйэ кытаран барар. Хайдах? Онто бииргэ олордохпут дии, сэрэн эрэ хайдах аны оҕостонон хаалаайаҕыный диэн сэрэтэллэрэ олоҕу олорбут дьахталлар. Мин онтон куттаммаппын. Акаары, кини кэргэниттэн арахса илик буолбат дуо? Маҥнай араҕыстын, ол эрэ кэннэ ол-бу буолаар. Мин кинини таптыыбын, киниттэн оҕолонорбун. Ким да эйигин оҕолонума диэбэт ээ, кини кэргэниттэн араҕыстын, эйигин кытта холбостун, ЗАГСаланнын. Галя итиннэ тугу да хардарбат, кини саныыр, син биир мин тугу этэрбин өйдүөхтэрэ суоҕа. Өйдөөбүттэрин да иһин мин саныырым курдук санаабаттара чахчы диэн. Аҕыйах ый ааһар, сир-дойду күөх отунан дьэрэкээн сибэккинэн симэнэр, солко нуоҕай сэбирдэҕинэн киэргэнэр, Саха сиригэр самаан сайын сатыылаан кэлэр. Биир киэһэ Галя Валентин Петровичтыын үлэлэриттэн кэлэн аһыы олорон «Валя, быһыыта мин оһоҕостоннум» диир. «Да-а» Валентин Петрович таптыыр Галята оһоҕостоммутун истэн, «Оҕолоноору гыннахпыт» диэн үөрэн ойон туран, көтөҕө охсон ылаары гынан иһэн, кини кэргэниттэн арахса илигин, Галя оҕолонноҕуна кини аатынан ааттанар кыаҕа суоҕун өйдүү биэрэр. Валя, баҕар, алҕаһыырым буолуо. Галя, эн оҕолонноххуна ЗАГСаҕа суруйуохтара. Аҥардас ийэ оҕото диэн. Галя, мин оннук суруйалларыгар баҕарбаппын. Кини мин ааппын, араспаанньабын ылыныахтаах, мин оҕом буолуохтаах. Кэргэммиттэн арахсыым. Үлэлии тиэтэйэ, тэрийэ сырыттахха, күн-дьыл ааһара биллибэккэ хаалар. Валентин Петрович туох баар сатабылын, билиитин барытын фабрикатын коллективын иитиигэ, үөрэтиигэ биэрэр. Коллектив дьонун үлэлэрин көрдөрүүтэ күнтэн күнүн аайы үрдээн, дьонун быһыыта-майгыта улам тупсан иһэр. Оннооҕор Митька аны арыгыны амсайбат, фабрикаҕа биир бастыҥ слесарь, актыыбынай дружинник, куорат аргыһыттара, күлүгээннэрэ Митькаттан эрэ толлоллор. Федька бородач маҥнай утаа Митькаҕа уруккутун өйдөтөөрү бииргэ одеколону иһэллэрин санатаары гыммытын тутан 15 сууккаҕа хаайтарбыта. Онтон ыла кини Митькаттан куттанар, итирдэр эрэ уулуссаҕа көстүбэт буолбута. Валентин Петрович фабрикатын үлэтэ үчүгэйдик барарыттан уонна таптыыр Галината оҕолоноору ыарахан сылдьарыттан үөрэн сүөм үрдүүр, харыс улаатар. Маҥнайгы нүөмэрдээх сөҥүрдэр фабрика төһө да былаанын толордор, иккис фабрикаттан быданынан хаалан иһэр. Ити Иван Алексеевич киҥин-наарын алдьатар, үлэһиттэрин кытта үксүн ыһыынан-хаһыынан кэпсэтэр. Фабрика үлэтэ онтон түргээтээбэт, хата ордук бытааран мөлтөөн барар курдук. Тугу да сатаабаккыт, күөх сүрэхтэргит, диэн Никешин дьонун үөҕүтэлиир. Сорох куттанан, сорох аахсыан, мөккүһүөн кэрэйэн, Иван Алексеевичка утары саҥарсыбаттар. Ол оннугар кэргэнигэр Анастасия Ивановнаҕа үҥсэргээн этэллэр: «Иван Алексеевич ити курдук биһиэхэ сыһыаннаһар, мөҕөр-үөҕэр буоллаҕына табыллыахпыт суох». Анастасия Ивановна киэһэ сарсыарда аһыы олорон: «Ваня, бу туох буоллуҥ? Тоҕо фабрика үлэһиттэригэр ити курдук холустук, куруубайдык сыһыаннаһаҕыный? Эн дьыалаҥ буолбатах, үлэлииргин эрэ бил. Ваня, итинэн фабрика үлэтин өрө тардаары гынаҕын дуо? Оннук саныыр буоллаххына сыыһаҕын. Сыыһыым да табыым, ол мин бэйэм дьыалам, Иван Алексеевич кэргэнигэр силбиэтэнэр. Ваня, эн Валентин Петрович фабриканы хайдах салайарыгар, кини дьонугар хайдах сыһыаннаһарыгар үөрэниэбиккин. Чэ-чэ, бары үтүктүспүт курдук, Антонов курдук буол, Антоновтан үөрэн диэн таҕыстаххытый. Мин киниттэн үөрэниэхпин, кини курдук буолуохпун букатын баҕарбаппын. Ваня, акаарытыйыма, киһи этэрин иһит. Көрбөккүн дуо, мантан киниэхэ барбыт дьон бары коммунистическай үлэ ударнигын аатын ыллылар. Оттон биһиэхэ тугуй, эн хара сарсыардаттан дьоҥҥун ыһыынан-хаһыынан көрсөҕүн. Сорох онтон куттанан сатыыр бэйэтэ сатаабат, кыайар бэйэтэ кыайбат буолан хаалар. Антоновы үлэһиттэр бары таптыыллар. Вот-вот таптыыллар. Кини тоҕо кэргэнин манна аҕалбатый? Фабрикаҕа эһиги биискит үгүс. Бары кинини таптыыллар. Кини фабрикаҕа үлэлиир дьахталларга барыларыгар Лахсыйыма, кини содур буолбатах, Валентин Петрович аппаратчица Галялыын холбоһон олороллор үһү. Анастасия Ивановна Антоновы быыһаары дьахталлартан тугу истибитин кэпсиир. Эс, сымыйа ини, Никешин хаанныын-сиинниин, саҥалыын-иҥэлиин соҕотохто уларыйа түһэр. Галя нөрүүн бэйэтэ кэпсээбит этэ, тоҕо сымыйалаатаҕай, оҕолоноору сылдьар үһү. Дьэ дьикти, онтон Настя урукку Алданнааҕы кэргэниттэн суутунан арахсыбыттара иһиллибэт буолбат дуо? Суох, Галя этэр сурахтааҕа, Валентин Петрович кэргэниттэн оҕолоро улаатыахтарыгар, олоҕу өйдүүр буолуохтарыгар диэри арахсыбат, биһиги онуоха диэри ЗАГСата суох олоруохпут диэн. Ама, ити кырдьык үһүө, сымыйа ини, дии-дии Иван Алексеевич кырдьыктамматаҕа буолар. Галя бэйэтэ кэпсиир үһү диэбэппин дуо? Анастасия Ивановна кыыһырар. Туох ааттааҕын биир кэм сымыйарҕаан хааллаххыный? Настенька, мин кырдьык соччо итэҕэйбэппин, хата бэйэҥ ол Галяны көрсөн, чахчытын билбэккин ээ. Киһи итэҕэйбэтэ итиннэ туох баарын сатаан санаабаппын. Валентин Петрович сааһын үгэнигэр сылдьар киһи хайа муҥун соҕотоҕун олоруоҕай, Галя да син сааһырдаҕа дии. Уонна Валентин Петрович курдук киһини көрсөн баран, Антонов киһи бастыҥа, кыыс сирбэт киһитэ. Галя дьоллоох кыыс эбит, бэртээхэй киһиэхэ тахсыбыт, диэн Анастасия Ивановна бэйэтэ тугу саныырын дойҕохтоон барар. Иван Алексеевич кэргэнин букатын да истибэккэ бэйэтин туспа санаатыгар баттанан олорор. Өскөтө кырдьык Антонов аппаратчица кыыһы кытта сокуоннайа суох холбоһон олорор буоллаҕына, ол аата мин угаайыбар бэйэтэ киирэн биэрээхтээбит. Кинини партийнай да линиянан дьүүллэтиэххэ сөп, суут-сокуон да өттүнэн буруйдатыахха сөп. Дьэ, оҕом кынатын сарбыйаа инибин. Аны кини оччо үрдүккэ үөһэ көппөт бэйэтэ ини. Настя, эн Галяттан барытын билээр, истээр. Анастасия Ивановна кэргэнин көһүтүннэрбэтэҕэ. Кини нөҥүө күнүгэр Галяҕа бара сылдьан, истэн-билэн кэлбэтэҕэ буоллар, Никешин сүгүн хоннороро да биллибэт этэ. Дьиэ аанын ситэ саптарбакка эрэ, «Хайа, Настя, көрүстүҥ, биллиҥ дуо?» дии түһэр. Көрсөн, Валентин Петрович кинини олус таптыыр үһү, оһоҕостоммут, аны аҕыйах ыйынан Таптыыр, оҕостоммут. Мин итиннэ кыһаммаппын, истэҕин дуо, Антонов урукку кэргэниттэн сокуоннайдык суутунан арахсыбыт үһү дуо? Суох үһү. Валентин Петрович Галяҕа «Мин урукку кэргэммин кытта арахсыым, суукка ол туһунан көрдөһүү киллэриим» диэн хаста да этэ сылдьыбыт. Ону баара «Ну-ну, дьэ онно» Никешин тиэтэйэр. «Туох ааттааҕын бу курдук өрүкүнэйдиҥ, кэпсии олорон буолбат дуо? Ну-ну, Суукка Антонов урукку кэргэнин кытта арахсар туһунан көрдөһүү киллэрээри гынарын Галя буолбат эбит. Онон сокуоннайа суох олордохторо дии. Галяҕа эттим ээ, эн билигин ыарахан эбиккин. Оҕоҕутун аҕата ким диэн суруттарыаххытый? ЗАГСата суох аҕаны сокуон билиммэт. Онон хата Валентин Петрович урукку кэргэнин кытта арахсарын мэһэйдэһимэ. Арахсыан санаабат да буоллаҕына араҕыс диэ, диэтим. Галя ылыммат, этэ өйдөтө сатаан кэбистим. Акаары, ол эн кыһалҕаҥ буолан үөрэтэҕин дуо? диэн Иван Алексеевич кэргэнин сэмэлиир. Бу күнтэн ыла Иван Алексеевич саныыр санаата, өйдүүр өйө Антоновы хайдах гынан атахтыырга түмүллэр. Өскөтө кини партия куораттааҕы комитетыгар суруйдаҕына, Антонов урукку кэргэниттэн арахсыбытыгар арахсыбатаҕар эн туох кыһалҕалааххыный, тоҕо хасыһаҕыный диэн буолан хааллаҕына да көҥүл буолсу. Кырдьык даҕаны кини туох сыһыаннаах буолан үҥсүөх, дьыала оҥоруох тустааҕый? Арай кини коммуниһын быһыытынан атын коммунист сыыһа быһыыланарын партия куораттааҕы комитетын секретарыгар дуу, үлэһитигэр дуу этэр, биллэрэр эрэ кыахтаах. Онтон туох көдьүүс тахсыан сөбүй? Антоновы ыҥыран ылыахтара уонна эн урукку кэргэҥҥиттэн сокуон быһыытынан араҕыс уонна атын дьахтары кытта холбос диэн сүбэлиэхтэрин, модьуйуохтарын эрэ сөп. Онтон кини туһата тугуй, туох да суох. Чэ, хайдах гынан ыарыылаах соҕустук охсон биэриэххэ сөбүй? Никешин хас да хонук устата итини ырытан, ырыҥатан тахсыбыта. Арай биирдэ ол курдук быһаарыы була көрдүү сатыы сытан, иннэнэн тэһэ астарбыт курдук олоро түһэр уонна «Дьэ, дьэ буллум» диир. Настя уһуктар, дьиктиргээбит курдук кэргэнин диэки көрө-көрө: «Баҕайы, иирээри гыммыт ээ, аны түүннэри баллыгырыыр идэлэммит дуу» диир. «Утуй-утуй, түүһээн үлүгүнэйдим быһыылаах» Иван Алексеевич ононуттан туран кэлэр. Кини остуолугар кэлэн уруучукатын уонна муннук остуолтан ыраас кумааҕыны ылан, олорбохтуу түһээт суруйбутунан барар: «Ытыктабыллаах Клавдия Михайловна, Эйиэхэ Алмазный куораттан эн билбэт киһиҥ суруйар. Мин ааппар уонна ханна үлэлиирбэр кыһаныма. Мин тугу суруйарым, биллэрэрим барыта кыларыйан турар курдук. Мин, эйигин төһө да билбэтэҕим иһин, сүрэҕим аһынар. Эйигиннээҕэр саҥа үүнэн эрэр сибэкки курдук кыра оҕолоргутун аһынаммын бу суругу суруйабын. Эн кэргэниҥ ааттанааччы Валентин Петрович Антонов манна хара кэлиэҕиттэн атын дьахтары булбута. Билигин ол дьахтарын кытта тыыннаах кэргэнэ эн уонна оҕолоро бааргыт үрдүнэн сокуоннайа суох холбоһон олороллор. Хайдах эн сүрэҕиҥ ону тулуйуон сөптөөҕүй? Мин сүбэлиибин манныгы. Кини ити быһыытын барытын ыйаҥҥын, партия Алмазнай куораттааҕы комитетын бастакы секретарыгар Сергей Владимирович Ладонщиковка үҥсэн суруй. Ханнык дьахтары кытта манна эн кэргэниҥ Антонов холбоһон олорорун биллэрэбин. Аата Галина, араспаанньата Юркова. Кини иккис нүөмэрдээх сөҥөрдөр фабрикаҕа аппаратчицанан үлэлиир. Антоновтан хас сылдьар, сотору оҕолоноро буолуо. Ытыктабыллаах Клавдия Михайловна, өскөтө эн дьиҥэр Антоновы төрүт да таптаабат, кинини кытта олоруоххун баҕарбат да буоллаххына, оҕолоруҥ иннигэр уонна дьахтар чиэһин көмүскэлэргэр мин кинини таптыыр этим, билигин да таптыыбын, ону Галина Юркова диэн Алмазнайга олорор иккис фабрикаҕа аппаратчицанан үлэлиир дьахтарга иирэн, миигин уонна биһиги икки оҕобутун Антонов бырахта. Билигин ол дьахтарын кытта сокуоннайа суох бииргэ олорор, киниттэн ол дьахтар хат, сотору оҕолоноору сылдьар диэн суруй. Итини таһынан мин кэргэним Валентин Петрович Антонов коммунист үрдүк аатын киртитэ сылдьар диэни хайаан да умнубакка суруйаар. Ити курдук Никешин туох суруллуохтааҕын барытын сүбэлээн, кимтэнэ биллибэт суругу суруйан Алдаҥҥа ыытар. Клавдия Михайловна дьиэтин таһыгар сырыттаҕына почтальон кыыс «Клавдия Михайловна, арааһа кэргэҥҥиттэн быһыылаах» дии-дии сурук биэрэр. «Ылбаппын төттөрү ыыт» диэн хаһыытаары гынан баран Клавдия Михайловна бэркиһээн «Суруйа сылдьыа эбээт, ааҕан бэрт» диэн быһаарар. Суругу эргим-ургум тутан хантан кэлбитин ким ыыппытын көрөр да кэмпиэргэ «Алмазнай куораттан» диэн эрэ суруллубут. Тугун дьиктитэй, Антонов хас суругун аайы аадырыһын, аатын толору суруйар буолара дии саныыр. Итинтэн өйдөөн көрбүтэ Валентин Петрович буочарыттан атын этэ. Хайалара суруйдаҕай, туох эрэ буолла, Клавдия Михайловна сурук кэмпиэрин хайа тардан ааҕан эрдэҕинэ төрдүс кылааска үөрэнэр кыра уоллары көрөр. «Маа, аҕабытыттан сурук кэллэ дуо?» «Суох, суох, атын киһиттэн», Клавдия Михайловна сурукка тартаран уолун диэки хайыһан да көрбөт. «Маа, ол атын дядя тугу суруйарый, паапабыт сотору кэлэр үһү дуо?» «Дьиэҕэр киир, ону-маны балкыйа турума», Клавдия Михайловна уолун дьиэтигэр үүрэн киллэрэр. Ол кэнниттэн дьэ наҕылыйан, кимтэн кэлбитэ биллибэт сурукка төҥкөйөр. Онтон икки имин хаана кэйэн, хараҕа уоттанан, уоһун ньимиччи туттар, утаа соҕус ити курдук турбахтаан баран бэрт эҕэлээхтик «Чэ, бэйи» диир иһигэр. Итини Клавдия Михайловна кэргэнин Валентин Петровиһы атын дьахтарга күнүүлээн, сүрэҕин таарыйтаран олоҕо алдьанан эрэриттэн абаккаран эппэт. Антоновы кэргэн быһыытынан ааҕыммат буолбута ырааппыт. Онон үгүһү-элбэҕи эргитэ санаабатаҕа. Валентин Петрович үлэтиттэн уһуллан, били этэрин курдук, кыната сарбыллыннаҕына билигин ый аайы ыларын саҕа харчыны ылбат буолуоҕун туһунан өйүгэр да оҕустарбатаҕа. Бу кэмҥэ кини хайдах эмэ гынан Антоновка куһаҕаны, ыарыылааҕы эрэ оҥорор санаалаах. Клавдия Михайловна өр ырыта сыаналыы барбакка, өйүгэр туох киирбитинэн, биллибэт киһи тугу сүбэлээбитин курдук, партия Алмазнай куораттааҕы комитетын бастакы секретарыгар Ладонщиковка ааттаан сурук суруйарга быһаарынар, хап-сабар дьиэтигэр киирэн «Тугу гына дьиэҕэ дьуоҕаран хааллыҥ, таҕыс таһырдьа оонньоо» диэн били бэйэтэ үүрэн киллэрбит уолун кыйдыыр. Уола тахсан барар, Клавдия Михайловна оҕотун тэтэрээтиттэн ыраас лиистэри турута тардан ылар уонна кимин биллэрбэтэх киһи сүбэтин үтүктэн суруйбутунан барар. Арай биирдэ Антонов үөрэ-көтө үлэлии сырыттаҕына, фабрика парткомун секретара киирэр. «Валентин Петрович, эйигин Ладончиков ыҥыртарар. Эйиэхэ телефоннаан баран булумуна миэхэ эттэ, сибилигин бара охсуоҥ үһү. Итини истэн Антонов сүрэҕэ тоҕо эрэ бүтэйдии нүөйэн ылар. Туох буоллаҕай, тоҕо миэхэ наадыйдаҕай? дии саныы-саныы Антонов сонно тута партия куораттааҕы комитетыгар барар. Фабрика парткомун секретара итинтэн соччо соһуйбатаҕа. Антонов партия куораттааҕы комитетын чилиэнэ этэ. Кинини кытта кэпсэтэллэрэ, киниэхэ тугу баҕарар соруйаллара үгүс буолара. Онон Антоновы горкомҥа ыҥырбыттарыгар кини сүөргүлүөҕэ суох этэ. Саха сирин кылгас сайына уһугулаан, хайы-сахха от-мас сэбирдэҕэ, титириктэр мутукчалара хаһыҥҥа хаарыйтаран, онон-манан саһарталаан эрэллэр. Сайын бүтэн эрдэҕэ бу, куораппыт уулуссаларыгар биир да күөх мас-от суоҕа тоҕо хобдоҕуй? Амакинскай экспедиция дьоно өрт уотун ыытан, хара куруҥ оҥорботохторо буоллар, син күөх мастаныа этибит. Бэйи эрэ, Ладонщиков туохха миигин ыҥырыан сөбүй? Тоҕо сүрэҕим бу курдук долгуйдаҕай? Ама ыалдьаары гыммыта буолуо дуо? Боруода сөҥөрдөр сезоммут бүтэрэ чугаһаата. Октябрь бырааһынньыгын диэри үрдэтиллибит эбэһээтэлистибэбитин хайаан да толоруох тустаахпыт. Ол иннинэ ыалдьан хаалбатарбын ньии. Уулусса муннугар Антонов Иван Алексеевич Никешин утары иһэрин көрсө түһэр. Иван Алексеевич, дорообо! Никешин аат эрэ харата төбөтүн тоҥхотон Антонов эҕэрдэтигэр хардарар. Иван Алексеевич, Ладонщиковтан иһэҕин дуо? Антонов тоҕо ыҥырбытын билэн истэҕэ дии санаан ыйытар. Туохха ыҥырбытый? Билбэтим, мин Ладонщиковка сылдьыбатым. Үөһэ халлаан кырсынан үөр туруйа ханнык эрэ тумарык толоон үрдүнэн эргийэ сылдьан туруктаһаллар. Барахсаттар, ичигэс кыраайгытыгар бараахтаатаххыт. Онтон биһиги манна хайдах кыстыыбыт? Бэйи эрэ, били поэт Сергей Васильев «Сэттэ туруйа» диэн поэматыгар хоһуйбут Тыыллыма Уйбаанын курдук буолан бардым дуу? Антонов ити санаатыттан сонньуйар. Дьиҥэ Тыллыма Уйбаан уолунуу советскай былаас кэмигэр үөскээбит, үөрэммит киһи буоллаҕым дии. Сэттэ туруйа бэйи эрэ, ити туруйалар хастарый? Антонов хантайан туран үөһэ эргийэ көтө сылдьар туруйалары ааҕар. Галя декреккэ бараары сылдьар, кини сарсыардааҥҥы сменаҕа үлэлиир. Юля бөөлүүн үчүгэй да түүлү түүһээтим. Тугу? Түүһээтэхпинэ Валентин Петрович олус үөрбүт, кылбаа маҥан сорочканы кэппит, хара солко хаалтыһын бааммыт, миигин кэлэн кууһан ылла уонна түннүккэ аҕалан «Галя, көр эрэ, оол көстөр саҥа дьиэҕэ биһиэхэ квартира биэрдилэр» диэтэ. Мин кини ыйбытын хоту көрбүтүм, кырдьык, сабыс-саҥа таас дьиэ дьэндэйэн турара. Быһыыта, биһиэхэ саҥа тутуллар таас дьиэҕэ квартира биэрээри гыннылар. Галя, билигиҥҥи хоскут үчүгэй буолбат дуо? Юля хатан баҕайытык чаҕаарар. Үчүгэй, ол гынан баран мин сотору оҕолоннохпуна кыараҕас буолуо дии. Галя, эн дьоллооххун, дьоллоох киһи үөрүнньэҥ. Эмискэ аппараттарын лампочката умайар. Ой, Галя, сөҥөрдүллүбүт боруода. Кинилэр сэргэстэһэ турар түннүктэринэн алмааһы кэтииллэр. Ким урут алмаас кристалын көрбүт, баар диэн биллэрэрэ. Бүгүн Галя урут «Баар» дии охсор. Сотору соҕус Юля саҥата эмиэ чаҕаарыйар. «Миэхэ эмиэ баар, рентген уотугар көҕөрө сандаарар алмааһы ытарчанан кыбытан ылан копилкаҕа түһэрэллэр. Смена бүтүүтэ копилкалары инкассатор кэлэн ылар уонна иккис сменаҕа анаан кураанах копилкалары угаталыыр. Чаас аҥаарын курдук үлэлээбиттэрин кэннэ Галя аппараатын иһигэр улахан алмаас кристалла сандаарар. Галя ону көрөөт, куолутунан хаһыытаары гынан баран, «Бэйи, бу булуум Валяҕа аналлаах сюрприз буоллун» диэн быһаарар. Юляҕа эппэккэ, ытарчатыгар кыбытан копилкаҕа түһэрэр. Кырата буоллаҕына 50 карааттаах, биһиги 42 карааттаах кристалтан улаханы була иликпит, туох эрэ диэн ааттыыллар, өскөтө миигин ааттаа дииллэрэ буоллар, Антонов диэн тапталлааҕым аатынан ааттыам этэ. Кини хайа да күннэрдээҕэр бүгүн элбэх кристалы ылгыыр. Партия куораттааҕы комитетын бастакы секретарын приемнай хоһугар Валентин Петрович сэргэхтик көрөн-истэн киирэр. Сергей Владимирович кабинетыгар дуо? Сергей Владимирович суох, сотору кэлиэҕэ, эйигин көһүттүн диэбитэ. Валентин Петрович тугу да гынара суох буолан, Ладонщиков хаһан кэлэрин көһүтэ таарыйа, дьиэни түннүктэр араамалара, холуодалара хайдах кырааскаламмыттарыгар тиийэ сирийэн көрөр. Кабинет аана ыпсыбат гына тиэрэ тардыбыт, түннүктэр холуодалара хайыта хаппыттар, кырааскалара онон-манан хоҥнуталаабыттар. Түргэнник тутар былдьаһыгар хаачыстыбаҕа букатын кыһамматтар. Бэл партия куораттааҕы комитетын дьиэтин бу курдук тутар буоллахтарына, уопсай дьиэлэр мөлтөхтөрө биллэн турар дии саныыр. Бэйи ити боппуруоһу биирдэ эмэ пленумҥа таарыйыллыа. Кэпсэтиэххэ табыллыыһы, бу курдук тутар диэн баар үһү дуо? Биһиги куораты дьон биэс-алта эрэ сыл олороллоругар анаан быстах кэмҥэ туппаппыт эбээт. Виктор Ивановиһы көрүстэрбин эрэ санатыа этим. Били маҥнай кэллэҕин утаа куорат былаанын быһалларыгар Алмазнай уон сыла туоларыгар кылаабынай уулуссаҕа манна алмаас промышленноһын төрүттээбит дьоҥҥо анаан пааматынньык чочуттаран туруортарыах буолбута. Онто ханна баарый? Ладонщиков киирэн кэлэр. Кини Валентин Петрович туран илиитин биэрбитигэр аат эрэ харата илии тутуһар уонна туох да саҥата суох кабинетыгар киирэн хаалар. Хайдах-хайдаҕай, секретарь кыыһырбыт дуу? Ити аата туох буоллаҕай, Антонов секретары батыһан киирээри гынан баран тохтуур. Электрическэй звонок тырылыыр, секретарь кыыс ойон туран кабинетын аанын сэгэтэр. Антонов киирдин, Антонов туран киирэр. Ладонщиков төбөтүн өндөппөт даҕаны, тугу эрэ суруйа олорор. Валентин Петрович остуол аттыгар чугаһыыр. Ладонщиков кини диэки дьэ көрөн ылар уонна «Олор» диир. Туох баарый, Сергей Владимирович, мин үлэбэр олус тиэтэйэбин. Ладонщиков саҥата суох остуолуттан оскуола оҕотун тэтэрээтин илииһигэр суруллубут суругу ылан Антоновка уунар. Маны аах, ол кэннэ биирдэ кэпсэтиэхпит. Туох суругун миэхэ биэрэрий диэн Антонов муодаргыыр. Көрбүтэ Клавдия Михайловна буочара. Тугу суруйбут бэйэтэй? Онтон мин киниэхэ биир да ыйы көтүппэккэ хамнаһым аҥарын чөллөй ыыта олоробун дии. Аах. Валентин Петрович олорор, суругу ылан ааҕар. Партия Алмазный куораттааҕы комитетын бастакы секретарыгар табаарыс Ладонщиковка диэн суруллубут. Дьэ дьикти, Клава манна Ладонщиков секретарь буоларын хантан билбит бэйэтэй? Дьиктиргиэн иһин Клава партия куораттааҕы комитетын бастакы секретарыгар кинини үҥсэн, кини олоҕор туох буола турарын манна кэлэн билбит-көрбүт курдук сиһилии суруйбут этэ. Сергей Владимирович аахтым диир уонна суруга остуолга уурар. Табаарыс Антонов туох диигиний? Бу сурукка сүнньүнэн баар суол суруллубут. Ону Алдаҥҥа олорон ити мин урукку кэргэним хантан билбитин сатаан санаабаппын. Антонов туохтан дьиктиргээбитин этэр. Мин ону ыйыппаппын сурукка этиллэртэн тугу кырдьык диигиний, тугу сымыйа диигиний, ону ыйытабын. Итини Валентин Петрович өһүргэнэ истэр, ол эрээри утары тыл быктарбат. Итиннэ сымыйанан этии суох да диэххэ сөп. Биһиги эйиэхэ эрэнэн итэҕэйэн коммунистическай үлэ ударнигын чиэстээх аатын иҥэрэбит. Эн буоллаҕына, манна дьахтарынан иирэҕин. Партия итэҕэлин ити курдук толороҕун дуо? Ладонщиков хаарыйыылаахтык ыйытар. Секретарь ити ыйытыытыттан Антонов чахчы өргөнөн ыгымнаан барар. Табаарыс Ладонщиков, маҥнай мин олохпун кытта билис уонна ити курдук быһа-хото саҥар. Сибилигин билсэн кэллим, эн манна Галина Юркованы кытта сокуоннайа суох олорор үһүгүн буолбат дуо? Да, мин ону мэлдьэспэппин. Итинник содур быһыы коммунист аатын киртитэр. Партияттан эйигин муустаах ураҕаһынан үүрүөххэ наада. Ладонщиков өрө хабыллан турар. Тоҕо ити курдук киһини содурунан үөҕэҕиний? Мин содурбун, содура суохпун билэн баран ити курдук этиэхтээххин, Антонов кыайан саҥарбат буола кыһырар. Партия эн курдуктартан бэйэтин кэккэтин ыраастанар. Суох, эн миигин партияттан таһаарыаҥ суоҕа. Партия манна баар, дии-дии Антонов сүрэҕин ыйар. Лодунщиков телефонун туруупкатын харбыыр уонна хаһыытыыр. Трест, Быстрово, да-да, түргэнник. Салҕалас буолбут илиитинэн биир бөппүрүөскэни ылан мускуйбахтыыр. Быстров, Ладонщиков саҥарар. Сибилигин манна кэл. Да-да, бюро буолар. Тиэтэллээх. Да. Таарыйа тутуу управлениетыттан Никанор Никандровиһы илдьэ кэл, Ладонщиков этиэх түргэн бүрүө чилиэттэрин хомуйан ылар. Антонов секретарь кабинетын аан аттынааҕы муннугар олорор. Хас киирбит киһи кинилиин илии тутуһан ааһар. Валентин Петрович үлэ-хамнас хайдаҕый, сотору быйылгы дьыллааҕы былааҥҥытын толорор инигит диэн куруук кэпсэтэр үгэстэринэн күө-дьаа буолаллар. Онуоха Валентин Петрович саннын ыгдах эрэ гыннаран кэбиһэр. Бүрүө чилиэттэрэ бэһиэн кэлэллэр, икки кандидаттааҕыттан биирдэстэрэ суох. Ладонщиков туран бүрүө чилиэттэрин кэрчи көрөр, онтон хараҕа Антоновка иҥнэн ааһар уонна тоҥуй баҕайы куолаһынан саҕалыыр: «Табаарыстар, партия куораттааҕы комитетын бюротун суһал ыҥырыылаах уочарата суох мунньаҕын аһыллыбытынан ааҕабын. Бүгүҥҥү мунньахпытыгар көрүллэр биир боппуруос. Боппуруоспут Антонов партийнай сиэри-майгыны кэспитин дьүүллээһин. Ким ити боппуруоһу көрүөххэ диэччилэр илиигитин көтөҕүҥ. Бүрүө чилиэттэрэ саараабыт курдук олорбохтууллар. Онтон Алмазный куорат Советын ситэриилээх комитетын председателэ, партия куораттааҕы комитетын иккис секретара илиилэрин көтөҕөллөр. Сергей Владимирович, баһаалыста, биһиэхэ бүрүө чилиэттэригэр Антонов туох содур быһыыны оҥорбутун иһитиннэр. Биһиги тугу да билбэккэ олорон хайдах көрүөхпүтүн сөбүй? Быстров этии киллэрэр. Кырдьык, тугу оҥорбутуй, туох буруйдааҕый? Аны тутуу управлениетын начальнига Никанор Никандрович ыйытар. Табаарыстар, баҕар мин өйдөммөт курдук эппитим буолуо. Мин ааппар Алдантан бу табаарыс Антонов кэргэнэ үҥсүү ыыппыт, ону көрүөх тустаахпыт, диэн Ладонщиков өйдөтөн кэҕиҥниир. Мин партия иннигэр туох да буруйум суох, өйдүөхтэрэ диэн Валентин Петрович бастаан утаа иһигэр эрэх-турах сананар. Кини ити эрэл санаата сонно тута оһох үөлэһиттэн өрө көтөн тахсар кыым умулларыныы симэлийэн сүтэр. Суох, Ладонщиков мин олохпун, тоҕо Клаваны кытта бииргэ олорбоппун, төһө өр испэр муҥнаммыппын-сордоммуппун истиэн-билиэн да баҕарбат, партияттан миигин таһаарар эрэ санаалаах. Антонов өйүгэр итинник санаа киирэрин кытта сүрэҕэ быһаҕынан аспыт курдук уот аһыйар. Охтубатарбын эрэ үчүгэй буолуо этэ. Аны манна охтон ол саата буолуо. Валентин Петрович сүрэҕин ыарыытын эрэ кытта охсуһар аакка олорор. Табаарыстар, Антонов кэргэнэ тугу суруйарын эһиэхэ мин ааҕан биэриим. Советскай Союз Коммунистическай партиятын Алмазный куораттааҕы комитетын бастакы секретарыгар табаарыс Ладонщиковка. Бу суругу суруйар Алдан куораттан Валентин Петрович Антонов сокуоннай кэргэнэ, кини икки оҕотун ийэтэ Клавдия Михайловна Антонова. Мин кэргэмминэн ааттанааччы билигин эһиги Алмазнай куораккытыгар иккис нүөмэрдээх сөҥөрдөр фабрикаҕа начальниктыыр Антонов миигин икки кыра оҕолорбунаан манна Алдаҥҥа урут үлэлээбит сиригэр хааллартаан баран 1956 сыллаахтан ыла биһигиттэн барбыта. Маҥнай утаа бом экспедициятыгар начальниктыыр эрдэҕинэ кини биһигини кэлиҥ диэн ыҥыртаан сурук суруйара, дьиэтэ үрүҥ аһа суох икки кыра оҕолорбун хайдах илдьиэхпиний, баҕарбатаҕым. Дьэ ол кэнниттэн онно атын дьахтары булбут, биһигини кэлиҥ диэн ыҥырбат буолан хаалбыта. Дэҥ эрэ кэриэтэ ыкка уҥуоҕу быраҕан биэрэр курдук харчы ыытар. Табаарыстар, мин ый аайы хамнаһым аҥарын ыытабын, диэн Валентин Петрович тулуйбакка тыл кыбытар. Табаарыс Антонов тохтоо, эйигиттэн билигин ыйыппаппыт, Ладунщиков саба саҥаран кэбиһэр уонна салгыы ааҕар. Акаары кэргэним кэлиэ, биһигини бэйэтигэр илдьиэ барыа диэн кэтээн чолойон олорбутум. Ону хата үтүө санаалаах киһи эһиги куораккытыгар баар буолан, кини миэхэ көмөлөстө харахпын аста. Антонов миигин уонна оҕолорун албыннаабыт, экспедицияҕа начальниктыы да олорон, билигин фабрикаҕа да үлэлии сылдьан атын дьахтарга иирбит. Ол иһин биһигини бэйэтигэр ыҥыртаабат буолбут. Эһиги мин суруйарым чахчытын манныгынан да билэр, бэрэбиэркэлиир кыахтааххыт. Кини билигин Галина Юркова диэн иккис нүөмэрдээх фабрикаҕа аппаратчицанан үлэлиир дьахтар кытта олорор. Ол дьахтар мин кэргэним ааттанааччы Антоновтан хат сылдьар. Бу күннэргэ төрүүрэ буолуо. Мин бу сурукка этиллэр чахчылары баран билигин бэрэбиэркэлээн кэллим. Кырдьык Антонов ити ааттанар Галина Юркова диэн аппаратчицанан үлэлиир дьахтары кытта сокуоннайа суох олорор эбит. Ити дьахтар декреккэ бараары сылдьар. Бүрүө чилиэттэрэ Антонов сирэйин-хараҕын көрбөхтүүллэр. Антонов сүрэҕин ыарыытыттан ханна да барыах сирин булбат. Кини Ладонщиков туох-туох диэбитин үчүгэйдик өйдөөн-төйдөөн да истибэт. Туох эрэ кыбыс-кытаанах баҕайы агдатын иһинэн сүрэҕин хам туппукка дылы: «Сергей Владимирович суругу ситэри аах уонна кэпсэтиэҕиҥ», диир Виктор Иванович Быстров. Саатыах иһин итинник содур киһи Антонов Коммунистическай партия чилиэнэ ааттанар, партия куораттааҕы комитетын чилиэнэ, коммунистическай үлэ ударнига. Итинник киргэ куһаҕаҥҥа уймаммыт киһиэхэ Антоновка аны мин букатын чугаһыам суоҕа уонна оҕолорбун да киниэхэ чугаһаппаппын. Партия чиэһин харыстыыр буоллаххытына, Антонов содур быһыытын көрөргүтүгэр, дьүүллүүргүтүгэр көрдөһөбүн. Мин урукку кэргэним ааттанааччы Антонов туһунан туох миэрэни, дьаһалы ылбыккытын биллэриэхтэрэ диэн эрэли кытта хаалабын. Клавдия Михайловна Антонова, Алдан куорат, Карьернай уулусса бэһис нүөмэрэ. Ладонщиков суругу ааҕан бүтэр. Кэргэниҥ суруйбутугар туох этэрдээххиний? Мин хас хамнаспын ыллаҕым аайы киниэхэ аҥарын ыытабын. Валентин Петрович, атын дьахтары кытта сокуоннайа суох олороруҥ кырдьык дуо? Кырдьык. Валентин Петрович, тоҕо урукку кэргэҥҥиттэн суутунан арахсыбатаххыный? Быстров сэмээр ыйытар. Икки оҕолоохпут, мин оҕолорбун хоргутуннарыахпын кинилэргэ. Оҕолоргун хоргутуннарымаары манна атын дьахтары кытта олорор эбиккин дии, Ладонщиков дьэбирдик быһа биэрэр. Табаарыстар, миэхэ маннык этии баар. Маҥнайгытынан Антоновы 1942 сыллаахтан партия чилиэнин, партия Алмазнай куоратын комитетын чилиэнин, Алдаҥҥа олорор сокуоннай кэргэнин уонна икки оҕолорун бырахпытын, үлэлиир сиригэр содурдук быһыыламмытын, партияны албыннаабытын иһин партияттан таһаарарга. Иккиһинэн, Антонов тус олоҕунан уонна майгы-сиэр да өттүнэн коммунистическай үлэ ударнигын аатын киртиппитинэн ааҕан, киниттэн коммунистическай үлэ ударнигын аатын устарга. Үсүһүнэн, Антонов үлэтинэн да, быһыытынан-майгытынан да Советскай алмаас Стресс иккис нүөмэрдээх фабрикатын мантан антах салайар кыаҕын сүтэрбитин быһыытынан фабрика начальнигын эбээһинэһиттэн устарга. Төрдүһүнэн, иккис нүөмэрдээх сөҥөрдөр фабрика парткома уонна коллектива Антонов олох-дьаһах өттүнэн сытыйбытын, кини содур быһыытын партия куораттааҕы комитетыгар биллэрбэтэхтэрин буруйугар фабрикаттан коммунистическай үлэ предприятиета диэн үрдүк ааты устарга, фабрика үрдүгэр уматыллыбыт кыһыл сулуһу умулуннарарга. Суох, диэн Антонов төһө күүһэ баарынан хаһыытыыр, онто айаҕыттан кыайан тахсыбат сибигинэйин эрэ курдук иһиллэр. Суох, фабрика коллектива туох да буруйа суох. Миигин бэйэбин буруйдаан, мин урукку кэргэмминээн бииргэ олорбоппор, манна атын дьахтары кытта холбоспуппар, фабрика үлэһиттэрэ коллективтара туох да буруйа суохтар. Валентин Петрович итинтэн ордук үгүһү этэр кыаҕа суох. Сүрэҕин ыбылы туттаран, тыынын боптороору ыксыыр, кулгааҕа биир кэм куугунас буолуталаан ылар. Дьон саҥата арыт-арыт букатын ыраатан сүтэн хаалар, арыт уһаат иһигэр саҥаран эрэллэрин курдук лиҥкинээн иһиллэр, хараҕар уот төгүрүктэнэн көстөллөр, ханна баарын, тугу гынарын өйдөөбөт буолуталыыр. Ити кэннэ этэриҥ суох дуо? Лодунщиков ыйытар. Валентин Петрович көрөн олордохторуна дьүһүнэ уларыйан барар. Маҥнай сирэйин хаана сүтэн кубарыйар, онтон саһаран барар. Лодунщиков ыйытыытыгар тугу да саҥарбакка, чыпчылыйбакка биир сири көрөн дөйбүт курдук олорор. Итинтэн ураты тугу да эппэккин дуо? Лодунщиков иккистээн ыйытар. Антонов олорбохтоон баран хайдах эрэ уутуттан уһуктубут киһи курдук Лодунщиков диэки мэндээриччи көрөр уонна иһиллэр-иһиллибэттик суох диир. Антонов этэрэ суох, Лодунщиков кыайбыт-хоппут киһи курдук дьорҕойор, табаарыстар ким тугу этиэн ыйытыан баҕарарый? Бюро чилиэттэрэ бары Антоновы одуулаһаллар. Оччоҕо мин ити этиилэрбин уураахха киллэрэбит. Сергей Владимирович, мин этэрдээхпин диэт ойон турар Быстров. Лодунщиков эмиэ утарсаары гынаҕын дуо диэбиттии көрбөхтөөн баран ыйытар. Тугу этэҕин, эт. Табаарыстар, мин табаарыс Антоновы манна буомҥа үктэнээт көрсүбүтүм. Онтон ыла син өр кэм ааста. Алтыс сыла туолара чугаһаата. Өскөтө биһиги советскай Ийэ дойдубут алмаас промышленноһын тэрийбитинэн киэн туттар эбит буоллаҕына, алмаас промышленноһын маҥнайгы акылаатын түһэрбиттэриттэн биирдэстэрэ бу Валентин Петрович Антонов. Кини ол кэмҥэ хайдах олорбутун, үлэлээбитин мин көрбүтүм. Мин билэбин, манна буом алмааһыгар аан бастаан суолу тобулбут кимий? Бу Антонов. Ким манна бастакы сөҥөрдөр фабрика акылаатын түһэрбитэй? Эмиэ кини. Ити барыта биллэр. Ол иһин правительство кинини Ленин орденынан наҕараадалаабыта. Табаарыс Быстров эн кини содур быһыытын коммунист үрдүк аатын киртитэрин туһунан эт. Ладонщиков быһа түһэн Быстровка тугу этиэхтээҕин ыйар. Суох, табаарыс Лазонщиков, мин атыны этээри гынабын. Табаарыс Антонов үлэтинэн, салайааччы быһыытынан дьиҥнээх коммуниһын коммунистическай партия иннигэр бэриниилээҕин, партия сорудаҕын төһө да кытаанаҕын, ыараханын кэрэйбэккэ толорорун көрдөрдө уонна көрдөрөр. Ким билбэтий, биһиги иккис нүөмэрдээх сөҥөрдөр фабрикабыт Антонов салайар диэри хаалан испитин, биһиги оччолорго ол хаалыылаах фабрикаҕа Валентин Петрович Антоновы анаабыппыт. Ол партия сорудаҕа этэ, ону табаарыс Антонов чиэстээхтик толордо. Билигин иккис фабрика биһиги треспит үрдүнэн биир бастыҥ үлэлээх коммунистическай үлэ предприятиета буолла. Итини барытын биһиги суоттаабат, аахсыбат буолуохпутун сатаммат. Үлэтэ туспа, олоҕо туспа. Онтон коммунист бары өттүнэн барытынан холобур буолуохтаах. Антонов дьоҥҥо холобур буолар кыахтаах дуо? Ону эт, табаарыс Быстров, Ладонщиков эмиэ тыл быраҕар. Табаарыстар, киһи кыайыытын-хотуутун алмааска холуур буоллахха, табаарыс Антонов дьиҥнээх алмаас. Алмаас да ырааһа суоҕа баар буолар. Табаарыс Ладонщиков, эн этэргит мин мэһэйдэспэтэҕим, ситэри истибитим. Тоҕо мин этэрбин мэһэйдэһэҕиний? Быстров кыыһырар. Баһаалыста эт, этэргэр дьүүллэһэр боппуруостарбыттан туораама. Биһиги манна Антонов кэргэнин үҥсүү суругун дьүүллэһэбит. Антонов кэргэнин икки оҕотун быраҕара сөп диир буоллаххына, ону бэлиэтээн этэргэр көрдөһөбүн, диэн Ладонщиков этиини ханнык туһаайыынан ыытаары санатан салайар. Табаарыстар, мин табаарыс Антонов урукку кэргэнин кытта хайдах олорбуттарын, кини манна бом экспедициятыгар ананан кэлиэн иннинэ хоту баран үс сыл олорбутун уонна саҥа бириискэни тэрийбитин уонна ити сокуоннай кэргэнэ дьахтар онно барбатаҕыттан оҕотугар таттаран таптыыр үлэтин туттарбыт бириискэтин хаалларан Алдаҥҥа төннүбүтүн тоҕо кэпсээбэтин сатаан санаабаппын. Бу үҥсүүнү суруйар дьахтар Баһаалыста, Антонов кэргэнэ диэн ааттыыргар көрдөһөбүн диир Ладонщиков. Буоллун, Антонов кэргэнэ диэн ааттанааччы кини олоҕунан олорбот, үлэлиир үлэтин сөпсөөбөт, кини үлэтигэр көмөлөспөт. Ол иһин Валентин Петрович манна кэлэн биэс-алта сылы мэлдьи соҕотоҕун олордо. Өйдөөн, кини эмиэ киһи, киһи дууһата тапталы эрэйэр. Табаарыс Быстров, ким да Антоновы сөбүлээбэт, кэргэҥҥин кытта бииргэ олор диэн күһэйбэт. Тоҕо өскөтө урукку кэргэнин сөбүлээбэт буолан баран суутунан арахсыбатаҕай? Тоҕо билигин бииргэ олорор дьахтарын кытта сокуон быһыытынан ЗАГСанан холбоспотоҕой? Куорат прокурора бүрүө чилиэнигэр кандидат Ястребов ыйытар. Да, били этэргэ дылы Антонов сыыһата буруйа ити. Биһиги кинини ити буруйун иһин дьүүллүөхтээхпит. Онон фабрика коллектива да, парткома да бу боппуруоска туох да буруйдара суох. Табаарыстар, табаарыс Ладонщиков киллэрбит этиилэрин утарсан туран маннык этиилээхпин. Табаарыс Антонов урукку кэргэнин кытта сокуон быһыытынан арахсыбакка сылдьан атын дьахтары кытта холбоспутун партийнайа суох быһыынан ааҕарга. Ити быһыытын иһин кинини партия кэккэтиттэн таһаарар сөптөөҕүн ыйан туран, табаарыс Антонов өр сыллааҕы үчүгэй үлэтин, кини партия сорудаҕын толорорго туох баар күүһүн ууран үлэлиирин учуоттаан, киниэхэ учуотунай карточкатыгар киллэрэн туран кытаанах сэрэтиилээх быыгабары биэрэргэ. Итини таһынан табаарыс Антоновтан 2 ый иһинэн кэргэнин боппуруоһун сокуоннай буолар гына быһаарарыгар модьуйарга, кинини үлэтиттэн да, киниттэн коммунистическай үлэ ударнига аатын да, ону таһынан фабрикаттан коммунистическай үлэ предприятиетын үрдүк аатын да устубакка. Үгүс кэпсэтии тахсар, тыл эппит бюро чилиэттэрин үгүс өттө Быстров киллэрбит этиитин өйүүллэр. Ладонщиков этиитин диэки арай Алмазнай куораттааҕы совет ситэриилээх комитетын председателэ буолар Сергей Владимирович Ладонщиков хаста да туран Быстров этиитин партийнайа суох быһыынан сыаналыыр, онтон куоластыыллар. Валентин Петрович Антонов бюро чилиэттэрэ кини туһунан тугу этэллэрин, куоластааһын туох түмүктээҕин сүрэҕин ыарыыта ыган өйдөөбөт, кини бэйэтин туһунан туох уурааҕы ылыммыттарыгар кыһаммат, ол оннугар коллектив аатын киртиппэттэрэ эрэ буоллар дии саныыр. «Табаарыс Антонов, бюро мунньаҕа бүттэ таҕыс», диэн Ладонщиков хаһыытаабытыгар биирдэ Валентин Петрович туран аргыый аан диэки барар. Ол иһэн «охтубатарбын эрэ ханнык» диэн мөккүөрдээх, ааҥҥа тиийэн салҕалас буолбут илиитинэн аан тутааҕын сыыһа-халты тутан холуодаҕа өйөнөн ыла-ыла аргыый аҕай тахсан барар. Бюро чилиэттэрэ итини дьиибэргии көрөн хаалаллар. Бюро чилиэттэрэ туран тыл этэллэригэр бэлиэтэммит кумааҕыларын хомуналлар. «Табаарыс Быстров, эн хаал, кэпсэтэрдээхпит» Ладончиков тахсаары хомуна турар Виктор Ивановичка этэр: «Эмиэ этиһэр дьон буоллахпыт, чэ, этиһэргэ да мин бэлэммин, туох аата буоларый кини тугу этэр да, ону биһиги батыһа үтүктэ сылдьыахтаах үһүбүт. Оччоҕо биһиги бюро чилиэттэрэ туох бырааптаах дьоннорбутуй? Партия устааба ити курдук эппэт, уураах быһаарыы тахсыар диэри мөккүһэр, ыараҥнатар, көрөр, көнөтүн үчүгэйин булар бырааптаахпыт. Чэ, истиэххэ, бу сырыыга туох диэн миигин буруйдуур эбитий?» Быстров Ладонщиковы көһүтэн хат олорор. Быстровтан ураты бюро чилиэттэрэ бары тахсаллар. Ладонщиков остуолугар сытар кумааҕылары хомуйа сылдьан сотору-сотору Быстров диэки кыыһырбыттыы көрүтэлиир. «Табаарыс Быстров, төһө өр бу курдук мин тугу этэрбин утарсаары гынаҕыный? Билбэппин. Сөбүлүүрүн курдук эттэххинэ, хаһан баҕарар өйүү туруоҕум. Онтон сөбүлээбэппин сыыһа дии саныырбын эттэххинэ, куруутун утарсыам, дии-дии Виктор Иванович мичээрдиир. Суох, табаарыс Быстров, эн биһиги сатаан тапсыа суохпут. Онон өскөтө эн ити курдук мин тугу этэрбин барытын утарса сылдьар буоллаххына, партия областааҕы комитетыгар туруорсуом. Партия куораттааҕы комитетын уочарата суох пленумун ыҥырарга уонна пленум эн биһиккиттэн биирдэспитин Сергей Владимирович тиэтэйимэ, чэ манна иккиэйэхпит кэпсэтиэх, бэйэ-бэйэбитин өйдөһүөх. Табаарыс Быстров, мин эйигин өйдөөбөтүм өр буолла. Быһыыта, эн мин оннубар партия куораттааҕы комитетын салайыаххын баҕараҕын. Ол иһин хаһыс төгүлүн мин этэрбэр мэһэйдэстиҥ. Пленум итини быһаардын, мин пленумҥа хайдах баарынан дакылааттыам, кинилэр быһаардыннар, Ладончиков кыыһыран хабырыттар. Сергей Владимирович, мин сыыһа диирбэр мөккүһэр бырааптаахпын дии саныыбын. Сыыһа диэбиккин, табаарыс Быстров били главнай инженериҥ Железнов туһунан мөккүспүтүҥ, бүрүө чилиэттэриҥ бэйэҥ өттүгэр хайа тардаҥҥын, кинини социалистическай үлэ геройун аатын иҥэртэрэргэ уураахтаппытыҥ, онтугун үөһэ инстанцияҕа ылымматахтара. Син мин эппитим курдук буолбута, онон хайабыт итиннэ сыыспытай? Үөһэ инстанцияҕа ылымматах буоллахтарына, мин сыыстаҕым дии, ол туһунан билигин мөккүспэппин эбээт, Быстров үөһэ тыынар. Ладонщиков бөппүрүөскэ уматтан табаҕын буруотун өрө үрэн кэбиһэр. Ити Антоновы наҕараадалыыр туһунан эн кини социалистическай үлэ геройа оҥоруохха диэн мөккүһэ сылдьыбытыҥ. Хата мин хайдах эрэ сүрэҕим таайан кинини утарсыбыппын. Билигин ити буолан таҕыста. Өскөтүн социалистическай үлэ геройа оҥорбут буолуоҕуҥ, билигин хайдах сирэйдэнэр-харахтанар этибитий? Сергей Владимирович, өйдөө, итинник дьону партияттан таһаартыыр буоллахпытына, хайдах табыллыаҕай, кини дьиҥнээх алмаас. Итинник дьону харыстыыр, кинилэри туһанар буолуохтаахпыт. Мин билэрбинэн Антонов манна 5 сыл устата соҕотоҕун олордо. Буруйа урукку кэргэнин кытта сокуоннайдык арахсыбатах. Ол аайы партияттан үүрэр табыллар үһү дуо? Кини урукку үтүөтүн, өҥөтүн иһин билиҥҥи буруйун бырастыы гыныы партийнай принцип буолбатах. Ити сытыган либерализм. Эн, табаарыс Быстров, манна сытыган либерализмы күөдьүтүмэ. Биһиги трест үлэтин да сыныйан көрүөхпүт, бэрэбиэркэлиэхпит. Сергей Владимирович, куттаама. Эмискэ телефон тыаһыыр. Ладонщиков соһуйан дьигис гынар. Трубканы кулгааҕар даҕайар. Ладонщиков истэр: «Да-да, туох диигиний? Ама дуу, өлбүт да?» Ладонщиков сирэйдиин-харахтыын кубулуйа түһэр. «Да, дьэ дьыала эбит», куттаммыт курдук тыаһа суох трубкатын уурар. Валентин Петрович Антонов партия куораттааҕы комитетыттан тахсан, сырдыгын-хараҥатын өйдөөбөккө фабрикаҕа тиийэр. Тэмтэрийэн ыла-ыла фабрика күүлэтин кирилиэһин дабайар. Ол тухары уҥа илиитинэн сүрэҕин саба туттан сылдьар. Фабрика иһигэр киирэн ханна да таарыйбакка судургу хоһугар кэлэн киирэр. Ону партком секретара түбэһэ көрөр. Бэйи, Ладонщиков тоҕо ыҥыртарбытын киирэн ыйытыахха дии санаан Антоновы батыһар. Валентин Петрович остуолугар тиийэн кини киирбитин истибэтэх курдук, истиэнэҕэ сыһыарыллыбыт үлэһиттэр мэтириэттэрин одуулаһа олорор. Бу мэтириэттэри партия куораттааҕы комитетын уонна Советскай алмаас трест коллегиятын холбоһуктаах мунньахтарын уурааҕынан фабрикаҕа коммунистическай үлэ предприятиетын бочуоттаах аатын кытта фабрика бары үлэһиттэригэр коммунистическай үлэ ударнигын аатын иҥэрбиттэригэр оҥорбуттара. Манна Антонов мэтириэтин кэнниттэн атын үлэһиттэр кэккэлэспит этилэр. Валентин Петрович балары тоҕо саҥа көрөн эрэр курдук тутунна диэн партком секретара эмиэ мэтириэттэри одуулаһан барар. Ол туран, ким эрэ буруйу оҥорбут муҥа дуу, баҕар ол иһин ити Валентин Петровиһы ыҥыра сылдьыбыттара буолаарай дии саныыр. Антонов хамсаабат, хайдах олоророй да, ол курдук мэтириэттэрдээх истиэнэни өрө көрөн олорор. Уҥа илиитинэн сүрэҕин туттубут. Валентин Петрович, тоҕо партия куораттааҕы комитетыгар ыҥырбыттарай? Партком секретарын саҥата бүтэҥитик тахсар. Антонов саҥарбат. Валентин Петрович, ким эмэ буруйу оҥорбут дуо, тугу гыммытый? Антонов эмиэ хардарбат. Бай, доҕор, Валентин Петрович бу туох буолла? Партком секретарын балачча көһүтүннэрэн баран, Валентин Петрович нэһиилэ иҥнэйэн киниэхэ эргиллэр уонна иһиллэр-иһиллибэттик Тахсан көр эрэ, сулуспут умайар дуо диир. Валентин Петрович, умайымына, фабрика үлэлиир дии, электроэнергия баар. Суох, баһаалыста тахсан көрөн киир. Уот баар ээ, диэн баран партком секретара выключатели баттыыр. Лаампа умайан кэлэр. Суох-суох, баһаалыста тахсан көрөн киир, умайар дуо? Антонов өссө эбии чиҥэтэн көрдөһөр. Партком секретара фабрика үрдүгэр күнүстэри-түүннэри умайар кыһыл сулуһу көрө тахсар. Сулус кыыһан ахан турара, секретарь ону көрөн уоскуйбут курдук чэпчэкитик үктэнэн дьэгэлдьийэн киирэр. Ааны аһаат Антонов сиргэ умса түһэн сытарын көрөр. Онтон сүүрэн кэлэн туруораары өрө тардар. Антонов икки илиитэ былаат курдуктар, хараҕын көрбүтүнэн сылдьар, сирэйэ кубарыйарын ааһан көҕөрөн хаалбыт. Партком секретарын өйүгэр уҥмут диэн санаа көтөн түһэр: тугу гыныахха, тугун сүрэй, Антоновы төттөрү сытыара охсор уонна телефону халыгыратар. Партком секретара Антоновы соҕотохтуу хаалларан баран суһал көмө массыынатын көрсө тахсан иһэн Галяҕа анньыллар: «Валентин Петрович баар дуо?» «Суох, Валентин Петрович кэлэ илик, хойутуу кэлээр, билигин суох». Галя үөрэн, чэмэлийбит хараҕар хомойуу күлүгэ охсуллар: Мин, мин бүгүн бөдөҥ да бөдөҥ алмааһы копилкаҕа түһэрдим, ону кэпсээн үөрдээри гыммытым. Чэ сөп, Галя, билигин үлэҕэр бар, кэллэр эрэ эйиэхэ киирэн этиэм, дии-дии партком секретара Галяны төттөрү ыытар. Галя аппаратнайга киириитэ суһал көмө массыыната кэлэн тохтуур. Партком секретара таһырдьа сүүрэр, ааҥҥа враһы уонна сиэстирэни көрсөр. Баһаалыста манна киириҥ, врач Антонов хаҥас илиитин ылан тымырын тутан көрөр. Сүрэҕэ үлэлээбэт, тымыра тэппэт. Сиэстэрэ бэлэм шприцка камфораны оботторор уонна Антонов уҥа илиитигэр укуоллуур. Ол тухары врач Антонов илиитин ыыппакка тымыра тэбэрин, сүрэҕэ үлэлиирин кэтиир. Туһа тахсыбат. Да, өлбүт. Тугунан да көмөлөһөр кыах аны суох, диэн баран врач баһын быһа илгистэн чыпчарынар. Антонов сүрэҕин үлэлэтэргэ тутуллубут медицинскэй аппараттары, укуоллаабыт шприцтэри хомуйар. Партком секретара тугу да гыныан булбат, телефон үрдүгэр түһэн Советскай алмаас треска Быстровка звоноктуур. Өр соҕус ким да телефон трубкатын ылбатаҕыттан ыксаан, уураары аҕай гынан эрдэҕинэ «Алло, ханна звоноктуугунуй?» диэн кыыс саҥата ыйытар. «Бу трест дуо?» «Да, трест. Кимиэхэ наадыйаҕытый?» Виктор Иванович баар дуо? Виктор Иванович партия куораттааҕы комитетын бюротугар барбыта, кэлэ илик, диэн баран кыыс телефонун трубкатын талыр гына уурар. Ити аата билигин да бюро буола турдаҕа, Ладонщиковка телефоннуохха диэн саныыр партком секретара. Табаарыс, бу өлбүт киһигитин морга биһиги илдьэбит дуу, эһиги бэйэҕит тиэрдиэххит дуу? Врач халаатын көннөрүмэхтиир. Тохтуу түһүн, горкомҥа биллэриим, партком секретара телефону эрийэн куугунатар. Иһиллиир, өр баҕайы ким да трубканы ылбат. Ууруохча буолан эрдэҕинэ тоҥуй баҕайы саҥа «Ладончиков истэр» диир. «Сергей Владимирович, да-да, истэҕит дуо, Валентин Петрович кабинетыгар киирэн өллө». «Туох диигиний?» Ладонщиков соһуйбут саҥата иһиллэр. «Өллө диибин, өлбүт. Ама дуу, өлбүт даа, өлөн. Бу манна суһал көмө враһа баар, тыын киллэрэ сатаата да, да, дьэ дьыала эбит. Сергей Владимирович Ладончиков аргыый телефон трубкатын төттөрү уурар. Ити ким өлбүтүн этэллэрий? Ладончиков кубулуйан хаалбыт куолаһынан «Биһиги манна мөккүһэ, этиһэ олоробут, киһибит Антонов хайыы-сахха өлбүт» диир уонна кэтэҕин тарбанар. «Антонов, алҕас иһиттиҥ ини, ама, кини, суох-суох, ким эйиэхэ телефоннаата?» Иккис фабрика парткомун секретара Георгий Семенович дуо? Кини Быстров телефону эрийэр, телефонистка эппиэттиир. Иккис фабриканы холбоо, ким истэрий, туох буолла? Киниэхэ иккис фабрика парткомун секретара туох буолбутун быһыта-орута кэпсиир. Георгий Семенович, мин сибилигин эйиэхэ тиийиэм. Антонов өллөҕүн нөҥүө күнүгэр Советскай алмаас трест коллегията буолар. Антонов урут өрүү олорор устуула бүгүн иччитэх. Ол эрээри Валентин Петрович бэйэтэ манна баарын курдук кэпсэтэллэр. Трест управляющайа Быстров коллегия мунньаҕын аһар. Табаарыстар, бүгүн биһиги коллегиябытыгар Валентин Петрович Антонов суох. Кини кэриэһин бэлиэтээн, сүһүөххүтүгэр тураргытыгар көрдөһөбүн. Бары тураллар. Улаханнык ытыктыыр, таптыыр табаарыстарын, начальниктарын аһыытыгар төбөлөрүн санньыталлар. Бу дьон ортотугар Иван Алексеевич Никешин эмиэ баар. Кини коллегия чилиэттэриттэн аны мин суруйбуппун билэн алдьархай буолуо диэн иһигэр куттана турар. Онтон дьон кини куһаҕан содуллаах суругун билбэт этилэр. Онон Никешины Антонов истиҥ доҕорун, өр сылларга бииргэ үлэлээбит үөлээннээҕин курдук көрөллөр. Сүөһү эриэнэ таһыгар, киһи эриэнэ иһигэр. Никешин истиҥ доҕорун сүтэрбитэ буолан үөһэ тыынар, сүрдээҕин аһыйбыт, кутуруйбут курдук туттар. Дьон олорбутун кэннэ Быстров саҥаран барар: «Табаарыстар, бэҕэһээ Валентин Петрович Антонов Соһумардык өлбүт күнүгэр иккис фабрикаҕа Галина Юркова 54 карат ыйааһыннаах улахан алмааһы булбут. Биһиги ол алмааска аат биэриэхтээхпит. Мин саныыбын, былыр улахан алмаастары герцогтар, султаннар, регеннэр, губернатордар, графтар ааттарынан ааттыыллара. Ол курдук былыргы бөдөҥ алмаастар герцог Тосканский, Паша, Великий Могол, регент Орлов дэнэн тураллар. Бу көстүбүт бөдөҥ алмааһы Советскай Союз алмааһын промышленноһын төрүттэспит Советскай алмаас трест биир бастыҥ үлэһитэ Валентин Петрович Антонов кэриэһигэр кини аата үйэттэн үйэҕэ сүппэтин бэлиэтээн Антонов диэн ааты биэриэҕим. Советскай алмаас трест салалтатын үлэһиттэрэ ытыстарын таһыналлар. Арай Иван Алексеевич Никешин умса нөрүйэн туран, атыттары үтүктэн аат эрэ харата ытыһын таһынар. «Табаарыстар, диир Виктор Иванович, эһиги хайдах саныыргыт эбитэ буолла? Онтон мин бэйэм чааһым, Валентин Петрович үлэһитин, үлэҕэ кыайыытын алмааска холуубун. Онон бу көстүбүт улахан кристалга чахчы сөптөөх аат бэрилиннэ». Эмиэ ытыс таһыныыта хабыллар. «Виктор Иванович, Валентин Петрович туохтан ити курдук соһумардык өлбүтэ биллэр дуо?» Советскай алмаас трест главнай инженера Геннадий Васильевич Железнов ыйытар. Анатомическай аһан көрүү түмүгүнэн Антонов уруккуттан сүрэҕинэн ыалдьар эбит. Онтон сибээстээн инфаркт миокарда эбэтэр, быһаччытын эттэххэ, сүрэҕин тымыра быстан өлбүт. Виктор Иванович, бүгүн куоракка дьон Бэҕэһээ Антоновы Ладонщиков ыҥырбытыгар бара сылдьан баран, кэлээт да өлбүт үһү дэһэллэр дии. Ладонщиков туохха ыҥырбыта биллэр дуо? диэн Трес маркшейдерскэй сулууспатын начальнига сураҕалаһар. Быстров ити үһүйээн хайдах баҕарар хайысхаланан, дьон ону туох баҕарар диэн эбэн-сабан бардахтарына, бэрдэ суох буолун толкуйдаан, бюроҕа барбыт кэпсэтиини кырдьыгынан кэпсииргэ тиийэр. Валентин Петрович манна Галина Юркованы кытта олорорун ким эрэ Алдаҥҥа кини урукку кэргэнигэр биллэрбит. Антоновка үчүгэйи санаан ол ньэгэй биллэрбитэ, суруйбута буолуо диэххэ табыллыбат, хайаан да куһаҕаны оҥорторорго суудайдаҕа. Иван Алексеевич Никешин сүрэҕэр ыттаран икки кулгааҕа кытаран, сиҥэйэтин тымыра бокуойа суох тардыалаан, сирэйэ-хараҕа уларыйан хаалар, бүк түһэн нүксүҥнээн тахсан барар. Доҕорун аһыытыгар Иван Алексеевич букатын буорайбыт дэһэллэр батыһа көрөн хаалааччылар. Антонов өлүөҕүттэн ыла хас да сыл ааһар, билигин да Советскай алмаас трест иккис нүөмэрдээх фабриката коммунистическай үлэ предприятиетын чиэстээх аатын сүгэр, Кыһыл сулус күнүстэри-түүннэри кыыһа умайар. Ону көрө-көрө Алмазный куорат олохтоохторо Валентин Петрович Антонов умаппыт сулуһа дэһэллэр киэн туттан. Бу коммунистическай үлэ предприятиета фабрика кыһыл муннугар фабрика бастыҥ дьонун мэтириэттэригэр Валентин Петрович Антонов үөрэ-көтө чэмэлийэ олорон түспүт мэтириэтэ